Mālō, mālō, mālō ʻetau aʻusia lelei mai ʻa e pongipongi ni. Mālō mo e kei laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga hono kotoa pē. Tau kau fakataha atu ai pē ʻi he ʻaho fakaʻosi, ʻaho hono fā ʻo e sipoti fakakolisi, sipoti fakaako ʻo e 2025, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha mai ai ʻi he sipoti hono 98 mo e ʻaho hono fā, ʻaho fakaʻosi. Pea mālō mo ʻetau aʻusia lelei mai e ʻaho ni, ʻaho fakaʻofoʻofa eni. Tau toe vakai pē ki heʻetau fetaulaki mai mo e fofonga laʻā, ne ʻomai e mōmoa, ne ʻomai e māfana ki he funga fonua. Pea ʻoku tau lave ai, koeʻuhi ko e mahuʻinga ia ʻo ʻetau kau fakataha ʻi he poupou ai pē ki he talēniti ʻo ʻetau fānau ʻi he malaʻe ko ia ʻo e sipoti. Ko e ʻaho ni, ʻoku hangē pē ko ʻetau fononga mai, ʻoku ʻikai pē ko ha toe kāsete ʻaho ni ia. Ko e ʻaho lahi, faiva lahi, te tau fononga mo ia ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ke tātuku ʻaki ʻa e sipoti ko eni hono 98. Pea ʻoku tau kei fakamālōʻia ai pē ʻa ʻetau fononga mai, ʻa ʻetau kau fakataha mai, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tau kau fakataha ʻi he faipoupoua ko ia ʻo e talēniti ko eni ʻo ʻetau fānau. Pea ʻoku tau lave monū ai pē ai, koeʻuhi ko e faingamālie ko ia ʻoku tau maʻu. ʻAho ni, ʻalomālie natula pea havilivili lelei pē, hangē pē ko e ngaahi ʻaho ko eni kuo tau situʻa ki ai, tau fononga mai ai. ʻAlomālie pē, neongo faʻa kiʻi tou ʻahia pē he fanga kiʻi fuʻifuʻi pē, e ngaahi ʻuha tuʻu mo tō pē. Ka kuo tau aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo faingamālie lelei ke tau ikuna ai leva ʻa e sipoti ko eni hono 98 ʻi heni, ʻi he malaʻe tālā ko ia ko Teufaiva. Pea ʻoku ʻi ai e talitali fiefia atu ai pē kimoutolu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai. Hangē pē ko hono fokotuʻutuʻu ko ia e polokalama ʻo e ʻaho ni, faiva lahi kotoa. ʻEtau kamata ʻaki pē foki ʻetautolu ia ʻi heʻetau ngaahi lele hētolo mita ʻe 100. Ko e ngaahi hētolo mita ʻe 100, ko e ʻiveni ia ʻoku tau kamata ʻaki mei he midget ʻo ʻalu ai pē ki he open, tangata mo fefine. Ko e hoko mai ai ko e lele mita ʻe 400, ko e lele takai taha ia, kātoa pē ngaahi kuleiti kotoa, mei he midget ʻo aʻu ki he open, tangata mo fefine. Ko e hoko mai ai ko e lele mita ʻe 100. Ngaahi kalasi kātoa, tatau pē ʻi he midget ʻo ʻalu ai pē ki he open, tangata mo fefine. Pea tau toki tātuku ʻaki leva e lele fuka motumotu, ʻiloa ʻaki pē ko e lele fuka motumotu. Ka ko e lele fuka 4 by 100, lele fuka mita ʻe 100. Te tau tātuku ʻaki ʻaho ni kātoa pē ngaahi kuleiti, mei he midget ʻo ʻalu ai pē ki he open, tangata mo fefine, ʻi he ʻaho ni kotoa ia. Tuku kehe ange ngaahi ʻiveni loto malaʻe, ʻe toki fai pē ha kiʻi vakai pē ki ai. Lolotonga ʻetau fononga atu ko ia ʻaho ni, ʻe fai pē ha toutou vakai ki loto malaʻe ke ʻomai mei ai e ngaahi sipoti ko ia mo e ngaahi ʻiveni ʻoku fakahoko ko ia ʻi loto malaʻe, ke tau toki kau fakataha ai ʻi he kātoanga ko eni hono 98. Ka ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa ʻetau kau sponsors, mālō e tokoni, mālō e poupou, ko eni kuo tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi ko ia ʻo e feʻauhi. Fakamālō lahi eni ki heʻetau ngaahi sponsors ʻo e mētali koula, ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, kia John Paul pea mo e Pacific Timber and Hardware, Sēmisi Sika mo e Five Stars Group of Companies and Finances, ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa ʻo Siaina ʻi Tonga, ko e Tēpile Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ki he Fale Alea ʻo Tonga, pehē foki he Poate Taulanga, pea mo e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance, ko ʻetau kau sponsor mētali koula ia. Fakamālō ki heʻetau kau sponsors ʻo e mētali siliva. ʻOku ʻi ai e kautaha ko ia ʻa e Tonga Cable Limited, ko e kautaha ko ia ʻa e South Pacific Business Development, pe ko e SPBD, ʻoku ʻiloa pē he tokolahi. Pehē foki ki he ʻōfisi ʻo e Fale Alea, Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 9. ʻOatu e fakamālō lahi he poupou ko ia ʻo ʻetau mētali siliva ia. Ko ʻetau kau sponsors ʻo e mētali polonise, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻŌfisi Fale Alea ʻo Tongatapu 2, ko e kautaha ʻa e Tonga Moʻui Lelei, Tonga Health, ko Tongatapu 7, ko e Kolope Connections, ko e ʻŌfisi Fakafofonga Fale Alea ʻo e Tongatapu 8, ko e kau Stars ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, sipoti ʻo e 80 ʻo aʻu mai ki he 87. Ko e ʻŌfisi ʻo e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10, pehē foki ki he Weta Coffee, ko e kofi moʻoni eni. ʻOku ʻi ai e fakamālō ai pē ki he poupou ʻa e Poate Tama, Tonga Assets Managers and Associates Limited. Ko e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, pea mo e TCC mo e UCOL, pea pehē foki ki he Poate Māketi, ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ʻi he poupou mai ki heʻetau sponsors, ki heʻetau kau fakataha atu ʻi he faingamālie ko ia. Kae kehe, ko ia, ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai, hangē pē ko hono tou fakamālōʻia ai pē ʻo ʻetau kau sponsors ʻi heʻetau sipoti. Aʻu mai ki he ʻaho ni, tau fakaaʻuaʻu mai ʻaki ai pē ʻetau kau sponsors ʻo e mētali koula. He koeʻuhi ko e ʻaho ni, ko e koula ʻataʻatā pē ʻa e ʻaho ni ia, ʻi he anga ko ē ʻetau kau fakataha atu ʻi he sipoti. Ko ia, ko ʻetau kau sponsors koula pē ʻoku tau kei fakaaʻuaʻu mai ʻaki ai pē ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito ʻi he faingamālie ko ia ke tau fononga fakataha atu ai pē ai ʻi he ʻaho ni ia. Ko ia, ko e faingamālie ia ʻo ʻetau fakamālōʻia ʻa ʻetau kau sponsors. ʻAho ni ia, ʻaho lahi ʻaho ni. Pea ʻoku tau kamata tautolu he ʻaho ni, ʻoku laolao lelei ʻa natula pea ʻoku faingamālie ʻaho ni ke tau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho fakaʻosi ʻo e sipoti. ʻOku fakatokangaʻi ki he anga e fokotuʻutuʻu ʻo e nofoʻanga mo e meʻaʻanga, ʻoku kiʻi fokotuʻutuʻu foʻou ia he ʻaho ni ʻi heni he grandstand. Ngalingali pē ʻe ʻahia ʻa e ʻaho ni ʻe he houʻeiki e fonua, tautautefito ki he houʻeiki minisitā pea mo e kau taki e fonua, te nau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi he ʻoku mahino ʻa hono poupoua ʻo e sipoti fakakolisi, sipoti fakaako ʻo e 2025, hono 98. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho eni hono fā kuo tau tūʻuta mai ki ai. Pea ʻoku ʻi ai e talitali fiefia, talitali māfana atu ai pē kimoutolu kotoa pē, mei he tonga ki he tokelau, mei he hahake ki he hihifo, pea mei he ope ki he kolope. Ka kātoa ha tuliki tapafā ʻo e kolope ʻoku ke ʻi ai, ʻoatu e talitali fiefia, pea mo e talitali māfana ʻi heʻetau sponsors, pea mo ʻetau faingamālie ʻo ʻetau felongoaki mai ʻi he ʻaho ni. Fakamālōʻia pē foki heni ʻa ʻetau kau sponsors, hangē ko ʻeku fai ki ai e lave. Pea pehē foki, ʻa e fakaaʻu atu ai pē ʻa e fakamālōʻia ko e kau star ko ia e sipoti ʻa Kuini Sālote, ʻo e 80 ki he 87. Ko fē pē ha tapa e kolope ʻoku ke meʻa, ke fanongo mei ai, ʻoku ke mamata mai mei ai. Ko eni, ko ʻetau fānau eni heni. Poupou ki he hengihengi ʻo e senituli. ʻI he kia Vaikona, Taufa, ko Siuʻea Prescott, ko Entertainer Fīnau, Paeaʻaho, Simaima Fakautoki, Luseane Fetuani, ko Pesiola Silatolu, Kalo Taunaholo, ʻAnateu, pea mo Meleane Uaisele Toloki. ʻOatu e fakamālō lahi. Ko e poupou ia ki he fānau ʻo e hengihengi ʻo e senituli, timi sipoti ko ia ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakamālō lahi atu e poupou. Pea ko eni ʻoku tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻa e ikuna kuo tau aʻu mai ki ai ʻi he ʻaho ni ia. Fakamālō atu. Falemaka, mai heni ai pē pea mo Falemaka Fihaki, koeʻuhi ke kei fakaaʻu atu ai pē ʻa e Fakaaʻu atu ai pē ngaahi fakamatala ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ni. ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau kau fakataha ai. ʻI he sipoti ko eni hono 98, ʻa eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni ia. Pea ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻoku tau felōngoaki lelei mai, pea tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni, ʻaho lahi eni. Ma kau fakataha atu ai pē heni mo Falemaka Fihaki, ke tuku atu ai pē ʻa e ngaahi fakamatala, pea mo e ngaahi mālie ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni ʻi he malaʻe ko Teufaiva. Falemaka, ʻa haʻo vakai ki he anga ʻetau fononga mai he ʻaho ʻe tolu ko eni, mo e ʻaho eni hono fā, kuo tau aʻu mai ki ai. Mālō ʻaupito Melialau, pea hangē pē ko ia ko e fakamatala kuo ke fakahoko. ʻAho fakaʻosi eni pea ne kamata pē mei he ʻaho ʻuluaki, ʻaho hono ua, ʻa e kaka ko ē ki ʻolunga e tuʻunga mālie mo fakalomamata ko ia e ngaahi feʻauhi, mo e foki fakaʻaliʻali e fānau ko ia mei he ngaahi kolisi, e feʻauhi sipoti ko ia hono 98 ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga. ʻAho ni ko e ʻaho hangē ko ia naʻa ke fakamatala felāveʻi mo ʻaneafi, tau faiva lahi pē mei he pongipongi ʻo lele ai pē ke ʻosi ko ia ʻa ʻetau feʻauhi sipoti. ʻAneafi naʻa tau mātā e ngaahi lele mātuʻaki mālie moʻoni, ʻi ai e ngaahi ola ne mātuʻaki taʻeʻamanekina. Pea ʻi he taimi tatau pē foki ʻe Melialau, ko e anga pē foki ʻoku fakamahino mai ai e teuteu lelei ʻa e kotoa ko ia ʻa kinautolu ko ia mei he ngaahi kolisi, tautefito eni ki he ngaahi lele ko ia ʻi he faiʻanga lele. Naʻa tau mātā foki ʻaneafi ʻa e maumauʻi ko ia he talavou ko ia mei he Kolisi ko Tupou ʻi he sinia, e tolo tisikasi, ʻa e matāpule ko eni ko Taʻiloa. Pehē foki ki ʻaneafi he lele ko eni ʻa e talavou ko eni ko Latavao mei he ʻApiako Māʻolunga Liahona, ʻi heʻena lele fakataha ko eni ko ia mo Kolomau ko ē mei Toloa. Ka ko e ngaahi lele kotoa, ko e ngaahi highlight ia ʻo e ngaahi feʻauhi ʻe fakahoko ko ia ʻaneafi. ʻI he ʻaho ni, ʻoua te ke toe mavahe pē mei hoʻo screen. Moutolu ko ia ʻoku ʻikai ke mou lava mai ki Teufaiva ʻi he lolotonga ni, ʻoku ʻi ai pē ʻa ʻetau peesi ko e Broadcom Broadcasting, ʻetau peesi Facebook ko ia 87.5, ke ke lava mamata hangatonu mai ai ki he ngaahi mālie ko ia mei loto Teufaiva ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻo ʻetau sipoti. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē mei Tonga ni, mo e foki ʻa Tokelau, he ngaahi ʻotu motu mei ʻEua, pehē foki ki Haʻapai, mo e foki ʻa e Lolo Halaevalu. Moutolu ko ē mei he ongo Niua, mo e talitali kimoutolu ko ia ʻoku mou kau fakataha mai ʻi he ope, ʻi heʻetau peesi Facebook, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ke tau fakaʻosi ai ʻa e fakamafola he ʻaho ni mei Teufaiva ia mo e FM 87.5, pehē foki ki he peesi ʻa e Broadcom Broadcasting. I'd like to welcome everybody to Teufaiva for the final day of the 98th Inter-College Sports Competition for Tonga. Now, yesterday and the last couple of days, we've seen a lot of tremendous performances from our young athletes. Some new rivalries, and I think today will be nothing different from that. So I'd like to invite everybody to our Facebook page, Broadcom Broadcasting, as we broadcast live and direct to you from Teufaiva, bringing to your screen, to your home, the final day of the annual 98th Intercollegiate Sports Competition. ʻAho fainolo ia, pea Teufaiva he taimi ni, kapau ʻoku ke fakakaukau ke ke lava mai. ʻOsi taimi ke ke kau koe he kiu mai hala he taimi ni, he kuo ʻosi kamata ke māʻopoʻopo lelei ʻaupito pē ʻa e grandstand ia. Hangē pē ko ia kuo ʻasi atu ko ia he taimi ni heʻetau screen. ʻE Melialau, naʻe ʻi ai pē foki e ngaahi highlight mei ʻaneafi, ne toʻotoʻo mai heʻetau kau faitā. Pea ʻi ai pē taimi ʻanai ange, he taimi ʻatā ai ke tau kiʻi mamata ki ai ʻi hono tuku atu ʻi he ope. ʻAtaki atu e talitali fiefia kimoutolu ko ia kau sipoti tutuku, ʻa e houʻeiki tutuku mei he ngaahi kolisi hono kotoa, mo e foki e kau poupou, mo e ngaahi hoa ngāue kotoa pē, tau kau fakataha he ʻaho fakaʻosi ko ia ʻo e sipoti. Mahino ʻaupito pē foki he ʻaho ni Melialau, ngaahi ngāueʻanga ko ia, ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni ka pehē foki ki tuʻapuleʻanga, kiʻi lahilahi e kau puaki puke ia he ʻaho ni lau. Ko ia. Puaki puke atu pē mei heni. Mei heni, ʻio. Ko e tailaʻi atu pē mei Teufaiva. Ko au eni ʻoku ou tokoto puke. Ko ia. Ka ʻasi hake ia he faitā ia. Ka ngalo foki ʻa nautolu faitā ʻi foki ʻetau fakamafola foki he ope ʻa ʻetau feʻauhi. ʻA ia ko moutolu ko eni kau sima ko ia ʻi ʻAositelēlia, kiʻi hokohoko e sio sipoti, faifai pea fefeka sima ʻo teʻeki ke ʻosi e ngāue. Ko ia, ʻe ʻeke he pule ngāue. ʻOku fai ha sima he telefoni, ʻoku mou pipiki ʻa he telefoni. Lahilahi e pule ʻa mei he ngāue. Ko ia, ko e ʻaho fakaʻosi ia. Sipoti hono 98. ʻA ia ʻoku tau kamata ʻaki ia ʻa e hētolo he pongipongi ni, fainolo ko ia e ngaahi hētolo hono kotoa. Taimi ni ʻoku lolotonga fāfā pē ʻetau fānau. Tau fakatatali pē ke fakahoko ʻa e lotu ko ia kamata ʻaki ʻetau polokalama. Ko e lotu he ʻaho ni ne talamai heʻetau MC meia Vilai, ko e Kolisi Tonga ʻoku fakafatongia ʻaki e lotu he ʻaho ni. Ko ia. ʻE teʻeki ai ke tuku mai ha faifekau mei. ʻOku kei vakai ki he palepale Kolisi Tonga ʻoku kei maha mai. Kae kehe, ka ko e Kolisi Tonga te nau fai ʻetau lotu he pongipongi ni. Pea ko ʻene lava ia. Toki ʻaho sipoti kamata taʻelotu moʻoni ia. Tau tui pē ʻe Falemaka ʻe ʻi ai ha, kuo ʻosi fai ha kiʻi talanoa mo ha fokotuʻutuʻu ki he kiʻi toho taimi ko eni ʻa e meʻa ko e taliui pea mo e lēsisita. Ko ia. He ko e kiʻi foʻi konga pē ia ʻoku ne hanga fakatuai ko ē ʻa e hokohoko e ngaahi ʻiveni, ko e ui mai ko ē ngaahi timi, ke ō mai ko ē ke lēsisita, pea mo taliui, koeʻuhi kae fai mo tuku mai nautolu ki loto, ke kamata ko ia ʻa e feʻauhi ko ia. Ko ia. ʻOku ou tui pē ʻoku tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi kuo māʻopoʻopo lelei pea toe maau ange e tafaʻaki ko ia. Ka ko e hangē pē ko ē ko ʻeta lau ko ia ʻi he ngaahi ʻaho kuo maliu atu, Melialau. ʻOku fakafalala pē mei he fānau he taimi ko ē te nau ō mai ai. Ko ia. Ē? ʻOku faʻa ʻi ai pē foki e taimi ʻoku ui, pea hangē pē ko ē ko ʻeta fakahua ʻaneafi. Ko e taimi ko ē ʻoku ui atu ai ke ōmi, pea te fakafuofua leva ʻosi e houa ʻe taha mei ai, ko ia, ko e taimi ʻe toki kamata ai e lele. Ka ʻoku hangē pē ko ʻeta toe lave ko ē. ʻOku ʻikai ko e ʻOlimipiki eni. ʻIkai ko e ʻOlimipiki eni. ʻIkai ko e ʻOlimipiki eni. Feʻauhi sipoti pē eni ia fakakolisi ko ē ʻa Tonga. ʻI he taimi pē ia ʻa Tonga. ʻIo, pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ʻetau tōmui ʻaki tautolu ia, houa ʻe taha, houa ʻe ua. Ko e konga pē ia e sipoti ia ʻi Tonga ni. Tau mātā foki lau e talēniti ko ia ʻetau fānau, tau ʻamanaki pē ki ha fānau, ʻoku filifili lelei haʻatau kau fakafofonga ki he sipoti ko ē ʻamanaki ke fakahoko mai ki Tonga ni. Pea hangē pē ko ē ko ʻeta talanoa ko ē ʻaneafi, ʻoku ou tui ko e talanoa lahi taha ko ia ʻoku ʻi he social media, pea mo e Facebook, ko e ngaahi platform ko ia, ko e fetuʻutaki ko ē pea mo e fehangahangai ko ia ʻa e toʻa ko eni ko ia ko Latavao mei Liahona pea pehē foki ki he talavou pea mei he Vao Tā Koula ʻa Kolomalu. Naʻa ke lave foki Falemaka ki he ngaahi highlight ko ē ʻa e ʻaho hono tolu, ʻa e ʻaho hono ua ena toki. Ko ia. Fai mai foki ʻa e ki ʻaneafi. Hangē naʻa ku fakatokangaʻi ʻa e, ʻi ai e ngaahi ʻiveni ʻe niʻihi, naʻe ʻilonga ʻi hono fakataʻeʻaongaʻi. Ko ia. Koeʻuhi ko e fanga kiʻi tōʻonga, ko ia, ʻa e kau lele ʻi loto, naʻe makatuʻunga ai ʻa hono fakataʻeʻaongaʻi lele ko ia. Ko ia. Naʻe hangē pē kiate au naʻa ku kiʻi maʻu hake pē ʻa e vakai ʻaneafi ki he, mahalo ko e lele 3000 mahalo pe ko e lele 1500. Open ē? Ē, ko ia, naʻe ʻi ai e foʻi tuʻutuʻuni ko ia, ʻa e lele ko ia naʻe maʻu ai mo e siʻi ʻapi foʻou, pea foaki e ngaahi mētalia, maʻu ai mo e siʻi ʻatele. Ko ia. Ko ia, ʻoku toki maʻu hake pē ʻaneafi, ko ia, vakai foki pē ki he mītia sōsiale. ʻA ko e taha foki e ngaahi meʻa lau ʻoku fepaki ʻaupito pē ia pea mo e laumālie ko ē e sipoti. ʻI he vakai ko ē pē mei fakamāmani lahi. Ko ia. Mahino pē ko Tonga ni ia ʻoku ʻikai ke tau fuʻu loko fakamamafaʻi e tafaʻaki ko ia. Ka ko e konga pē ngaahi meʻa ke fai hono teke mo akonekina ki heʻetau fānau, ke fononga fakataha pē mo e laumālie ko ia ʻo e sipoti. Mahuʻinga ʻaupito pē ho talēniti, ʻo toe mahuʻinga ange pē mo e tafaʻaki fakaʻulungaanga. Tau tui pē kuo lahi ai ʻetau fānau, ʻetau ʻalu ko ē ki he ʻaho fakaʻosi e sipoti he ʻaho ni. ʻAneafi foki ē Melialau, tau muimui foki ʻa e tolo ko eni e masi toloa taʻeʻiloa he sinia, tisikasi. ʻA e mālie ko ia pea mo e maumauʻi ko ē ʻe ia e lēkooti. Toe mālie mo e tama ʻōfisiale ko ē naʻa ne tokangaʻi ko ē e fuka. Ko ia. Kau ʻi he ngaahi taʻalo mo e ngaahi tekiniki naʻa ne ngāueʻaki. Kau ʻi he ngaahi highlight. Ia. Hangē ko hoʻo lave Falemaka. Kau ia he highlight ko ē ʻaho hono tolu. Tau kiʻi toe kiʻi vakaiʻi ange ʻa e ngaahi foʻi ʻata he masiʻi tā fuka ko ē ʻo e tolo tisikasi ko ē ʻa e fānau tangata lalahi. ʻA ia naʻe fai ko ē ʻaneafi. ki muʻa, ka ke fakatokangaʻi e ʻōfisiolo. Ke lēsoni e taʻalo ʻa e fuka Lau. Tō atu. ʻOua. Lavelavea moʻoni ko e ʻea he taʻalo ʻa e masiʻi. Mālie pea toe lēsoni. ʻOua. ʻOua. Ka ko e foʻi fakaʻilonga ʻoku ua pē. ʻIo. Ko e hiki pē ki ʻolunga mo e kolosi. Ko e fuka kulokula pē, pe ko e fuka hinehina, ʻoku toe tekiniki e tangata ia, ʻoku toe ʻai mo e lēsoni. Mou vakai mai pē ki ai. ʻOua. Hangē ha, hangē ha samulai ʻene. Hangē ha tauheletā. ʻOia, masiʻi. Ne haka holo pē mo e fuka. So ko e foʻi tolo ē. Ko e foʻi tolo ē masiʻi naʻe lēkooti ē. Pea ko e sio ki he fuka. Mei Toloa. ʻOua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e lēkooti ē. Ko e lēkooti. Kuo maumau ʻetau lēkooti. Kuo, ʻai auē. Auē. Ko ena. Tō atu moʻoni, ko e kau ia e ngaahi foʻi highlight ko eni ʻo e sipoti hono 98. Mālie e kau tolo, ʻoku toe mālie pē mo e tama ko ē ʻoku ʻi ai e fuka. Ko e ke te tonu ke toe kiʻi pukeʻi mai masiʻi ke fakaʻekeʻeke ange. Pe ko e hā fua e ngaahi fakaʻilonga naʻa ne hanga ʻo tolotolo ʻi loto. ʻOku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga, ngaahi haka ko ē masiʻi. Tō atu. ʻAneafi ia mo e taha ngaahi highlight ko ia, maumau e lēkooti ko ia e tisikasi. Masiʻi ko Taʻiloa mei he Kolisi ko Tupou. Naʻa ne maumau foki e lēkooti ko ia e tolo sotipoti, foaki mo e mētali koula ko ia ʻaneafi. Ko e tisikasi eni fakaʻosinga ko ia ʻaho ʻaneafi naʻe toe maumau pē ʻa e Taʻiloa mei he Kolisi ko Tupou. ʻA e tolo tisikasi ko ia e sinia. Taha foki eni kau talavou mei he lau, hangē ko ena ke fakahoko mai ʻaneafi. Naʻe kau he folau atu ko ia ki Siaina, he fakaʻosinga ko ia e taʻu, he māhina ua ko ia, naʻe lava atu ai ʻetau kau sipoti ʻo teuteu ʻi Siaina. Ko eni ʻoku tau kamata ke tau mātā e fua ko ia ʻo e faingamālie ne lava atu ai ʻa ʻetau fānau. Ko ia. ʻIo, ko e grandstand ia he taimi ni. Pongipongi ia kamata ke māʻopoʻopo lelei mai ko ia e nofoʻanga. Mo e fononga mai ko ia lau ko ia he pongipongi ni ʻoku kei faingamālie pē tuʻunga ko ia e pākingi. Ka kapau ke fakakaukau ke ke fononga mai ki Teufaiva ni kuo ʻosi taimi ke ke kau ko ia he kiu mai ko ia e hala ke maʻu haʻo pākingi. Tuku kehe kapau ke fie ʻalu koe ʻo tau ʻi Longolongo pea ke toki lue mai. Miniti ʻe 30 mai. ʻIo. ʻOku ʻatā pē ia. Ko ia. Ke ke tau mai koe he tafaʻaki ko ē ʻo e moi. ʻIo. ʻE Potungāue Ngāue Lalahi. Tau mai he tafaʻaki ko ia pea ke toki miniti ʻe 30 mai. ʻOsi ko ē ʻa hoʻo foʻi fononga lōloa mai ko ia, te ke toe feinga ke kumi haʻo nofoʻanga ʻi he grandstand. Mahino e ʻaho ni ko e, hangē pē ko e tau lea ʻoku pehē ko e ʻaho ni vale ia tama. ʻIo. Fakahā e ngaahi faʻē māfana makehe, ʻe poupou ai pē ki heʻetau fānau, pea ʻoku ou tui ko e laumālie totonu pē ia. Fononga ko ia mo e feʻauhi sipoti ko ia ʻetau fānau. ʻA e ngaahi lanu, kehekehe ʻa e ngaahi lanu he ʻaho ni. Sio na tui he ngaahi faʻē, maʻa kinautolu e kau poupou, houʻeiki ʻo Sutuku. Ko e taha e ngaahi highlight naʻa ku fakatokangaʻi pē Falemaka mei he ʻaho hono tolu ʻaneafi, ko e feʻofoʻofani ko ē ʻetau fānau sipoti. Ko ia. Ko e ʻosi ko ē e ngaahi lele ko ē ʻa e kau tama ko eni naʻa tau fai fakanaʻunaʻu ki ai. ʻI heʻenau lele, Kolomalu, ko Latavao, pea mo e Tonga pē ko ia ʻi Meitoloa. ʻE fakatokangaʻi, naʻa nau feʻiloaki fiefia. Ko ia. Naʻa nau feʻiloaki fiefia ʻi he melino, pea mo e ʻofa, ʻi he anga ko ia ʻo e laumālie ʻo e sipoti, ʻoku kau ia he ngaahi foʻi highlight ʻo e ʻaho hono tolu, pea mo e sipoti ko eni hono 98, ʻa e mahino pē ʻoku feʻofoʻofani pē ʻetau fānau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga loto, pe ko ha faʻahinga laumālie kehe. Pea nau pasi pē foki ia lau pea mo e kaveinga ko ia e sipoti, ʻa e melino. ʻOku mahino pē eni ʻoku tau ʻunu atu ki ha kuonga ʻoku toe kiʻi fakalakalaka mo toe kiʻi maama ange e anga ko ia e sipoti. Pea pehē foki e feohi ʻetau fānau ako, pea ko e tā sipinga lelei ia ki he kahaʻu ko ia e fonua. Pea mo e laumālie totonu ke fakahoko ʻaki ʻa e feʻauhi. Mahino pē ʻe Melialau, neongo ʻoku nau feʻauʻauhi, ka ʻoku nau maheni pē, ʻoku nau ʻi Tonga ni kotoa pē, pea ʻoku nau fesiofaki pē ʻi Tonga ni, he feohi ko ia e kau fānau ako, naʻe ʻikai ngata pē ʻenau tefito ki he feohi ko ia e sipoti. Ka ʻoku ou tui Melialau, ko e niʻihi ko ia heʻikai ngalo ʻa e niʻihi ko ia naʻa nau feʻauhi he kalasi ko ia. Naʻa nau lele ko ē, tau pehē ka ko nautolu ko ia, nau lele he sīnia. Te nau manatuʻi e kakai naʻa nau veipā ko ia ʻi he malaʻe teu faiva, ʻi he sipoti. Ko e taha ia e ngaahi meʻa heʻikai ngalo ia e moʻui ʻa e finemui ʻo Mae Talamou ko ia ʻoku fakaʻaliʻali ʻi teu faiva ʻi he feʻauhi ko ia e ngaahi kolisi. Ko ia. Ka tuku kehe ange foki ʻenau melino pē mo ʻenau feʻofoʻofani, mo ʻenau feʻilongaki. Ko ia. ʻOku pehē foki he kau Vavaʻu ko e kau leka Vavaʻu pē. Ko ia. Ko ʻenau totoʻi Vavaʻu ia ʻoku fē. Ongo pehē ai ʻenau māfana ʻenau ʻofa, ē? Ko e pehē ko e kau leka Vavaʻu. Mālie Vavaʻu. Vavaʻu. Teu faiva ia ʻi he ʻaho ni ko ena mou meʻa mai kapau mou meʻa mai heʻetau live streaming, ko e grandstand ena kuo ʻosi kamata ke māʻopoʻopo ia. Ko e ʻunu atu ko ē he taimi ni, ko e kiʻi feʻunuʻaki pē, kiʻi ʻunu atu ka tau hao. Ko hoʻo toe haʻu ko ē ki ʻolunga ni, kiʻi ʻunu atu ka tau hao. Ko ia. Ko ia ai, kiʻi toʻotoʻo mai. Moutolu ko ia ʻoku fononga mai ki teu faiva. Mou vakai mai pē ki hoʻo screen ko eni, ko teu faiva eni he taimi ni. Teʻeki ke hoko e hiva ia. Ka kuo ʻosi kamata mapunipuni e ngaahi nofoʻanga ia. Ko ia. Pea kuo ʻosi kamata ʻa e fiefia ia e ngaahi kau tauhi fānau ia, pea mo ʻenau fakavelevela. ʻIo. Taimi tatau pē lau mou vakai atu ki Tonga Hai. Faʻahinga laumālie ʻoku ʻikai toe maʻu ia ha kolisi. Pe ʻoku mētali pe ʻikai, fiemaʻu ke maau, māʻopoʻopo, tui mo tatā. Ko ia. Teunga maau. Teunga maau. Taimi ko ē ʻoku fai ai ko ē e lele, pe ko fē ʻoku ʻuluaki mo e ua mo e tolu, kei poupou pē ʻa Tonga Hai ia ki he kei movete mai pē tēniti ʻa Tonga Hai ai. Kae kehe, ka ko e anga ia ʻo ʻetau kau fakataha atu he sipoti 98, ʻetau fononga atu ai pē ʻi he ʻaho fakaʻosi, ko e ʻaho ni ia. Fakafiefia foki Melialau ko e tuʻunga ʻalomālie e uike ko eni ʻoku tau fononga, ngaahi uike kuo maliu atu, meimei ke hokohoko ʻene kiʻi ʻalotāmaki, kiʻi ʻuhoʻuha. Ko ia. Ko eni, ʻalomālie pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi. Faingamālie ʻaupito e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa natula. Ko eni mahalo kuo tau fakaofi atu ke tau kamata. Ngalingali ʻoku teʻeki ke aʻu mai e faifekau ʻo e Kolisi Tonga. Kae fai ʻetau lotu, pea tau toki hoko atu. Mataika Falaumāhina, Puleako e Kolisi Takuilau. Mālō. Sai, ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai Mafimafi ʻa e ʻAfiona. ʻOku ou tuʻu he pongipongi ni ke fai ha fakafofongaʻi, ha fakataufolofola ki Hoʻo ʻAfio, ʻa e Minisitā Ako, pehē ki he kau talēkita e ngaahi ʻapiako, e ngaahi sisitemi kotoa pē, pule sipoti mo ʻene kau, mo ʻene timi, ʻi hono fakahoko ʻo e sipoti. ʻOku mau fie fakataufolofola ki Hoʻo ʻAfio ʻEiki he ʻoku mau ʻilo ʻoku ke fie fanongoa homau leʻo. ʻOku mau hanga hake, ko e ʻaho fakamuimui eni ʻo ʻemau feʻauhi sipoti ni. ʻOku mau kole ʻa hoʻo mālohi, mo e ivi, mo e melino, pea mo e fiefia, ke kei hoko lelei atu ʻaki ai pē ʻemau sipoti he ʻaho ni. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ʻi hoʻo ʻomi ʻa e meʻaʻofa ʻo e moʻui, ʻo lave ai ʻa e tuʻi homau kiʻi fonua ni, Taʻahine Kuini mo hona fale. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi ʻoku kei lelei pē ʻa e mēmipa Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio. ʻEiki, ʻoku mau fiefia. Lelei pē ʻa houʻeiki, lelei pē ʻa e kau fakafofonga Fale Alea, lelei pē e kau taki lotu, mo e tokotaha kotoa pē ʻi ho fonua ni. Ko ia ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ki Hoʻo ʻAfio he ngaahi meʻa kotoa pē kuo ke hanga fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Ko ia ai ʻi he pongipongi ni, ʻoku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo fakamālō ki Hoʻo ʻAfio. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻĀmeni. Mālō, Puleako Kolisi Takuilau, Mataika Folau Māhina. Kātaki ka tau kiʻi pasipasi mai. Ko ia, pasipasi, fiefia ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻetau sipoti, hono 98. Mālō Taisia. Kātaki muʻa pea Ko ia, ko ʻetau lotu ia kuo kamata ʻi he pongipongi ni. Pea kuo ʻatā ai pē ʻa e malaʻe ki he fuofua fainolo ko ia ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau hētolo mita ʻe 100. Hētolo mita ʻe 100, hētolo mita ʻe 110. Te tau kamata ʻaki ia ʻa e ʻaho ni. ʻOku hangē ko e lau ko ʻetau kamata e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke toe kāsete. Faiva lahi pē mei muʻa ki mui. Ko ia. Ko ʻetau ongo MC ai pē foki, ʻa Taisia Maʻu, pea mo Vilai ʻIlolahia. Te tau fetongitongi atu pē ʻi he ngaahi fakamatala ʻoku ʻoatu ko ia mei heʻetau sipoti ko eni hono 98. Hangē pē ko e ngaahi ʻaho ko eni kuo tau situʻa ki ai, pea pehē pē mo e ʻaho ni ʻi he anga hono tuku atu ʻo e ngaahi fakamatala koeʻuhi ke tau ʻinasi ai mei ha tapa pē ʻoku ke meʻa mei ai. Ko e taimi ni ʻoku toki fai ko e ui ki he lēsisita. Ko ia. Pea toki kamata mei ai ʻa e foʻi polosesi ko ia, ko e fakaʻapaʻapa, takatakai he ngaahi timi. Pea nau toki ʻunu mai ai pē ai ki he tali ui. Tokotaha kotoa pē ʻi heni ʻoku ke fakatokangaʻi pē ʻi falemaka, ʻoku ʻikai pē ʻenau fanga kiʻi telefoni. Tatau pē ʻi heni he grandstand mo e kau mamata ko ia mei he ngaahi tēniti, he ngaahi ako. ʻI ai pē ʻenau fanga kiʻi telefoni, nau faitā, nau fakatokangaʻi ha fanga kiʻi meʻa makehe, nau faitaaʻi ʻo tuku mai he ngaahi mītia fakasōsiale. Pea ko e mālieʻanga foki ia ʻo e anga ʻetau vakai ki ai. Fanga kiʻi meʻa ia ʻoku ʻikai ke fuʻu fakatokangaʻi fēfē, ka ʻoku ʻasi ia he taimi ko ia. ʻOku fai ai ko ē hono tuku mai. ʻIo, hangē pē ko ena ke lava ki ai ʻe Melialau. Ko ia. Ko e taimi ni foki kuo update atu pē ʻoku lahi ʻaupito pē ngaahi, ko e tuʻunga ko ia ko e tekinolosia, lava pē ke muimui mei tuʻapuleʻanga mo ha tapa pē ʻo kolope ʻa e ngaahi feʻauhi, maʻu foki ngaahi kātoanga fakahoko ko ia mei Tonga ʻEiki. ʻOku tau aʻu ki ha kuonga ʻoku tau monūʻia, malava ai ke toe lelei ange ʻa e fetuʻutaki, pea toe vave ange. Ko ia. ʻE tau tefito eni hono ngāueʻaki ko ia ʻa e telefoni toʻotoʻo ʻi he kuonga ʻoku tau ʻi ai. ʻE fakamālōʻia ai pē foki ʻa kinautolu ko ia ʻa e kau ʻōfisiale, mo kinautolu ʻa e ngaahi kolisi, fakafatongia ʻaki ʻa e ngaahi ngāueʻanga ko ia ʻa e feʻauhi sipoti. ʻE, kinautolu ko ia ʻa e kau faiako mo e kau ngāue ko ia mei he Kolisi Tonga, hono teuteuʻi mai ko ē ʻetau ngaahi lisi, maʻu foki ʻa e ngaahi feʻauhi. Ko ia. ʻOku lava ke tau muimui ai ʻa e ngaahi hingoa, maʻu foki ʻa e ngaahi feʻauhi. Lava ke tau maʻu mei ai mo e ngaahi lēkooti ʻoku kei tuʻu, ngaahi lēkooti ʻoku fuoloa taʻu ʻene fononga mai, teʻeki ai ke fai hono maumau. Pea mo e niʻihi e ngaahi hingoa naʻa nau hanga ʻo fokotuʻu e ngaahi lēkooti, ko e haʻu fakataha pē ia pea mo e lisi ko ia ʻo e ngaahi feʻauhi, pea mo e kau feʻauhi ko ia ʻoku nau kau ki ai. Ko ia, ko e ngaahi fakamatala mahuʻinga foki ia ʻoku faʻa mahuʻinga ʻe hono toe ʻoatu pē ngaahi lēkooti lolotonga ko ia ʻoku lolotonga ʻi ai. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa ai, ʻoku toe manatu ki ai e tokolahi. Ko ia. He taimi naʻa nau sipoti ai. Mo e kau e ongo lēkooti fuoloa ʻoku kei tuʻu he taimi ni, ʻa ia ko e 3000 ko ia ʻa e sinia, ē? Naʻe kei pukepuke foki ia ʻe Paula Kohinoa pea mei Liahona, taʻu 1994. Pehē foki ki he takai ua, pe ko e 800 ko ia ʻa e sinia ai pē foki. Kei pukepuke mo ia ia ʻe he matāpule mei he Kolisi ko Tupou ʻa Kotoni Feleti, he taʻu 1994 ai pē ia. Ngaahi lēkooti ia ʻoku kiʻi fuofuoloa ʻa ʻene kei tauhi mai teʻeki lava ʻo maumauʻi he tau aʻu mai ko ia ki he 2025. ʻOku ou tui pē, hangē pē ko ia naʻa tau lau ko ia ʻaneafi, Naʻe pehē ki he pongipongi ni, naʻe ʻi ai e ngaahi lēkooti ia naʻe fokotuʻu, talu e kamata ko ia ʻaho ʻuluaki ʻo fononga mai ai. Naʻa ʻoku tui ko e ngaahi lēkooti ko ia, ʻe ʻi ai e ngaahi lēkooti ai ʻe kiʻi folofola ʻene pukepuke mai ko ia, mei he ngaahi feʻauhi sipoti. ʻA ko e vakai ko eni ko ē ki he lele ko ia ʻa e sinia ʻa e fānau tangata Melialau. ʻOku tui ʻe tau ofi ʻaupito pē tautolu ia ki hono maumauʻi ʻa e ngaahi lēkooti mei he taʻu kuo maliu atu. ʻA ko hono toki fakamahino mai, ʻe tau toki vakai ki ai ʻi he taimi ko ē foaki ai e ngaahi mētali, pea ui ai e ngaahi lēkooti ko ia. Teufaiva ia he pongipongi ni, mokomoko hono ʻea, laʻalaʻa lelei pē. Ko ia ke tau vakai atu pē ko e ngaahi timi eni. Ngaahi timi eni kuo nau ʻunu mai. ʻA, ko Vavaʻu ena, ē? Ko e kiʻi teunga Vavaʻu he ʻaho ni ʻoku foʻou. Kiʻi kehe teunga Vavaʻu. Fakaʻofoʻofa pē. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga. Kei ʻi ai pē lanu ʻuliʻuli. Pea mo e hangē ha engeenga ʻoku teuteuʻi ʻaki e teunga Vavaʻu. Masiʻi ena ʻoku taki mai e lele ʻa e kau Vavaʻu ē Falemaka. Masiʻi ena ko Poʻoi. Ko ia ko e timi hētolo ena Vavaʻu. Timi ʻa e Lolo. ʻI ai foki e kau tangata talēniti mai foki kau fefine pē mei he Lolo, he fononga mai ko ia he taʻu ni. Vakai ko ia kia Poʻoi, ʻi ai foki e talavou ʻe taha ko Sēsoni. Ngaahi hingoa ia ne ʻasi ʻaki ʻetau sipoti he taʻu ni mei he Lolo ʻa Halaevalu. Ka ʻoku ʻi ai ngata pē foki he taʻu ni ē Melialau ka naʻe ʻi ai pē kau Vavaʻu mei he ngaahi taʻu kuo maliu atu. Ko ia. Toki haʻu pē ʻa e timi ia ko ia Vavaʻu ki mui ni mai ʻo kau mai ki he feʻauhi sipoti. Pea ko e talanoa ko ē ki Vavaʻu, ko e leka ko eni ko Kolomalu. Ko ia. Naʻe ʻi Mailefisi Lukutapu e Masiʻi. Ko ia. Ko ʻene toki haʻu eni ki Toloa eni. Naʻe haʻu foki ia he timi ko ia Vavaʻu he taʻu kuo ʻosi. Ko ia. Ka kuo toki hiki mai ki Toloa he taʻu ni. Toki ʻasi ai e Masiʻi ai. Ko ia. Naʻe ʻi ai pē foki e ngaahi hingoa ʻi he 90 tupu, haʻu ai ki he 2000 tupu. Ko e kau tangata Vavaʻu. ʻOku te tau manatu kia Hingano Halaʻufia, mei Toloa, pehē foki kia Pilote Hafoka, mei Kolisi Tonga. Niʻihi kehe pē, ko e fānau tama ia Vavaʻu ia. Nau ō mo ako heni, ʻoku ou tui kapau naʻe ʻi ai ha timi sipoti ʻa Vavaʻu he taimi ko ē, ne mei fakafofongaʻi mai pē he niʻihi ia ko ia Vavaʻu. ʻOku tau tui pē ʻe vave ni pē ʻetau kamata. Kuo kamata e fononga mai e ngaahi timi hētolo e ngaahi ako ki heni, ki he taliui, ka tau kamata. Fatongia e timi ʻa Vavaʻu tokolahi. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku nau meimei kau he ngaahi hētolo. ʻE tefito pē ʻetau vakai ki he fainolo, ʻi he tokolahi ko ē e timi ʻoku nau haʻu. Ko ia. Kau ko Liahona ena ʻoku nau fononga hake, ʻoku kau he tokolahi ʻaupito mo ia. Pehē foki ki he timi ko ē ʻa Vavaʻu naʻa ta lave ki ai, tokolahi ʻaupito ʻenau fononga hifo. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku tokolahi ʻenau kau fainolo. Ko ia. He ko e ngaahi lele foki eni ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e mētali. Ko e ngaahi lele eni ʻoku mētali eni. Naʻe ʻoku meimei fakakakato kotoa ʻe Vavaʻu ia e ngaahi feʻauhi kotoa mei he ngaahi kalasi, mei he iiki pē ʻo ʻalu ki he lalahi. Ko ia. ʻIo. Māfana ia ʻo e sipoti. Kaunanga ena ko Poli Faleafa, ko e taha kau fakafatongia ko ia ʻe 87.5. ʻO atu e ngaahi polokalama fakalaumālie ko ia. Ko ia. ʻI he hengihengi. Siʻi meʻa mālie hoʻo tala mai Falemaka ko Poli. Meimei pehē pē ko ha taʻahine ako. Mālie. Ko e ngaahi faʻē ia he ʻaho sipoti. Naʻe taha tui e lanu, poupou ki ai. Fāfā pē ʻetau kau hētolo, tali pē ke maau mai ke taliui ka tau kamata. Mālie foki he Facebook ʻa Melia Lau. ʻA e kalasi kehekehe ko ia ʻanalaiso pē mei kinautolu ko ia e kau poupou. Ko ia. ʻA ko e hangē pē ko ia ko e lau. Ko e konga pē ia ʻa e kuonga ko ē ʻoku tau fononga ai, ʻoku ʻi ai e lava ke mamata e taha kotoa ki he feʻauhi sipoti. Pea takitaha pē mo ʻene anga ʻene fakakaukau. ʻA ko e fatongia pē ʻo kimautolu ko ia he fakamafola lea, ko hono ʻoatu ki ho loto fale. Pea ke toki faʻiteliha ai ko ia haʻo ʻanalaiso mo foki haʻo vakai ki he ngaahi feʻauhi ko ia ʻoku fakahoko atu mei Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Taha eni e ngaahi lele mālie ʻaupito e feʻauhi. Hangē pē ko ia kuo tau mātā heʻetau fononga mai he ngaahi hiti ko ia ʻo e hētolo. ʻA e tonu, pea mo e taimi tonu. ʻIo. ʻA ʻete lele. Mo ʻete puna. Tonu e lele, tonu e puna. Taimi e puna. Vakai atu lau ki he tafaʻaki ko ē Tuleki ki loto malaʻe, ko e kiʻi talavou ena ko Sione Kula mei Liahona. Ko ia. ʻI he mixed ia. Kau ia he kau leka ʻoku iiki, tupu iiki. Ko ia. Ka ʻoua, he ko e iiki ʻa pakihikihi. Ko ia foki naʻa ne ikuna ʻenau hiti ko ia ʻi he hētolo. Ko e fāfā ena Sione Kula ke fakaʻaliʻali he ʻaho ni. ʻAneafi foki hangē pē ko ē naʻa ta talanoa ki ai lau, naʻe ngaahi ola ne taʻemanekina. Ko ia. E kau tama naʻe ʻi he lele fuka. Naʻe lelei ange ʻenau taimi, e ngaahi kolisi naʻa nau lelei ange ʻenau taimi ʻanautolu ia ʻi he hiti. Naʻe kehe ola ia he fainolo. Ko ia. Ko e kau tama naʻa nau vave ange ʻenau taimi ʻanautolu. ʻA ia tefito eni he lele fuka, ko e ngaahi lele fakafoʻituitui pē. Ka ʻoku pehē pē foki e fainolo ia lau. ʻIo. Ko e ola ko ē mei he hiti, ʻoku lava pē ke fakafehālaaki he taimi ko ia ʻoku fakahoko ai e fainolo. ʻOku ʻi ai pē foʻi ongo makehe pē ia ko e fainolo. ʻOku hangē ia ko e ongo ko ē ʻa Vavaʻu, māfana makehe ia. Ko ia. Māfana makehe fainolo ia. Fanongo pē ki he Kolisi Tonga ʻoku tā mai e meʻa fakaleo lahi, meʻa ka ʻoku teʻeki ʻasi mai ha taha mei ai. ʻOku kei teuteu fakataha atu e fānau ako lolotonga mo e faifekau ko ē naʻe ke haʻu ʻo fai ʻetau lotu. ʻAho ni ia, ʻaho fakaʻosi, ʻaho hono fā eni. ʻI he sipoti hono 98 eni ʻoku tau ʻi ai. Tau fononga mai ai ʻi he ʻaho ʻe tolu, pea ko eni ʻoku tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi. Toe mālie ange pea toe feʻauʻauhi ange ʻetau feʻauhi. Pea mo toe māʻopoʻopo ange nofo he taimi ni he grandstand ni. ʻE anga ko ē ʻetau vakai ki ai. ʻIo, mou meʻa mai pē ki he grandstand. ʻA ia, kapau te ke fakakaukau ke ke toki lava mai he laine 10, naʻa mo e taimi ni mahalo kuo ke ʻosi tōmui koe. Mālō ia pē foki kinautolu ko ia ʻi he Potungāue Polisi. Tokangaekina ko ia ʻa e malu mo e hā ʻo e kakai fonua, lolotonga ko ia e feʻauhi. Ko e ngaahi hoa ngāue kotoa, kinautolu ko ia kau security, nau tokangaekina Teufaiva, kau ngāue ko ia ʻi Teufaiva. Fononga lelei mai ko ia ʻetau feʻauhi ki he ʻaho fakaʻosi. ʻE fengāueʻaki e ngaahi kupu ko eni. Pehē foki kinautolu e kau puleako, ko e kau tauhi fānau, mo kinautolu ko ia e kau ngāue, mo e kau faiako he ngaahi kolisi. Tau aʻu mai ai ki he ʻaho fakaʻosi ko ia ʻetau feʻauhi ki he 2025. Kei faofao holo pē ʻetau fānau ʻi loto malaʻe he taimi ni. Teuteu ai pē, he ko e ngaahi lele kotoa ko eni ia, ko e ngaahi lele lahi pē ia. Ko ia. ʻA ia ko e hētolomita ʻe 100, 400, mita 100, lelefuka mita 100. Fakamanatu pē foki kimoutolu ko ia ʻoku meʻa mai he ope, ko e peesi YouTube ko ia ʻa Paula Muimui Lātū. Te ke lava ai ʻo mamataʻi ʻa e feʻauhi sipoti ko ia hono 98 ʻo e ngaahi kolisi. ʻOku fakamālō atu pē foki kia Paula Muimui Lātū. Tātū lahi e fengāueʻaki pea mo e kautaha fakamafola lea Broadcom. ʻA ko e peesi Facebook ko ia ʻa Paula Muimui Lātū, te ke lava ai ʻo toe mamata mai mei ai ki heʻetau feʻauhi mei Teufaiva. Kae kehe, fakamālōʻia ai pē ʻa ʻetau kau sponsors ki heʻetau fakamafola ʻo e sipoti eni hono 98, ʻa eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻa e ʻaho ni. Fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau kau sponsors ʻo e mētali koula. Fakamālō ai ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Fakamālō kia John Paul pea mo e Pacific Timber and Hardware. Pehē foki kia Sēmisi Sika pea mo e Five Stars Group of Companies and Finances. Ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa ʻa Siaina ʻi Tonga. Tēpile Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Pehē foki e Poate Taulanga, pea mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance. Fakamālō lahi atu ʻi he poupou. Fakamālō ko ʻetau kau sponsors mētali koula ia. ʻA ia ʻoku nau poupou ki heʻetau fakamafola ʻi he letiō, pea pehē foki ki heʻetau ʻata ʻa e ʻIo. Broadcom Grandstand. Broadcasting. Ka ko e ngaahi poupou mei he ngaahi tapa kehekehe pē ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Mahino pē kau tauhi fānau, kau kolisi tutuku. Nau takitaha tui mai e lanu ki heni. Ko e haʻu ia ko ē ki he grandstand ni, ko e haʻu popi pē. Ko e hū mai ki heni kuo pau ke ke kiʻi, pau ke ke kiʻi miomio mai pau ke ke kiʻi miomio koe. ʻIkai, ʻikai ia ʻe fakapaʻulu koe he ngaahi faʻē ko ē naʻa nau tuʻu he tafaʻaki ko ia. Ko e fiefia ia, ko e fiefia ia ʻo e fānau vale ia tama, ʻoku pehē ai ʻa e ʻaho ni, pea mo e ngaahi faʻē ko eni ko e kau poupou ki he fānau, ʻi heʻenau fakahāhā honau ngaahi talēniti ʻi he sipoti. Kei fakahoko pē heʻetau taliui he taimi ni, pea mo e lēsisita. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi pē ʻoku kei ngāueʻaki pē kiʻi faingamālie ki he taimi ko eni ki heʻetau fānau ke nau teuteu pē. Fakatokangaʻi atu ʻi he sitāta mai ko eni mo e teuteu ʻe Falemaka. ʻOku teuteu ko eni kau leka Vavaʻu, ʻoku ʻasi mai masiʻi ʻapi foʻou ko ē, ka ko e talatala poʻo ia, mei Vavaʻu pē. Ko ia. Ko ena ʻoku haʻu foki ia, ko e masiʻi naʻe hētolo pē masiʻi ko ia. ʻIo. Naʻe hētolo fakafofongaʻi ʻa Tonga, mētali koula mei he Pasifiki. Ko ia. Faisola ki ʻi he hētolo. ʻIo. Ka ko e leka Vavaʻu foki pē ia. Faisola e hingoa ia ko ia. Ko ia. ʻI Teufaiva lau, talatala poʻoi. Ka ko eni ʻoku ʻalu hake pē ʻo tokoni ke teuteuʻi mai hētolo ʻenau ʻa e kau leka ko ena mei Vavaʻu. Ko ia. ʻI he lolotonga ni ia, mei he malaʻe Teufaiva, ʻa e ʻaho fā, ʻaho fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kuo ʻosi ʻi heni mo ʻetau kau puleako mei he ngaahi kolisi, mo e kau fakaafe, ʻi heni he grandstand ni, tau kau fakataha atu ai ʻi he ʻaho ni. ʻE toe tokolahi ange ʻaho ni, ʻe toe mālie ange ʻaho ni, ʻe toe poupou ange ʻaho ni. Kapau mou meʻa mai pē heʻetau faitā. Ko ena, ko e grandstand ena kuo ʻosi aʻu ia ki he tuʻunga kuo meimei māʻopoʻopo e nofo ia. Mātolu ko ia ʻoku fakakaukau ke ʻomi ke fakakaukau ia ki ha palepale ha kolisi. Ko e tuʻunga eni ʻoku ʻi ai ʻetau grandstand he pongipongi ni ko ē. Pea ʻoku natula pehē pē foki, naʻe mahino pē foki ʻaho fainolo ia. Ko ia. Meimei ko e ʻaho ia ʻoku ʻatā ai e niʻihi tokolahi ke nau lava mai ki Teufaiva. Ne mahino foki e laumālie ko ia ko e fainolo ʻoku toe kiʻi makehe ange. Tatau pē ki he kau sipoti mo e kau poupou. Hangē pē ko ē ʻoku mou vakai mai ki he grandstand. E tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e māʻopoʻopo ʻa e nofo. Pongipongi ia pē. ʻAho mālie ia he tuku kehe ange kinautolu ia ko ē ʻoku faingamālie pē ia ʻiate kinautolu. Ka ko e kau ngāue. Ko e tokolahi ia, naʻa nau ʻosi talotalo pē nautolu te nau puke he ʻaho ni. ʻOsi poaki nautolu ia ʻaneafi te nau puke he ʻaho ni. ʻOsi kamata pē ʻene taletale ʻana ia pongipongi ia pē ia ʻaneafi. ʻE. ʻAlu ai pē mo e poaki ia ʻe puke he ʻaho ni. Ka ʻe toki vilo atu e faitā ia ʻo maʻungamālie. Ko ia. Ko e kātoanga tāpuni ki he efiafi. Pea mo e kātoanga hiva valu, ʻa e sipoti ko eni ʻa e ngaahi ako. Taha foki e ngaahi highlight pe ko e tumutumu kuo tau aʻu ki ai. Hangē pē ko ē kuo tau mātā ʻe Falemaka, ʻa e poupoua ko ē mei Falelahi. ʻA e Taʻahine Pilinisesi. ʻIo. Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Pea mo e Māʻimoa ko ia ʻa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. ʻE foki e Māʻimoa Taʻahine Pilinisesi ko Halaevalu Mataʻaho. ʻI he malaʻe ko ia ʻo e sipoti ʻi he taʻu ni ʻo e 2025, pea kuo poupou ai mei he ngaahi tapa kehekehe ʻa e tafaʻaki ko ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻaʻofa foki naʻa tau mātā ai pē ʻaneafi mo e ʻaho atu, ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko ia, ko e fakamokomoko e fānau ako, ʻi he foaki ko ia ʻe he Taʻahine Pilinisesi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko ia. Pea ʻoku hokohoko pē poupou ia. ʻOku nau meʻa nautolu ia ki he Kolisi ko Tupou, ki he nofoʻanga ko ē Kolisi ko Tupou, kuo ʻosi ʻi ai pē ʻa e meʻaʻanga ia ai. Kuo ʻosi teuteu pē ia mei ai, ke nau meʻa pē mei he tēniti ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Kuini Sālote, pea ʻoku na tuʻu fakataha pē ai. Vahaʻa ko ia nofoʻanga ʻa e ongo kolisi, ʻosi teuteu pē ai e meʻaʻanga e houʻeiki, Taʻahine Pilinisesi. Ko e hangē ko ē ko hoʻo fakamatala Melialau, ko e meʻa fakafiefia ia ʻe mahino, tau kau fakataha mo Falelahi, e poupouʻi ko ia ʻetau fānau mo ʻenau ngaahi talēniti. Lave ai e fānau ako lolotonga e ngaahi kolisi, e ngaahi meʻaʻofa. ʻE tufutufa atu ʻaneafi, maʻu foki ʻa e ʻaho hono ua ʻa e feʻauhi. ʻE Falemaka, ʻoku fakaʻeiki he kau leka ko eni e tolo shot put. Ko ia. ʻAsi e star ai mei Tonga Side School. Ko ia. Mahalo ko e leka ko eni te ne fokotuʻu e lēkooti foʻou he ʻaho ni. ʻOku matamataʻi fokotuʻu lēkooti pē leka na ia, ko ia. Te ne tolongi mai ia he tuleki. ʻIkai te ne tolongi mai ia ʻo aʻu mai ki he teuteu tuleki lele. Fuka lēkooti ia, teuteu ke ʻunu mai fuka lēkooti ia ki muʻa he ʻaho ni he ngāue e leka Side School ko ena. Ko ia. Te tau kiʻi muimui ofi ia he ko e lēkooti ia ʻaho ni. Ko ia. Ko ia, ka hangē pē ko e talanoa foki Falemaka ʻa e poupoua mei Falelahi. ʻA e sipoti ko eni ʻo e 98. He ʻoku maʻimoa ʻa e Fale ʻAlo ʻi he sipoti. Ko ia. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni ʻe Falemaka ʻoku ou vakai ki he polokalama, ʻoku toe maʻimoa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo he ʻaho ni. ʻI he shot put. Shot put, ia. Naʻe ʻosi maʻimoa foki he tisikasi he ʻaho ʻuluaki. Mitseti eni fakahoko ʻenau shot put. Fakatokelau e malaʻe. Taha foki eni e ngaahi sipoti kuo ʻosi fakakau atu ki he feʻauhi ko ia ʻa e fānau iiki ʻaupito. Ko e ʻalu pē ia e taimi. Naʻe faʻa kamata pē foki he junior pe ko e fānau iiki. Ko eni kuo ʻohifo ki he mitseti. Ko e ngaahi ʻiveni lahi kuo ʻosi ʻomi ʻo ʻohifo ki he ngaahi kalasi iiki hifo. Ko ia ko e tuʻunga ia ʻoku tau aʻu mai ki ai ʻi he ʻaho ni. Fakatokangaʻi Falemaka pe ko e fononga ki fē. Tā ko ē naʻe ʻosi heni pē ʻa e Kolisi Tonga ka naʻa nau malumu pē mei he tuʻa tēniti, faʻufaʻu ʻa e polokalama ko eni ke nau fakahoko he pongipongi ni. Ngalingali ko nautolu te nau tufa fakamokomoko he ʻaho ni. Mahalo pē ko nautolu sio ko ē ke nau fuʻu, sio ko nau fofonga nau. Hangē ko e toupī ko ē ko ʻenau haʻu, ko ē ke nau fiemālie heʻenau omi. Malimali, malimali tamaiki. Ko ē ke pehē ʻa fainolo. ʻIa. ʻOmi ki he fānau ʻo toʻo mai he tolo. Ko e kauleka he tolo ena ʻa e Kolisi ko Tupou ena. ʻIa. Kau he tolo ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Taki mai ai ʻa Sione Tupou, pehē foki kia Tuʻifangaloka. Ko ia. Vesa loto ʻa e fānau ko eni pē mei he Kolisi ko Tupou. Ko ia ko e timi. He ngaahi hingoa. ʻIa. ʻOku fakaʻilongaʻi ia he sipoti ko eni. Kau tangata ia mei he Kolisi ko Tupou, toutou ʻoatu honau hingoa mei Teufaiva he kamataʻanga ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho hono fā. Ko Sione Tupou, ko Sailosi Vea, Kolomalu, Tuʻifangaloka. Meimei takitaha pē ʻa e kolisi mo ʻenau kau tangata mo fefine ʻoku nau huluni mai mei ai he ngaahi feʻauhi loto malaʻe, pehē foki ki he faʻahinga lele. Teuteu pē mo e ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto malaʻe, ko ena ta kiʻi lave ki ai ʻanenai. Fakatokangaʻi pē ʻoku ʻi ai pea mo e tolo tisikasi ʻetau fānau fefine iiki. Ko e tolo shot put ai pē mo ʻetau fānau tangata iiki. Siʻi teuteu mai ai, ʻoku ʻi ai e tafaʻaki e puna māʻolunga, ʻoku teuteuʻi mai mo e malaʻe puna māʻolunga. Mei he tafaʻaki fakatonga. Hangē tau teuteuʻi mai pea mo ʻetau tolo, sika. Ngalingali vavevave mai pē mo ia. He ko e ngaahi ʻiveni kotoa ia te tau fakamāʻopoʻopo lelei ʻaki e ʻaho fakaʻosi. Ko e hangē pē ko ia ko ʻetau fononga mai mo ia ʻe Falemaka, ngaahi taʻu ko eni kuo maliu atu. Ke fakatokangaʻi e foʻi meʻa ko eni, ko e starter. Ngāue mai ki ko ē ʻa e meʻafana starter, ē? Ko e taʻu ni, hā molemole lelei e meʻafana starter. ʻIkai ke ʻi ai ha toe palopalema ki ai. Taimi foki naʻe kamata ai naʻe kiʻi faki palopalema naʻe ʻikai ke fuʻu leʻo lahi. Ko ia. Meimei lahi e taimi naʻe, kapau te nau vakai he taʻu ʻe tolu pe fā kuo maliu atu. Faʻa pā ko ē, meʻafana ko ē starter, ʻikai faʻa ongoʻi ia ʻe he niʻihi. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono foʻi meʻa fakaleʻo lahi ʻona ē, ko hono fanaʻi atu ka nau fanongo lelei ki ai. ʻOku ʻikai ke toe ʻaonga ʻa e toe ui atu ʻe he speaker ia, ʻoku ʻikai ke toe ongo ia. Ko e meʻa pē ʻe ongo ē, ko hono puhiʻi atu ʻaki e meʻa fakaleʻo lahi ko ē. ʻA ia ko e meʻa fakaleʻo lahi eni ʻoku faʻa ngāueʻaki he taimi hoko ai ha false starter. Ko ia. Ko e ngaahi nāunau ia fakatekinolosia ʻoku mo fakaonopooni ʻoku tau ngāueʻaki ʻi he kuonga ko eni. Ke toe fakapapauʻi ʻo toe lelei ange e fakahoko fatongia kinautolu e kau ʻōfisiale mo kinautolu ʻoku nau tokanga ki hono fakalele e sipoti. Ngaahi tafaʻaki kehekehe ia ʻoku nau fepoupouaki ki he malava lelei ko ē ʻa e lele lelei ʻetau sipoti. Ngali kuo vave pē ʻetau kamata. Ko ia. Kamata ke tufa holo e ngaahi lisi. ʻOku fakatokangaʻi pē ki he starter kuo ʻosi ʻi ai pē mo ʻetau fānau ʻi he hētolo. ʻEtau fānau iiki ʻaupito e midget. Ko e lele foki ko eni ʻoku vave ia. Foʻi taha pē. Foʻi taha pē mei he grade. Taha pē grade. ʻIkai ke toe ua, pea ʻoku ʻikai ke toe veiveiua. Taha pau pē. Fānau fefine iiki, nau lolotonga ʻi he tuleki he taimi ni. Ngaahi leini ko ia ke starter ʻetau lele. Ko ia. Teuteu atu ai pē ki he starter ko ia ʻo ʻetau hētolo mita ʻe 100, mita ʻe 110 ʻi he kalasi lalahi. Pea mahino leva mei ai ʻa e tūkunga ko ia ʻoku tau ʻi ai. ʻA e fononga mai ko eni ʻi he hētolo. Ka te u fakapapauʻi moʻoni ʻa e tuʻunga ko eni ʻo e hētolo. Te tau toki muimui holo ai pē ai ʻi he anga ko ē ʻetau fononga. Ka ko ʻeku kiʻi vakai foki ki heʻetau hētolo ko eni mita ʻe 100. Kae kehe, ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, pea mo e teuteu atu ai pē ki heʻetau hētolo mita ʻe 100, ʻa ʻetau fānau fefine eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Maʻu mai starter. ʻIo, tau teuteu atu tautolu ki he starter ʻo e hētolo mita 100, ʻa e Midget Girls. Teuteu ki he Midget Girls. Maloa Foʻou. Koloa pē ke fai mai e starter. Ka tau toki hoko atu Maloa mei Tonga Side School, ʻAmelia Tai mei ʻEua, Mary Lisa Fiefia mei Liahona, Talafaiva Feleti mei Lavengamālie, Mary Jane Feʻao mei ʻEua, Pelini ʻAisea mei Kuini Sālote mo Diana Tokotaha mei Moʻunga ʻŌlive. Lele sivi fakaʻosi, finals. ʻOku mahino pē foki ʻetau fononga mai ko ia ʻi heni, ʻa e ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito. ʻI ai pē foki e ngaahi hingoa ko ia hangē ko ena ko ʻIva Halapua, mei he Tonga Side School, ko Mary Jane Feʻao mei ʻEua, ko Olivia Lile mei Vavaʻu, Veisinia Sili mei Takuilau. ʻE ngaahi hingoa ia ko ē ʻoku tau fononga mai mo ia he ʻaho ʻuluaki pea mo e ʻaho hono ua ʻo e feʻauhi ko ia, ʻaho hono tolu pē naʻa tau aʻu mai ko ē ki ai ʻi he kau finemui tuʻukimuʻa mei heʻetau fānau ʻa e midget fefine. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku nau tuifio holo pē he ngaahi event fainolo ko ia ʻo e ʻaho ni he ko e kau finemui lele voma pē. ʻO ia ʻoku tau kau fakataha atu ai pē mo ia ʻi he houa ni. Ko ena ʻoku nau ʻosi ʻi he starter he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Ko ena ta talanoa ki he ngaahi hingoa. ʻEua, ko Mary Jane Feʻao, ko ʻIva Halapua mei Side School. ʻOku ʻi ai foki pea mo ʻElenoa Fīnau mei Liahona. ʻE ngaahi hingoa ia ʻoku tau fanongo ai ʻi heni ʻi he malaʻe ko ia ʻo e fānau midget fefine. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho lahi ia. ʻA ia ʻoku ou vakai atu ko ē ki heʻetau fainolo, ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie ʻe ua, ko e Tonga Side School, ko e ʻEua ʻe ua, pea mo e Moʻunga ʻOlive. Moʻunga ʻOlive, ē? Moʻunga ʻOlive. Moʻunga ʻOlive, ʻaho ni ʻoku nau toe foki ʻo lanu pulu he ʻaho ni ʻa Moʻunga ʻOlive. Ko e teunga pē ena naʻe kamata ʻaki Moʻunga ʻOlive, Ko ia. ʻaho ʻuluaki. Teuteu ai, ʻoku ou tui pē ko e ngaahi mōmeniti mei heni kuo maau mai ʻetau fokotuʻutuʻu, starter pea mo e tepi. ʻOku ka tau kamata leva ʻetau lele hētolo mita 100. Mei he Paʻake Teufaiva, ʻuluaki fainolo, hētolo ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Hētolo 100. Tuku mai he taimi ni ʻa e ʻuluaki hētolo mita 100, ka ʻoku hangē kiate au naʻe ʻi ai ha kiʻi false starter. ʻA e kiʻi false starter Liahona. Ke nau toe foki ai ke toe kamata foʻou mai. ʻO ia, Liahona, ē? Kiʻi ʻuluaki puna mai finemui Liahona. Te nau toe kamata foʻou mai pē. Ko ena ʻoku toe tuʻo ua pē Falemaka. Ngali ko ʻo tuʻo taha pē foki e fakatokanga. Ko ia. Ko ʻene toe tuʻo ua pē ko e, ʻe lava ai pē ia, ē? Ko ia. Leini fā, finemui ko ē mei Liahona. Ko ia, ʻo ena kuo pea pango ia ki he finemui ko ena mei Liahona. Ko ena kuo mahino ia, kuo Toʻo ia ki tuʻa. ʻOsi ia mei he lele koeʻuhi ko ʻene false start tuʻo ua ē. Toe pē toko fitu. Fainolo mitiseti. He 300. Tuku mai. Haʻu ai pē ki he tolo ʻuluaki he taimi ni. ʻOsi ʻilonga mai Kuini Sālote, kuo vave ʻaupito Lavengamālie he leni ko ia loto mālie. Kuini Sālote he leni ko eni ki Grandstand. Lavengamālie ʻi loto. Kuini Sālote. Lavengamālie ʻoku kei taki mai he taimi ni. Kuini Sālote pē tafaʻaki. Lavengamālie mo Kuini Sālote. Na māhanga mai he taimi ni. Haʻu mai ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. Kuini Sālote, Lavengamālie. Lavengamālie. Kuini Sālote, Tonga Sai Sukulu. Lavengamālie. Lavengamālie. Mālie ʻaupito e finemui ko ena mei Lavengamālie ia. Naʻa na aʻu mai ki he tepī naʻe hiki nima lōua pē mo e finemui ko eni Kuini Sālote. Ka naʻe ʻuluaki pē ʻa Lavengamālie ia. ʻA ia ko e koula ia Lavengamālie, Lavengamālie, Kuini Sālote, pea toki Tonga Sai Sukulu. ʻIo, ʻuluaki koula ia ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻo e sipoti. Ko e Lavengamālie ia he tolo ko ia ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Junior he taimi ni, ʻoku nau fokotuʻutuʻu ko eni. Mahino pē ʻa e leleʻi kakato mai foʻi leine 8. Liahona. Pea mo e, ʻa ia ko e leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻEua, ko Tailulu, Kuini Sālote ua, pea mo e, ʻoku ʻi ai pea mo e Lolo ai, ʻApifoʻou, pea mo Liahona, ʻa ia ko Kuini Sālote ua, pea mo e Tonga Hai. Kiʻi liliu e teunga Tonga Hai he ʻaho ni. ʻIo. ʻA ko ia, ko e tau fānau ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Mahino pē ngaahi hingoa tuʻukimuʻa mei he kalasi ko eni, Langa Kalipeni mei Kuini Sālote, ko Jessica Vainikolo mei Liahona. ʻIo. Tiuli Petali mei ʻApifoʻou. ʻA e hingoa ia kuo ʻiloa mai ʻi he kuleiti ko eni. Nau tuku mai he taimi ni. Haʻu puna mai ʻuluaki he tolo. ʻOi, toa Tonga Hai. Mavahe mai he taimi ni ko Liahona pea mo Kuini Sālote. Pehē foki ki Vavaʻu. Ko ena ʻoku nau ʻunu mai nautolu he taimi ni. Kuini Sālote pea mo Vavaʻu. Kuini Sālote ena ʻi muʻa, Vavaʻu pē hona tafaʻaki. ʻUnu mai ai pē. ʻUnu mai ai pē ki he tolo fakaʻosi. Kuini Sālote, Vavaʻu. Mālie ʻaupito e lele mai e kau finemui ko eni. Ko ena, ko e foʻi tō ko ē ʻa e taʻahine Tonga Hai. Naʻe ʻosi kau ia he kamata, he ʻuluaki puna mai. Kau he ʻuluaki puna mai. Mavahe mai mei he starter, ko ia. ʻA e tō ia, pea toki hoko mai ai pē, fakaaʻuaʻu mai ai pē lele kuo mavahe mai pē ʻa e finemui ko ena mei Kuini Sālote, Vavaʻu, pea toki hokohoko atu ai pē toenga ai. ʻAi ke tau ʻunu tautolu ki heʻetau intermediate fefine he taimi ni. Tau kau fakataha ʻi ko eni. ʻEtau fānau fefine lotoloto eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA eni ko ia ʻi he junior eni. Ko ʻetau Junior. Junior eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Intermediate eni ʻoku tau lele he taimi ni. ʻAi. Tuʻunga ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ko e intermediate eni ʻoku tau ʻi ai. Hangē ko ia ko ʻene tuʻu. Tuku mai he taimi ni ʻa e ʻuluaki haʻu he taimi ni, nau puna fakataha mai pē. Vave ʻaupito ʻasi mai ko ia ʻEua ʻa Vavaʻu pea mo Liahona. Vavaʻu, Liahona, Tailulu. Tailulu eni ʻoku ʻunu mai ki muʻa. Tailulu, ʻunu mai ki muʻa. Tailulu, Liahona, pea mo Vavaʻu. ʻAlu atu ki he tolo fakaʻosi. Tailulu, Liahona, Vavaʻu. ʻE ngata ko e finemui pē eni naʻa ne maʻu ʻenau hiti. Ko Susana? Kaufusi? Susana Kaufusi, ko ia. Ko ia. Susana Kaufusi ia mei Tailulu. Pea toki ua mai ki ai, hangē ko ē naʻa ta lave ki ai ki he ngaahi hingoa. Ko ia Manusiu Vea pea mo ʻOlinei ko ia mei Liahona, ka ʻoku hangē kiate au ko Manusiu ena. Mei Vea, mei Liahona. ʻE fika ua mai. Ka ko Tailulu ia. Te tānaki ia ki he koula Tailulu. ʻAi ke tau kiʻi ʻunu hake leva ki heʻetau fānau tangata iiki ʻaupito, midget. Ke tau haʻu mei ai. Kau tangata ena ʻoku nau ʻi he malaʻe ena. Masiʻi Haʻapai ena ko Roy Mafi ena, masiʻi. Malemaka. Matai ʻaʻahu mai pē masiʻi ko Mafi. Mafi ena. ʻOku ʻi ai e ngaahi hingoa ʻiloa pehē ni, hangē ko ena ko masiʻi ko Sione Kula, ʻi Liahona. Ko Viliami Langi mei Saitikulu. Ka ko ia te tau kau fakataha ʻi heni. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai Tupou Hai, ko e Toloa Liahona, pea mo e Ako Lotoloto, ʻa e puleʻanga, Vavaʻu, Haʻapai kātaki, Haʻapai, ko e ʻApifoʻou, Saitikulu ʻape, pea mo e Saitikulu. Nau ʻi he fainolo ko eni ʻetau hētolo, ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito, ʻoku ʻi ai mo e Ako Lotoloto, ʻa e Uēsiliana, ko Toloa, Samiuela Manu, Toloa. Ako Lotoloto, ʻe foki Haʻapai, pea mo e Tonga Saitikulu. Viliami Langi e Tonga Saitikulu. ʻApifoʻou ko e Fiula. Fiula Moala. Fiula Moala ena. Mo e fuʻu tama Haʻapai ko ena masiʻi. Fuʻu siana māʻolunga Haʻapai ko eni. Ka ko nautolu ena, te nau tuku mai. Iop, tuku mai. Manga mai ʻuluaki e tolo taimi ni, nau puna fakataha mai pē. Kamata ke ʻasi mai he taimi ni e tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Liahona. Sione Kula. ʻAupito mo Sione Kula ena mei Liahona. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha felave. Lakulaku hētolo mai e leka ia. Sione Kula mei Liahona, hētolo fakaʻosi, aʻu ki he tepi. Sione Kula mei Liahona, ko Fiula Moala mei ʻApifoʻou. ʻUluaki ua ia. Te tau toe vakaiʻi ai ke pē mo e fika tolu. ʻE ko Sione Kula mei Liahona. Mahino ʻaupito ʻene mavahe ʻaupito ʻena. Tō ʻi leka toloa ia. Leka toloa ʻe taha tō ia. ʻAi fakaaʻu mai e toenga ia. ʻAi ko Sione Kula mei Toloa. Ko Fiula, Moala mei ʻApifoʻou pea mo Vavaʻu. Tolu ʻa Mafi, pea mo Haʻapai, pea mo Haʻapai. Tolu ʻa Mafi mei Haʻapai. Ko ia, ko e koula siliva polonise ai pē ia. Tau ʻunu tautolu ki heʻetau fānau ko eni ʻa e junior, ʻe toe kiʻi, ʻai kiʻi hiki ʻe taha. Taha ki ʻolunga ʻetau hētolo. Kiʻi hiki ʻe taha e hētolo ki ʻolunga. Ki heʻetau fānau junior tangata. ʻA ia naʻa tau lave ki ai, lele pē ngaahi ʻiveni loto malaʻe. Lolotonga lele puna ʻakau he taimi ni, ko ʻetau fānau tangata lalahi. Nau puna ʻakau ʻi malaʻe he taimi ni. ʻI ai mo e puna māʻolunga, ko ʻetau fānau fefine lotoloto. ʻE foki heʻetau tolo shot put ko eni ʻetau fānau tangata iiki mo e tolo discus ʻa ʻetau fānau fefine iiki. Lolotonga lele pē ia ʻi loto malaʻe, toki toʻotoʻo atu pē haʻatau ngaahi ʻata mei ai ke mou meʻa mai ki ai. Lolotonga ko eni ʻoku toe kiʻi hiki ko e ngaahi hētolo. ʻOku ou laveʻi ʻe Falemaka ko e tama eni ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo eni, ko ʻenau shot put eni. Maʻimoa ai, ʻe foki kia ʻEiki Tēvita ʻUnga. Na Kolisi ko Tupou Lōua pē. ʻE toe fokotuʻu lēkooti ʻa e tama Pilinisi heni. ʻE fokotuʻu lēkooti foki heʻene maʻimoa ko ē he discus. Ko ia. Ko ʻene lēkooti foʻou ʻi heʻene maʻimoa ko ē mei he taʻu kuo ʻosi. Ko e taʻu ni eni. ʻE tau muimui atu ai pē ai ʻi he maʻimoa e shot put ʻa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo mei he Kolisi ko Tupou. Pehē foki ʻa ʻEiki Tēvita ʻUnga, Maʻafu. Ngali kuo maau e ngaahi hētolo hono tuku hake. Tau hanga atu ki he starter. Teuteu tautolu ia ki he hētolo. Ngali ko e fānau fefine sīnia eni, ē? Fānau fefine lotoloto? Hangē tau ko e open mahalo eni. Ko ia, open eni. Ko ia. Open eni ʻoku nau ʻunu mai nautolu ki ai ko eni. Ke ko ia ko ʻetau ongo star open ko ena ko Lesieli Tai pea mo Tupou Hikilā mei Tupou High. Sela Pese mei Kuini Sālote, ka ʻoku ʻikai ke u fakatokangaʻi atu heni. ʻA Kuini Sālote ʻoku kau heni, ko e Vavaʻu ena ʻe ua ʻoku ʻi ai. Ko e Vavaʻu ʻe ua, Liahona ʻe ua. Mo e Tupou High ʻe ua. Tupou High ʻe ua. Tupou High pē taha. Ko ena, ʻio, fakatokangaʻi pē ko e taha pē. Fakaongo mai pē ki he tepi. Ko ia, ko e taimi ni ia, mei Teufaiva ia. Hētolo mita ʻe 100, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito ʻa e open. Toko nima pē ena ʻoku lele ko eni. Tuku mai. Manga mai taimi ni ke ʻuluaki hētolo, puna mai. Liahona pē ena mo Tupou High he taimi ni. ʻOi, kiʻi kamata humu ʻa Tupou High. Motu mai Liahona ia. ʻUnu mai Liahona ki muʻa. Lele mai ʻo aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni. ʻUluaki mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona, Liahona pea toe Liahona pea toki Tupou High. Liahona ʻa e ʻuluaki, Liahona ʻa e ua, pea toe Liahona, pea toki Tupou High leva ʻa e tolu. Ko e kiʻi kamata tō ʻa Tupou High. Ko ia naʻe toe kiʻi feinga mai ke tuli mai ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Liahona ia. Koulai ʻe taha Liahona, siliva ʻe taha Liahona, toki polonisi atu ʻa Tupou High. Tau ʻunu mai tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine sīnia. ʻEtau lele ko eni. Ko ʻetau fānau fefine sīnia eni ʻoku nau fakaʻosi mai he hētolo ʻa e fānau fefine. Ko e ua he laini ko ena ʻi tuʻa ko Simaima. Ko e kamata mei loto. ʻOku ʻi ai ʻa Angie Fili mei Vavaʻu, ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona, Manatu Hafoka mei Kuini Sālote. Ko ʻOfa Tuʻifua mei Liahona, Tamaʻa Faletau mei ʻApifoʻou, ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote, ʻAnau Lopeti mei ʻEua, pea mo Simaima Tongamana mei ʻEua ai pē. Laine valu ena ʻoku leleʻi mai ko eni. Sīnia eni, nau tuku mai. ʻUnu mai ki he hētolo ko ē ʻi loto, kamata ke ʻasi mai loto ʻa Liahona ia, ʻOfa Tuʻifua mei Liahona. Ki hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Hafoka. Hafoka ena pea mo Tuʻifua. Kuini Sālote mo Liahona. Hafoka, fakalaka mai taimi ni Hafoka. Kiʻi humu. Fakalaka mai, na mata tatau he taimi ni, aʻu ki he tepi, Hafoka. Hafoka mei Kuini Sālote. Pea toki Tuʻifua mei Liahona. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko eni, kapau te tau toe vakai ki ai. ʻI heʻenau lele mai ko eni, hangehangē pē naʻe kiʻi hala e taimi ko ia ʻa Hafoka. Nau fakatokangaʻi pē mei he lele mai ko ē mei muʻa naʻe kiʻi hangē naʻe kiʻi fehālaaki ʻene taimi. Ka naʻe toki tulituli pē, ka naʻe kei nofo pē ʻi loto pē. ʻO lelelele pē ʻo ne ikunaʻi ai pē ʻa e foʻi lele ko ia. Manatu Hafoka, mei he Kolisi Kuini Sālote ia, mētali koula. Tau ʻunu ki heʻetau fānau tangata. ʻA e lotoloto. ʻA e junior. Tau ʻunu ki heʻetau fānau tangata ʻi he junior. ʻI ai e kau tangata lele mālie ʻaupito heni. ʻI he lele ko eni, ʻoku ʻi ai foki ʻa Lousa ʻIlangana ko ia ʻa e Kolisi Tonga heni. ʻOku ʻi ai foki pea mo e ongo tama ko eni mei Liahona. Pea ko e kau leka toloa. Pea mo Haʻapai pē. ʻI heni ia ʻo Tali Fatafehi mei Liahona, ʻo Sēsoni ena mei Vavaʻu. Pehē foki kia Siao mei Toloa. Ko ʻetau kau leka pē ia, Vailea ko ē mei ʻApifoʻou. Tali Fatafehi mei Liahona. Mo e ongo leka ʻatele ko ia ko ʻIlangana pea mo Veʻevalu. Leka Vavaʻu ko ena ko Sēsoni. Ko e Tuifio mai pē Kauleka heni, ko e kiʻi lave atu pē au ki he ngaahi hingoa ʻoku ou manatuʻi. Ka ʻoku mahino ia, nau fepolepoleʻi kotoa pē heni. ʻI he lele ko eni te tau mātā ʻi he miniti ko eni ka hoko mai. Ko ia, tau ʻunuʻunu atu ai pē ki he fainolo. Junior. ʻO, naʻe tokotaha naʻe kiʻi false start. Te nau toe foki. ʻE, hangē pē te au ko Leka Liahona. Naʻe kiʻi false start. Tali Fatafehi. Ka ko eni tau ʻunu tautolu ki ai. Ko e restart foʻou. Tuku mai taimi ni ka ko e toe tuʻo ua ē. Toe fakafoki ē. Hangē ka tau masiʻi ia ʻi tuʻa. Leni ko eni ki he grandstand. Masiʻi Haʻapai. ʻE, ko ia, masiʻi Haʻapai ia. Naʻe kiʻi puna mai ko eni. Lele heni ʻa ʻIlangana mei Kolisi Tonga. Ko ia. Naʻe ko haʻi ko ia hono nima. ʻIlangana mei Kolisi Tonga ena. Tuku ua e ongo leka Kolisi Tonga hena. Tau ko Pahulu. Pahulu. Ko ia, ko e tuʻu he taimi ni. Tau ʻosi tūʻulutui ki honau tuʻuʻanga. Fakaongoongo ai. Tuku mai, puna mai masiʻi Vavaʻu ia. Sesoni, kae kehe, ʻosi ʻalu hake taimi ni, ʻa e leka ʻAtele ia, Pahulu ena, ē. Haʻu ko ia ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. Fakalaka ʻaupito mai ia, haʻu ki he tolo fakaʻosi, ʻAtele Liahona, toki tūʻulu atu ʻa Vavaʻu. Ka ko e foʻi koula ʻe taha Kolisi Tonga. Ko Veʻevalu ena masiʻi. Masiʻi ena ko Veʻevalu. Pahulu. ʻE naʻe foki mo e kau, ko e kau tuʻukimuʻa ē Kolisi Tonga he kalasi ko eni ʻoku ʻi ai mo Longopoa ai. Pea ʻoku ʻi ai ko ē mo ʻIlangana. ʻOi. Kae kehe, ʻunu he tolo ia ki he 110 he taimi ni. ʻUnu he tolo ia ki he 110 he taimi ni. ʻA ia ko ʻetau ʻunu ia ki he intermediate, open pea mo e senior. Taha mai e ngaahi hētolo. ʻA ia ko taha ki ʻolunga, pea toe taha mai ki muʻa. Toe kiʻi ʻunu e hētolo ia. Toe kiʻi vahavaha ange ʻa e hētolo. Koeʻuhi ko e lele ʻa e, he koeʻuhi ko ʻene māʻolunga ange. Pea toe ʻai leva ia ke kiʻi vahavaha ange. Koeʻuhi ke ʻi ai ha kiʻi ʻēlia feʻunga ke lele ai e kau lele pea toki puna ki he hētolo hoko. Ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. ʻIo. Lele mo e kiʻi polokalama tufa pīnati. Polokalama tufa pīnati, ko e sutuku ko ia ē Liahona. Ē. Oi. Tokai na lavea ha taha masiʻi ʻo tolo pīnati. Siʻi e ivi ʻa Masiu ka ke aʻu mai ki heni, ē? ʻIo. Hei. ʻOua. Mālie, mālie. Lele mai kau tama ko eni he intermediate. ʻE mālie ʻaupito e lele ni ia. ʻI ai e kau leka tuʻukimuʻa ia he kalasi ko eni, hangē ko Sione Tupou mei he Kolisi ko Tupou. Ko e ongo tama toloa foki ia ko eni. Tuʻifakaloka. Tuʻifakaloka. Pea mo Tupou, ko Mausia ena mei he Kolisi Tonga. Ko e pē ongo pangai ia ko ē mei Liahona. Kau pē mo ia he fakafekiki ko ē ki ai, ē? Kau eni lele mālie moʻoni Lau. Ko ia. Ko e tama toloa ena ʻe ua ʻoku ʻi ai, ongo tama ʻatele ʻe ua, Liahona ʻe ua. ʻOku ʻi ai mo e Tonga High. Pea mo e Haʻapai. ʻA ia ko e kau fainolo ia ʻo e intermediate ia. Liahona ʻe ua, Toloa ʻe ua, ʻAtele ʻe ua, Tonga High mo e Haʻapai. Ko ia, ko e teuteu atu ki ai, ka ʻoku lele pē mo e ngaahi veni loto malaʻe. ʻA ia ko ē naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Tolo shot put ena ʻe Mitseti, tangata. Lolotonga lele pē mo ia ʻi loto malaʻe. Ka ke kiʻi fakasiosio hake Falemaka ki he tolo tisikasi pe toe ʻasi ai ʻetau ʻōfisiolo tā fuka ai. ʻOku hiki ia ki he sika he ʻaho ni. ʻIlonga pē tangata ia, ʻoku kehe ʻaupito pē ʻene hakaʻi ʻe ia e fuka. Ko ia. Haʻapai ʻe taha, ʻAtele mo Toloa ʻe ua. Ke Liahona ʻe ua. ʻO, tama Pilinisi eni ʻoku maʻimoa he taimi ni. ʻI he tolo tisikasi, Mitseti. ʻAi ke teuteu atu ʻetau hētolo mita ʻe 110 ʻa e intermediate. ʻO, kiʻi puna mai Masi Liahona. Te nau toe restart. Ko ena. ʻO ʻEiki Tēvita ʻUnga ena ʻoku maʻimoa mo ia ʻi he tolo shot put. Toloa ai pē. Kolisi ko Tupou. ʻE hangē kiate au Falemaka ʻoku hiki e poupou ʻa Nōpele Maʻafu ki Toloa he taʻu ni. Pea toki fakafufū pē tokoni ia ki he Kolisi Tonga. Toki monoʻi atu pē he lalo tēpile ki he Kolisi Tonga, kae fakahāhā e poupou he Kolisi ko Tupou he taʻu ni, ē? Mai ko e fakatokanga ko eni, hangē kiate au ko e fakatokanga eni ki he Masi Liahona he leni tolu, ē? Ko ia. Mai foki Masi Liahona hena ko Tēvita Pangai. Ko Sila Pangai. Nau toe foki mai ki honau tuʻunga he taimi ni. Tūʻulutui ki ai. Tele he taimi ni Tauhē Tolo. Haʻu he taimi ni ʻe ko ena ko e Māsina, ʻa Tele ena. Tiesa, Lomani Tiesa, Mausia, Soni Tupou. Soni Tupou, Lomani Tiesa, Soni Tupou. Na manga mai he taimi ni ki he tolo fakaʻosi. Lomani Tiesa, Soni Tupou, pea toki Pangai. Hangē ka tau nau fakatonga ena ha kiʻi fehālaaki e tomanga mai Māsina ko Soni Tupou. Ka ko e haʻu ko ē ʻa Lomani Tiesa. Hā molemole ka ke toe ʻi ai ha toe meʻa. Hangē ko e foʻi ko e talanoa, ko e faʻahinga lele, ko e tonu taimi, tonu e taimi. Mei he sitāta pē, mei he sitāta pē ki heʻene ʻosi. ʻA ia naʻe pehē tofu pē, ʻa e lele ko ia ʻa Lomani Tiesa Mausia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ko e hā molemole pē. Ka naʻa ku fakatokangaʻi ʻa Soni Tupou naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi, ʻene kiʻi hangē ʻoku meimei hala ko ē ʻene taimi, ē? Ka ʻoku ʻikai foki ke toe ʻi ai ha meʻa ē ko e hala mo e tonu he mo e ngaahi meʻa ko ē he taimi ko ē lele. Ko e tonu pē ʻataʻatā pē. ʻAi ke, ko e lele he tolo ʻetau fānau lotoloto. Koula ia ʻa e Kolisi Tonga, Lomani Tiesa Mausia. Toki siliva atu leva kia Soni Tupou, mei he Kolisi ko Tupou. Tau ʻunu ki he ʻōpeni. Tau ʻunu tautolu ki he ʻōpeni, ki heʻetau fānau tangata lalahi ʻaupito. Naʻe ʻikai foki ke hiti e kau tama ko eni Lau. Naʻa toki fainolo pē. ʻI ai pē kau tama ia heni ʻo e lēvolo ko eni e ʻōpeni. Hangē ko ia ko e kauleka ʻatele ko ena ʻoku ʻi ai ʻa Alexander. Ko Lolesio Sailosi. Ko hono kau tama eni ia ʻoʻona e kau tama ʻōpeni. Ko ʻōpeni, ko Sailosi, ko Seti Taufa. Mei Kolisi Tonga. Ko Kava Folau ko ia ʻo ʻatele pē. Ko ia, ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Teuteu atu ki heʻetau. ʻI ai mo e teka ko ena mei he Lolo. Siana ko Poʻoi. Ei! Naʻe siʻi Liahona ko ena. Lele tatā ki fakatatau, ʻo, toe tala mai meʻa ke tō e tatā. Ko Vavaʻu tokotaha pē ʻoku ngofua ke teuteu. Ko Mati ʻo ʻatā pē ʻoku ngofua, ko Vavaʻu tokotaha pē ʻoku ngofua ke teuteu. Ko e ke kau e tatā ia. Siʻi ena ko Feʻao, ē. Masiʻi Vavaʻu ena masiʻi. Masiʻi. Falala ʻaupito masiʻi Liahona. Ka tā ko sīnia ena ia Lau. Vali ko kia hau peni ia, ʻio. ʻOku fakatokangaʻi ia ʻe au, ʻoku toki vakavakai hifo ki he anga ko ē ʻeta vakai ki he. ʻOku ʻi ai mo e kau tama ʻoku nau tuʻu ʻi mui ʻi he veʻe holisi ko ena ko e starter. Ko ia. Naʻa ko e kau ʻōpeni ia, ʻikai? Ka ko Poʻoi ena ia ē. ʻIo. Sīnia ia, ē? Sīnia. Ko Poʻoi foki ʻoku kei sīnia. Ko e foki Tuʻi Moana Tai e sīnia ʻatele ko Sailosi Vea mei Toloa. Ko e tama ia ʻoku nau ʻikai ke ʻasi hena e ongo tama star ʻaupito. ʻE, ʻi puna mai masiʻi ʻatele, ē? Tau ko Pasikala. Ko ia, ē? Fakatokanga kia Pasikala mei Kolisi Tonga ʻi he lane 4, ʻa e false start. ʻIo, ko ia te nau toe foki pē ʻo toe start foʻou mai. Tolo shot put. Fānau tangata midget. Siofi ongo tama size 15 siʻi. ʻO tau teuteu ʻa tautolu ia ki he fainolo ʻa e hētolo 110 ʻa e senior. Tuku mai. Manga mai taimi ni ke ʻuluaki hētolo. Masiʻi Vavaʻu ena. ʻOua. ʻOua ko e Vavaʻu. Poʻoi ena ia. Poʻoi ena ia, ʻoku ʻikai ke toe afe. ʻOua, Vavaʻu. ʻAi lelei foki Vavaʻu. Aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi. Poʻoi ai pē mei Vavaʻu. Poʻoi. Mo Vea. Ko Vea. Toki Sailo, toki Vea leva ia mei Toloa. Ka ko e masiʻi ena, ko e foʻi koula ena ʻa Vavaʻu ena. ʻIo. Pehē ʻe Poʻoi kiʻi tā tuku ʻaki e fainolo haku foʻi koula ke u foki mo ia ki Vavaʻu. ʻIo. Tau moʻoni pē masiʻi Vavaʻu. ʻIo. Moʻoni pē masiʻi Vavaʻu. Ko e masiʻi Liahona naʻe tukituki fuhu mai he starter ni mai lau. Naʻe feinga ke fakatatau ki Vavaʻu ʻo ʻai ke toe teuteu. ʻAi ke lele tatau. Tau ʻunuʻunu ʻa tautolu ki he kau tama open. Ko e toko fā pē eni ʻoku nau lele ko eni. Mo e kau tama tangutu ko ē, nau open pē foki mo nautolu. ʻOku ou vakai ki ai, ʻoku ʻi ai e kau tama ʻoku tuʻu mai he teuteu ke nau ʻunu mai ki he starter. ʻA ia ko nautolu kotoa pē ia. Nau kei tangutu nautolu ia he ngaahi puha poloka. Mahalo pē ʻikai toe kiʻi hiki, ē? ʻE toe fai ha hiki. Pe ko e fokotuʻutuʻu lelei pē ke māʻopoʻopo e hētolo naʻa. Ko ia, taimi tatau, ui mai mo ʻetau ʻiveni hoko ʻa tautolu. ʻAi, ui mai he taimi ni ʻetau 400. ʻEtau 400 eni ʻoku ui mai he taimi ni. ʻIo, ko ʻetau ʻunu ia ko ē he taimi ni ki heʻetau fainolo. Midget Boys, ʻoiauē, masiʻi Māmaloa. ʻI leka siʻisiʻi taha ia. Siʻisiʻi tuʻa atu e fuʻu tama mei Māmaloa masiʻi. Taimi ni ia, tau kei fakakakato ʻetau hētolo. Hili ia pea tau toki ʻunu leva ki heʻetau 400. ʻA ia ko e, ko eni kuo ui he taimi ni ʻetau kau 400 ʻatautolu. Teuteu ai ki he fainolo mita 400. ʻOsi pē ʻetau hētolo mita 400, ʻetau lele mita 400, tau toe ʻunu mai ki he mita 100. Pea tau toki fakamāʻopoʻopo leva ki heʻetau lele fuka motumotu. Ko ia ʻoku uiui mai ko eni. Toe mālie ange ngaahi lele foki ko eni. ʻEtau ʻunuʻunu atu ai pē ki he ngaahi fainolo. Ka ko eni ʻoku kei fokotuʻutuʻu mai, taliui mai ʻetau kau hētolo. Ui ko eni MC. Hangē ko e lau. Lave Falemaka, ʻoku ʻi ai pē kau tuʻu ki he poloka ke lele. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e kau tangutangutu ia he poloka. Ka ko e anga ko ē ʻetau laveʻi, ko e foʻi ʻoku taha pē. Foʻi lele ʻoku taha pē. Ko e toko valu pē. Mai ko e foʻi leini pē valu. ʻE ngali ʻi ai ha foaki mētali hili eni lau, ʻo ui atu ko ē kinautolu e kau tama ko eni ʻoku ʻoatu he. Ko e kei uiui pē ia e kau 400. Kau 400, ia. Ia. ʻO ia, ʻa ia ko e kau maʻu mētali eni naʻe ui ko eni lau. Ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni ia. Tau kei talitali pē ke fakakakato ʻa e hētolo. Pea tau toki ʻunu leva ki he 400. Fakakakato hētolo, pea tau toki ʻunu leva ki he 400. ʻI he taimi ni ia. ʻOku sai ʻaupito e sipoti ʻa Liahona he taʻu ni mei siʻi Falemaka. Ko ia. Toe makehe ange ʻenau hanga teuteuʻi e ngaahi meʻa ko e fakamokomoko. ʻOi, siʻi Falemaka, naʻa ke hanga pē koe ʻo ʻiloʻi e lanu e maika ke haʻu mo ia ʻaho ni. Mautolu ia. Ke poupou ʻaupito koe ke. Ko ia. Ko e anga ia ʻetau tuʻu, ʻetau kau fakataha atu ko ia ʻi he houa ni. Fakakakato atu ʻetau hētolo. Mālō atu pē foki ki he ʻApiako Māʻolunga Liahona. Hētolo mita ʻe 100. 110. Ka mau kiʻi fakatatali ki ai he taimi ni. Ia, ʻai, lele māfana pē ʻetau ngaahi ʻiveni mei loto malaʻe. Lolotonga ko eni ʻetau kei talitali ki he lele fakaʻosi mai ko eni ʻetau hētolo. Lele pē ngaahi ʻiveni ʻi loto malaʻe. ʻI ai ʻetau tolo sotiputi ko eni ʻetau fānau tangata midget. Vakai Falemaka ki he anga ʻo e, anga ko ia ʻo e hanga hangē ʻoku ta lave ki ai ko e faʻunga ko ē ʻetau fānau he ngaahi ʻaho ni. Nau kiʻi tupu lalahi ange. Ko e fānau midget eni. Tau kiʻi vakai ʻetau ki ai nau kiʻi tupu lalahi. Kaukaua ange tupu e fānau ko eni he ngaahi ʻaho ni. Ko e lēkooti eni ʻoku ʻi ai e fuka engeenga. Sio ki he kau tolo ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku kiʻi fakaofiofi pē ki ai. Ka ʻoku tau fakatatali he taimi ni ke maau mālie kae fakaʻosi ʻaki e fainolo ʻetau fānau ʻōpeni. Hili ko eni ʻoku ʻi ai e foaki mētali ʻe fakahoko. Tamasiʻi Pilinisi eni Tāufaʻāhau Manumataongo. ʻIo. Ko ia ʻoku maʻimoa he taimi ni he tolo shot put ʻa e fānau tangata midget. Pea ʻoku hoko mai pē foki, pea mo ʻEiki Tēvita ʻUnga ai pē ʻi he tolo shot put. Ko ia. ʻEiki Tēvita ʻUnga Mafu, ko eni ʻoku ʻi he shot put he taimi ni. Mālie, mālie. Taimi tatau pē foki ko e kau lele mita 400 ʻo e ngaahi kolisi. Kamata ke nau fakaofiofi mai ki he taliui. Ko e feʻauhi ʻoku tau hoko atu ki ai hili ko ia he tolo. Lolotonga ui pē mo ʻetau kau 400. Koeʻuhi ke fai mo ʻenau tokanga ki ai, ke hokohoko lelei pē. ʻA e anga ko ʻetau muimui atu heʻetau feʻauhi he ʻaho ni. Siʻi leka lavenga mālie ko ē naʻe toki tolo he midget. ʻUnu mai, ofiofi mai ki he fuka engeenga ko e lēkooti. ʻA ko e ko ha leka lahi e kiʻi tama lavenga lau. Kiʻi mako na teuteu lelei ʻaupito pē, ē? ʻIo. Ka ko e masiʻi eni ia ko ē te ne toki fokotuʻu e lēkooti eni ʻoku, ko eni ʻoku hoko mai. Ko eni, ʻio, ko e masiʻi eni. Side school ena. Ē. Masiʻi eni ʻoku ne ngāueʻaki e hingoa tolo ko e Ri. Sio atu pē koe ki he anga ʻene lī sitaila. ʻOua. Ei. Meimei tau he fuka engeenga. ʻI he veʻeveʻe fuka engeenga pē tolo e tangata. Meimei motu ai pē fuka engeenga he tolo ki he tamasiʻi. ʻUnu ke mamaʻo masiʻi ʻōfisiale ko ē naʻa tau e tolo ai. Toʻa side school ho vaʻe. Ke ʻunuʻunu hake kau sitāta he tolo naʻa tau mai e tolo masiʻi. Ko ia, ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni, tau pehē ko e hanga ʻo laveʻi he taimi ni ʻe Falemaka pe ko e hā e meʻa ʻoku kei tatali ki ai e fakakakato ʻetau hētolo. Leva ki he puha ʻo e ikuna. Fakafuofua ko ʻene lava pē ʻetau final e hētolo. Ko e toe pē ʻa e Open Boys pea mo e Senior Boys. Pea foaki leva ʻetau ngaahi mētali. Kiʻi lahilahi e ngaahi mētali ke foaki he ʻaho ni, tau tulituli pē ko e hā e lahi e ko e fakamāʻopoʻopo mai mei he tepi. He ko ena ʻoku ou toki vakai hifo ʻoku nau toki fuka hinehina mai. Maau e tepi ka tau toe eni e starter. Hangē pē kiate au ʻoku ou fanongo ʻoku heat, ko e heat eni ʻa e open. Ko ia. ʻA ia ʻoku heat ʻe ua. Ko ia he ʻoku vakai atu ki tokolahi fakatatau ki he leini. Ko ia, ʻoku heat ʻe ua, pea toki ʻosi ʻetau foaki mētali hoko ko eni. Pea nau fainolo ai pē. Pea nau toki fainolo leva. Ko ia. ʻA ia kei tuʻu pē he tolo, ʻosi eni pea foaki mētali. Pea nau foki leva pea nau toki fainolo leva. Open. Tuku mai he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa Tupou Hai he leini ko ia loto. Vave ʻaupito. Tupou Hai ena pea mo Vavaʻu. Tupou Hai mo Vavaʻu ena. ʻUluaki ua he taimi ni. Naʻa ʻomai ki he tolo ua fakaʻosi. He tolo fakaʻosi. Tupou Hai pea mo Vavaʻu. ʻA ia ko e hiti pē. ʻUluaki ua pē he hiti. Masiʻi ia ko Siuta mei Tupou Hai. Tupou Hai, masiʻi Tupou Hai ia. ʻA ia ko e hiti hono ua ē. ʻOsi e hiti ʻuluaki, hiti ua ē, kau ʻi ai. Siʻi ko Seti mei ʻAtele. ʻA ia te u kiʻi maʻu ʻi he masiʻi Liahona ko eni grandstand ē, kau poupou ko eni grandstand ē. Ne kiʻi maʻu ʻi he kau poupou e grandstand. Naʻa tau toki fanongo pē ki he nau hiva, nau kiʻi hiva himi. Ko eni. Ka ko ia ia, ko ʻene hanga ʻo maʻu ʻi ko ia ʻetau kau poupou ko eni he grandstand. Masiʻi hakame ko ena masiʻi. Ko ia, ko ʻetau hiti hono ua eni, heʻetau open, he tolo mita 110. ʻA Foʻou, ʻEua, ʻAtele, Liahona, pea mo Vavaʻu. Ko ia, teuteu ai ke nau tuku mai. ʻOsi pē eni pea tau foaki mētali. Foaki mētali, ē? Pea tau ʻunu mei ai ki heʻetau 400. ʻIkai, tau ʻunu mei ai ke toe fainolo e foʻi lele ko eni. ʻIo. ʻIo, kiʻi puna mai masiʻi ʻEua, ka ʻoku tonu, ko e faʻahinga taimi tonu pē ia. Pehē tautolu ia ʻoku, ka ko e masiʻi ʻAtele ena ia. Tuku ʻaupito mai ia ki muʻa. Masiʻi ena ko Seti ena. Ko ia. ʻO, kiʻi tei hula lōua e masiʻi Vavaʻu ia. ʻOua Vavaʻu. ʻUluaki ʻAtele, ua Foʻou, tolu Vavaʻu. ʻI vakai e replay pē naʻe maʻu e masiʻi Vavaʻu ʻene kiʻi foʻi. ʻI tūʻulu mai he foʻi hētolo ko e haʻu e pē lalo hētolo. Mālie Vavaʻu. Kehe atu. Kehe atu Vavaʻu. Kehe atu hono fai Vavaʻu meʻa ko e sipoti. ʻE. Ko ia. Humu mai masiʻi e lalo hētolo. Haʻu e pē lalo hētolo. ʻOua, Vavaʻu ia. Meʻa fuʻu mamaʻo e masiʻi ʻAtele, ʻi hono maʻu ko ē heʻetau foʻi screen faitā. ʻIkai ke meimei maʻu e tuliki mai ki ʻasi mai pē hū mai masiʻi he lalo. Kakato ia ʻa e hiti ko ia open, ʻosi e ngaahi fainolo ē, mei he senior ki he midget. Ko e fakahoko foki e foaki mētali ko eni. Ko ʻene hili ko ia, te tau toki hoko atu ki he 400. ʻE kehe lolotonga ʻetau tali ko ē ki he foaki mētali, tau toe vakai pē Melialau ki heʻetau kau sponsor. ʻE fai pē hono fakamālōʻia ʻa e poupou mo e tokoni ʻoku nau fakahoko, malava ai ke ʻoatu mei Teufaiva e feʻauhi sipoti hono 98 ʻa e ngaahi kolisi. Makatuʻunga ʻi he angalelei ʻa e ngaahi hoa ngāue ko eni, malava ai ke ʻoatu mei Teufaiva, ʻi he ope pea mo e ngalu ʻea, ʻa e feʻauhi sipoti 98 e ngaahi kolisi. Ko e kau sponsor mētali koula, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pe ko e MIA, John Paul Chapman mo e kautaha Pacific Timber and Hardware, Semi Sika mo e Five Star Group of Companies and Five Star Finances, ʻŌfisi Fakaʻamipasitoa Siaina ʻi Tonga, Tēpile ʻa Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ʻi Fale Alea, Poate Taulanga, mo e kautaha Maluʻi Capital Insurance. Pea ʻi ai foki mo ʻetau kau sponsor mētali siliva, kautaha Tonga Cable, ʻa e kautaha SPBD, pea foki ki Tongatapu 9. Fakamālō atu ki he kau sponsor mētali polonise, ʻoku ʻi ai ʻa Tongatapu 2, kautaha Tonga Moʻui Lelei, Tonga Health, Tongatapu 7, Kolope Connection, Tongatapu 8, kau sitālele ʻa e Kolisi Kuini Sālote, taʻu 1980 ki he 87, ʻŌfisi Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10, pea mo e Weta Coffee. Kimoutolu ia ʻa e kau sponsor, mou poupou mai, ʻo malava ai ke ʻoatu mei Teufaiva ʻa e feʻauhi sipoti hono 98 e ngaahi kolisi. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha ko eni, tau fononga mai mei he ʻaho ʻuluaki, ko e ʻaho fakaʻosi eni, tau kei hokohoko lelei ai pē hono ʻoatu mei he Paʻake Teufaiva ʻa e ngaahi feʻauhi he angalelei pea mo ʻofa, tau fetokoniʻaki ai ke lava ʻo tuku atu ʻi he ngalu ʻea mo e ngalu ope. Toe kiʻi ʻā mai mo moʻui ange ʻetau ngaahi fakakaekae mei heʻetau ngaahi kolisi. Māʻopoʻopo lelei atu pē ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi he ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻoku tau fononga mo ia. Toe mālie ange. Mei he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e malaʻe ʻo e sipoti ʻi heni ʻi Teufaiva, fakaaʻuaʻu atu ia ʻia kimoutolu ke tau ʻinasi ai. Fakamālō lahi atu ʻa e poupou, fakamālō lahi atu ʻa e fengāueʻaki mo e tokoni. Tau aʻusia mai ʻa e ʻaho fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Mālō e poupou, mālō e tokoni, mo e ʻofa. ʻA ia ko e taimi ni, fakaafeʻi mai heni ʻetau kau puleako, pea mo ʻetau kau taki Potungāue Ako, koeʻuhi ke fai ʻa e foaki mētali ʻi he taimi ni. Foaki mētali he taimi ni, pea tau toki hoko atu ai. Ko ia ko e tuʻu ia ʻetau polokalama foaki mētali, toki fainolo ʻetau hētolo 110 open tangata. Pea tau toki taliui ai ki he 400. Ko e toenga atu foki eni ko e taliui kakato. Mei he midget ki he open kātoa pē ʻi heni neongo ko e foʻi lele ʻoku taha pē. Taha pē he ngaahi grade kotoa. ʻA ia ko e foʻi timi ʻoku taha pē mei he ngaahi kolisi ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ka ko e lolotonga ni ia mo ʻetau teuaki ʻetau foaki mētali. Matui, toʻo ho laʻi pepa ki ʻolunga. Tau kiʻi kohikohi he foaki mētali. update ʻaki ho tēpile mētali. Sio ange ka ko e leʻo lahi ange leʻo ia he DJ. Ko ʻetau ngaahi sipoti ko eni ka hoko mai, ko e meʻa te tau lele ʻaki. ʻIlai ʻIlolahia pea mo Taisia Maʻu. ʻE hoko atu ki ai ʻetau fakaongo atu ʻetau foaki mētali ʻi he houa ni. Tala atu ki he kau DJ ko ena, tau ʻosi loto taha pē ke ha DJ. Fakaongo e ngaahi tuliki kotoa. Koeʻuhi kae faingamālie ʻa ʻetau foaki mētali ʻi he lolotonga ni. Taha mai, taha mai. Pea fakakakato ʻetau polokalama ko ia ʻo e foaki mētali. Ko eni ʻoku nau tālolo mai ʻetau fānau foaki mētali ʻe fofonga e grandstand ni. Kātaki ʻo ofi ki he DJ ko ena, tala atu ʻosi ʻikai ke toe fai ha DJ he taimi ni. Tau ʻosi loto taha kau puleako. No more DJ. ʻOku lolotonga lele māfana ʻaupito e ngaahi DJ ia he taimi ni, ngaahi fakakaekae mei he ngaahi ako. Ka ʻoku kiʻi kole ia mei heʻetau foaki mētali. Kau foaki mētali he taimi ni ke kiʻi holoki hifo kae ʻi ai ha faingamālie ki he foaki ʻetau ngaahi mētali he taimi ni. Kole atu ki he ngaahi DJ ko ena. Tonga hai ia mo e laumālie sipoti mo siʻi. ʻIkai toe holo. ʻO e ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻi he ʻaho hono tolu, ʻa ia ko ʻaneafi ia. ʻA ia ko e ngaahi mētali eni ko ia. Hoko atu ki ai. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ʻoku fokotuʻu ʻa e lēkooti foʻou. Ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 31.35. Ko e lēkooti motuʻa, ko e mita ʻe 30.70. Ko e koula pea mo e lēkooti foʻou ko ia, foaki ia kia Kaloni Moala ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Mētali siliva pea mo e ua, ʻAnau Paea Pani ʻo e ngaahi ako ʻa ʻEua. Pea ʻoku ne break mo ia ʻa e lēkooti. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Meleane Palu, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Senior Girls Discus Throw. First with the gold medals, and it's a new record of a distance of 31.35 meters, Kaloni Moala of Queen Sālote College. Second with the silver medal, ʻAnau Paea Pani of ʻEua Secondary Schools, and third with the bronze medal, Meleane Palu of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea mo e lēkooti foʻou, ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 45.49, kuo fokotuʻu ia ʻe Penisimani Taʻeʻiloa ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Isaac Taimani ʻo e Kolisi Fakakalisitiane Lavengamālie, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Viliami Lisala ʻo e ngaahi ako ʻa Vavaʻu. Senior Boys Discus Throw. First with the gold medals, and it's a new records of 45.49 meters, Penisimani Taʻeʻiloa of Tupou College. Second with the silver medals, Isaac Taimani of Lavengamālie Christian College. And third with the bronze medal, Viliami Lisala of Vavaʻu Secondary Schools. Mālō Punou. Junior Girls Shot Put, tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lata Saafi, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e mētali siliva, Selemana Fāinga, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Meleseini Fanguna ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Junior Girls Shot Puts. First with the gold medals, Lata Saafi of Lavengamālie Christian College. Second with the silver medal, Selemana Fāinga of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Meleseini Fanguna, again of ʻApifoʻou College. Mālō Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ʻoku ne maumauʻi ʻa e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia ʻe ʻAisake Kavakava ʻo e 2021. Kuo maumauʻi ʻa e lekooti ko ia, fokotuʻu ʻa e lekooti foʻou ko e mita 12.97 ʻe Lui Kali ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Tulutulu Kalaniuvalu, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e polonise, Sioeli Sands ʻo e Kolisi Tonga. Junior Boys Shot Put. First with the gold medals, and it's a new records of 12.97 meters, Lui Kali of ʻApifoʻou College. Second with the silver, Tulutulu Kalaniuvalu of Liahona High School, and third with the bronze, Sioeli Sands of Tonga College. Mālō Punou. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Paea Manase, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e siliva, Vika Teisina, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, pea ko e tolu mo e polonise, ko Talaifina Tupuivaha ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tupou. Open Girls Javelin. First with the gold medals, Paea Manase of Liahona High School. Second with the silver, Vika Teisina of Tonga High School. And third with the bronze medal, Talaifina Tupuivaha of Tupou High School. Mālō Punou. Ko e tolo sika ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Sailosi Lolesio, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Mosese ʻAlofi, Kolisi Lavengamālie. Pea ko e tolu mo e polonise, Uikelotu Tuʻivailala, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Open Boys Javelin. First with the gold medals, Sailosi Lolesio of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Mosese ʻAlofi, Lavengamālie Christian College. And third with the bronze medal, Uikelotu Tuʻivailala of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ne fokotuʻu ai ha lekooti foʻou. Ko e lekooti motuʻa ko e mita 1.61. Lekooti foʻou ko e mita 1.70. Fokotuʻu ia ʻe David Vakauta Kakala ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Samiuela Tuʻineau ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Maheuta, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Junior Boys High Jump, first with the gold medals, and it's a new records. David Vakauta Kakala of Liahona High School. Second with the silver medals, Samiuela Tuʻineau of Tonga College, and third with the bronze medal, Sione Maheuta of Tonga High School. Kātaki Puleako Kolisi Tonga, Pone, foaki atu e mētali polonise ʻo e Tonga High School. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga, ʻa e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Langakali Peni ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kalolaine Fakahau ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Maria Mafi, Kolisi Tailulu. Junior Girls High Jump, first with the gold medals, Langakali Peni of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Kalolaine Fakahau of Liahona High School, and third with the bronze medal, Maria Mafi of Tailulu College. Kole atu ai pē ke Sela, kātaki, polonise. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata iiki. ʻUluaki mo e mētali koula, Tali Fatafehi, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Tevita Kei ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Vilingia Pangataʻa, Kolisi ʻAnasitasisi. Junior Boys Long Jump, first with the gold medals, Tali Fatafehi of Liahona High School. Second with the silver medal, Tevita Kei of Tupou College. And third with the bronze medal, Vilingia Pangataʻa of Anastasisi College. Mālō Punou. Ko e puna sitepu ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea kuo ne fokotuʻu ha lekooti foʻou, ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 12.34, kuo fokotuʻu ia ʻe Paea Mafi ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Sione Tuʻinukuafe ʻo e Kolisi Tonga, pea kuo ne maumauʻi mo ia ʻa e lekooti motuʻa. Ko e polonise pea mo e tolu, Loloma Kaufusi ʻo e Kolisi Tonga. Intermediate Boys Triple Jump. First with the gold medals, Paea Mafi of Liahona High School, and it's a new records of a distance of 12.34 meters. Second with the silver medal, Sione Tuʻinukuafe of Tonga College, and third with the bronze medal, Loloma Kaufusi, again of Tonga College. Mālō Punou. Ko e puna sitepu ʻa e fānau fefine lalahi. ʻUluaki mo e mētali koula, ʻOfa Tuʻifua, Ako Māʻolunga Liahona. Ua mo e mētali siliva, Manatu Hafoka, Kolisi ko Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻIsapela ʻAkolo, Ako Māʻolunga Liahona. Senior Girls Triple Jump, first with the gold medals, ʻOfa Tuʻifua of Liahona High School. Second with the silver, Manatu Hafoka of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, ʻIsapela ʻAkolo of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e puna sitepu ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku fokotuʻu ai ha lekooti foʻou, ko e mita 12.73, Siosifa ʻOhuafi ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOkusitino Pasikala, Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Takataka, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Senior Boys Triple Jump. First with the gold medals, and it's a new records of a distance of 12.73 meters, Siosifa ʻOhuafi of Tupou College. Second with the silver medals, ʻOkusitino Pasikala of Tonga College, and third with the bronze medal, Sione Takataka of Tonga High School. Mālō Punou. Ko e puna sitepu, ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu, ko e mita ʻe 12.92, kuo fokotuʻu ia ʻe Seti Taufa ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Mōsese ʻAlofi, Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Oscar ʻAnitoni Hoagland, ʻo e Ako Māʻolunga Tupou. Open boys triple jump. First with the gold medals, and it's a new records of 12.92 meters, Seti Taufa of Tonga College. Second with the silver medal, Mosese Alofi of Lavengamalie Christian College. And third with the bronze medal, Oscar Anthony Hoagland of Tupou High School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 800, fānau fefine iiki ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Erika Lilieta Mapuhola ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Ua mo e mētali siliva, Mele Langi, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, Pilini ʻAisea, Kolisi Kuini Sālote. Midget girls, 800 meters sprints. First with the gold medals, Erika Lilieta Mapuhola of Vavaʻu Secondary Schools. Second with the silver medal, Mele Langi of Liahona High School. And third with the bronze medal, Pilini ʻAisea of Queen Sālote College. Mālō Punou. Lele mita 800, fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e koula, Kasilita Tuʻakalau, Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Ko e ua mo e mētali siliva, Silana Funaki, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e polonise, Tina Malia Wairase, Kolisi ko Kuini Sālote. Junior girls 800 meter sprints. First with the gold medals, Kasilita Tuʻakalau of Moʻunga ʻŌlive College. Second with the silver medal, Silana Funaki of Liahona High School. And third with the bronze medal, Tina Malia Wairase of Queen Sālote College. Mālō Punou. Lele mita 800, fānau fefine lotoloto. ʻUluaki mo e mētali koula, Juliana Koka, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e siliva, Lani Manu, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻEleni Fahaivalu, Kolisi ʻAnasitasisi. Intermediate girls 800 meter sprints. First with the gold medal, Juliana Koka of Liahona High School. Second with the silver medal, Lani Manu of Tonga High School. And third with the bronze medal, ʻEleni Fahaivalu of Anastasis College. Mālō Punou. Lele mita 800, ʻa e fānau fefine lalahi. ʻUluaki mētali koula, Vika Mafi, Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfa Tuifua, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tema Tonga, Ako Māʻolunga Liahona. Senior girls, 800 meter sprints. First with the gold medals, Vika Mafi of Queen Sālote College. Second with the silver medal, ʻOfa Tuifua of Liahona High School. And third with the bronze medal, Tema Tonga, again of Liahona High School. Mālō Punou. Lele mita 800, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Niulini Moli, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Maria Halapio, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Malia Hehea Soakai, Kolisi Takuilau. Open girls, 800 meter sprints, Niulini Moli of Liahona High School. Second with the silver, Maria Halapio of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Malia Hehea Soakai of Takuilau College. Mālō, Punou. Ko e lele mita 800, ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Charlie Leao, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Sione Vailea, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Lutui Fotofili ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Midget Boys, 800 meter sprints. First with the gold medals, Charlie Leao of Liahona High School. Second with the silver medals, Sione Vailea, Tupou College. And third with the bronze medal, Lutui Fotofili of ʻEua Secondary Schools. Ko e fakafofonga pē. Mālō, Punou. Lele mita 800, fānau tangata iiki. ʻUluaki mo e mētali koula, David Vakauta Kakala, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kaufusi Haisila, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, Mamaloa Vailea, Kolisi ʻApifoʻou. Junior girls, junior boys, 800 meter sprints. First with a gold medal, David Vakauta Kakala, Liahona High School. Second with the silver medals, Kaufusi Haisila of Liahona High School. And third with the bronze medal, Mamaloa Vailea of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 800, ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sepeti Lātū, Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Viliami Tuʻifangaloka, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e polonise, ʻOkusitino Feʻao, ʻa e Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Intermediate boys, 800 meter sprints. First with a gold medal, Sepeti Lātū of Tonga College. Second with the silver medal, Viliami Tuʻifangaloka of Tupou College. And third with the bronze medal, ʻOkusitino Feʻao of Haʻapai Secondary Schools. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 800, fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Lātū Latavao, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Paula Tonga, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Samisoni Lataipangai, Kolisi Tailulu. Senior boys, 800 meter sprints. First with the gold medals, Lātū Latavao of Liahona High School. Second with the silver, Paula Tonga of Tupou College. And third with the bronze medal, Samisoni Lataipangai of Tailulu College. Mālō, Punou. Ko e lele mita 800, fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Visesio Tolu, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Taufa Kavafolau, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e polonise, Alexander Hola ʻo e Kolisi Tonga. Open boys, 800 meter sprints. First with the gold medals, Visesio Tolu of ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, Taufa Kavafolau of Tonga College. And third with the bronze medal, Alexander Hola, again of Tonga College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 200, fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻIva Halapua ʻo e Tonga Side School. Ua mo e mētali siliva, Mary Jane Feʻao, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Pea ko e tolu mo e polonise, Veisinia Sili, Kolisi Takuilau. Midget girls, 200 meter sprints. First with the gold medals, ʻIva Halapua of Tonga Side School. Second with the silver, Mary Jane Feʻao of ʻEua Secondary Schools, and third with the bronze medal, Veisinia Sili of Takuilau College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 200 ʻa e Junior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tiulipe Tali, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Langakali Peni, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Jessica Vainikolo, Ako Māʻolunga Liahona. Junior Girls, 200 meter sprints. First with the gold medal, Tiulipe Tali of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Langakali Peni, Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Jessica Vainikolo of Liahona High School. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 200, fānau fefine lotoloto. ʻUluaki mo e mētali koula, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOrinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Susana Kaufusi, Kolisi Tailulu. Intermediate Girls, 200 meter sprints. First with the gold medals, Manusiu Vea of Liahona High School. Second with the silver medals, ʻOrinei Liutai, again of Liahona High School. And third with the bronze medal, Susana Kaufusi of Tailulu College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 200, fānau fefine lalahi. ʻUluaki mo e koula, Meliame Pangai, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Tiueti Lauhingoa, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻOfa Napaʻa, Kolisi Kuini Sālote. Senior Girls, 200 meter sprints. First with the gold medals, Meliame Pangai of Liahona High School. Second with the silver medal, Tiueti Lauhingoa, again of Liahona High School. And third with the bronze medal, ʻOfa Napaʻa of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Sela Pese, Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tupou Tungua Hikila, Ako Māʻolunga ko Tupou. Open Girls, 200 meter sprints. First with the gold medal, Sela Pese of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Lesieli Tai of Tupou High School. And third with the bronze medal, Tupou Tungua Hikila, again of Tupou High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Viliami Langi ʻo e Tonga Side School. Ko e ua mo e mētali siliva, Sione Kula, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Charlie Leao, Ako Māʻolunga Liahona. Midget Boys, 200 meter sprints. First with the gold medals, Viliami Langi of Tonga Side School. Second with the silver medals, Sione Kula of Liahona High School. And third with the bronze medal, Charlie Leao, again of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tali Fatafehi, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Mamaloa Vailea, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Samisoni Malua, ʻo e Kolisi ko Tupou. Junior boys, 200 meter sprints. First with the gold medals, Tali Fatafehi of Liahona High School. Second with the silver medal, Mamaloa Vailea of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Samisoni Malua of Tupou College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 200, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Tupou, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Lomanitiesa Mausia, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tevita Tauheluhelu, Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate boys, 200 meter sprints. First with the gold medals, Sione Tupou of Tupou College. Second with the silver medals, Lomanitiesa Mausia of Tonga College. And third with the bronze medal, Tevita Tauheluhelu of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200, fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Titali Kolomalu, Kolisi ko Tupou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Lātū Latavao, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tuʻimoana Tai ʻo e Kolisi Tonga. Senior boys, 200 meter sprints. First with the gold medals, Titali Kolomalu of Tupou College. Second with the silver medals, Lātū Latavao of Liahona High School. And third with the bronze medal, Tuʻimoana Tai of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200, ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Rodney Naniseni, Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Ko e ua mo e mētali siliva, Sailosi Lolesio, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Timote Kaufana ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Open boys, 200 meter sprints. First with the gold medals, Rodney Naniseni of Moʻunga ʻŌlive College. Second with the silver, Sailosi Lolesio of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Timote Kaufana of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 300. Fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAlilia Salt ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Jessica Vainikolo, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Tiulipe Tali, Kolisi ʻApifoʻou. 300 meters hurdles, junior girls. First with the gold medals, ʻAlilia Salt of ʻApifoʻou College. Second with the silver, Jessica Vainikolo of Liahona High School. And third with the bronze medal, Tiulipe Tali of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 300, fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, David Vakauta Kakala, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIlaisa Sesoni, Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tali Fatafehi, Ako Māʻolunga Liahona. Junior boys, 300 meters hurdles. First with the gold medals, David Vakauta Kakala of Liahona High School. Second with the silver, ʻIlaisa Sesoni of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze medal, Tali Fatafehi of Liahona High School. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Susana Kaufusi, Kolisi Tailulu. Ko e ua mo e mētali siliva, Angelina Tupou, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Loluhama Sika, Kolisi Tailulu. Intermediate girls, 400 meters hurdles. First with the gold medal, Susana Kaufusi of Tailulu College. Second with the silver medal, Angelina Tupou of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Loluhama Sika of Tailulu College. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻOfa Tuifua, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfa Napaʻa, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Ruth Calmet, Kolisi Kuini Sālote. Senior girls, 400 meters hurdles. First with the gold medals, ʻOfa Tuifua of Liahona High School. Second with the silver medal, ʻOfa Napaʻa of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Ruth Calmet of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Niulini Moli, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Fololesia Tonga, Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Langakali Tangi ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Open girls, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Niulini Moli of Liahona High School. Second with the silver, Fololesia Tonga of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze medal, Langakali Tangi, again of Vavaʻu Secondary Schools. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Tupou, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Lomanitiesa Mausia, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Eric Tuiono ʻo e Kolisi Tonga. Intermediate boys, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Sione Tupou of Tupou College. Second with the silver medal, Lomanitiesa Mausia of Tonga College. And third with the bronze medal, Eric Tuiono, again of Tonga College. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 400, fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sailosi Vea, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e siliva, Paea Tonga, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Lātū Latavao, Ako Māʻolunga Liahona. Senior boys, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Sailosi Vea of Tupou College. Second with the silver medal, Paea Tonga of Tupou College. And third with the bronze medal, Lātū Latavao of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 400, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lolesio Sailosi, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Seti Taufa, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Maleselo Fukofuka, Kolisi ko Tupou. Open boys, 400 meters hurdles. First with the gold medals, Lolesio Sailosi of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Seti Taufa of Tonga College. And third with the bronze medal, Maleselo Fukofuka of Tupou College. Mālō, Punou. Fakamālō atu, ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau puleako mo e kau talēkita, ko e lava ia ʻetau foaki ʻa e ngaahi mētali ki he ngaahi feʻauhi naʻe fakakakato ʻaneafi. Fakamālō atu ʻi he maʻu taimi ke fakakakato ʻa e polokalama ko ia. Mālō ʻaupito. Kole atu. Kole atu. Tau kei fononga ai pē ʻi he māfana ko ia, pea mo e fiefia ko ia ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Hili e foaki ʻo e ngaahi mētali ko eni. ʻA ia ko ʻetau toki foaki mētali hoko pē ʻanai he kātoanga tāpuni. ʻO hangē pē ko e anga maheni ko ia ʻo ʻetau fononga ʻi he lolotonga ni ia. Lava e polokalama foaki mētali Lau. ʻO tau hanga atu ki he foʻi fainolo fakaʻosi ko ia he tolo e ʻōpeni. Tui pē naʻe ʻosi maʻu ha kiʻi taimi feʻunga ke nau mālōlō ai. ʻA nau lava mai ke fakahoko fainolo. Ko ia, ko e tolo ko ena e finemui Vavaʻu ko eni Lau. Ko ia. Naʻe toki ʻosi. ʻOsi ofi. Ofi ʻaupito he lēkooti. Sio ko e fuʻu kā pē ena he tafaʻaki. Ko e mamaʻo ena taʻahine Vavaʻu lolotonga fua ko ena. Ko e masiʻi tā fuʻu kā ena ʻoku ʻi ai pē masiʻi falevaka. ʻIo. Masiʻi tā fuʻu kā ena ʻoku kei he kau ʻōfisiale pē. Sio atu ko e kei ʻi ai e fuʻu kā he tangata. Teufaiva ia, ʻaho fakaʻosi e sipoti. Ka ko ʻetau fononga ia ʻi he lolotonga ni. Lava atu foki, fakaʻosiʻosi foki eni ʻa e feʻauhi fakakākā ko ia ʻa e kautaha Digicel. ʻA ia pē foki mo hono pale paʻanga makehe maʻa e kolisi ko ē te ne ikuna. Ka ko e sio naʻe fuʻu teuteu lahi ʻaupito pē ʻa Tonga High ki he feʻauhi fakakākā ko ē Digicel ʻe Lau. Tonga Side School eni ʻoku tolo e tisikasi. ʻOi! Toe ofi pē mo ia ia Lau. Ofi ʻaupito pē mo e tolo ia e finemui ko eni. Mālie lā. ʻI ai pē ha ko eni ʻoku fua. Fua e tolo ko eni e finemui Tonga Side School. Ko te tau ʻilo pē foki e lēkooti mei hano hiki e fuka. Ko ia. Ko ʻene ʻunu pē fuka, mahino leva kuo ʻi ai e lēkooti foʻou. Ko ia. ʻA ia ʻoku kei tuʻu pē. Ofi ʻaupito. Ko te vakai pē ko ē mei heni ʻeta vakai atu, ʻoku ofi ʻaupito pē. Ko Vavaʻu mo Side School Lau. Ko ia. Ka te sio atu pē ki he ngaahi kouni ko eni ʻoku tō mai muʻa. ʻA ia tau pehē pē ko e ngaahi maaka ia, ngaahi tolo ko ia. Tō mai ki he fofonga e grandstand ʻi Falemaka ʻoku meʻa mai ai e taʻahine pilinisesi ai. Ko ia. Ngali ʻoku kau mo e grandstand he meʻaʻofa ʻi Falemaka. Ko e ʻaho fakaloloma eni ki he Kolisi Tonga Falemaka. Vakai atu ki he fofonga e fānau. Hangē ne teʻeki ke nau kai hoʻatā. Ko ia, hoko atu e tufa meʻaʻofa. Tokanga ki he tisikasi Lau. Tau kiʻi tokanga ki he tufa meʻaʻofa Falemaka ko e fakamokomoko kau mo e grandstand he fakamokomoko. ʻIo. Mālie. Tui mahalo naʻe moʻua mahalo Liahona ka ke nau ō mo tufa e ngaahi tokoni. Neongo naʻe ʻikai mai e Kolisi Tonga ki he fatongia ko eni, ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fili. ʻI moʻua e fānau ako Kolisi ko Tupou. ʻIo, Liahona. Fiefia makehe fānau Liahona. Ko ia, ko e fakakaekae ʻoku ʻikai ke toe holo. ʻA ia ko e ʻaho ni, ka ʻaneafi foki pea mo e ʻaho atu Lau, ko e fānau ako. Ko e fānau ako. Naʻe tufa ki ai e fakamokomoko. ʻAho ni ngalingali ko e mātanga mei he grandstand. Nau ʻinasi he meʻaʻofa e pilinisesi. Ko ia. Haʻu e fakamokomoko. Ko e fakamokomoko ni, ko e ʻaisikilimi pe ko e Mahalo ko e kapa inu mahalo. Ke punake ʻa Liahona, ʻa ena ʻoku taki muʻa pē he fakakaekae ʻa Liahona masi. Pea ka tō masi mei he ʻā eni. ʻAho fakaʻosi ia, ko e ʻaho e fiefia. Teuteu ke inu kapa inu pāhia. Fakaaʻuaʻu mai ʻa e meʻaʻofa ʻo e fakamokomoko ki he kau matanga mei he grandstand. ʻIa, toe meʻa atu pē foki e taʻahine ia, Pilinisesi. Ki he kau ʻōfisiolo. ʻA ia meimei ko e kau ʻōfisiolo leva eni ʻoku tufa ki ai e meʻaʻofa e ʻaho ni. Hangē kiate au kuo ʻosi toe ko ena, ko ena, ko e kau tama ena ʻoku nau muimui atu ai pē. ʻIo. Matamatalelei hono fata atu he fānau. ʻAi, milamila kapa inu ko ena. Fakalaka atu pē ia e, fakalaka atu pē ʻa e, fakalaka atu pē kau tufa ia mei he tēniti ko ena kau ʻōfisa. Kae kehe, ko ia, ko e taimi ni ē lolotonga ʻetau kei talitali ko eni ki he hētolo, lolotonga fakahoko he taimi ni ʻa e foaki meʻaʻofa ko ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Fononga atu ia ki he tuliki faka-Tonga Hahake ko ia ʻo e malaʻe, hū atu ʻi he nofoʻanga ko ia ʻo Liahona, ʻi he hūʻanga ko ia. ʻOku toe Liahona pē. ʻE taimi tatau pē kuo ʻosi maau mai ʻetau fainolo ko ia ʻo ʻetau hētolo mita ʻe 110 ʻa ʻetau ʻōpeni mei he tafaʻaki fakatokelau, mei Sitāta. Hiti pē foki ʻe ua ʻanenai, kimuʻa pea fakahoko ʻa e foaki mētali. Ko e hiti ʻuluaki naʻe ikuna ia ʻe Siuta Helu mei Tupou High. Ko ia. Hiti hono ua naʻe ikuna ia ʻe Seta ʻUfa mei he Kolisi Tonga. Ka ko eni nau Ko e ongo kapakau tatangi foki eni ʻIkale Kolomotuʻa ʻoku na fainolo ko eni. Ko ia, ē. Seti Taufa mo Siuta Helu. Teuteu atu ki he fainolo ʻa e ʻōpeni. Kiʻi puna mai Masiʻi Vavaʻu. False start Masiʻi Vavaʻu. Seti Taufa ʻi he leini 3. Leini 5 ʻoku ʻi ai ʻa Leini 6, leini 6. Helu. Leini 6 ʻoku ʻi ai Siuta Helu. Ko Helu naʻa ne ikuna e ruck hiti. Seti Taufa leva mei he Kolisi Tonga naʻa ne ikuna e hiti hono ua. Fainolo eni. Pea ʻApifoʻou, ʻAtele, Vavaʻu, Motufoou High. Fainolo, ʻōpeni tangata, ʻi he 310. ʻOsi punou tūʻulutui ki honau ngaahi tuʻunga. Fakaongoongo ai ki he ui. Tatau pē ko e fakatokangaʻi pē Falemaka ʻoku meʻa heni pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala. Ko e meʻa hangatonu atu ai pē ia ki he meʻaʻanga ʻi he tēniti ʻa e Kolisi ko Tupou mo Kuini Sālote. Kae hoko atu e tufa meʻaʻofa. ʻIo. Matamatalelei ko hono toʻo mai he kau taʻovala kula ko ē ʻa e meʻaʻofa. Hangē ʻoku kiʻi tokoleka e kau taʻovala kula, kiʻi lahilahi. Kiʻi lahilahi toloa pē kau tufa ko eni. Hangē ko e lau ko e meʻa, ko e kuiti au. ʻIo. Ui atu. Ui atu ke nau ō mei lalo grandstand mo fiu tali mai kakai ke ʻoange kapaino, ʻoange fakamokomoko. Hangē muʻa lau ke tokanga mai ki he taha hētolo, ke teu ke. Ko e ʻuhinga ʻoku kei tatali foki e hētolo, kei tali e hētolo. Sio ki he tisikasi. ʻIo, lele māfana ai pē tufa meʻaʻofa, ʻaho fakaʻosi eni. Lave monū ai e mātanga mei he grandstand. ʻA e meʻaʻofa e Taʻahine Pilinisesi. Laʻā lelei. ʻI ai pē mo hono havilivili. Fakaʻofoʻofa ʻaupito natula. Mokomoko lelei. Mokomoko lelei ʻene havilivili pea ʻalomālie, pea ʻafua. Eni foki e kau fakafatongia mei he kautaha Digicel. Kolisi Tonga, ʻApifoʻou, Toloa, Tonga High School, pea mo Liahona. Ngali foaki e pale ko ia e feʻauhi fakakae lau. ʻA e kautaha Digicel, pea tau toki ʻalu mei ai ki he fainolo. Ko e ngaahi meʻa eni tonu ke tokanga ki ai lau. Vai e foaki pale. Ko ia. Tukunoaʻi e kau tufa meʻaʻofa. He ʻalu pē ke nau toe tokoleka ange. Fakatupu tokanga ange pē tufa meʻaʻofa. Naʻe kiʻi tokolahi e kau teholo mai mei ʻAtele ʻanenai, ko ʻenau hū mai ko ē mo e ngaahi meʻaʻofa tokosiʻi ʻaupito. Nau kei nofo nautolu mo e ngaahi meʻaʻofa. Nau kei tauteke nautolu lalo grandstand pe ko e hā ʻoku hū mai ki tuʻa. Kiʻi miniti ʻe taha ko eni ke fakakātoa ai ʻa e kau lele fuka. Ko ia ko e tuʻu ʻi he taimi ni. Hangē kiate au ʻe fai e polokalama ia. Ko ia. ʻE ngali foaki e pale fakakaekae ia lau. ʻOku sio atu toe kiʻi taimi e kau hētolo. Ko ia. Foaki polokalama fakaʻekeʻeke ia, ē? Sponsor ia he kautaha. Tau kiʻi tokanga ange kitautolu ki he tufa meʻaʻofa he lele ko ē he taimi ni, ē? Meʻaʻofa lahi faufaua moʻoni. Ko ia. Fangu Malingi mei Falelahi ia. Kuo ʻinasi ai ʻa Teufaiva ʻi he houa ko eni. Sipoti hono 98. ʻOku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. Ka ko e konga ia ʻetau kātoanga ʻoku tau ʻi ai. Pea mo e laumālie ʻo e sipoti, ʻoku totonu ia ke foaki maʻu ia ʻe he Ako Māʻolunga Tonga. Vakai atu Melialau, maau, māʻopoʻopo. Pale fika nima ko e paʻanga ʻe 1000, ʻoku maʻu ia ʻe he Kolisi Tonga pea mei he Funga Mana Moʻui. Lava mai leva fakafofonga he taimi ni. Kolisi Tonga. ʻOku ʻatu lau ʻe taha kau tufa meʻaʻofa ke haʻu maʻu ʻa e pale ko ē. Vave, ka tau hoko atu. Tau tuai mai ha taha Falemaka ka ke fakafofongaʻi ai pē ʻe koe heni. Fakafofonga Kolisi Tonga. ʻO, tā ko ē, tā ko ē. Mālō, mālō. ʻOsi pē tāmateʻi kotoa ai pē ʻetau telefoni he uike ni. Presenting prizes for cheer competition. And the fifth prize goes to Tonga College, a cash prize of $1,000. Pasipasi mai ki ai. Mālō. Mālō Digicel. Ko e fā. Ko e fā, ko e paʻanga ʻe 1500, pea foaki ia ki he Kolisi ko Tupou, pea mei Toloa. Kolisi ko Tupou. Lava mai fakafofonga. The fourth prize is a cash prize of 1,500 paʻanga. Hangē ko e polokalama pē ʻoku tau fefononga mo e taimi ni Teufaiva. ʻA e, ko e foaki e ngaahi pale fakakaekae ʻa e kautaha Digicel. Ka ko e tufa meʻaʻofa ʻoku kei holo ʻi Tonga pē. Ko e kolosi e kau tufa meʻaʻofa he foaki pale hena. ʻAi pē ke nau kiʻi ʻasi. Matamatalelei ʻenau toe holo atu. Paʻanga ʻe 1500. 1500. Pasi mai ki ai. Pale hono tolu, ko e paʻanga ʻe 2000. Ko e tolu, ko e paʻanga ʻe 2000, pea ʻoku foaki ia ki he Kolisi ʻApifoʻou. ʻApifoʻou, paʻanga ʻe 2000, ko e tolu ia. Fakaʻapaʻapa atu e ngaahi pale fakakaekae lau. Third prize for the Digicel cheer competition goes to ʻApifoʻou College. Puleako eni, ko e puleako eni, ʻoku lava atu ko e puleako. A cash prize of $2,000. Mei tuʻumālie Maʻafu ia, Lau. Mei ko ʻene maʻu pē ko e pale, ko ʻene puli ai pē ʻana. Ia. Tāmateʻi telefoni. Tāmateʻi telefoni. Tāmateʻi telefoni ʻo kita. Kolisi ʻApifoʻou mo e puleako, mo e fakafofonga. Pasi mai ki he Digicel. Maʻafu Leisure. Mo e paʻanga ʻe 2000. Kei pukepuke lēkooti. Takai fitu ʻa e Open. Mālō, mālō. Ko e pale hono ua, ko e paʻanga ʻe 2500. Pea foaki ia ki he Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Tonga High School. Pale hono ua ki he Tonga High School. 2500 mei he Digicel. Puleako ena. ʻAna Veikosi. Mālō, pasi mai ki ai. Mo e 2500. Tonga High School. ʻOua. Ko e pale ʻuluaki, ko e paʻanga ʻe 3000. The first prize is a cash prize of $3,000. Pea ʻoku maʻu ia ʻe Ako Māʻolunga Liahona. Liahona ia. First prize for the Digicel cheer competition goes to Liahona High School. It's a cash prize of $3,000. Paʻanga ʻe 3,000 ki he ʻuluaki, feʻauhi cheer ʻa e Digicel, ʻalu ia ki he Liahona High School. Paʻanga ʻe 3,000. Pasi mai ki ai. ʻUluaki mo e 3,000, Liahona High School. Mālō Digicel. Mālō. Fakamālō atu. ʻAlu ai pē mai siʻi ia mo e fulaʻi pepa kae haʻu e faiako ʻo e sila. Ko e Ako Māʻolunga Sātelu, Kolisi Tailulu, Kolisi Kuini Sālote, pea mo e Ako Māʻolunga Tupou. ʻOku ʻi ai pē homou pale, ʻe toki aʻu atu ʻa Palaʻa pea mo e kau ngāue. Kae kehe, konga pē ia e ngaahi kātoanga ʻoku ʻi he lotolotonga pē ia ʻo e kātoanga sipoti. E ngaahi tafaʻaki ko ia. Kau tau hanga atu ai pē tautolu ki hono fakakakato atu e ngaahi feʻauhi. ʻA ia ko e ngaahi feʻauhi ia ʻi heni, ʻi he fakakaekae, ʻe kau pē mo ʻetau kau poupou ai ngaahi ako. Kautaha Digicel ia mo e poupou mai ki heʻetau sipoti. ʻA e feʻauhi fakakaekae, foaki mo e ngaahi pale paʻanga lelei ʻaupito. Ngaahi kolisi ʻe nima, tuʻu ki muʻa he feʻauhi ko ia. Ko ia, tau teuteu atu foki pē mo e fakakakato pē eni e hētolo, pea tau teuteu ki he 400. Ko e kau lele 400 eni ʻa e Kolisi Kuini Sālote, kuo nau kamata ke nau fononga mai ke nau fakaʻapaʻapa. Kae kehe ko ʻetau kiʻi kau fakataha atu ai pē ʻi he poupou ʻo e, ʻoi, ko e siʻi tolo sika ko ē naʻe tolo ā? Ko ia. Ko e siʻi tolo sika naʻe tolo ā, ʻoku fakalaka mai ia ʻi he fuka engeenga. Ko e sinia ē. Ko e sinia ia? Ko ia. Ko ena kuo fakalaka mai he fuka engeenga. Ko ia. Ko ia, ko e ʻAi kiʻi Mexican wave e meʻa. ʻIo, ʻalu e kiʻi peau Mekisiko. Taimi tatau pē, lele atu pē mo e peau fakamokomoko mei lalo grandstand. ʻA ia ʻene lahi mo. Toki ʻaho fakaʻosi e tufa lahi pea toki fakaafeʻi mai fānau Kolisi Tonga. Tangutu maʻu. Ka ko e ʻoi ia ue. Tangutu maʻu ʻAtele. ʻAtele, Tonga High School, Side School, ʻApifoʻou. Hangē kiate au ko e, ʻikai ke pau pe ko e fuka hinehina, pe ko e fuka kulokula, ʻoku taʻalo mai ki he kau tama ko ē he ʻōfisiolo he tolo. Ko ia. Tolo lahi mo e masi tolo ā ko ena toki ʻosi. Toki ʻosi. Ko e toki foʻi. ʻOua taʻemahino. ʻIkai ke, hono fakaʻaiʻai ko. Sio mai, fanongo, ʻai fakaʻosi. Ko e toki haʻu eni ʻaisikilimi moʻoni Falemaka. ʻIo. ʻA e fakamokomoko ʻoku lolotonga tufa. ʻOua taʻemahino. Side School. Tonga High. ʻEua. Kolisi Tonga. ʻAnasitasiasi. Tailulu. Kuini Sālote. Ko ia sio ko ē. Kolisi ko Tupou. Tupou High School. Vavaʻu. Liahona. Ua, Sātelu. Lavengamālie. Takuilau. Teuteu ʻe Grayson, Grayson. Pau mou meʻa mai heʻetau screen ko ē, ʻetau live streaming ko ē. Feinga pē ke fakaʻaiʻai e matanga mo e fānau. ʻAi ha kiʻi peau Mexico ke fakaʻāʻā ʻaki pē matanga. ʻE he houa ni. Kuo fonu ʻa loto malaʻe he kau tufa meʻaʻofa. Ngaahi kula ʻaisikilimi ena kuo ʻoatu ko ena. Liahona taha, ke ke au mai starter he tolu. Kae kehe, ko e ngaahi mālie ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, lolotonga pē ngaahi talitali holo ko ē ki he ngaahi fakakakato ʻetau ngaahi ʻiveni ʻi heni. ʻOku fakakakato atu ai pē ʻa e ngaahi tapa kotoa pē ʻo e ngaahi mālie ko ia ʻo Teufaiva. ʻA eni ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Fakamālō atu pē foki he ngaahi poupou ʻoku tau ʻinasi ai, ka ko ʻetau hētolo fainolo eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA e hētolo fakaʻosi e fānau tangata lalahi ʻaupito. Hētolo fainolo ʻoupeni. Toko nima, ʻe ua, ʻa Foʻou, ʻa Tele. Kātaki, toko ono. ʻE ua, Foʻou, ʻa Tele, Vavaʻu, Liahona, pea mo Tupou High. Ka ko e tuʻu ia ʻi he taimi ni kuo meimei kuo maau, kali maau mālie ke tuku ke nau tuku mai. Hangē ka taʻe toe fakalahi mai mo e toko, mo e Liahona ʻe taha. Ko e Liahona ʻe taha. ʻE, ʻa ia ko e Liahona ʻe taha ʻoku toe hū mai ki ai. ʻA ia leva ko e Liahona ia ʻe ua ʻoku ʻi ai. Ke fakakakato mai ʻaki ʻetau kau fainolo ko ia ʻo ʻetau hētolo 110, fainolo ʻa e ʻoupeni. Laʻā lelei pea ʻalomālie ʻa Teufaiva. Feʻunga mālie pē ʻaho ia. Pea mo e mālie ko eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Lolotonga pē ko ia ʻa e lele ʻo e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi loto malaʻe. Ko eni ʻoku ou kei vakai pē ki he tolo sika ʻoku kei fua pē kau tama. ʻA ia ko e sika eni sinia. Ko ena, tuku mai. Haʻu he taimi ni ki loto, afe kau tama ko ē, ko e ongo tama ena. Masiʻi ko ena ko Seti pea mo Siuta. Seti pē ena mo Siuta ena ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni. ʻA Tele pea mo Tupou High. Na aʻu mai he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. ʻIo, Seti, Taufa. Mei he Kolisi Tonga, Siuta Helu mei he ako māʻolunga ko Tupou. Seti Taufa, mo e koula mei Kolisi Tonga, fika ua atu ki ai ʻa Siuta Helu, mei Tupou High mo e siliva, hangē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, ko e ongo kapakau eni ʻIkale Kolomotuʻa eni. Ko e ongo kapakau ʻIkale ena, ē? ʻOsi pē ko ena pea mo haʻu pongipongi, taʻetaʻofi e kai ʻa Toloa. Ko ia, ko e kakato ia ʻo ʻetau hētolo. kakato ia ʻo ʻetau hētolo. Fakamāʻopoʻopo atu ai pē ʻa e ngaahi hētolo, talitali ai ki he taʻu kahaʻu. Lava kakato ia e hētolo. Lolotonga ko ia ʻoku fakahoko ʻi he tafaʻaki fakahahake, Faiʻanga Puna. Ka ko eni ʻoku ou laveʻi pē Falemaka ʻoku tuku hifo pē hētolo ia. ʻA ia ko e hā e lele ʻoku ʻai ke fakahoko? Ko ia. Ko eni ʻoku tuku hifo pē, ko e tuku hifo pē ki lalo kae toki fetuku. Ko ia. Ē. Tuku hifo pē ke maau mālie ki lalo kae toki fetuku. Tonga lele foki ʻa e Punaʻakau. Fānau tangata lalahi. Fakafofonga mei Kolisi Tonga. ʻAi ke ola lelei e feinga ko ia. Tānaki ngaahi hētolo. ʻOi pē foki honau ngaahi tukuʻanga. Teke atu ki lalo grandstand ki he loki ko ia ʻoku tauhi ai. Maau ki ai ki he taʻu foʻou. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he tafaʻaki fakatokelau e malaʻe, Falemaka? ʻOku fakaʻae kehe ia ai. Tonga Hai ena ʻoku maau mai pē mei he tafaʻaki fakatokelau. Fakapupunga pehē holo ai e tamaiki ko ē he tuliki ko ia. Tēniti ko ena foʻou. Ē. Ē. Ko e muna fakapupunga pehē holo ai ai. ʻAi fai ha kiʻi feʻauhi makehe ia e tuliki ko ia. Ē. Ko e tufa meʻa fā pē ʻoku kei hokohoko atu pē, Falemaka, kātaki. Kātaki fakamolemole atu houʻeiki mo e kāinga. Ko e taʻahine pilinisesi pē ia. Pilinisesi Lātūfuipeka. Naʻa ke ʻosi ʻilo lelei pē ko e tufa meʻa fā ʻoku Tonga lele he taimi ni ka ke toe ʻeke. Ka ke toki hanga hake au ia mei he ʻosi e lele hētolo. ʻOku kiʻi tokotokolahi mai tuliki tokelau. Pea naʻa ʻoku toe fai ha feʻauhi kehe ia ai. Tufa ke vave fānau. Meʻa na ke maʻu pē naʻe kei mokomoko. Meʻa ke maʻu pē heʻene kei poloka. Heʻene kei mokomoko. Ē. Mai fekau atu ake ʻo meʻa kau 400 ki hē, ʻikai, ke tau tufa meʻaʻofa pē he ʻaho ni ʻo ʻalu ʻo poʻuli. ʻIa. Lave monū ai e fānau ako e ngaahi kolisi. ʻAho ni, ko e kau mo kinautolu ko ē ha grandstand he tufa meʻaʻofa. Ko e ʻaho ni ʻoku toe tufa foʻou pē mo e kotoa e ngaahi ako. Fakafiefia ʻaupito pē ʻa e poupou mai ʻa Falelahi. Siʻi tokanga kina he taʻahine pilinisesi ʻe kinautolu e fānau he poupou mo fakahoko ko ia ki he kau sipoti. ʻIa. ʻAli ko e kau, ko e kau 400, 400 eni ʻa Kuini Sālote. Ko e kau 400 eni ʻa Kuini Sālote, kuo nau fakaʻapaʻapa kinautolu ia. Kapau te nau muimui mai Kuini Sālote he foʻi vave ko ia. ʻIo. Fai mo ʻenau fakaʻapaʻapa he taimi ni ka tau fetukutuku ki he tali ui. ʻE vave anga ʻetau fononga. Ko e vakai ko Kuini Sālote pē he taimi ni kuo ʻosi. Ko ia. Ngāue mai ʻenau kau feʻauhi. Pe ko e timi. Kole atu ki he kau tufa meʻaʻofa ke nau mavahe mai ange mei he tuliki ko ia. Kei toe lahi pē ngaahi kolisi ke nau. Mātuku e Kolisi Tonga ia. ʻAlu atu e tufa meʻaʻofa, kole atu ki he kau tufa meʻaʻofa ke nau toe foki mai pē he faʻahi ko ē, ʻo mavahe mai mei he tuliki ko ena. ʻE fai pea mātuku ha niʻihi, teʻeki ke ʻosi ʻetau sipoti. Hokohoko māfana atu ai pē teuteu ʻi he fakakakato ʻetau ngaahi ʻiveni. ʻE, ko e hā ʻetau ngaahi fainolo ʻoku toe ke fakakakato, Lau? ʻA ia ko e toe pē eni ʻetau 400, tau ʻunu mai ʻo 100, ka tau lele fuka 100 leva. ʻOi. 400, 100, lele fuka. Ko e toe pē ia. ʻOku hangē ko ē ʻoku toe ʻalu ko ē ke siʻisiʻi ange ʻetau ʻiveni, toe lōloa ange tali. Ko ia. ʻAlu ko ē ke siʻisiʻi ange ngaahi lele, toe lōloa ange tali ia. Neongo ko e ngaahi feʻauhi ko e ngaahi fainolo ko ē toe vave pē ia. Ko ia. Ka ʻoku lōloa ange taimi tali ia mo e fokotuʻutuʻu. ʻOku fāʻo pē taimi ia he tali ʻataʻatā. Pehē ʻa e kōmiti. Tau taitaimi pē pe ko ʻetau fakavavevave ki hā, ko e ʻaho fakaʻosi. Tau fakavavevave ai ki hā. ʻIo. Ko e ʻaho fakaʻosi ē. ʻAho fakaʻosi. Ko e ha ʻOlimipiki eni. Ko ʻetau fakavavevave he ko ha ʻOlimipiki eni. ʻE mate ha taha he tōmui. Fai māfana e foaki meʻaʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi, Lātūfuipeka Tukuʻaho. Toe vilo tuʻo ua eni ia ʻa e, toe vilo tuʻo ua. ʻA e foaki meʻaʻofa ē. ʻI he ngaahi kolisi tatau pē. Hangē ko ʻeku aʻu mai ki he Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai e kiʻi fiefia makehe Taʻahine Pilinisesi. Kau ne kei manatuʻi pē ngaahi haka ko eni he taimi naʻe kei maʻimoa ai e kolisi. Ko ia. He ko e hiva foki ia ʻo Kuini Sālote naʻe toki tātā atu ko ʻenau hiva tauʻolunga ia ʻanautolu. Ko ia. Taimi tatau pē ʻoku lele ngaahi maʻalali ko ia mei he veʻe grandstand. Kuo kamata ke manganga e grandstand. ʻIo. Haʻu e masiʻi hakame ko ē ʻo fakalanga e manganga e grandstand. Ono foʻi fakahaʻapai. ʻIo, ko e māfana ia ʻaho fakaʻosi, ʻa e fainolo ʻo e sipoti. Houʻeiki ʻo Sutuku, mātuʻa tauhi fānau. Ko e toki kau 400 totonu eni ʻa Falemaka. Kau 400 pē naʻe ʻomi ʻa Lauvesi Lauloto ʻanenai. ʻA eni ko ē ʻoku nau ʻi he fofonga ʻo e grandstand he taimi ni. Lele māfana pē ʻa e tufa e meʻaʻofa. Ko e vilo mai pē ʻa e tufa meʻaʻofa ia ʻi he ngaahi kolisi kotoa pē. ʻAho Hono, tau pehē pē tautolu ko e vilo mai eni e takai tolu ko ē ʻa e Tufa Meʻaʻofa. Vilo mai eni e takai hono tolu ko ē ʻa e Tufa Meʻaʻofa he taimi ni. Fakamokomoko he ʻaho kotoa pē ʻi he fangu malingi mei Falelahi ʻa e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻI he Tufa Meʻaʻofa fakamokomoko. ʻIo, ko e anga ia ʻetau fononga, pe ko e kei talitali holo ko eni ki heʻetau ngaahi ʻiveni. ʻOku ou fakatokangaʻi pē ki he tuliki ʻo ʻetau sitātā he tepi, kuo ʻosi fokotuʻutuʻu pē mei ai e ngaahi poloka. Tau tui pē ʻoku vavevave mai pē. Vavevave mai pē ʻetau ʻunuʻunu mai ki heʻetau taliui, ʻo ʻetau lēsisita. ʻEtau kau fakataha atu ai pē ai ʻi he faingamālie ko ia ʻo e fakakakato ʻetau ngaahi ʻiveni. Meʻa atu ai pē ʻa e Taʻahine Pilinisesi ia, Pilinisesi Lātūfuipeka, ki he meʻaʻanga ʻoku ʻi he tēniti ko ia ʻo e Kolisi ko Tupou, pea mo e Kolisi Kuini Sālote. Meʻa ai, kuo ʻosi meʻa pē ai pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala. Pea mo e meʻaʻanga ko ia kuo teuteuʻi makehe pē ia ʻi he tēniti ko ia ʻo Toloa mo Kuini Sālote. Pea ʻoku kei, ʻoku ou fakatokangaʻi pē ʻoku kei fononga holo pē ai mo e kau tufa meʻaʻofa. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni kuo meʻa e taʻahine ia ki he meʻaʻanga, kae toki fakakakato he kau tufa meʻaʻofa ia e tufa. Puna ʻakau he taimi ni, ʻa e puna ē mei siʻi Lavengamālie. ʻOku ou ʻiloʻi au ko e foʻi puna ē, ko e puna ko eni ʻi he puna ʻakau ʻoku māʻolunga. Puna ʻakau mei he tuliki fakatonga ko ia ʻo e malaʻe. ʻOku aʻu ki he māʻolunga, ʻoku ou laveʻi atu ʻoku māʻolunga ʻa e puna ko ia. ʻOku mahalo ko e foʻi, ʻa ia ko ʻene toki puna e fakafofonga Lavengamālie, ko Toloa eni e puna, pea ʻoku ʻi ai mo e Kolisi Tonga ai e puna ko eni. Pe ko e kau tama pē ʻoku kei toe he taimi ni. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi e anga ko ē māʻolunga ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻOku māʻolunga, māʻolunga ʻaupito e pā ʻi ʻolunga. Te tau toki muimui atu ai pē ʻa e taimi te tau foaki mētali ai, pe kuo ofi e kau tama ko eni he lēkooti. ʻAlu ai pē toenga meʻaʻofa ia mo ʻAtele. Ko Ko ia ko e anga pē ia ʻetau feʻunuʻaki holo ko ia mo hono fakakakato pē ʻo e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai he lolotonga ni ʻa e ngaahi event, ngaahi sipoti ʻoku lolotonga lele ko ia ʻi he taimi ni. Ko e tafaʻaki e puna ʻakau ʻoku kiʻi toʻotokanga mai mei ai e puna e kau tama ko ē mei ai. ʻI he puna ʻakau, ko e ʻosi hao e masiʻi lavengamālie, toe puna hao atu mo e masiʻi toloa. Lolotonga ʻeta talanoa ki he foaki meʻaʻofa kuo pulia falemaka ia. Kau ia he hola ki he tuai grandstand ʻo toitoi mei ai. Kae kehe, ka ko e puna ʻakau eni, ko e fakafofonga eni mei he Kolisi Tonga. ʻUnu mai he taimi ni ke puna ʻi he puna ʻakau. ʻA ia naʻe puli fakataha falemaka ia mo Fuatalevu. Ko e puna ʻakau, puna pole vault. Ko e puna ʻoku lolotonga lele he taimi ni. Ko e fakafofonga eni mei he Kolisi Tonga eni kuo ʻunu mai he taimi ni ʻo puna. Ko eni ko e masiʻi ʻatele. Ko Alfonso Fahamokioa. Ko ia eni ʻoku puna he taimi ni. ʻOku mou faʻa meʻa mai pē ke fakamālō ki heʻetau kau ngāue Mesake Fahamokioa, ko e heni heʻetau mixer. Ko e kiʻi tehina ena ʻo Mesake Fahamokioa. Ko Alfonso ena ʻoku puna he taimi ni heʻetau puna ʻakau. ʻIkai ke faingamālie e masiʻi. Ko e kei fakakakato atu pē ʻetau ngaahi ʻiveni loto. Fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e tolo shot put ʻa ʻetau fānau fefine lotoloto eni ʻoku nau tolo shot put he taimi ni. ʻIa, fai tolo shot put ko eni. ʻA ia ko e ngaahi field event ia ko ē ʻoku ʻi loto mālie ia, ʻi loto malaʻe. Shot put ʻa e fānau fefine lalahi ena, senior. Ko ē ʻoku lolotonga lele he taimi ni. ʻE tuliki fakatokelau e malaʻe. Taimi tatau pē ʻoku lele mo e discus ai ʻa e fānau tangata intermediate. Fānau tangata intermediate. ʻOku lele pea mo ʻenau tolo discus mei he tafaʻaki fakatokelau hahake. Kae kehe kuo ʻi ai e faingamālie ki he puna ʻakau, ʻe toe puna pē ʻa ʻAlofonso. Ko ena ʻe tō, toe ʻoange faingamālie ke toe puna. Toe tatau ai pē. ʻA ia ko ʻene tuʻo tolu pē foki ʻene tō, ko e kakato ai pē ia ʻene feʻauhi. Kapau ʻe te lava, ko ʻete talitali ai ki he takai hoko, ke hiki ko e hoko. Kapau te te tō, kuo pau pē ke te feinga pē ke te lava, ka te toki lava ʻo hoko atu. Kapau te te tō ai pē ʻo ʻosi ʻete taimi mo ʻete faingamālie, ʻe, ko e kakato ai pē ia ʻete feʻauhi, ē. ʻA ia ʻoku ou pehē he taimi ni. ʻI he loto malaʻe. ʻA ia ko ʻenau lave ki ai, ʻoku ʻi ai e discus e fānau tangata lotoloto, intermediate. Ko e fakafofonga mei ʻAnasitasisi ʻoku tolo he taimi ni. ʻOku ou fakatokangaʻi au ia ʻa e lēkooti, ʻe Falemaka, ʻoku ou fakatokangaʻi e lēkooti ko eni ʻo e discus ko ē ʻa e intermediate ia tangata. ʻOku toe kiʻi ʻunu mai ia ki lōloa ange ia. Hangē te u toe kiʻi mamaʻo ange ia. ʻE tuʻu ko ē fuka. ʻA ia ko e lēkooti motuʻa pē ia, ka ko e ʻuhinga ko ʻenau lēkooti ia ko ē ʻa e intermediate ia. ʻOku ʻi ai kiʻi mamaʻo ange ia. Maka le tuʻu ʻana ko ia kapau ko e lēkooti intermediate. ʻOku ofi pē ia ki he lēkooti senior mei ʻaneafi. Ko ia. ʻE anga pē ta sio ko e meʻa ni ko e feituʻu. ʻE feituʻu tatau pē. Lele ʻetau ngaahi feʻauhi, teuteu ʻetau 400. Mei he tuliki faka-Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa e tolo sika ko ena ʻa e tolo sika ʻa e fānau tangata lalahi, ʻa e senior, toka lele ai. Lele pea mo e puna māʻolunga ʻa e lele puna māʻolunga ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Pea pehē foki ki he puna step ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻOku ʻi ai pea mo e tafaʻaki ko ia. Ko e puna lōloa, ko e puna lōloa, ko e fānau fefine lalahi, ʻau lalahi ia. Pea mo e fānau tangata lotoloto. Lele mei he tafaʻaki e puna lōloa. ʻI moʻui mai e fakakaekae ʻa Tonga Hai mo e Kolisi Tonga mei he tuliki ko ē. Tā pē fasia ʻa Tonga Hai ka moʻui ʻaupito mai mo e fakakaekae ʻa e Kolisi Tonga mei ai. ʻAi ke ʻoku ou vakai hifo ko ʻetau fainolo 400 eni kuo nau laka mai he taimi ni. Ko ʻetau kau fainolo 400 eni kuo nau laka mai he taimi ni. ʻE taimi tatau lele ko ia e tolo discus ʻetau fānau tangata lotoloto ʻi he tuliki fakatokelau hahake. Ko ia te tau hoko atu kitautolu ki ai he taimi ni. ʻA ia kuo lava e taliui ʻetau fānau fefine mita ʻe 400 ko eni ʻoku nau tuku mai ki loto he taimi ni. ʻE he starter, ko ʻetau lele takai taha mita ʻe 400 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kau feʻauhi fainolo ʻe 400, pe ko e takai taha. Vakai atu ki he ngaahi leini. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu. Leini ua ko ē ʻa Saitikulu. ʻE foki ʻEua he leini tolu. ʻA ia ko e ako lotoloto ʻa e puleʻanga ʻi he leini ua. Hoko mai ki ai ʻa ʻEua. Pea foki Lavenga. Tonga Hai, Liahona. Tonga Hai, Liahona. Pea mo e Lavenga ʻe taha. Teuteu ki he starter. Fakaʻilonga mai ʻa e starter. Fānau fefine iiki. Fakafofonga mei he Funga Fonua, leini tolu. Lavengamālie he leini taupotu ki tuʻa. ʻA ia ko Vavaʻu. Ako lotoloto e puleʻanga. ʻEua. Lavengamālie, Liahona, Saitikulu, Liahona mo Lavenga. Lavenga ʻe ua. ʻE foki he Liahona ʻe ua. Takitaha mai leva Vavaʻu. ʻE he ako lotoloto e puleʻanga mo ʻEua. Fainolo ia ʻa e 400. ʻUluaki fainolo ʻe 400. Naʻa kamata pē he fānau fefine iiki ʻaupito. Toe fokotuʻu pē ʻa e kau feʻauhi ki loto, ki ʻolunga. Vavaʻu, ako lotoloto ʻa e puleʻanga, ʻEua, Lavengamālie, Liahona, Saitikulu, Liahona, mo Lavengamālie. Tūʻulutuʻu hifo e kau fainolo. Tonga atu, ʻuluaki fainolo ʻi he 400. Lavenga, Liahona, Saitikulu, Liahona, Lavenga, ʻEua, ako lotoloto ʻa e puleʻanga, taupotu ki loto he leini ko ia ʻa Vavaʻu. Nau maʻu mai hangatonu ko ia ʻi he 300, meimei fakamatapapa atu ʻa Liahona, Tonga Hai, ʻalu hake ai mo ʻEua, ʻo maʻu foki ʻa Lavengamālie. Fainolo ko eni ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, 400. Vilo mai heni sitāta ko ia 200. ʻOsi tō mai ki muʻa ʻa ʻIva Halapua mei he Tonga Side School. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Side School. Vave mo e hala ko ia ʻa Lavenga, ʻomai foki ʻa ʻEua ʻi he leini ko ia ʻi loto. Ka ko Side School. ʻIva Halapua. Mavahe mai, tuli hake mo ʻEua hono tafaʻaki. Side School, pea mo ʻEua. Side School, pea mo ʻEua. Ofi mai ki he tepi, ʻuluaki Side School, ua ʻEua. Fika tolu atu leva Lavengamālie. Koula ia maʻa Side School, ko ʻIva Halapua. Siliva ki ai ʻa ʻEua. Pea Lavengamālie mo e polonise. ʻUluaki fainolo. ʻIo. Finemui ia mei he Tonga Side School. Mo e ʻuluaki koula ʻi he 400. Vahe mai e fānau fefine iiki, e fānau fefine junior. Fainolo hono ua, fānau fefine iiki, junior girls. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu. Leini ua ko Tonga High. Hoko mai ai ʻa ʻApifoʻou. Moʻunga ʻOlive, Liahona, toe Liahona pē ʻi he leini fitu. Leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai. Toko valu ia. Fainolo e fānau fefine iiki, junior girls, ʻi he 400. Tailulu, Tonga High, ʻApifoʻou, Moʻunga ʻOlive. Liahona ʻe ua. Kuini Sālote, taupotu ki tuʻa he leini valu. ʻOku ʻi ai ʻa Haʻapai. Keli ko eni, tau hoko atu ai ki he mita 100, fainolo. Tau fakaʻosi ʻaki leva lele fuka motumotu. Ko e lele fuka 100. Fakaʻilonga hinehina mai ʻa e sitāta. Kau fainolo eni ʻe toko valu. Mita 400 e fānau fefine iiki. Pā e fana haʻu. Toe ifi atu pē ʻa e false starter. ʻA hai e fakatokanga ki ai mei he niʻihi ko eni. Naʻa ku toe foki mai pē ki he sitāta. Fānau fefine iiki. 400. Tukuange mai kau fainolo ko eni toko valu. Tailulu, Tonga High. Kamata fakalaka hake ʻa e ongo Liahona mei loto. Kei taki atu pē Haʻapai e kau lele ko eni. Maʻu mai hangatonu ko ia he 300. Fakalaka hake ongo Liahona ia ua mo tolu. Fika fā mai ki ai. ʻa Kuini Sālote kei taki atu pē ʻa Haʻapai ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻAlu hake mo Tailuluiloto, tulituli hake pea mo Tonga Hai ʻi he leini fika ua. Aʻu mai ki he sitāta ko ia ʻe 200. Takiʻi mai pē ia ʻe Liahona, hoko mai pē ki ai ʻa Haʻapai, kamata fakalaka hake mo Liahona ko ia ʻe taha. Nau piko mai ʻi he 150. ʻOsi taki mai ʻa e ongo Liahona ia. ʻUluaki unga mai ʻa Liahona he taimi ni. Fika tolu mai ʻa Tonga Hai ʻi loto ʻi he leini ko ia ʻi loto. Tuli mai ʻa Tonga Hai. Maʻu mai hangatonu he taimi ni ko e ongo Liahona eni. Liahona. Taki mai, na tuli hake pē mo Tonga Hai ʻi loto. ʻAlu mai, haʻu ʻo ofi mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Liahona. Fika ua atu ki ai ʻa Foʻou, fika tolu ʻa Tonga Hai. Koula ia ʻi he takai taha pe ko e 400 ko ia ʻa e fānau fefine iiki mei Liahona. Fika ua atu ki ai ʻa Foʻou mo e siliva, ka tolu ʻa Tonga Hai mo e polonise. Ko e kalasi ia ko ē, ko ʻenau star ko ē ko Jessica Vainikolo. ʻO ia. Inter eni Lau. Ke ʻio. Ko e kau star ko eni Inter ia ʻoku nau ʻi ai kotoa heni. Naʻa pē tau vakai atu ko e ongo Liahona pē foki ʻa Manu Siuvea pea mo ʻOlinei Liutai. Pehē foki ʻa Susana Kaufusi ko ena ʻo Tailulu. Kaufusi foki naʻa ne maʻu e hētolo. Ko ia. Ka ko e fainolo eni ia. Takuilau ʻoku ʻi he leini ʻuluaki. Takuilau, Kuini Sālote, Liahona, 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 ē? ʻAnasitasisi, Kuini Sālote, Tonga Hai, Tailulu. Kau fainolo ia e fānau fefine lotoloto. Ko e finemui ko ena mei ʻAnasitasisi ko Faʻahaivalu, naʻe kau pē mo ia he kiʻi ʻasi mai, ʻEleni Faʻahaivalu. ʻA ia ko e kau fainolo eni. Mahino ko ʻete aʻu mai ko ē ki heni, ke kau he tuʻukimuʻa. Pea toki vete pē mei ai e ʻuluaki, ua, tolu. Ka ko e lova mālie eni. Leini tolu ki ai ʻa ʻOlinei Liutai. Tuku atu. Nau ʻalu atu ko e mita 400, takai taha pē eni ia nau lele ai ʻi he taimi ni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe veiveiua ia. Ko e faiva lahi pē mei he kamata ke ʻosi. Ko ena kuo kamata ke ʻunuʻunu hake ki muʻa. Kaufusi ena ne taki atu. Kaufusi ia. Kaufusi ena ia ʻoku ʻi muʻa ʻaupito pē. Mei Tailulu. Ko ena kuo kamata ke ʻunu hake ʻa Vea ia. ʻA Vea, Manusiu Vea mei Liahona. Ko ena kuo afe mai ko ē ki hangatonu mai he taimi ni, ko ena kuo ʻosi falaka mai he taimi ni ʻa Vea ia. Manusiu Vea mei Liahona. ʻI hono tafaʻaki pē ki loto ʻoku ʻi ai ʻa ʻOlinei Liutai, Liahona ai pē mo ia, Kaufusi he leini tuʻa, pea mo Tonga Hai ai. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻa Manusiu Vea ia mei Liahona. ʻIkai ke toe ofi ha taha ia ki ai. Aʻu e taimi ni ki he tepi Manusiu Vea, ko ena ua mai pē ʻa ʻOlinei Liutai, tolu mai leva ʻa Kuini Sālote. Tolu mai Kuini Sālote. ʻA ia ko e lau ko e ngaahi hingoa pē ʻoku ta manatuʻi Falemaka ko u tui pē mahalo ʻoku kiʻi tafaʻaki ʻoku fakatekinikale ʻoku tuai mai ai ʻetau lisi. ʻO ia. ʻOku ʻikai ke angamaheni ʻetau pehē ʻetautolu. Pau pē ʻoku kiʻi meʻa fakatekinikale ʻetau loki teuteu ʻetau lisi mo e Kolisi Tonga ʻoku ʻikai ke aʻu mai ʻetau lisi. ʻA ia ko e anga pē ena ia ʻema fakafuofua mo e anga e fononga mai ʻetau kau tuʻukimuʻa ko ē he ngaahi kuleiti, ma feinga pē ke tātāpuni atu pē ai. Tui lahi pē aʻu ki he fakaʻosiʻosi ko ia ʻetau ngaahi ʻiveni. Maʻu mai ʻetau ngaahi lisi. Senior pē eni ko e open, ko ia. Open eni. ʻŌ, open eni, ē? ʻIo. Open eni ʻoku tau ʻunu tautolu ki ai. Kae kehe, ʻoku ʻi ai pē ngaahi hingoa ʻiloa pē ʻoku ʻasi heni. ʻI heʻetau open. Hangē ko e ongo star ko ena ʻa Tupou Hai. ʻI ai pē foki mo Liahona ʻi ai. Vavaʻu. Pea mo e Takuilau. ʻA ia ko e fainolo ko ena open ko Takuilau, ko Vavaʻu, ko Liahona, Tonga Hai, Vavaʻu ʻe ua ē. Ko e mo Sanitelu ai, mo e Tupou Hai, mo e Kuini Sālote. ʻA ia ko ʻetau fainolo ia ʻetau open ia. Takai taha. ʻOku ʻi ai foki heni ʻa Tuʻutafaiva ko ē mei Kuini Sālote. ʻAi ke, nau afeafe mai ko ē ki he ʻaho ke 300 he taimi ni kei taki mamaʻo ʻaupito pē ʻa Kuini Sālote ia. ʻI ai mo Sanitelu ko Vavaʻu, ko ena ko Liahona naʻe ʻunu hake he taimi ni. Liahona, ʻunu ʻaonga ofi ʻaupito ʻa Liahona ki ʻolunga ki muʻa. ʻEtau lele ko eni. Liahona pē ena ko Kuini Sālote pē ʻoku kei muʻa ʻaupito. Kuini Sālote, Liahona, Sanitelu, Vavaʻu, pea mo e Takuilau. Afeafe mai 150 he taimi ni ʻosi kamata ʻunu mai Liahona ia. ʻUnu mai Liahona ia ki muʻa. Haʻu ko ē ki he hangatonu ʻosi fakalaka mai taimi ni ʻa Liahona ia. Ki he hangatonu mai ko ē ki he tepi. ʻI he taimi ni. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ʻa Liahona ia. Toki tulituli mai taimi ni ʻa Takuilau ki he ua, ka ʻoku fika ua atu pē ʻa Kuini Sālote. Ka ʻoku nau vāmamaʻo ke meimei mita ʻe 15 he taimi ni ki he 20. Ko Liahona mo e mētali koula. ʻUnu hake taimi ni ʻa Takuilau ʻo siliva, pea toki polonisi ʻa Kuini Sālote. Kae kehe, ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻunuʻunu mai tautolu ki ai he taimi ni. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he fainolo fakaʻosi ko ia e fānau fefine eni. ʻA ia ko e tau sinia ia. Sinia fefine ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Lēkooti ko ia ʻoku kei pukepuke meia Taina Halasima Tupou High. Taʻu 2016. Miniti 1.44. ko ia. Fainolo ia ʻa ʻetau fānau fefine senior. Lele heni ʻa Sala Longopoa, lei ko ena, ko ena ʻoku nau tuku mai he taimi ni. Ka ʻoku tau ʻunu atu ai pē ko e ʻOfa Tuʻifua, Meliame Pangai, ko e kau hingoa ʻiloa ai. Crystal Sime, Vika Mafi, ʻOfa Napaʻa, nau afeafe mai he taimi ni ʻe 300 he taimi ni. Ko e ongo Queen Sālote ena ʻe ua ʻoku na ʻi ai. Napaʻa, pea mo Mafi. ʻI hona tafaʻaki pē ki tuʻa ʻoku ʻi ai ko ia Vavaʻu ko Mele Kaloni. Ka ʻoku ʻi loto, ʻunuʻunu atu he taimi ni ʻi loto, ʻa ʻOfa Tuʻifua, mei Liahona pehē foki ʻa Meliame Pangai. Ko ia eni ʻoku nau vilo hake ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. ʻOsi ʻi muʻa ʻaupito mai he taimi ni ʻa Mafi, ʻi he tuʻu ko ia e lele, pe ko Vika. ʻAi kehe, ko ena ko Vika Mafi ena ʻoku ʻosi muʻa mai he taimi ni. Tulituli mai mo e ongo Liahona. Ongo Liahona ena, Pangai pea mo e Liahona, Pangai pea mo Tuʻifua, ko naua ena ʻi muʻa he taimi ni. Pangai pea mo Tuʻifua, ʻi he ʻuluaki ua, ʻi he ikuna. Tuʻifua, Pangai, ʻunu atu ki ai pea mo Napaʻa. ʻO fika tolu ia. ʻI fakalaka ʻa Napaʻa. Ka ko e koula siliva ia, ʻo Liahona ia ko Meliame Pangai, ʻOfa Tuʻifua, ʻe toki fika tolu atu leva ʻOfa Napaʻa mei Queen Sālote. ʻAi kehe, ko e lava ia ʻetau fānau fefine ʻi he 400. Tau ʻunu atu ki heʻetau fānau tangata. Lau Falemaka, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku hangē ko ʻeta lave, ʻi ai e kiʻi palopalema fakatekinikale ki heʻetau ngaahi meʻangāue ko ē ʻi he lisi, ka ko eni ʻoku ʻi ai pē faingamālie ʻoku fou mai pē he ngaahi tekinolosia ke tau kiʻi ʻinasi atu ai. Teuteu atu eni ki he fānau tangata iiki ʻaupito. Pe ko e midget, mita 400. Ko e lēkooti ʻoku kei tuʻu mei ai ko Niven Longopoa mei Kolisi Tonga, taʻu 2011 ia. ʻA ia ko e sekoni ʻe 58.71. Ko ia. ʻA ia ko e lēkooti lolotonga ia. ʻA ia ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Fīnau mei Vavaʻu. Leini ua ko Lekeleka mei Lavenga. Leini tolu ko Sione Kula mei Liahona. Leini fā ko Langi mei Saitūkulu. Leini nima ko Leao mei Liahona. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Mafi mei Haʻapai. Leini fitu ko Vailea mei Toloa. Mo e leini valu ʻoku ʻi ai ʻa Fisi mei Tupou High. Mālie ʻaupito e lele e kau leka ko eni ia. Fainolo, fānau tangata iiki ʻaupito. Masiʻi pē ko ena ko Charlie Leao eni mo Kula ʻoku na lele ko eni mei Liahona. ʻOku ʻiloʻi ko e taimi lelei ko Leao. Ko ia. Taimi lelei ia mei heʻenau ngaahi hiti. Mei hiti, ē? Ko Leao. Ka ko e fainolo foki eni ia. ʻOku ʻikai ke nau fai kehekehe taimi. Ko e ʻuhinga pē ia ko e naʻa nau lele kehekehe pē foki. ʻA ia tefito foki ia mei he kau lele ko ē ʻoku te lele mo ia. Kapau ha kau lele ʻe oma ʻoku te lele mo ia, ʻe oma ʻete lele. Pea kapau ha kau lele ʻoku tuai, ʻe kiʻi tuai pē ʻete lele. Ko e tuku mai. Nau ʻunu atu he taimi ni ki muʻa, kamata ke ʻunuʻunu atu e masiʻi ko ena ko Leao. ʻI loto, ʻi he tafaʻaki ko ia e leini loto. Leao mei Liahona. ʻI muʻa atu pē ai mei he kolisi ko Tupou ki ai ʻa Sione Vailea. Ka ko ena ko Leao ena ʻoku ʻunu atu ki muʻa. Nau vāvāofi atu pē, masiʻi Haʻapai ena ko Mafi. Pe ʻoku tui sua Mafi pe ʻikai masiʻi Falemaka. Pe ʻoku kei spike ʻoneʻone, foʻi ʻoneʻone pē. ʻIkai ke, nau afe mai ko ē ki he haʻu ki he 150, ʻosi ʻi muʻa ʻaupito mai ʻa Charlie Leao ia mei Liahona. Haʻu mei loto. Tulituli mai pē hono tuʻa Sione Kula. Sione Kula. Sione Kula ena ʻoku tuli mai pē hono tuʻa. Ka ko Leao ena ia kuo ʻosi mavahe mai ki muʻa. Sione Kula ena ʻi mui, ʻi hono tafaʻaki pē ko Langi, Viliami Langi ko ena ʻo Saitūkulu. ʻI muʻa ʻaupito he taimi ni, Viliami Langi pea mo Kula. Langi pea mo Kula ki he ua ka kuo ʻuluaki pē ʻa Leao, Kula, Langi. Ko e ongo tama Liahona ia, pea toki Saitūkulu leva. Charlie Leao mei he Ako Māʻolunga Liahona. Ko e toe foʻi koula ia Liahona ʻe taha ena. Fiefia e fānau he ngaahi ikuna. ʻUnu atu ki heʻetau fānau tangata iiki, ko ʻetau junior ia. Ko ia ʻoku nau ʻunu mai he taimi ni. Ko Filimoemaka, ko Fili mei Haʻapai, Samisoni Malua mei Toloa, Siao Vailea mei Toloa, ko Tēvita Vakautakakala ʻi Liahona, Viliami Longopoa ʻAtele, Mamaloa Vailea ʻApifoʻou, Felise Hūfanga ʻApifoʻou, pea mo Holiuti Pōʻuha, Haʻapai. Mālie ʻaupito e anga tuʻu e kau tangata ko eni, ko e kau tangata ʻikai ke fuʻu vāmamaʻo ʻenau ngaahi taimi ʻanautolu ia. Ka ko e taimi lelei taha, naʻe maʻu ia ʻe Mamaloa Vailea. Mamaloa Vailea ko eni ʻo ʻApifoʻou, ko e taimi lelei taha ia. Pea ʻi hono tuʻa pē ko Tēvita Vakautakakala. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau ʻe Falemaka, ʻikai ke fuʻu kehekehe ia. ʻIkai ke fuʻu faikehekehe e taimi, ka ko e ʻuhinga pē ia, ko ʻenau hiti, ʻa e kiʻi vave lele ko ia e masiʻi ko ena ko Vailea mei ʻApifoʻou. ʻA ia ʻoku ua foki e Vailea. ʻA e Vailea mei ʻApifoʻou, mo e Vailea mei Toloa. Ko ia. Siao ē, kae Mamaloa ē. ʻA ia ko e Vailea ko ia mei ʻApifoʻou, ko e taimi lelei taha ia. Ko e taimi lelei taha ia. Lēkooti ko ia ʻoku kei pukepuke mei he lele ni, ʻo Lukesi Lātū mei Tupouhai, 2017, ʻa ia ko e sekone 53.82. ʻOkei, ko ia. Ko e anga ia ʻenau tuʻu ia. ʻI he teuteu atu ki he fainolo ko eni ʻetau fānau tangata junior. ʻA ia ko Toloa e ua, ʻAtele e taha, Haʻapai e ua, pea foki ʻApifoʻou e ua. Ka feʻauhi ia he fainolo e fānau tangata iiki. Ongo tama Haʻapai e ua, Toloa e ua, ʻApifoʻou e ua, mo e Liahona. Liahona e taha, ʻAtele taha. ʻAtele taha. Tau mata meʻa mālie pē he ngaahi fainolo mālie ko eni kuo tau fononga ia. Io. ʻAlu ia ke toe feʻauʻauhi ange. Ko e masiʻi ena ko Vailea ʻApifoʻou eni, leini fika 6. Nau tuku atu. ʻUluaki mita ʻe 100, nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. ʻI he tafaʻaki ko ē ki tuʻa, nau kei matamata tatau pē, ko e kau tama pē ʻoku nau meimei taimi tatau pē ʻenau lele. ʻIkai ke fuʻu ʻilonga fēfē, kei taki pē Haʻapai, ʻApifoʻou, ʻApifoʻou, ʻAtele, Liahona, Vakautakakala ena Liahona, kuo ʻosi ʻunu hake ki muʻa he taimi ni. ʻOku na kiʻi ʻunu fakataha hake pē mo Vailea ʻApifoʻou ʻi he taimi tatau. Vailea Toloa ena ʻoku taʻomi hake pē mo ia ʻi loto, pehē foki ki he Soni Malua. Pea Longopoa. Afe mai ko ē ki he 150 taimi ni ko ena. Vakautakakala mei Liahona, ko ena kuo ʻosi kamata ke ʻasi mai he tafaʻaki ko eni ʻi loto. Vakautakakala pea mo Vailea. Vakautakakala Liahona, Vailea ʻApifoʻou. Na afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Vakautakakala. Vailea ʻApifoʻou ena ʻoku ʻi hono tuʻa pē. Haʻu mai, na lele mai, lele mai ki he vaeua mālie mai ko ia hangatonu. Kei taki mai pē ʻa Vakautakakala mei Liahona, Vailea mei ʻApifoʻou. Haʻu atu he taimi ni ki he tepi. Mālohi, ʻoku ikuna ai pē ʻa Vakautakakala, Vailea, Mamaloa Vailea, mei ʻApifoʻou he fika 2. Tēvita Vakautakakala mei Liahona. Ka ko e tala faʻa lave maʻu pē ki he taimi. Kehe maʻu pē fainolo ia. ʻIo. Tēvita Vakautakakala, Liahona. Tānaki atu e foʻi koula ko ia Vakautakakala. Vakautakakala foki naʻe Ko ia. koula ʻi he 300. Pea naʻe toe ʻi ai mo e foʻi koula ʻe ua he ʻiveni loto. Ko ia. Puna Māʻolunga mo Puna Lōloa. Mo Puna Māʻolunga. Naʻe foaki ko ē ʻanenai. Ko ia. Naʻe lēkooti ai naʻa ne lakasi ai. Ko ia. ʻA ia ko e Puna Māʻolunga ko ia junior. Ko ia. ʻE kau ia he kau mētali lahi he taimi ni, fakafoʻituitui. Ko ia. Taha foki eni e kau folau ko ē ki Siaina he taʻu kuo ʻosi. Ko ia. ʻA Vakautakakala he ʻatelita. Tau kiʻi ʻunu atu kitautolu ia ki he intermediate, ē? ʻIo. ʻUnu tautolu ki he intermediate. Kau tangata eni ʻoku toe kiʻi ʻunuʻunu hake pē ʻetau lele heni. Ko Paea Moimoi mei Haʻapai, ko Anton Pahulu mei ʻApifoʻou, ʻOfa Tuʻiketei mei Vavaʻu, Sila Pangai mei Liahona, Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele pea mo Sepeti Lātū, ko Sione Tupou mei Toloa, pea mo Pamasitoni Paʻuvale mei ʻAnasitasia. ʻIa, ko e tuʻu e kau leka ko eni. Ko e tau kiʻi vakai pē ki he anga e tuʻu e taimi. Ko e taimi lelei taha pē foki heni. Ko Vavaʻu, ko ʻOfa Tuʻiketei ia pea mo Sepeti. Kātaki, ko e ongo tama pē ko ena, ko Sila Pangai pea mo Mausia, ē? ʻAi, ko e masiʻi Vavaʻu, Tuʻiketei. 5525, 5525 atu ai pē pea mo Lomanitiesa. ʻAi, ko e ongo tama ʻoku na taimi tatau. Pea mo e taimi lelei taha. ʻI heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Lahi ʻaupito e koula ʻa Liahona ʻoku maʻu he taimi ni. ʻIo. Koula pē ʻa Liahona he tapa kotoa pē ʻo Teufaiva. Ko ena, ka kuo nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Ko e masiʻi Vavaʻu. Tuʻiketei. ʻI pehē ʻa e pē masiʻi Vavaʻu ka naʻe taimi lelei ia. Naʻa na māhanga naua mo Lomanitiesa he taimi lelei ko ē mei he ngaahi hiti, ē? Ka ko ena, te nau toki vete ʻi he fainolo ko eni. Kehe maʻu pē fainolo, Sepeti Lātū ena mei he Kolisi Tonga, Sione Tupou mei he Kolisi ko Tupou ena, Sila Pangai mei he Ako Māʻolunga Liahona. Ko ena ʻoku nau lele ko ia ʻi he taimi ni. Kae kehe ko ia ko e teuteu atu eni ki ai. Kei fakatonutonu e ngaahi tuliki ke ʻatā. Kae lele atu e kau lele. Ko e ongo tama eni te na toe fetaulaki ko eni, Lomanitiesa pea mo Sione Tupou mei Toloa. Ke u fakatokangaʻi e masiʻi e Falepaka. Sione Tupou. ʻIkai ke ʻasi ʻa Sione Tupou. ʻIkai ke ʻasi ʻa Sione Tupou heni. ʻIkai ke Lomanitiesa. Mausia ena mo Pahulu mei he Kolisi Tonga. Vave ʻaupito ena ʻasi hake ʻa Lomanitiesa ia ʻi loto, ʻi he leini ko ē ʻi loto. ʻI hono tafaʻaki pē foki ko ē ʻa Liahona, Sila Pangai mei Liahona. ʻO ena ʻoku ʻi hono tuʻa pē ena, ʻoku afeafe mai ko ia ki he hau ki he hangatolu, Lomanitiesa pea mo Pangai. Pangai ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻunu mai he leini loto mei Liahona. Ka ʻoku kei taki pē taimi ni ʻa Mausia. Afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Naʻa ʻoku kei taki mai pē ʻa Mausia. Afe mai ki he hangatonu he taimi ni. Lomanitiesa, Mausia. ʻOsi mavahe mai ia ki muʻa he taimi ni. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa, ʻosi ʻunu mai he taimi ni mo Pahulu ia ki he fika ua. Lomanitiesa, Mausia pea mo Pahulu mei ʻAtele lōua pē. Mausia, Pahulu, pea toki Pangai mei Liahona. ʻOku, hangē ko ena ta vakai ki ai Falemaka, ʻikai ke ʻasi ʻa Sione Tupou. Ko ia. Hangē ko e masiʻi Toloa foki ia naʻa na kiʻi mālie ko ē mo Mausia. ʻOku ʻikai ke ʻasi ia he foʻi lele ko eni. Tuʻu pē te tau ʻilo ʻanai ange. Mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai ha kiʻi palopalema ʻoku hoko ki ai, Ko ia. Mahalo ʻoku kiʻi ongoongosia. Ka ko e konga pē ia ʻo e anga ko ē ʻetau kau fakataha he sipoti. Open eni tau ʻunu ki ai. open eni tau ʻunu tautolu ki ai, ka ko e foʻi lele ko ia, faʻifaʻiteliha ai pē ʻa Lomanikiesa Mausia ia, mei he Kolisi Tonga, ʻi he koula. Toe ʻunu atu ki ai pea mo ʻEnitoni Pahulu ia, ke na koula siliva pē. ʻUnu atu tautolu ki he open he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa Nafitalai ʻAnau mei Liahona, ko Keleto Pailate mei Toloa, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Alexander Hola mei ʻAtele, Timote Kaufana mei Liahona, Siaosi Kalonihea mei Toloa, Taufa Kava Folau mei ʻAtele, pea mo Moli Tupou mei Vavaʻu. Ko e lova mālie. Ko e lova mālie e lova ē ko eni. Ko e ongo taimi lelei taha pē ʻo e ngaahi hiti. Ko Lolesio pē mo Alexander. Manatuʻi foki naʻa na meimei fetaʻotaʻomi pē. Ko ia. Leini tolu foki ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Leini fā hake pē hono tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa Alexander Hola mei he Kolisi Tonga. Naʻe ʻikai ke fuʻu faikehekehe ʻena ngaahi lele, ka ʻoku kehe maʻu pē fainolo ia. Ka ko ia, ko ʻetau teuteu atu ia ki he fainolo ʻi he taimi ni. Open, mita ʻe 400 fainolo. Open, mita 400 fainolo. Ko ia. Teuteu atu ai pē ai. ʻAna kuo fakatokanga. Alexander Hola mei he Kolisi Tonga. Ko Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Ko e tama ia ke siofi heni. ʻI ai pē foki mo Kava Folau mei ʻAtele pē mo ia. Lele takai lalahi ʻoku lele ai masiʻi ko ia. Ka ko eni ʻoku toe fakaʻuaʻu mai pē ki he 400. ʻIo, tuku atu he taimi ni e fānau tangata lalahi ʻaupito. Nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. Ko e ongo tama pē ena. ʻOsi ʻasi hake he taimi ni ʻa Alexander Hola. Pehē foki kia Lolesio mei hono tuʻa pē, ka ʻoku ʻi muʻa pē ia, ʻoku lele pē ai ʻa Kava Folau. Kava Folau mei ʻAtele, ʻoku ʻi muʻa ʻaupito pē ia, pehē foki kia Charles Kalonihea mei Toloa ai pē. Ka ko ena ʻoku kamata ke afeafe mai ʻa Hola ia, ʻi he leini ko ia ʻi loto, afeafe mai pea mo Lolesio ia he loto mālie, leini loto mālie. Ka ʻoku kei taki mai pē he taimi ni ko Hola. Hola mei he Kolisi Tonga he taimi ni ʻoku ʻi muʻa. Tuli mai, tuli mai. Hola he Kolisi Tonga, tuli mai he taimi ni ʻa Sailosi. Hola he Kolisi Tonga, Sailosi ena mei ʻApifoʻou. ʻOiauē, maʻu, maʻu atu ki he tepi he taimi ni, maʻu atu pē ki he tepi. ʻE Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Tuli mālie mo ena Sailosi. Alexander Hola mei he Kolisi Tonga. Tuli mālie, tuli mālie. Naʻe aʻu mai ke nau afe hangatonu, ʻoku ʻi mui ʻaupito ʻa Sailosi ia. ʻAno, tuliʻi mai pē ʻo maʻu mai pē ki he tepi ʻo fakalaka. ʻEnau afe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu, toki tulituli mai ai ʻa Lolesio Sailosi kia Alexander Hola, na toki fetaʻotaʻomi mai ai pē ʻo fakalaka mai ki he tepi pē ʻa Sailosi. Koula ia ʻApifoʻou, Lolesio Sailosi, siliva ki ʻAtele, mo e polonise. ʻAi ke tau toe pē ʻetau foʻi lele ʻa e 400 ʻetau fānau tangata lalahi eni. Lele mālie lele ia ko eni. Lele eni ʻoku veipā ai e ongo toʻa ʻoku talanoaʻi ʻi he sipoti hono 98. Ko e kau lele ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Paea Tonga mei Toloa, ko Makamaile Fakahokotau mei Liahona, Tuʻimoana Tai mei ʻAtele, Titali Kolomalu mei Toloa, Moʻunga Leao mei ʻAtele, Lātū Latavao mei Liahona, Samisoni Lataipangai mei Tailulu, ko ʻAloisio Tavaki mei ʻApifoʻou. ʻE tau kiʻi vakai ange ki he taimi. ʻE anga ko e tuʻu e taimi mei heʻenau lele ko ia ʻo e hiti. Ko e tuʻu ko ē e taimi ko Lātū Latavao ia naʻe taimi lelei taha. Taimi lelei ʻaupito ʻa e 400 ia ko ē ʻa Lātū Latavao. ʻIkai ke na fuʻu vāmamaʻo mo e taimi ko ia ʻa Kolomalu. ʻA ia ko e tau pehē pē ko e ongo taimi lelei taha pē ia. Ka naʻe kiʻi lelei ange taimi ko ia ʻa Latavao ʻia Kolomalu. Ka ko e fainolo eni. ʻI he tuʻu ē ko ē he taimi ni ia. Titali Kolomalu, Lātū Latavao. Kuo tau ʻosi vakai tautolu ia he 200, he na lele ai, mahino ia. Ko e 400 eni. Pea ʻoku toe 100 ia mo e lele fuka. Ko e kei ʻi ai pē ongo tama ni ai. Pea ʻoku kei fakatupu tokanga pē ia ki he kau manako sipoti e hingoa e ongo tama ni. ʻIo, ko e ongo tama naʻe fai ki ai e faiva, naʻe ʻi he poloka sitāta. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga, punou ai ʻo fakaongoongo ki he ui. Punou ai ʻo fakaongoongo ki he ui, teuteu ai. Kiʻi maau lelei e anga ko ia e tuʻu ʻa e sitāta. Kei kulokula mai pē. Kei kulokula mai pē ʻa e fakaʻilonga. ʻE ke maau mai. ʻIo, tuku mai he taimi ni ʻa e fānau tangata lalahi. Hangē ka tau naʻe toe ui, ʻoku toe ui pē ʻikai. ʻIkai, ʻalu pē. ʻE tokotaha naʻe tuʻu, ʻalu pē he taimi ni. Latavao ena ʻi muʻa. Kolomalu ena, Latavao ena mo Kolomalu kuo nau ʻosi ʻasi naua ai ki muʻa he taimi ni. Naʻa ʻoku kei 200 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Latavao. Kolomalu ena ʻi hono tuʻa pē tafaʻaki. Naʻe afeafe mai he taimi ni 200, kei taki mai pē ʻa Latavao. Kolomalu ena kuo ʻosi ʻunu hake he taimi ni. Afeafe mai he 150. Latavao ena ʻi muʻa. Kolomalu. Latavao Liahona. Kolomalu ena mei Toloa. Afe mai ki he hangatonu he taimi ni. ʻOsi kamata ke na matamata tatau mai he taimi ni. Haʻu ki he hangatonu. Matamata tatau mai he taimi ni. Kei Latavao pē. Hiki mai Latavao. Kolomalu. Latavao toe hiki mai Latavao. Hiki mai Latavao ia. Latavao mei Liahona. Hangē ʻoku kiʻi ʻosi e mānava ko ia ʻa Kolomalu. ʻAlu atu ʻo aʻu ki he tepi. Latavao mei Liahona. ʻOsi e puha mānava ʻa Kolomalu. Kae ʻunu hake ʻa Paea Tonga ia ʻo fika ua. ʻUnu hake ʻa Paea Tonga ia fika ua. ʻOku ʻosi ʻi ai e kiʻi faingataʻaʻia ʻa Kolomalu. Kiʻi faingataʻaʻia ʻa Kolomalu, ē? ʻE aʻu ko ē ki he 50 kuo ʻosi holo ʻaupito pē ia. Ko ia. Ka ko Latavao. Hiki mai pē mei he kamata ʻalu ʻo ʻosi. Peke, ko ia ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai he lolotonga ni. ʻI ai pē ke u kiʻi fakahoko atu pē Falemaka, ʻoku ou vakai pē au ki he anga ko ē ʻena faʻa lele, ʻoku kiʻi ivi lahi ange pē ʻa Latavao ia. Mahino e ivi lahi ange pē ʻa Latavao. He ʻoku lele ia, ʻo lele mo e ngaahi takai lalahi. Ko ia. Ko Kolomalu ia ʻoku mei nofo pē he ngaahi takai iiki. ʻOku kiʻi angaanga Latavao ki he ngaahi lele lōloa pē eni. Ko ia. Naʻa nau fakatokangaʻi atu lau e taimi naʻa nau afeafe mai he 200, hangē naʻe toe kiʻi hikihiki tō pē haʻu ia ʻa Latavao. Latavao, ko ia. ʻO toe kiʻi matangataʻa ai e tuli ia ko ia ʻa Kolomalu. Ko ia. Mālie ʻaupito pē fetukuaki mo e fetuʻutaki mālie ʻa e ongo tama ni lau. Ko ia. Ko e ʻosi ko eni ʻoku tau ʻalu ki he 100. Tau ʻosi ko eni ʻoku tau ʻunu mai ki he 100, ko naua pē. Pea te na toe fetaulaki pē ʻi he lele fuka ʻanai. Nofo maʻu mai he peesi Facebook ko ia ʻa e Broadcom. ʻOatu kotoa e ngaahi mālie ko ia he toenga feʻauhi ko ia ʻa e ngaahi kolisi mei Teufaiva. Ko e, kei hoko atu pē Tufamea-ʻOfa, Falemaka, pe kuo ʻosi? ʻIkai, ko e kau Sumpa ē, ko e timi Sumpa ē naʻe tele. Timi Sumpa eni, ē. Ka ko ia, ko e tuʻu ia he taimi ni, mahino pē feʻofoʻofani e kau tama, pe ko hai pē ʻe ikuna, kuo pau pē ke nau kei feʻiloaki pē. Ngali tā ha sipi tau ʻi muʻa he fakalangilangi lau. Ko ia. Ko e fānau sipoti eni ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku nau ʻi muʻa he grandstand he taimi ni, he fofonga e grandstand. ʻI ai foki e feʻauhi Sumpa ʻa e Tonga Health. Kae kehe, tau toe vakai ko ē ki he foʻi lele mai ʻa e ongo tama, hangē ko ē naʻa ke lave ki ai. Nau afeafe mai ko ē he 150. Kei hiki mai pē ʻa Latavao, ʻoku ʻosi kamata ke ʻilonga heni hangē ko ʻoku kiʻi ʻilonga pē mei he fofonga ko ē ʻa Kolomalu. ʻO Kolomalu. ʻOku ʻikai ke haʻu ke maʻu ko ē hangatonu. Toe hiki mai ai ʻa Latavao. Naʻa haʻu mai naua ko ē ki loto mai. He 50 kuo ʻosi. ʻOsi holo ʻaupito pē ʻa Kolomalu ʻo luelue. ʻA ia ko e, kae kehe, ko e, pe ko e hā e meʻa naʻe hoko. ʻIo. Ka kuo ʻalu e koula ia mo Lātū Latavao ʻo Liahona. Hala nima taha mai pē ʻa Latavao hono kalauni. Toe foʻi lele ʻe ua. Toe foʻi lele ʻe ua. Mahino foki te na toe tātānaki mo e koula. Ko ia. Ko e ʻilo pē au ki ʻena kiʻi tuʻu ko eni ʻoku na kiʻi vahevahe pē koula he taimi ni. Pau foki ʻetau ʻunu ko ē ki he kau tangata sipoti lelei taha ko ē ʻo e taʻu, ʻe tefito ia mei he anga ko ē lahi ʻete mētali ʻoku maʻu. Ko ia. Lahi ʻete koula. ʻUluaki pē mei he lahi ʻete koula. Pea toki hokohoko hifo ai ki he siliva mo e polonisi. Pau naʻe mālie, mana ke mālie ia he fetaulaki ʻa e ongo toʻa ni, ʻanenai ni ko ia he 400. Fakapapauʻi ʻoku tau kau fakataha ʻi he 100. ʻOsi ko eni ʻoku tau 100, te na toe fehangahangai pē ai pea pehē foki ki he lele fuka. Ko ia. Lātū Latavao, pea mo Titali Kolomalu. Liahona, Latavao, Toloa Kolomalu. Steven Tekiu, toe foki mai ki he paperwork. Kātaki Steven Tekiu, toe foki mai ki he paperwork. Tafaʻaki ia ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko e ʻunu ko eni ʻe lele ki he feʻauhi Sumpa. Ko e foaki pale eni feʻauhi Sumpa eni. Ko ia. Ko e timi eni ʻa e Kolisi Tonga, ko e timi eni ʻa Tonga Hai eni, nau ʻunu mai ko ē. Ko ia, ko e ngaahi timi Sumpa eni ʻoku nau ʻi heni nautolu. Lolotonga ʻetau talitali ki he 100. Lolotonga ʻetau talitali ki he 100, kiʻi mālōlō. Pea ko e kau tama 100 pē eni naʻa nau toki 400. ʻIo. Nau kiʻi mālōlō, kiʻi mānava. Kae lele. ʻAi, kau fusia ki he timi Zumba ʻa e Kolisi Tonga mo e siʻi falemaka. Teuteu lahi mo ena naʻa nau fai. ʻIo. Naʻe fai e tufa fakamokomoko, nau ʻi mui pē nautolu ia fāfā. ʻIo, nautolu fakamaʻumaʻu ʻenau Zumba. Ko ia. Ko ia ko ʻAtele pē eni mo Tonga Hai ʻoku ʻi hē he taimi ni, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi naʻa kuo toe ʻomai mo e ngaahi timi Zumba mei he ngaahi ako kehe. Ko ia. Pea ʻoku maʻu ia ʻe he Kolisi Tailulu. Ko e hā ē? Ua. Kolisi Tailulu mo e paʻanga ʻe 2000. 2500 mei he PSV. Ko e Kolisi Tailulu, 2500, ko e ua ia mei he PSV. Ko e pale ua, feʻauhi cheer ʻa e PSV, Kolisi Tailulu, paʻanga ʻe 2500. Mālō. Ko e pale ʻuluaki ʻa e feʻauhi fakakaekae ʻa e Pangikē PSV, ko e paʻanga ʻe 3000. Ko e paʻanga ʻe 3000 ko ia pea mo e pale ʻuluaki, ʻoku maʻu ia ʻe he Ako Māʻolunga Tonga, Tonga High School. Tonga High School mo e pale ʻuluaki. Paʻanga ʻe 3000. Mei he PSV. Tala mai ua Tailulu pea ʻuluaki ʻa Tonga High. Tonga High School, pale ʻuluaki mo e paʻanga 3000. Fasifasi atu, pale ʻuluaki. Pale makehe pē e timi Zumba ia Kolisi Tonga, mālō ē. Tonga High School, mo e paʻanga ʻe 3000. Fakamālō atu ki he kau pale, ʻai, ko e. Pangikē PSV. Mou lava mai ke fakakakato ʻa e foaki ʻo e ngaahi pale ko ia. Kātaki ka tau hoko atu ai pē ki he foaki ʻa e ngaahi pale ki he feʻauhi Zumba naʻe fakapaʻanga ia ʻe he Tonga Health. ʻO, ko e toki ʻai eni e Zumba eni, ē? Ko e pale ʻanenai ko e hā ia, Falemaka? Fakakaekae pē ia ʻa e pale fakakaekae ia ʻa e Digicel. ʻAi naʻe toki ʻosi ko ia. ʻAi naʻe toki ʻosi. Ko e Zumba eni ko ia Tonga Health. Ko ia. Mītia fakasōsiale, pe ko e Facebook, naʻa mou vouti pē ki he ʻapiako naʻa mou vouti ki ai. ʻA ia ko e most like, ko hoʻomou like lahi taha, ko ia ena ʻe fakamaauʻi ʻaki ko ē ʻa e pale ko eni. Te tau kamata pē pea hono foaki ʻa e kulupu Zumba teunga lelei taha. Ko e teunga lelei taha naʻe maʻu ia ʻe he Tonga High School, ko e paʻanga ʻe 500. Ko e pale ʻa e Tonga High School ki he teunga lelei taha ia. ʻOku lave atu pē ko ʻEiki ʻAnau ki he Sina Maʻafu. ʻE, ʻofefine ko ia ʻo Nōpele Maʻafu. Ko eni ʻoku meʻa mai ke maʻu e pale ko ia ʻa e teunga lelei taha ko ia ʻo e Zumba Ako Māʻolunga Tonga. ʻO ʻEiki ʻAnau ki he Sina Maʻafu. Mālō. Tau hoko atu leva ke foaki e ngaahi pale. Ko e pale ko eni, ko e pale ʻuluaki, ua, tolu pē. Te tau kamata mei he pale hono tolu. Ko e pale hono tolu, ko e paʻanga ʻe 1000. Foaki ia he Tonga Health, ʻoku foaki ia ki he Ako Māʻolunga ʻa Liahona. Feʻauhi Zumba ʻa e Tonga Health, pale tolu, ko e paʻanga ʻe 1000, Ako Māʻolunga ʻa Liahona. Ko ia, ʻikai ke ko e kātoanga ʻi lolotonga lele pē he taimi ni. Ka ko e konga pē foki ia ʻo e Mālō, pasipasi. ngaahi polokalama ʻoku lolotonga lele. Ko e pale ua, ko e paʻanga ʻe 1500, paʻanga ʻe 1500, ʻoku foaki ia ki he Ako Māʻolunga ʻa Tonga, pe ko e Tonga High School. Zumba competition, sponsored by Tonga Health. Pale ua, second prize goes to Tonga High School, $1,500. Mālō. Ko e pale ʻuluaki ʻo e feʻauhi Zumba ʻa e Tonga Health, ko e paʻanga ʻe 2000. Paʻanga ʻe 2000 ko ia, ʻoku maʻu ia ʻe he kulupu Zumba ʻa e Kolisi Tonga mei ʻAtele. Kulupu Zumba Kolisi Tonga, paʻanga ʻe 2000, pea mei he Tonga Health. Pea ʻoku nau ʻi loto malaʻe ʻa e kulupu ko eni pea mei he Kolisi Tonga, te nau fakaʻaliʻali kiate kitautolu ʻa e founga fakamālohisino ʻo e Zumba naʻa nau maʻu ʻaki ʻa e paʻanga ʻe 2000 ko eni. Kolisi Tonga, maau pē, kamata leva. Ko ia, ko e tuʻu ia he taimi ni ia, ʻe ngali kiʻi fakaʻaliʻali e Zumba heni he taimi ni. ʻE Falepaʻanga, ʻe kiʻi fakaʻaliʻali e Zumba heni. ʻIo. Hā e faʻahinga tuʻu Zumba ko ia, ʻAtele? ʻAlu taimi taha pē. ʻA ia ko e foʻi fasi, ko e foʻi fasi ʻoku taha pē, ka nau toki takitaha hono hakaʻi, ē? ʻIo. Ko e meʻa naʻe fakamaauʻi ai. Ko ia, ko ia, ka ʻoku ʻuhinga ki ai, ko e foʻi fasi ʻoku tatau pē, ka toki faʻiteliha ai pē ʻa e kau Zumba ia hono hakaʻi. Ko fē ʻe mālie taha, ko ia ʻe toki fai mei ai e fakamaauʻi. ʻE, mālie. Ko e timi Zumba ena ʻa e Ako Māʻolunga Tonga ē, tafaʻaki ko ē. Timi Zumba ē ʻa e Kolisi Tonga ē, mei tafaʻaki ko ē. Ko e tuʻu ia timi ko ē. Sipoti ko e timi Zumba ai pē. ʻŌ, timi Zumba pē, timi sipoti, ē. Mālie. Ka ko e meʻa eni naʻe teuteu lahi ki ai e kau tama. ʻE, fuʻu lahi tō teuteu ki he Zumba. Mālie ʻaupito ia. Kae kehe. Sio ange ki he anga e lili ʻa e kau tama. Kiʻi longomoʻui e lili ʻa ʻAtele. Ngali ko e ngāue eni fakamokomoko eni. ʻEi, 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 ʻauē. Mou kaka tahataha mai ange ki ʻolunga ni, ʻAtele. ʻAi, sio ki he ʻoku ʻAi ki he longomoʻui maʻu. Taha e haka ʻa e Kolisi Tonga. Tō ai. ʻIlonga kiʻi tokotokolahi e kau tama he TikTok ʻi he timi ʻa ʻAtele, ē? Ko ia. ʻI lahilahi e kau mamata ko ē he faʻahinga polokalama ko ia. TikTok, ē? ʻOua. ʻAi, veʻe tonu atu. ʻAi, ʻene tonu ʻana ia. Kae kehe. Ko e tuʻu ia ko ē ʻi he lolotonga ni ia. ʻIo. ʻA e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e tau Zumba ʻi he lolotonga ni. Pea ko e konga ia ʻo e tau kau fakataha ko ia ʻi he houa ni. ʻAi kehe. Longomoʻui ʻa e Zumba ʻa ʻAtele, Tau kiʻi molū ange ʻenau haka ʻanau. Ko ia. ʻA ia e haka tele ke matamataʻi 2000 mai. ʻOua. ʻOua. Kātaki tamaiki. Tō atu. So kuo ʻosi ʻa Tonga Hai ia. Ka. ʻE se. ʻI lele pē ʻa Ko e fasi ko eni mita ʻe 20, ko e tātā pē eni ʻa e kau tama ke pāpāhia mo. Tō atu. Mou toki fakasio hake ki he ngaahi ʻata ki heʻetau Facebook ʻa kapau ʻoku ʻikai ke ke maʻu ha Facebook ʻa pea ke feinga ki ha Facebook ʻa e taimi ni ʻo sio ai. Ke maʻu lelei mai ʻa e mālie ko eni ʻetau Facebook, ʻetau sumpa ko ia ʻa Teleu lolotonga lele he taimi ni. ʻOsi hela ia Tonga Hai ia. ʻOsi hela. ʻIo. Ko nau, ko tā neʻineʻi ke nau maʻu, ko ʻAtele ko ena ne maʻu. ʻOi. Tā neʻineʻi pē ke nau maʻu ʻe nautolu ʻa e sumpa. Ka tuku ko e fasi ko eni hafe ua ko e patopato pē ʻa e kau tama. ʻIkai ke toe ha ngaahi foʻi haka kehekehe ʻenau fai. Hakaʻi pē ʻa e kau tama, haka fakatangata, pea toe hakaʻi mo e haka fakafefine. Mālie, mālie. Mālie tamai. ʻIkai ke, taau pē ko e ʻikai ke haʻu e faʻahinga feʻauhi ko eni he taimi ko ē. ʻIo. Haka ʻoua te fakasio e paʻanga tuku teka holo ʻi lalo tamai. Haka pē mo fakasio e pale. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ko eni fakasio holo pe ko fē koā e 2000. Maumau taimi hano ʻeke. Kiʻi hanganoa holo kau tama he sio he sumpa kae puli ai pē 2000 ia. ʻIkai ke puli ʻana ko ē ʻoku ʻi he kau tama pē. ʻIkai puli ke lea ha taha ia. Faifekau Siosifa Poʻulivaki, ke ne lava atu muʻa ke foaki ange ʻa e ngaahi pale ʻo e lau veesi lauloto, pea mei he ngaahi kolisi, pea mo e ngaahi timi sipoti, ʻa ia naʻe fakamaauʻi ia ʻi he ʻaho ʻe tolu ko eni kuo hili. ʻOku ʻi ai ʻa e pale ʻuluaki, ua, pea mo e tolu. Sai ia, lava atu ʻa Kolisi Tonga, mālō. Teuteu mai e kau pale ko eni ki he veesi lauloto. Ko e pale hono tolu. Pale hono tolu ki he lau veesi lauloto. Ko e paʻanga ʻe 1000, pea ʻoku maʻu ia ʻe he Kolisi Fakakalisitiane Lavengamālie. Mālō. Ko e tolu, ʻi he lau veesi lauloto, ko e paʻanga ʻe 1000, pea ʻoku maʻu ia ʻe he Lavengamālie Christian College. Kole atu ki he fakafofonga. Ko eni, ko e fakafofonga pē eni. Ko ena, toe maʻu pē he fakafofonga. Ko e ua. Ko e ua ʻi he lau veesi lauloto, ko e paʻanga ʻe 2000. Paʻanga ʻe 2000. Paʻanga ʻe 2000 ko ia, ʻoku maʻu ia ʻe he Kolisi ko Kuini Sālote. Kuini Sālote. Kātaki atu ʻa e fakafofonga. Pale ua, ʻo e lau veesi lauloto ʻi he ʻaho ʻe tolu ko eni kuo hili, ko e paʻanga 2000, Kolisi ko Kuini Sālote. Mālō. Puleako eni ke lava atu ʻo maʻu. Mou pasipasi atu. Ko e pale ʻuluaki ki he lauveesi lauloto, ko e paʻanga ʻe 3000. Pea ko e 3000 ko eni mo e pale ʻuluaki ʻoku maʻu ia ʻe he Kolisi ko Tupou. Kolisi ko Tupou, pale ʻuluaki mo e paʻanga ʻe 3000. Pale ʻuluaki ʻo e lauveesi lauloto, maʻu ia ʻe he Kolisi ko Tupou pea mei Toloa, ko e paʻanga ʻe 3000. Mālō, fakamālō atu ki he Tokoni Sekelitali Lahi, Siosifa Poʻulivaki, fakakakato ʻa e polokalama ko ia. Ko ia ai, kuo tau foaki e ngaahi pale ki he tokanga ki he moʻui lelei ʻa e sino, moʻui lelei ʻa e ʻatamai, ko e moʻui lelei eni hotau laumālie. Pea ʻoku ou tui pē ngalingali ʻe palanisi ai ʻetau moʻui kakato. Ka tau hoko atu ʻetau polokalama, teuteu ki he final ʻa e lele mita ʻe 100. Ko ʻene lava pē ʻa e final ʻetau lele mita ʻe 100, toe pē ʻetau foʻi track event ʻe taha, ko e lele fuka mita ʻe 100. 4 by 100 meters relay. Ko ʻetau track event fakaʻosi ia. Tau tui pē ʻe aʻu ki ai kuo kakato mai pea mo e ngaahi field events ko eni ʻoku fakaʻosiʻosi mai pea mei loto. Kātaki kau ʻōfisiale, fetuʻutaki mai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi field events, ʻe fakafuofua ki ai ʻetau taimi. Fakamanatu atu ki he ifi ʻa e vahe kolo, ko e ua, kuo tau maau mai ki Teufaiva ni. Mālō, mālō Tasia. ʻEtau taimi, kau ʻōfisa, ʻosi miniti 11. ʻOsi e miniti 11. Faingamālie ʻaupito. Kae kehe, ko e tuʻu ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni, ʻa ʻetau kātoanga e sipoti hono 98, kuo tau aʻu mai ki he vaeua. Tau pehē pē kuo tau mei aʻu mai ki he vaeua atu ʻetau fononga. Pea te tau toe kiʻi fononga atu ai pē he toe lau houa ko eni ka hoko mai, ʻi hono fakakakato atu ai pē ai ʻa e kātoanga e sipoti. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni pea mo e faingamālie ke tau fononga fakataha. Kae ʻi he tafaʻaki ko ia, fakamālō lahi atu pea fakatauange pē ʻoku faingamālie ʻa ʻetau fakamafola ke tau kau fakataha atu ai ʻi he lolotonga ni. Pea mo e faingamālie ko ia ʻoku tau ʻi ai. Ka ʻoku hangē ko ʻetau fononga ko ē taimi ni, ʻa e kātoanga ko ia ʻo e houa ni, pea mo e faingamālie ʻoku tau fononga mo ia. ʻI heʻetau kau sponsors, ʻe fakamālō lahi atu. Pea fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. ʻA e fakamafola ʻa e 87.5 Broadcom Broadcasting, FM 87.5, kae pehē foki ki heʻetau, ko ʻetau live stream ia. Pea mo ʻetau letiō ʻi he 87.5 ʻa e FM. ʻEtau fononga mo ia ʻi he houa ko eni. ʻE faingamālie ko ē ʻoku tau ʻi ai, pea tau kau fakataha ai mo kimoutolu. Fē tapa ʻoku ke meʻa mei ai, pea ʻi he faingamālie ʻoku tau fononga fakataha atu ai pē heni, ʻetau kātoanga ko ia ʻo e sipoti hono 98. Teuteu ki heʻetau mita ʻe 100, ʻetau ngaahi fainolo ʻeni mita ʻe 100, tau hoko tautolu ki ai ʻi he lolotonga ni, pea tau kau fakataha ai ʻi he faingamālie ko ia ʻoku tau ʻunuʻunu māmālie atu pē ai ke tau fononga fakataha ʻi he houa ko eni. Pea mo e kātoanga ko ia. ʻo hono 98 ʻo ʻetau ngaahi sipoti. Toe pē taʻu ʻe ua ʻoku fakalea maʻu pē, toe pē taʻu ʻe ua, pea tau aʻu ki he senituli. ʻAlu pē taimi ke toe mālie ange, ke toe feʻauʻauhi ange e anga ko ia ʻo ʻetau fononga. Pea fakamālō atu ki he poupou kotoa pē, tau ʻunu fakataha pē. Pea mo e ngaahi tafaʻaki ko eni, pea mo e poupou kotoa pē, mei he ngaahi tafaʻaki kotoa pē. Tautautefito ki heʻetau ngaahi hoa ngāue, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni fakataha mo ia ʻi he houa ni. ʻAho ko eni ʻe tolu kuo tau situʻa mei ai, ʻaho eni hono fā eni kuo tau aʻu mai ki ai, pea ʻoku tau kei faingamālie pē, lele lelei pē ʻetau fakamafola, tatau ʻi he letiō, tatau ʻi heʻetau Facebook, fakaaʻuaʻu atu ia ki he tapa kotoa pē ʻoku tau ʻinasi ai. Ka hangē ko e lau, ko e faiva lahi eni ʻoku kei toe mai, teʻeki ai ke vaevaeua. Ko e ongo faiva lahi ko eni ʻoku toe, ʻoua naʻa ke toe mavahe. ʻIo. Hangē pē ko ia ne lave ki ai ʻa Melialau, tau aʻu mai ki he ʻaho fainolo, makatuʻunga pē ia he fengāueʻaki mo e ngaahi kautaha ko eni. ʻOku fakamālōʻia ai pē ʻa e ngaahi kautaha sponsor, ʻa e kau sponsor mētali koula, ʻa e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pe ko e MIA, John Paul Chapman mo e kautaha PTH, mo e Pacific Timber and Hardware. Fakamālō atu kia Semi Sika mo e Five Star Group of Companies and Finances, ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, Tēvita ʻa e Houʻeiki Nōpele ʻa Tongatapu ʻi he Fale Alea, Uate Taulanga mo e kautaha Maluʻi Capital Insurance. Kau sponsor mētali siliva, ʻa e kautaha Tonga Cable, pehē foki ki he kautaha SPBD mo e Tongatapu 9. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor mētali polonise, ʻa Tongatapu 2, kautaha Tonga Moʻui Lelei, Tonga Health. ʻA Tongatapu 7, Kolope Connection, Tongatapu 8, kau star lele ʻo e Kolisi Kuini Sālote, 1980 87, ʻŌfisi Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 10, mo e Weta Coffee. Kātaki atu pē mo e fakamālō ki he poate ko ia Tonga Asset Managers Association, pehē foki ki he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga mo e poate māketi. Hangē ko e fakamatala, toe pē ʻetau foʻi ua, ʻa ia ko ʻetau 100, fakaʻosi ʻaki ʻetau lele fuka motumotu. Lolotonga ko ia ʻoku fakamāpopo mo e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi loto malaʻe. Lolotonga fakahoko ai e tisikasi, ke tau ko e tisikasi eni ʻa Inter. Ko e konga ia ʻo ʻetau fakahoko fatongia atu ai pē ʻi he tuʻunga ko eni. Pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. ʻE fakahoko fatongia atu pē heni. Pea mo e live stream ʻetau kātoanga. ʻA e Broadcom Broadcasting, FM 87.5 FM. Kae pehē foki ki heʻetau letiō 87.5 FM. ʻI ha tapa pē ʻoku ke meʻa mai mei ai. ʻOatu e fakamālō, pea mo e fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha he faingamālie mo e mālie ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi Teufaiva ʻi he houa ko eni. ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau fononga mo ia, mālō ʻa e poupou, mālō ʻa e fononga. ʻE Lau, ʻoku fakatokangaʻi atu ʻi he faʻahi ko ena Toloa, ko e tokotaha ʻoku hiki mai mei ai. Ko ia. Ngalingali pē ko Kolomalu pē foki naʻa tau fakatokangaʻi ʻanenai naʻe. ʻIo, naʻe faingataʻaʻia ʻene aʻu ko ē ki he tepi. Ko ia. Kae kehe, ʻoku fakatauange pē ʻoku faingamālie pē ʻa e talavou ko eni ʻoku ʻomai ko eni ʻe he Kolisi Kula. Ka ʻoku ʻikai pē ke maholoholo e fiefia e fānau, Lau. Ko ia. Fakaofiofi atu foki eni ke ʻosi e sipoti. ʻOku mahino ki he fānau ko ʻene ʻosi e foʻi sipoti ko eni, hanga atu ki he taʻu foʻou. Ko e kātoanga sipoti hono 98 ia. Ko mei Senituli, ʻa e fakaʻaliʻali ʻetau fānau kolisi ʻi Teufaiva, ʻi he ʻAtelita, ʻi he taʻu hono kotoa. Ka ʻoku ou tui ko ʻene aʻu ko ē ki Senituli ko e taʻu lahi ia. ʻE tui lahi pē, toe ke ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau kau mai ki he sipoti ko ē taʻu ni te nau kei sipoti pē he taimi ko ia. He taimi tatau pē foki, tau toe hanganaki atu ki he feʻauhi sipoti ʻa e Pasifiki, ʻoku nau fakahoko mai ki Tonga ni. Vakai atu ko ia ki he ngaahi fakaʻaliʻali naʻe fakahoko ʻetau fānau. Mahino mai ko e ʻamanaki ki heʻetau timi sipoti lelei ʻaupito he tafaʻaki ko ia ʻAtelita. ʻOku tuku kehe ange pē ʻa e ngaahi sipoti kehe ia. Fai hono teuteuʻi kinautolu ki ai ʻe he ngaahi kōmiti sipoti. Toe mai ʻetau fainolo mita 100. Fakaʻosi ʻaki ʻetau lele fuka. ʻOsi miniti ʻe 18, ʻosi 18 eni mei he 1. Ko e ongo ʻiveni ia ko eni ko e ʻiveni vave pē ia, Lau. Vave ʻaupito, ʻaupito ia. ʻE ko hangē pē foki ko ʻeta fakatalanoa, ʻoku lōloa ange e taimi ia ʻo e ui, ko ʻenau laka mai, ko ʻenau ʻalu ai mei ai ki he tali ui. Lōloa ange e taimi ia ʻoku fakamāʻopoʻopo mai ʻe nautolu ke kamata ʻi he taimi ko ē ʻoku fakahoko ai e feʻauhi. Kae kehe ko Tonga eni. Ko Tonga eni. Ko e ʻOlimipiki eni pe ko e sipoti Kominiueli ke tau taimi pē taimi. Ko Tonga eni, ʻi he taimi pē ʻa Tonga. ʻIo. ʻOku fiemaʻu ia ke ui tuʻo 10, meimei tuʻo 20 ia, pea nau toki ō. Ko ia. ʻOku tui lahi pē mahalo ʻoku feinga pē ke fakakakato e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi loto malaʻe, Lau, pea tau toki hoko atu. Ko ia. ʻA ia ko e angamaheni pē ʻoku fakakakato pē ngaahi feʻauhi ʻi loto. Mahalo ngaahi fakaʻosiʻosi pē nai ngaahi feʻauhi ʻi loto he taimi ni. Ko e vakai atu ko ia ko e tisikasi mahalo ena ʻi taau lolotonga lele ko ia ʻi loto malaʻe. Ka ʻoku ou tui pē kuo ʻosi kakato mo e shot put ia ko ena ʻa e fānau fefine. Ko ia. Kei lele mai mo e puna māʻolunga mei he tuliki ko ē. ʻIo, ke sika e fānau fefine lalahi. Ke fakakakato atu ia, pea tau toki hoko atu. Tau toki hoko atu ki hono fakakakato e ʻaho. Malumalu mai ʻa Teufaiva ʻi he houa ni. ʻOku ʻalomālie, ʻalomālie pē, pea ʻoku toki ʻi ai e ngaahi taimi ʻaoʻaofia, pea ngaahi taimi ʻoku faingamālie pē, ʻi laʻalaʻā mai, ka ko e konga ia ʻetau, e anga e tuʻu ko ia e ʻātakai ʻoku tau ʻi ai ʻi heni, ʻi he malaʻe ko Teufaiva. Pea tau ʻunu ai pē ke fakakakato atu ʻa e toenga ko ia e polokalama ʻoku tau fononga mo ia ʻi he ʻaho ni. Kei māʻopoʻopo lelei mai pē ʻetau fānau mei he ngaahi tafaʻaki kotoa ʻi he fononga mai ko eni ʻo ʻetau kātoanga sipoti hono 98 ʻi he houa ko eni. Ko ia. Ko e ngaahi tau faingamālie ʻetau polokalama. e houa ko eni. Kei fakamālō ia pē foki ʻetau ngaahi hoa ngāue. ʻA eni ʻoku tau fepoupouaki ai he fakamafola ʻo e houa ko eni. Kae kehe, ko e anga foki ʻetau faingamālieʻanga ʻetau kau fakataha atu ʻi he polokalama ʻo e houa ko eni. Ia ko e fakatauange pē ʻoku aʻu lelei atu pē. Aʻutaki lelei atu pē. Ngaahi tapa kotoa pē, ko ʻetau ngaahi sponsors ʻo e mētali koula. Tau kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Tau fakamālōʻia ai pē foki ʻa John Paul Chapman pea mo e Pacific Timber and Hardware. Pehē foki kia Semisi Sika mo e Five Stars Group of Companies. Kae pehē foki ki he ʻŌfisi ʻAmipasitoa ʻo Siaina ʻi Tonga. Ko e tēpile Houʻeiki Nōpele Tongatapu ʻi Fale Alea ʻo Tonga. Ko e Poate Taulanga. Pehē foki he kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance. ʻOatu e fakamālō lahi ai pē ko e poupou ʻo ʻetau fengāueʻaki ʻi he fakamafola atu ʻo ʻetau kātoanga ʻo e sipoti. Fakamālō lahi atu. Fakamālō ai pē foki ki he kau sponsors mētali siliva. Ko ʻetau kau sponsor mētali siliva, ʻoku ʻi ai ʻa e kautaha ko ia Tonga Cable Limited, pehē foki ki he kautaha ko ia ʻa e South Pacific Business Development Microfinance, ko e SPBD Tonga, ko e ʻŌfisi ʻo e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 9. ʻOatu e fakamālō lahi he poupou mai ki heʻetau fakamafola. Mālō e poupou. Fononga atu ʻetau fakamafola, tau lelelele atu ai pē foki eni ʻatautolu ia, ko e ʻaho fakaʻosi eni. Ngali kātoanga pē ʻetau ʻaho fakaʻosi. Ko ʻetau nofo kotoa pē heni Teufaiva, kae ʻoua leva ke ʻosi e ʻaho ni, pea tau toki mātuku atu mei ai. Ko e fakamālō heni ki heʻetau kau sponsors e mētali polonise. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻo e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2. Fakamālō heni ki he kautaha ʻa e Tonga Moʻui Lelei, Tonga Health. Ko e kautaha Tonga Moʻui Lelei. Ko e kautaha Tonga Moʻui Lelei. Pea pehē foki ki he Tonga Health. Ko e ʻŌfisi ʻo e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 7. Ko e Kolope Connections, e feʻaveʻaki uta ko ia mei ʻAmelika ki Tonga ʻEiki. ʻI he ʻave ko ia ʻetau ngaahi meʻakai pea mo e ngaahi ʻave uta. Ko e kau star ko ena ʻo e sipoti, e lele ko ia Kolisi Kuini Sālote, ʻo e tau 1980 ki he tau 1987. Pehē foki ʻōfisi e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10, pea mo e Weta Coffee. Weta Coffee, ʻa ena ʻoku ki he Hala Sālote, ʻi he Puloka Constructions, ʻoku ʻi ai, hanga mai pē ki he Pausa Kinikinilau, ko e Weta Coffee ia. Fakamālō lahi atu. Ko e anga ia ʻetau kau fakataha atu ʻi he kātoanga ʻo e sipoti hono 98 ʻo e ngaahi ako ʻi heni ia. Ka ko e faingamālieʻanga ia e anga ʻetau fononga ʻi he taimi ni, pea mo e fakamafola letiō ʻa e 87.5 FM, kae pehē foki heʻetau live stream he Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting FM 87.5. Hangē ʻoku kiʻi longonoa e Teufaiva he taimi ni. ʻIo. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku kei teu, mahino pē ʻoku faofao e kau mita 100 ia mo e kau lelefu. He ko nautolu pē ia ʻoku nau toe lelefu. Ko nautolu pē ʻoku toe. Mahino pē ʻoku nau kei faofao, he ko nautolu pē naʻa nau lele he 400. Ko eni pē te nau toe lele he 100, pea te nau toe lele pē ʻi he lele fuka. Lele fuka. Ko ia ʻoku ʻi ai pē kiʻi taimi ke nau kiʻi mānava ai, faivi foʻou. ʻI he tuʻu ko ē ha taimi, mahalo ʻoku nau ʻaonga ki he tokolahi heni ʻoku nau kiʻi fakamāmālohi. Taimi kai hoʻatā eni e mātanga, ʻoku vakai atu ki Tonga Hai, kuo ʻosi mātuku atu ʻa e fānau. ʻIkai foki fulo mahuʻinga ki Tonga Hai ongo foʻi lele ko eni ʻoku toe ko eni. ʻIkai, ʻikai. Mahuʻinga pē kia nautolu ia ʻa e laumālie ʻo e sipoti. Ka nau mātuku atu pē ʻo kiʻi fakamāmālohi, foki mai. Vavā pē mei he kamata ki he ʻosi. Toenga taimi ko eni ko ē heʻetau sipoti. Mālie Tonga Hai. Te nau toki sipoti ʻi he taʻu foʻou. Taʻu foʻou. Māmākaʻi ʻe Tonga Hai e senituli ko ia e sipoti. Ko ia. ʻA ia ko e taʻu foʻou, ko e taʻu hoko mai. Tā ko ʻenau toki sipoti he taʻu hoko mai. Nau toki sipoti fakamoʻoni. Taʻu hoko mai. ʻAi ke, ko e tangai ʻetau fononga mai. Fakaaʻuaʻu atu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻetau fononga ʻi he faingamālie ʻo e houa ko eni. Teʻeki ke mālōlō mai ngaahi tuliki ia ʻi he fiefia mo e tautautefito ki heʻetau ngaahi koli, ngaahi ako. Ko ia. Nau fiefia mei he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Lele tolo tisikasi. Ko e tolo tisikasi ʻetau fānau lotoloto eni, ʻoku kei lele pē. Fatongia ʻanenai Lau. Ko ia. Tolo ko eni masiʻi lavenga. Ko masiʻi lavenga pē ʻApifoʻou, mo e mei sipinga tatau pē ni te unga. Ngata ko tama ʻApifoʻou. Ko ia. Ngaahi kouni ko eni fokotuʻu atu ko eni, ʻe kiʻi fakalaka e tolo e masiʻi ʻApifoʻou ai. ʻA ia ko e ngaahi kouni mahalo ko e ngaahi tolo ia ʻoku lalahi taha ko ē he tolo ko ē. Ko ia. Ka ko e lēkooti eni ʻoku fuʻu taau mamaʻo atu ia mei he. Mahalo mita 15 lēkooti ia ʻene mamaʻo mei he ngaahi kouni. ʻA ia, tolo ko ia tama ʻApifoʻou. Fakafuofua atu, lele ofi pē he ngaahi kouni ko eni ka lele tafaʻaki ko ia ki kō. ʻA ia ko e meʻa ʻengikolo ko ē ʻoku tau sio atu ai mei heni. ʻAi ke, fiefia, fiefia e matanga he tapa kotoa pē ʻoku tau fononga mai mo ia. Tonu pē ke fiefia pē mo e kau poupou e falemahaki, ē? ʻIo. ʻOua ʻe ʻai ha faʻahinga meʻa ke loto moʻua ki ai he kau poupou, ka ke fiefia. Sio ʻaki pē ʻa e fiefia. Kapau te ke sio ʻaki koe ha faʻahinga loto mamahi, ha faʻahinga meʻa, te ke mamahi ai pē koe. ʻE ʻi ai e meʻa ʻe hoko kia koe. ʻIo. Kaunga kovi ia ki hoʻo moʻui lelei. Kovi ʻaupito ki hoʻo moʻui lelei. ʻOku ke hanga leva ʻe koe ʻo pusipusi ʻaki mai e meʻa ko ē. Toto māʻolunga, mahaki mafu kei siʻi. Pea toe taha, ʻoku ʻikai ke ha taha ke kē mo ia. Ko e lau, ko kē, ko e ke kē mo hai. Ko hoʻo mamahi pehē mai ko hai te mo kē. Fiemaʻu pē ke mokomoko hoʻo foʻi loto. Hangē pē ko ia ko e ngaahi ʻofa naʻe tufa ʻanenai. Hangē pē ko e mokomoko ko ia ʻo e ngaahi meʻaʻofa ʻe fangu malingi mei Falelahi. ʻIo. Mokomoko pehē pē hoʻo ʻofa. ʻIo. Mālie. Tuʻa nai koe ʻi he taimi hangē ko ʻoku kiʻi tuʻu ko ē te u fai vā ko. Ko e kei ngaungaue mai pē eni e ngaahi kolisi he hivehiva mai he tuliki ko ē. Ko ia. ʻA Liahona mo e takatakai hake he. Ko pulia fakatonga ia ʻoku nau maʻu ko e foʻi laumālie, pulia. ʻIo. Hangē ʻoku kiʻi longonoa ko ē, tuʻu ko ē ʻa Teufaiva. Kiʻi kalo ʻa Tonga Hai ia kiʻi fakamāmālohi, ko e foʻi houa ʻe taha fakaʻosi ko eni ʻoku tau hanga atu ai ko ē. Vavā pē mei he kamata ki he ʻosi. Naʻe ke fakatokangaʻi pē ʻanenai naʻe ʻosi mātuku ʻa Liahona ʻene nau fakamāmālō. ʻIo. Ko ʻenau foki mai nautolu ko eni. Ko e tātā pē ke aʻu ki ʻanai ke tuku. Pea tau toki mātuku atu ai pē mei Teufaiva heni. ʻAi pē mo hono kātoanga tāpuni. Naʻa kau ai e laka, e toe laka takai tāpuni pē ngaahi timi sipoti. Pea toki fakakakato ai pea mo e kātoanga tāpuni. ʻOku kiʻi fakatokangaʻi pē ʻoku ui ko e kau ifi fakatahataha e vahe kolo. Ko nautolu ia te nau fatongia ko ē he taki laka he efiafi ni. Nau laka tuku, ē? Ko nautolu ia te nau laka tāpuni. E polokalama, ko e kau ifi ia ʻa e vahe kolo, ʻa e ngaahi kolisi. Pea ko e anga ko ē tuʻu ʻa e polokalama, ko e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e fakalāngilangi pē ia te ne toe tāpuni pē ʻa e kātoanga tāpuni ko ia ʻo e sipoti hono 98, mei heni mei Teufaiva, ʻi ha kiʻi ngaahi lau houa pē mei heni. ʻIkai ko e ngaahi lau miniti, ko e ngaahi lau houa mei heni. ʻIo. Neongo kiʻi foʻi ʻiveni pē ia ʻe ua. Ko ia. Ka ʻe houa ʻe ua pē. Ka ʻe houa ʻe ua pē ia. Te na takitaha maʻa pē naua ia. ʻI he foʻi houa ʻe ua ko eni ʻoku toe. Toloa Intermediate, ʻoku ou fakatokangaʻi ko e fakafofonga mei Toloa eni ʻoku hū ki loto ki he neti. E tolo. Ko e ngaahi ʻiveni pē ia ʻoku kei fai fatongia atu he taimi ni. Tolo discus ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻOua e tolo masi tolo ake, maaka ko e tafaʻaki. ʻAi, mālie ʻaupito e anga ʻetau kei māʻopoʻopo lelei pē ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe ngaue mei heni mei Teufaiva. Ko ʻetau grandstand he taimi ni, kuo ʻosi kau pea mo e laʻisima ʻi hono nofoʻi. Fonu hake ʻa ʻolunga ia e ngaahi nofoʻanga ʻi ʻolunga. Tau ʻunuʻunu atu ki he laʻisima he taimi ni ʻoku fai ai mo e nofo ia. Mahino ai ʻoku poupoua ʻaupito ʻa ʻetau sipoti mo e feʻauhi ko ia ʻa e fānau ki he sipoti ko eni hono 98. Ka ko e konga ia ʻoku tau fononga mo ia ʻi he lolotonga ni. Meʻa mahuʻinga pea mo e meʻa ʻoku tau fakatokangaʻi ʻene faingamālie ʻoku tau aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻosi, ʻa e kei ʻalomālie mo ʻene kei faingamālie ange tuʻa e ʻea. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pē tuʻunga ko ia ʻa natula mei he ʻaho ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi. Laʻā pē ka mokomoko pē angiangi hono ʻea. Paʻake Teufaiva ia. Kei maʻu pē ngaahi kolisi, ko Tonga Hai pē ʻoku kiʻi mātuku atu ʻo kiʻi maʻu mei he tokoni hoʻatā. Tonga ko ia ʻoku tau fakaʻosiʻosi pē ʻa e ngaahi feʻauhi ko ia loto malaʻe. Naʻa ko e discus e fānau tangata lotoloto. Pea foki ki he sika e fānau fefine lalahi. ʻE mo e puna ʻakau. ʻOsi puna ʻakau ia, ē, ko e puna māʻolunga pē ena ia. ʻOu. Lele mo e puna māʻolunga ko ia e fānau tangata open. ʻA ia kuo ʻosi ʻosi e punakau ē. Naʻe kakato ko ia kotoa e ngaahi ʻiveni ko ia. Pea toe pē ʻa e tau lele fuka mo e tau teau. Kau lelei pē foki lau e kiʻi tau toloi ko eni ka mālōlō, kae fakakakato ko ia e ngaahi feʻauhi ʻi loto malaʻe. Ke ʻoange ha toe taimi lahi ange ke mālōlō ʻa kinautolu ko ena naʻa nau toki kau atu ki he 400 ʻeni tokosiʻi. ʻI he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha atu ai mo kimoutolu, ʻoatu e talitali fiefia, pea ʻoatu e fakamālō. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Liahona kātoa ki ʻolunga, ko e ʻaho ʻeni ia ʻo e fiefia. Mei he funga taua ki Teufaiva, tau manga toko fai hotau anga. Ko e tahi ʻeni ia ʻo e ika lalahi, fiemaʻu ia ke ke loto lahi. DJ tā mai e fasi lahi, fakaʻaliʻali ʻa e fika ʻuluaki. Let's go. Liahona is here to take over. Liahona ʻena mo e koula. Liahona is here to take over. Liahona ʻena mo e koula. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Fakatapu atu ki Teufaiva mo hono kau helo ʻoku teu tevikia. Loka atu heni ko e fai fatongia, funga taua naʻa toe fehuʻia. ʻI he kau mamata tuʻu teki ʻo papaka, fakatulou atu kae fai hoku anga. Lanu Hine Hina mo e Lanu Mata, teu ke fai hono anga. Liahona is here to take over. Liahona ʻena mo e koula. Liahona is here to take over. Liahona ʻena mo e koula. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Liahona is here to take over. Liahona ʻena mo e koula. Liahona is here to take over. Liahona ʻena mo e koula. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Liahona, Lanu, Mata, Hine, Hina. Everybody knows Liahona is the champion. Oh, Liahona. Liahona is here to take over. Oh, Liahona. Liahona ʻena mo e koula. ʻOku ʻi ai pē ʻetau fakaaʻuaʻu ʻa e kātoanga ko eni hono 98 ʻi he lolotonga ni. Mālō e poupou. Ofi ko ē ke kakato e feʻauhi sipoti lau ko e feilaulau lahi mo eni e fānau ko eni ʻoku nau kau mai ʻo fakafofongaʻi ʻenau takitaha kolisi. Lave ko e konga lahi taha kinautolu ʻoku nau nofo taha, tuku kehe ange pē ongo kolisi tangata ʻoku nau nofo maʻu pē foki kinaua ia. Ka ko e meimei tokolahi kotoa e ngaahi fānau ko eni pē mei he ngaahi kolisi ʻenau sipoti ʻoku nau nofo taha. Ko ia pē foki ke fakalahilahi ʻenau taimi teuteu. ʻO toe fakamāʻopoʻopo ange ʻa e faaitaha, pea pehē foki ke fakamālohisino, ke mahino ʻoku nau taha kotoa pē ʻi he taimi fakamālohisino. ʻOku ou tui ko ʻene ʻosi e ʻaho ni, ko e fuʻu kavenga lahi ia ʻoku matoʻa atu mei he uma e fānau ko eni, koeʻuhi ko e feilaulau lahi ko eni naʻa nau fakahoko. Ko e ʻaho pē ko ia ʻe fā ko eni naʻe fakahoko ai e feʻauhi. Ka ko e talu mei hono filifili kinautolu ke nau kau, ke nau fakafofongaʻi ʻenau kolisi takitaha, mo ʻenau feilaulau lahi ʻenau taimi, ʻoku feilaulau pea mo ʻete kai. ʻO aʻu ki heʻete taimi mohe, fiemaʻu e taimi mālōlō. Kotoa e ngaahi meʻa ko ia naʻe fakakakato mo fakahoko hono feilaulau he fānau ko eni ʻi he māhina ʻe ua meimei tolu ko ē naʻa tau toki sītuʻa mei ai. ʻAho ni, ʻe kakato pē ko e ʻaho ni, ʻoku ou tui ko e ongo, ko e fiemālie lahi moʻoni e fānau ko ia ʻoku nau fakafofongaʻi e ngaahi kolisi. Naʻa tefito kia nautolu ko ē te nau ikuna e ngaahi mētali ʻi he feʻauhi ko eni. ʻE mahino mai ʻoku ʻi ai e ola e feilaulau pea mo e teuteu ko ia naʻa nau fakahoko ʻi he ngaahi māhina kuo tau sītuʻa mei ai. Mālō, fakamālō atu, fakamālō lahi atu ʻetau kau fakataha. Kei fiefia, loto fiefia ʻa e fānau, ko e kau poupou. Ko ia ʻosi fakaangaanga pē kau sitāta ko eni ʻe 100. Mo kei warm up pē foki e fānau, lau fiemaʻu pē foki ke nau kei māfana pē ke ʻoua fuʻu mālōlō. Ko ia. ʻOua fuʻu lōlō e taimi mālōlō, naʻa toe kiʻi holo e māfana ko ia ʻo e sino, māfana e uaua mo ʻene tuʻu ko ē ʻa e māfana ko ia, fiemaʻu pē ke kei māfana pē. Ngalingali kuo ʻunu mai e kau lele he taimi ni ki he tēniti ke taliui. ʻOku kei fakatokangaʻi holo pē, ʻoku kei tōtō holo pē ngaahi timi lele ia ʻi loto malaʻe ʻo e ngaahi tafaʻaki. Koeʻuhi ke fai mo nau fetukutuku mai ki heni ki he tokelau e grandstand ni. Ke fai mo lēsisita ai pē mo taliui, koeʻuhi ka tau fakaofiofi atu. Ka ko e tuʻu ia he lolotonga ni ʻoku tau fononga fakataha pē mo ia ʻi he faingamālie ko eni. Kae kehe hangē ko ia ko ʻetau fononga atu ai pē ko eni, moutolu ko ena ʻoku tau kau fakataha ʻi heʻetau fakamafola ʻi heʻetau Facebook. Moutolu ko ena ʻoku mou muimui mai heʻetau fakamafola ko ia heʻetau Facebook. Hangē pē ko e anga ko ē tuʻu naʻe ʻosi, e anga maheni kuo ʻosi fakahoko atu pē. ʻA e anga ko ia ʻo e houa ʻo e fakamafola. Houa ko ē ʻo e fakamafola. ʻA ia ko e houa ko ē fakamafola foki ko e kakato ko ē foʻi houa ʻe 8, pea ʻe liliu leva, ʻe liliu leva, hangē ko eni ko e kilipi, ē. ʻA ia ko ʻene lele ko ē foʻi kilipi ko ē he taimi ni, ko ʻene aʻu pē ko ē houa ʻe 8, ʻe toki mate leva ia kae ʻunu ki he foʻi kilipi foʻou. Peesi tatau pē, feituʻu tatau pē, kae hangē ko ē ʻoku kiʻi moto e foʻi kilipi ko ia, kae hoko atu e foʻi kilipi hono ua. ʻOku pehē pē mo eni. Koeʻuhi pē ko ʻetau kiʻi tokanga ko ē ki he taimi. He ko e tuʻu ko ē he taimi ni mahalo ʻoku toe ʻemau foʻi houa ʻe ua mahalo ʻi he kilipi ko eni lolotonga ko eni. ʻA ia ʻoku tau fakafuofua tautolu ia, ʻe ʻalu ko eni he 100 mo e lele fuka pea mo e foaki pale. Ngalingali ʻe ʻova ʻi heʻetau foʻi houa ʻe ua ko ē ʻetau kilipi ko eni ʻoku toe he taimi ni, ē. Ko ia ʻi heʻene pehē, ʻe fai leva ha kiʻi fakaofiofi atu heni ke tau fetongi. Fetongi kilipi pē. ʻA ia te tau kei lele pē ʻi heʻetau peesi ʻa e Broadcom Broadcasting, FM 87.5, te tau kei lele pē heʻetau peesi ko ia, ka ko e kiʻi fetongi kilipi pē. Ko ia ʻe hangē pē ʻoku kiʻi moto atu mei he kilipi ko eni, ka ke toe hū foʻou pē ko ia. Ko ʻene moto atu pē ko eni, toe hū foʻou pē koe ki he Broadcom Broadcasting, he ʻe toe hoko atu pē ia ai. Ka ko e ʻuhinga he ngaahi lau, ʻosi e foʻi kilipi ko eni konga ʻuluaki, tau hoko atu leva ki he kilipi hoko, ko e konga hono ua ia, te tau lele ai pē he toenga ko ia ʻo e ʻaho ni ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. ʻOku pehē anga ko ia ʻetau, ʻa e kiʻi fakataukei atu ko eni. Ko ia ʻoua te mou mavahe, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko ʻene motu ko ia pea mou toe fiu kumi holo pe ko fē ko ā ʻetau fakamafola, ʻikai. Ko ʻene motu atu pē ko eni, mou toe reload foʻou mai pē ki heʻetau peesi, ʻe toe hoko atu pē ia ai. Ka koeʻuhi pē ko e kilipi ʻuluaki eni, te tau hoko atu ki he konga hono ua. Mou meaʻi pē he mou meʻa hake ki he anga ko ia hono fakahingoa, ko e ʻaho fakaʻosi part 1. Part 1, ʻa ia te tau hoko atu. Sangatoa ni Telu. Kātoa. Teuteu. Mili. Lau he kau. Ulungia pē ikuna. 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 ʻAuē Saʻani Telu, ko koe ʻa siʻoku mafu. ʻAho ʻo toʻonga, fakavale kiate au. ʻAuē Saʻani Telu. Saʻani Telu. Ko koe ʻa siʻoku mafu. Ko koe ʻa siʻoku mafu. ʻAho ʻo toʻonga. ʻAho ʻo toʻonga. Fakavale kiate au. Fakavale kiate au. Ki he Tonga kātoa ke takaila say yes. Yes. Ki Saʻani Telu, ko hoku mafu. ʻOfa moʻoni pea mo e melino ʻeku moto. Ki he Tonga kātoa ke takaila say yes. Yes. Ki Saʻani Telu, ko hoku mafu. ʻOfa moʻoni pea mo e melino ʻeku moto. ʻAuē Saʻani Telu. Saʻani Telu. Ko koe ʻa siʻoku mafu. Ko koe ʻa siʻoku mafu. ʻAho ʻo toʻonga. ʻAho ʻo toʻonga. Fakavale kiate au. Fakavale kiate au. Tuʻu ʻi he mangafā ʻo e hala tau fakamoki he tokelau. Lakafi e laka he ko hota kuonga. Malimali mai pea ke katakata. Tepi pea salute ko e fakaʻapaʻapa. Ki Teu Faiva pea mo e matanga kiʻi maama rei mai ange. Tatau e tangata pea mo e fefine. Saʻani Telu ʻoku foʻi maʻalahi ʻe Taulanu. Ko e hinehina mo e saʻani Telu. Saʻani Telu. Ko Koeasi ʻoku mafu. Ko Koeasi ʻoku mafu. ʻAho ʻo Toʻonga. Fakavale kiate au. Fakavale kiate au. ʻAuē Saʻani Telu. Saʻani Telu. Ko Koeasi ʻoku mafu. Ko Koeasi ʻoku mafu. ʻAho ʻo Toʻonga. ʻAho ʻo Toʻonga. Fakavale kiate au. Fakavale kiate au. ʻOfa atu Saʻani Telu. Mei Liahona. Ka ko e kau lele ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Linilosi Ngū mei he Ako Lotoloto, ko ʻElenoa Fīnau mei Liahona, ko Mele, Mary Jane Feʻao mei ʻEua, ko ʻIva Halapua mei he Tonga Side School, Veisinia Sili mei Takuilau, Lile Veaʻila mei Tonga Side School, Mary Rose Pole mei Tailulu, pea mo Linda Winita, Winita Tokai mei Lavengamālie. ʻA ia ko ʻetau fānau ia ʻoku nau fainolo mai ʻi he mita ʻe 100, ʻa ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito ʻa e midget. Mita ʻe 100 eni ʻoku tau ʻunu mai tautolu ki ai he taimi ni. ʻA ʻetau ngaahi fainolo ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai pē mo ia ʻi he houa ko eni. Fainolo, mita ʻe 100, ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku nau kei toe kiʻi taliui fakaʻosi pē mei he sitāta. Ka nau toki tuku mai. Kae kehe, ko ia, ko ʻetau fānau ena ʻoku ʻi ai. Ko e foʻi lele fakaʻosi pē eni mita ʻe 100 ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito e midget. Foʻi lele mita ʻe 100. Kae kehe, ko e tuʻu ko ē ʻi hena ʻoku leleʻi kātoa mai foʻi leini ʻe valu. Kakato mai foʻi leini ʻe valu ʻi heʻenau lele. Honau nau talitali ai honau tuʻuʻanga, ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi tuʻuʻanga sitāta. Fakaongoongo ai pē ki he kau ʻōfisa, ke fakahinohino, pea mo e ui. Mita ʻe 100, hangatonu pē ʻoku ʻikai ke toe afe. Hangatonu pē ʻoku ʻikai ke toe afe. Ko ena kuo maau, maau e sitāta, maau pea mo e tepi. ʻOku fanongo kuo ui ʻa e sitāta, ʻoku nau tūʻulutui hifo ai pē ki honau tuʻuʻanga, fakaongoongo ai ki he ui. Fakaongoongo. ʻI kamata langa mai ʻa Liahona mei he leini loto, ʻElenoa Fīnau. Ko ia te nau toe foki pē ke toe sitāta mai. ʻE toe vakai pē ki he foʻi sitāta ko ia. ʻO fakatokangaʻi ki he leini ʻe ua. Ko ʻElenoa Fīnau ia mei Liahona. Ko ia te nau toe sitāta foʻou. Ko ia, tatau pē, taimi tatau pē. Kuo ʻosi fakatokanga kia ʻElenoa Fīnau. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo ʻenau ngaahi taimi ʻanautolu ka ko ʻIva Halapua mei Saisikulu, ko e taimi lelei taha ia mei he ngaahi hiti. Ko ena te nau toe tuku mai. Tuku mai he taimi ni, nau matamata tatau mai pē ʻenau lele. ʻUnu mai he taimi ni ki he mita 10 ʻi muʻa, vave ʻaupito ʻasi ko ʻEua. ʻEua ena mo Takuilau. ʻEua ʻi muʻa Takuilau. Nau ʻalu atu he taimi ni ki he toe mita ʻe 10 he taimi ni. ʻAlu atu ki he tepi he taimi ni. ʻAlu hake ʻEua. Saisikulu mo Takuilau. ʻEua, ka ko ʻEua. ʻOua, kuo mahino ai pē ia ʻa Mary Jane Feʻao mei ʻEua. ʻEnau toe vakai e toe foʻi lele ko eni Mary Jane Feʻao mei ʻEua. ʻI hono tafaʻaki ʻo Veisinia Sili mei Takuilau, ko ʻIva Halapua mei he Tonga Side School, ko e ʻuluaki ua tolu ai pē ia. Ka ko e koula, Mary Jane Feʻao mei he Ako Fakatahataha ʻEua. Ko e koula ia ʻa ʻEua. Ka ko e mita 100 ia ʻo ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito, midget. Tau ʻunu tautolu ki he junior mita 100 fefine ai pē, mita 100. Lekooti ʻoku lolotonga ʻi heni he taimi ni ko Uahine Fungavaka mei Tonga Hai ʻi he 2019. Sekoni 13.17. Kau lele ko eni he fainolo ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Helena Fīnau mei Vavaʻu, Sisilia Lātū mei Tonga Hai, Hepisipa Moala mei Liahona, Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, Jessica Vainikolo mei Liahona, Langa Kali Peni mei Kuini Sālote, Mele ʻAnitoni mei Haʻapai, pea mo ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou. Ko e anga ko ē ʻenau tuʻu ko ē ʻi he taimi ia, ʻikai pē ke tuʻu fai ha faikehekehe ia. ʻIkai pē ke fuʻu ʻi ai ha faikehekehe ia he taimi. Ka ʻoku ou laveʻi pē ko e taimi lelei taha mei heʻenau hiti ʻoku ʻasi ko ē he lekooti heni, ko Langa Kali Peni mei Kuini Sālote. Ko e taimi lelei taha ia. Ka ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo ʻa e ngaahi taimi. ʻE toki vete pē heni. Hangē ko ē naʻa tau lave ki ai he midget. Taimi lelei taha he hiti ko ʻIva Halapua mei Saisikulu. Lele nautolu ia. Kaipau ia ʻe Mary Jane Feʻao mei ʻEua. Pehē pē. ʻA e anga ko ia e fainolo ia. Ka ko ʻetau junior fefine, mita ʻe 100 eni, ʻoku nau ʻi honau ngaahi tuʻunga he taimi ni, tūʻulutui, fakaongoongo ki he ui. Yep, tuku mai he taimi ni, nau matamata tatau mai pē ʻenau lele. Kamata ke kiʻi ʻasi mai he taimi ni ʻa Vainikolo. ʻAsi mai pea mo Langakali. Peni, Langakali Peni, ʻi muʻa he taimi ni, Langakali. Langakali, aʻu mai ai pē ki he mita 10, aʻu ki he tepi, Langakali, Kuini Sālote, Kuini Sālote, pea mo Liahona. Langakali Peni, Loloahi Hafoka, pea mo Jessica Vainikolo. Ka ko e foʻi koula ia ʻa Kuini Sālote ia. Langakali Peni, mei Kuini Sālote. ʻE toe vakaiʻi ko ē ki heʻenau lele, naʻe mahino pē mei he kamata ia ʻe taki mai pē ʻa Langakali Peni. ʻE aʻu mai ko ē ki he vaeua, aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi, kei taki mai pē ʻa Langakali Peni, mei Kuini Sālote. Fika ua atu pē he leini loto ki malaʻe ʻa Loloahi ai pē, mei Loloahi Hafoka ai pē, mei Kuini Sālote. ʻI hono tuʻa pē ko Jessica Vainikolo mei Liahona, ka ko e tolu ia. ʻUluaki ua tolu ia. Junior ia. Tau kiʻi ʻunu hake ai pē tautolu ai ki he intermediate. Intermediate, mita ʻe 100, lolotonga pukepuke e lekooti heni ʻe Kiana Muʻamoholeva mei Liahona, ʻi he 2010, ko e sekoni 12.90. ʻE Kiana Muʻamoholeva. Lele mai heni, Angel Mailangi mei Vavaʻu, ko Vai Talanoa mei Anastasis, Leanne Ula mei Vavaʻu, Malina Maʻafu mei Kuini Sālote, Orilei Liutai mei Liahona, ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga Hai, pea mo Vailea Lolohea mei Kuini Sālote. Nautolu ena ʻi honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Tau vakai pē ki he taimi lelei taha ʻi he hiti ko Orilei Liutai. Ko ia ʻoku ʻi he leini fika nima. Orilei Liutai ia. Ko e taimi lelei taha ia mei heʻetau hiti. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi au ʻoku ua ʻa e ongo Liahona ia hē. Mei he lisi ko eni ʻoku tau ʻia tautolu. Fēfē ʻa Pangai, ʻikai? Ko Manusiu, Manusiu Vea. ʻOi. ʻA ia ko e ongo Liahona pē ia, Manusiu Vea pē ena ko e star pē mo ia. ʻA ia ko e, te toe pē kiʻi fakatonutonu ki he lisi. ʻA ia ko e taimi ni, ko e tuʻu ko ē e lisi, kei tuʻu tatau pē. ʻA ia ko Angel Mailangi pē mei Vavaʻu, Malina Maʻafu mei Kuini Sālote, ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, Manusiu Vea mo ʻOlinei Liutai mei Liahona, ko Lieni Ula mei Vavaʻu, ko Vai Talanoa mei ʻAnasitasisi, pea mo Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga Hai. ʻA ia ko e lisi ia. Ko e lisi ia ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻi heni he taimi ni. ʻA ia naʻe kiʻi fakatonutonu mai ʻetau lisi ʻatautolu. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi ki he leini ono, ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Vavaʻu ai. Pehē ki he leini ʻe ua. Hangē tā ko Vavaʻu ena he leini ʻuluaki. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai pē Vavaʻu ia he leini ʻuluaki. ʻO, tā naʻe toko ua. Ē, naʻe tonu ke toko ua Vavaʻu. ʻIkai ke, ka ko e anga ia ʻene tuʻu he taimi ni. Pe ko e hā e ʻIkai ke. ʻOku toe ʻunu mai pē mo Kuini Sālote ia ʻo tuʻu mai he leini ono. He leini ko ē naʻe tonu ke ʻi ai e Vavaʻu ʻe taha. Mahalo pē naʻe toe ʻi ai ha fakatonutonu ʻe taha ka naʻe teʻeki ke maʻu ia heni. Participate and watch our finals. ʻIkai ke, ka ko e anga ia ʻo ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni ʻi heni. Hangē ka tau ko Wailea ena ʻoku toe foki mai ia ʻo leini ono. Lolohea. Malina Maʻafu hē, pea mo, ʻa ia ʻoku ʻunu mai ʻa Lolohea ʻo fetongi ʻa e Vavaʻu, Vavaʻu ua, ʻa Lieni Ula naʻe tonu ke tuʻu he leini ko ia. ʻA ia ʻoku Vavaʻu, Kuini Sālote, Tailulu. Liahona. Liahona ʻe ua. Pea, Liahona ʻe ua ko ia, pea toe Kuini Sālote pē ia. Pea toki ʻAnasitasisi mo Tonga Hai. ʻA ia mahalo ʻoku ou laveʻi pē au ko Wailea Lolohea ia. ʻA e Kuini Sālote ko eni hono ua. ʻIkai ke, ko ia. Tau ʻunu mai tautolu ke kakato pē ngaahi leini kotoa ʻe valu. ʻA e Kuini Sālote ʻe ua, Liahona ʻe ua. Pea toki Vavaʻu, Tailulu, ʻAnasitasisi, Tonga Hai. ʻA ia ko ʻeku lave, ko ʻOlinei Liutai, ko e taimi lelei taha ia. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo mei a ʻUngatea Foliaki mei Tailulu. Lēkooti Kiana Momoholeva mei Liahona, 2010. Ko ʻene 12.90. Mālie. Lieni Ula, Vavaʻu, fitu, Vai Talanoa, ʻAnasitasisi, valu, Losaline Tuʻutafaiva, Tonga High School. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ko e hingoa ē ʻoku ʻasi ko ē he lisi, ka ʻoku pehē mai foki ʻa Lieni Ula mei Vavaʻu, ka ko Wailea Lolohea ena mei Kuini Sālote ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke, ʻalu e lele ia. Tuku mai. Nau ʻunu mai taimi ni ki muʻa. Ko ena. ʻi he tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Foliaki. Ka ko Vea mo Liutai. Vea pē ena mo Liutai ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni mei Liahona. Vea mo Liutai. Naʻa ʻunu mai naua ki he tepi he taimi ni. Vea Liutai. Mase. Haʻu fakataha pē ki he tepi. Haʻu fakataha pē ongo finemui ni ia. Ki he tepi Manusiu Vea mo Rilei Liutai, Liahona ia, ʻuluaki ua, koula siliva ia. Fakatokangaʻi holo pē Falemaka ʻoku ʻi ai e kau papālangi ʻoku nau ʻi heni. Ko e konga ia ʻe ʻaʻahi, ko e Misitā Nuʻusila ʻoku ʻi heni, ʻape, ko e, ʻikai ke, ka ko ia ʻoku tau ʻi ai he lalotonga ni, ē. Tau ʻunu kitautolu ia. ʻUnu kitautolu ia ki he ʻōpeni. ʻA ē ne tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, mita ʻe 100. ʻE ko ʻete ʻuluaki lolotonga ʻi heni ko Hola Taukafu. Hola Taukafu. Mei Tonga Hai. Ko e sekoni 13.20 mei he 2019. Ko e lēkooti ia ʻoku lolotonga ʻi heni ʻi he lolotonga ni. Ka ko kinautolu ko ena, ko Langakali Tangi mei Vavaʻu, ko Malia Soakai mei Takuilau, Lesieli Tai mei Tupou High, ko Mafi Fangatua mei Liahona, Laisane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote, Sela Pese ai pē mei Kuini Sālote, ko Lieni Manumuʻa mei Takuilau, pea mo Fatai Kaufusi mei Liahona. Ko ia, ko nautolu ia. ʻI he taimi ni. Nau lolotonga tuʻu mei he sitātā he taimi ni ke teuteu mai ke kamata ʻa e lele mita 100 fainolo ʻa e Open fefine. Lele mita 100 fainolo ʻa e Open fefine. Ko ia ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Ke maʻu ʻe koe Falemaka ha faʻahinga ʻe fakamatala ki he ʻaʻahi ko eni ʻa e kakai ko eni. ʻIkai. ʻIkai, ē? Naʻe pē ngaahi talanoa felāveʻi pea mo e ʻaʻahi ʻe kimuʻa ki ai Fale Alea. ʻI he ʻaho Mōnite ko ena ʻoku tau toki situʻa mei ai. Ka ko ʻikai. Faifai pea ʻo ʻai haʻaku foʻi fakamahamahalo ʻo ʻiku loi ai. Ko e leine ono, ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Sela Pese. Mahalo ko e taimi lelei taha ia ʻi heʻenau ngaahi hiti. ʻA ia ko e ongo Kuini Sālote ʻoku na taimi lelei. Ko e leine nima mo e ono. Ka ko e leine ono ʻoku ʻi ai ʻa Sela Pese ko e taimi lelei taha ia. Pea pehē foki ʻa Laisane Tuʻutafaiva. ʻOku ʻikai pē ke nau fuʻu vāmamaʻo e taimi. Ka ʻoku toki vete pē ia mei he malaʻe ʻi he foʻi momeniti ko eni te tau hoko atu ki ai. ʻIkai ke nau kei fakakakato pē. Nau kei fakakakato pē ʻa e fakapapauʻi ʻoku tonu e lisi, tonu mo e leini, tonu mo e ʻapiako. Kei kulokula atu pē tepi ia. Mahalo naʻe toki, ko e loko foʻi veteki ko eni foʻi lele naʻe toki ʻosi ʻe Falemaka ko ia ʻoku kei fuoloa. Fakataha pē foki ʻa e ongo finemui ko eni mei Liahona. Ko eni mahalo, ko eni ʻoku kei kulokula pē tepi. ʻAonga ia ngaahi tekinolosia ko ia. Tau toe kiʻi vakai ange ki he foʻi lele ko ia. Ko eni naʻa fakaaʻu mai ko ē ke na aʻu mai ki he tepi he taimi ni. Ko e tepi ena. Hangē kiate au ko Vea pē. Ko e anga ʻeku vakai atu au mei heni ko Vea. Naʻe kiʻi ʻi muʻa. Pea toki Liutai. Ka ʻe toki mahino pē ia mei he taimi ʻe foaki ai e mētali. Ko ia. Ngalingali pē naʻe fanongo mai masiʻi tepi ia ki hoʻo foʻi pehē atu ko Vea. Tā ko ena ko Vea. Tau lele ā. Ko ena kuo hinehina mai tepi. ʻOupeni ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, mita ʻe 100. Lēkooti pukepuke ia ʻe Taukaka Hola, 2019. Sikoni 13.20. Lēkooti lolotonga ia ʻa e 100 ʻo e ʻOupeni. Kuo ʻosi hinehina atu ʻa e tepi. Ko e hā e meʻa ʻa e kau tama he sitātā ʻoku toe feingaʻi hē ke Kei fakakakato mai pē tafaʻaki ko ia mei he sitātā, tau kamata mai. Ko ʻenau, ko e hā e kiʻi fetongi ia. Tatau ko e fetongi mai pē ia. Ko e sinia naʻa nau ʻunu mai nautolu ia. Tatau kiʻi holomui atu e ʻOupeni kae ʻunu mai sinia ia. Ko ena, Tailulu ena ko Petilisa Lātū, ko Tamaʻa Faletau ena mei ʻApifoʻou, he leini ua. ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote, ko ena, ʻOfa Napaʻa, Meliame Pangai ena mei Liahona. Vai mo Manatu Hafoka mei Kuini Sālote, Tiueti Lauhingoa mei Liahona, Suliana Palanite mei Takuilau, pea mo Angie Fili mei Vavaʻu. Ko ia, ko e foʻi tuʻu ia ko ena. ʻA ia ko e sinia naʻa nau ʻunu mai nautolu ia ki ai he taimi ni. Holomui atu ko ē ʻOupeni. Ko e ke nau tangutu he poloka, ke kau tangutu. ʻUnu nautolu ki tuʻa. ʻUnu ʻaupito ki tuʻa, ē. Kae kehe, ko e lēkooti lolotonga ʻi heni he sinia ko Meletoʻa mei ʻApifoʻou. Ko e sekoni 13 mālie ʻi he 2000. 2000. 2005 eni. Taʻu eni ʻe nima mei ai. Taʻu eni ʻe nima eni. 25, ē? Taʻu eni ʻe 25 eni ē. Tuʻu mai e lēkooti ko eni. Kau ia he ngaahi lēkooti fuoloa. Ko ʻenau nau tuʻu ki honau ngaahi leini. Teuteu ke nau tuku mai. Foʻi tolu pē ena ko ē ʻi loto mālie naʻa nau taimi lelei taha pē. Tuku mai he taimi ni. Huna mai he taimi ni ʻa Pangai. ʻI hono tafaʻaki pē ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Lauhingoa ia. Ka ko ena, Lauhingoa ena he tafaʻaki ko eni. Lauhingoa, mei Liahona. Pea mo Pangai. Lauhingoa mo Pangai. Liahona lōua pē ia, aʻu ki he tepi. Lauhingoa, Pangai, pea toki Napaʻa, ē? Napaʻa mei Kuini Sālote. Ē ko ia. Ko Hafoka ia, naʻe fika tolu atu. Kai, Napaʻa pē. Toe kiʻi vakai hake ange ʻenau foʻi lele, ko e ongo mahino pē ʻa Liahona ia. ʻEnau lele. Ko ia. Ko e ongo Liahona, Lauhingoa, Pangai. Ko e vakai hake ange ʻetau lele. Ngali hoko mai ʻOupeni. ʻA ena tau tokosi, mahino pē, ʻo, ko ia. Ko Hafoka ia. Hafoka. Hafoka ena ʻe tolu. Hafoka. Mei Kuini Sālote. Ko e koula ia ko Tiueti Lauhingoa. Pea Siliva Meliame Pangai, pea Polonise leva Manatu Hafoka. Tau ʻunu tautolu ki heʻetau fānau tangata he taimi ni. ʻOia, naʻe teʻeki ke lele ʻa e open fefine ia. ʻA ia ko ʻenau ʻuhinga pē ʻanenai. ʻOku ʻikai ke nau tali mai pē ʻi he tuʻa ko eni ko e kau lele ke mahino te nau hoko mai. ʻOia. ʻOku nau mātuʻaki tuʻa ʻaupito pē nautolu. ʻOku ʻi ai ʻaupito nautolu ki tuʻa. Hiti ʻuluaki eni ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito. ʻApē kātaki, ʻikai ko e hiti, ko e fainolo. Fainolo. Fainolo eni. ʻA ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito Mitseti. Ko e lēkooti ʻoku lolotonga ʻi heni ko Liʻekina Kaufusi mei ʻAtele, 20.11. Sekoni ʻe 12.84. Lele heni he fainolo ʻa Filimoto Tuʻifua mei Akalotoloto, Sione Penitani mei Vavaʻu, Samiuela Manu mei Toloa, Pilise Taufa mei Akalotoloto, Puleʻanga, Sione Kula mei Liahona, Viliami Langi mei Tonga Side School, ko Tēvita Filimone mei Toloa, pea mo Kupetino Teʻekiu mei Vavaʻu. Ka ko e tuʻu ko ē ʻa e lele ʻa e kau tangata ni. ʻIkai pē ke fuʻu vāmamaʻo ʻenau taimi, ka ko e taimi lelei taha Viliami Langi. Viliami Langi ko eni mei Tonga Side School. Ko ia. 13 kātoa e kau tama ka 12 Viliami Langi. 12 pē Viliami Langi. ʻA eni ko ē ki he leini ono. Ko ia. Ko Viliami Langi ia. Ka ko ena te nau tuku mai. ʻEi, ngena ki puna mama, sikai ke ʻalu ai pē ia. Viliami Langi ena pea mo Sione Kula. Viliami Langi ena mo Sione Kula. Kiʻi ʻova mai ʻa Viliami Langi ia ki muʻa, ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa ia. Viliami Langi mei he Tonga Side School. Sione Kula mei Liahona. Pea toki tolu mai leva hona tafaʻaki ʻa Samuela Manu mei Toloa. Viliami Langi pē foki eni naʻe lele ko ē he takai taha. Takai taha. 402 ʻanenai. 402 ʻanenai. Lele kā pē eni. Viliami Langi mei he Tonga Side School, mētali koula ia ʻa e Tonga Side School ʻi heni. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau junior. Lēkooti ʻoku lolotonga heni ko Liʻekina Kaufusi ai pē ʻo e Kolisi Tonga. ʻA ia ko ʻene ʻunu hake eni ko ē ki he junior, ʻo toe fokotuʻu lēkooti pē ai. Sekoni 11.7. Mei he 20.13 ia. Lele mai heni ʻa ʻEvangelio Paongo mei Haʻapai, Sione Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou, Samisoni Malua mei Toloa, ʻIlaisa Sesoni mei Vavaʻu, Tēvita Vakautakakala mei Liahona, Tali Fatafehi mei Liahona, Manase Leleifi mei Vavaʻu, Fonua Tupou mei Toloa. ʻIkai ke fuʻu vāmamaʻo e taimi ʻa e kau tama ko ē. Nau meimei nofo kotoa pē nautolu he 11, 70, 80, 90. Ka ko e ongo tama Liahona pē naʻe kiʻi, naʻa 11.7. 11.8 e kau tama ko ē. ʻOku hangē ko e lau nau ʻi he 11 kotoa pē. Ko e kiʻi lau poini ko ē ko e vāmamaʻo senitimita pē. Ka ʻoku kehe pē foki e fainolo ia. Kehe ʻaupito pē ʻa e fainolo ia. ʻI he anga ko ia ʻo e vakai ki ai. ʻA ia ko Vakautakakala, taimi lelei taha, mei Liahona. Ko ia. Ne ʻi he leini nima ʻi loto mālie. Pea mo Tali Fatafehi atu pē hono tafaʻaki. Fonua Tupou mei Toloa he leini ko eni he grandstand. Sesoni ena mei Vavaʻu. Masiʻi ia naʻa Falemaka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai, ʻikai pē ke tuitui sū e masiʻi ia. ʻIo. ʻOku ʻikai. Naʻe kiʻi sū e tangata ʻaneafi. ʻOku never ia ke tui sū ki he leka Vavaʻu. Naʻe kiʻi sū pē tangata ʻaneafi, ʻoku pehē tangata. Naʻe ʻikai pē ke ongoʻi e tangata fuʻu fiemālie. Naʻa toe foki atu. Ko ia, toe starter foʻou, naʻe tokotaha naʻe kiʻi puna mai he ʻuluaki starter, kiʻi false starter mai. Ko ia, ʻa ia ko e lau, masiʻi Vavaʻu ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sū ia. Fiemālie ange pē ia ʻi heʻene lele fakanatula. Nau toe foki ki he tuʻunga teuteu mai mei ai. Kiʻi puna mai Masiʻi Vavaʻu ʻe taha. Masiʻi Vavaʻu ko eni ʻe taha naʻe kiʻi puna mai ʻa Leleifi. Ko ia naʻe kiʻi false start mai. Ngata e ngaahi fakatokanga. Fakapē ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe siʻi fakataʻeʻaongaʻi heni. Ko ia. ʻE tuʻo ua ʻene false start, peni pē pe kuo pau naʻe tuʻo ua. Ko ia, Masiʻi Vavaʻu ko eni ko e taha. Ko ia, ka ko ena te nau toe restart mai. Ko Leleifi naʻe, Leleifi he leini fitu naʻe false start ko eni mei Vavaʻu. Ko ia. Ko eni tau ʻunu atu ki ai ko ʻetau fānau junior eni ʻoku ʻi ai ʻi he lele mita 100 fainolo. Hangē ʻe tau ko Leleifi ia kuo puli ai. ʻIo. Mai mahalo naʻe false start pē ʻanenai. ʻIo. ʻE ko eni ko ia naʻe ʻanenai pē. Ko ia. ʻEke, tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Ko ena ko Masiʻi ena, Sesoni ena. Sesoni ena mo Vakautakakala. Sesoni mo Vakautakakala. Liahona pea mo Vavaʻu. Kiʻi fakalaka mai he taimi ni ʻa Vakautakakala. Sesoni pea toki Mālua mei Toloa. Vakautakakala. Tēvita Vakautakakala mei Liahona. ʻUluaki ia mo e mētali koula. ʻIlaisa Sesoni mei Vavaʻu. Ua ia mo e mētali siliva. Pea ko Samson Mālua mei Toloa. Tolu ia mo e polonise. Hangē ʻe tau ʻe Falemaka Masiʻi ko eni ko Vakautakakala. ʻOsi tānaki mei koula pē Masiʻi ia he taimi ni. Tānaki atu mo e foʻi taha ko ena. ʻE foaki foki hono mētali mo e lēkooti naʻa ne maumau ʻanenai. ʻI he puna māʻolunga. Fakaofiofi pē ia he tuʻukimuʻa he grade ko eni. ʻOsi ai ia. ʻOsi ʻi ʻolunga ia ai. Tēvita Vakautakakala. Ko ʻetau toki ʻunu ʻe tautolu ke fakakakato e ʻoupeni ko ē. Toki fakaʻosi eni ʻa e ʻoupeni ʻa e fānau fefine. Fānau fefine, ē? Ē. Hangē pē ko ē naʻa tau lave ki ai ʻanenai, naʻe ʻosi fai pē lave ki ai ʻanenai, pea ko nautolu eni ʻoku nau toe foki mai ko eni ke fakakakato ia. Ko ena ʻoku ʻAse Tupoukai he leini tuʻa ko eni. ʻA ia ko Tupouhai ia ʻe ua, mei heʻetau lisi ko Tupouhai pē ʻe taha ʻoku ʻi ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ena ʻoku ʻi ai e Takuilau ia ʻe ua, Kuini Sālote ʻe ua. Pea mo e Tupouhai ʻe ua. Pea mo e Liahona mo e Vavaʻu. Taki ua e Kuini Sālote ia mo Takuilau mo Tupouhai. Iop, tuku mai he taimi ni, nau manga mai ko ē ki muʻa he taimi ni. Hangē ʻe tau pulia Liahona ia. ʻOsi ʻunu mai he taimi ni ʻa Tupouhai, Leselitai. Ongo Tupouhai ia. Ko Leselitai ko mo Manumuʻa. ʻI he tafaʻaki ko eni, ka kuo aʻu ki he tepi he taimi ni. Ka tau naʻe kiʻi ʻunu hake ki muʻa ʻa e Tupouhai ko eni mei he tafaʻaki ko eni. Pea ko Tupou Hikila ia. Ē. Ko Tai mo Hikila. Ko ia. Hikila heni, Tai, pea toki tolu hake ki ai ʻa Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Ko ia. Ko ʻetau mita ʻe 100 ia ʻe fānau fefine lalahi ʻaupito ia. Ka tau foki mai tautolu ia ki heʻetau fānau tangata ʻi he lotoloto. Tau fānau tangata eni he lotoloto. ʻO Tonga puke ʻa e lēkooti ko eni ʻe Tapasu Paea. mei he Kolisi Tonga. Sekoni 11.17. Mei he 2017 ia. Ka ʻoku lele heni ʻa ʻAlatini, maʻu malanga mei Takuilau. ʻAisake Vailea mei Toloa, Siaki Loni Tenisi mei Vavaʻu. Tēvita Tauheluhelu mei Liahona, Sione Tupou mei Toloa, Paea Mafi mei Liahona, Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele, pea mo ʻIsileli ʻAholelei mei Tonga High. Tau kiʻi ʻunu hake ai pē ko ē ki he taimi. ʻIkai ke nau fuʻu mavahevahe nautolu ia he taimi. Nau vāvāofi pē ʻa e taimi ē. Ongo tama Liahona, Paea Mafi pea mo Tēvita Tauheluhelu, Sione Tupou mei Toloa, Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele. Pehē foki kia Siaki Loni Tenisi mei Vavaʻu. Kau pē mo ia he vave ʻene taimi. Pea ko e fika 5, Sione Tupou. Talu e puli e tamasiʻi he ʻū lele ko eni ʻa Tokuasi. ʻOku ʻikai ke ʻasi ʻa Sione Tupou, naʻe kamata pē mei he 400, ʻikai, ko e Ko ia, 400. 400. Naʻe ʻikai ke ʻasi ai. Naʻe ʻikai ke ʻasi ai. ʻAsi he lisi ka ʻikai ke kau he lele. Tuku mai. Puna mai masiʻi Vavaʻu ia. Aʻu nau Loni Tenisi ena mei Vavaʻu. Vave pē tulituli hake ki ai ʻa Liahona. Paea Mafi mei Liahona ʻi loto ia. Ka ko loto mālie ena ia ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Tauheluhelu. Tēvita Tauheluhelu mei Liahona. Kiʻi fakafehālaaki he masiʻi e ngaahi tokanga kotoa pē ʻi he lele ko eni. Ka ne ikunaʻi mai ʻe ia ʻa e foʻi lele ko ia. Hangē ko ē ko ʻetau toe vakai ki ai. Nau tuku mai ʻanautolu. Naʻe kiʻi muʻa hake ʻa e Mafi mei he tafaʻaki ko eni, mo Lomanitiesa. Nau ʻunu hake nautolu ki he tepi. Hangē naʻe kiʻi muʻa hake ʻa Tauheluhelu pea toki Mausia. ʻE anga ko e vakai atu ko ē mei heni. ʻO ia. Tēvita Tauheluhelu mei Liahona. Lomanitiesa Mausia mei he Kolisi Tonga. Lele mālie ko ia. Tau ʻunu ki he ʻōpeni. Tau ʻunu ki he ʻōpeni. Kei pukepuke foki ʻa e lēkooti ko ia ʻōpeni ʻe Lashard Mosaʻati mei Tonga High, 2017, sekoni 11.20. Pea ʻi he ākenga foʻou, hangē ko ē naʻe lave, kamata mai he taʻu fē ko ē, maka ʻoku 19 pe ko e 18? 2018. 18. ʻA ia ʻoku ʻunu mai ko ē ki he mōteni. ʻA ia ko e sinia ko ē he taimi ko ē, ko e ʻōpeni he taimi ni, taʻu 19. Ko ia. ʻA ia ʻoku kiʻi fakafaikehekeheʻi pē, heʻi pē mahalo ke mahino pē. Ko ia. ʻA e taimi ko ia ʻoku tauhi ʻaki e taimi. Tēvita Pone mei Toloa he 2019. Ko e sekoni 10.9. Ko ia. ʻA ia ko e taimi ko ē kuo ʻosi liliu leva e. Ko ia. ʻA e, ko e ʻōpeni foki he taimi ko ē. Ngaahi taʻu mo kimuʻa atu ko ē naʻe ʻōpeni he taʻu 20 te ʻōpeni, kamata e te ʻōpeni. 20, 21. ʻA ia ko e sinia naʻe ngata pē he 19 he taimi ko ē. Taimi ni ngata he 18. 18. Kiʻi ʻunu foki he 18 he taimi. Ko e ʻuhinga ua e lēkooti ʻoku ʻasi ko eni. Ko ia. Lele heni ʻa Viliami ʻAhofono mei Vavaʻu, ko Timote Kaufana mei Liahona, Alexander Hola mei ʻAtele, Samuela Veikoso mei Lavekamālie, Rodney Nanseni mei Moʻunga ʻOlive, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Solomone Vaiangina mei Moʻunga ʻOlive mo ʻIlaiasi Tepitepe. Lele mālie ʻaupito e lele ia ko eni. Ko ʻenau tuʻu ko ē ʻenau taimi, ko Lolesio pē ʻoku kiʻi ʻi lalo ʻi he sekoni 11. ʻA ia ko e sekoni 10.8 ʻa Lolesio ia. Ko e toenga ʻoku nau 11 pē ʻo fai hake, nau nofo he 11. Ko Lolesio pē ʻoku 10. Mahino ʻaupito pē ko e 10.86. So ko e lēkooti ē ko e 10.94. ʻIo. Tā kuo ʻosi lakasi ia lēkooti ē. ʻI he hīti pē. ʻI he hīti pē. ʻA ia kapau ʻe te nau foaki mētali heni. Mahalo ʻe toe foaki pē mo e lēkooti ko ia. Mahalo naʻa toki fakahoko mai ai. Masiʻi au fuʻu oma ʻaupito ia. Lole sio ia. Paiki toko fitu ʻa Tonga. Paiki ʻEua. Paiki naʻe kaovaha mai mei ʻEua. Ko ia, toe pē ʻetau foʻi lele ua ko ia. Ko ʻetau open event, fakaʻosi mai heʻetau senior. Pea tau ʻunu leva ki heʻetau teuteu ki heʻetau lele fuka ʻi he houa ʻe 2 ko eni ka hoko mai. Ko ia, ko eni kuo nau ʻosi fokotuʻutuʻu he taimi ni ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Hangē kiate au ʻoku pulia Viliami ʻAhofono ia ʻo Vavaʻu. Kātaki, kātaki. ʻIo, pulia Viliami ʻAhofono ia ʻo Vavaʻu. Mai ke ʻasi mai he fainolo ko eni. Ko e ongo tama Moʻunga ʻŌlive pē eni ʻoku nau ʻi he leini ko ē ki he grandstand. Ko eni, nau tuku mai he taimi ni, ka ʻoku toe kiʻi fakafoki pē. Hangē kiate au ko e restart pē koeʻuhi ko e naʻe tokotaha naʻe kiʻi false start, naʻe kiʻi puna mai heʻenau lele. Ngata ko Masiʻi Moʻunga ʻŌlive. Ko ia. ʻA ia ʻoku ou toki fakatokangaʻi lelei atu ʻe au ia mei heni, ʻi he taimi ni. Ko e foʻi Moʻunga ʻŌlive naʻe tolu. Ngali ko e open ia na. Ko ia, ko e open ia. Foʻi Moʻunga ʻŌlive naʻe tolu ʻoku ʻi ai. Tuʻu e kau tama Moʻunga ʻŌlive, tuʻa Lolesio Sailosi ʻi lotolotonga e kau tama Moʻunga ʻŌlive. Kiʻi off tokolahi e kau tama Sailosi. Hangē ko e fakamatala ko ia ʻa Melialau. Naʻe ʻosi break pē Sailosi ia ʻa e lēkooti ʻi he hiti. Ko ia. Tau toe vakaiʻi ange eni he toe kiʻi oma ange, toe kiʻi vave ange lelei ko eni. Vakai pē te ne toe lava ʻo maumauʻi e lēkooti ko ē mei he hiti. Ka ko e foʻi toko tolu Moʻunga ʻŌlive ʻoku ke nau loto nautolu ki ai. Nau kiʻi ʻātakaiʻi ʻe nautolu ʻa Sailosi. Nau kiʻi fakafeʻātungia mai mei tafaʻaki. Ka ia, ko e tuʻu ia he taimi ni ia. Nau ʻosi tūʻulutui ki honau tuʻuʻanga he taimi ni. Teuteu ai. Kiʻi puna mai Masiʻi Liahona mei loto. ʻA ia te u ko Timote Kaufana. Kiʻi puna mai mei he tafaʻaki ko ia ʻi loto ʻi he leini ʻuluaki, leini ua. Ko ia te nau toe foki ke restart. Ko Sata Liahona, ko Timote Kaufana. Ko ia ko e foki ke toe restart. Fakatokanga kia Kaufana. ʻOi. Ngali kuo lava ai pē ia. ʻOi, ʻai. ʻAi, ʻoku ou tui au mahalo ʻe Falemaka ko e fainolo ia ʻoku foʻi tō taha pē ia. Ia. Hangē ko ʻanenai. Masiʻi Liahona ko ʻanenai ko ena ʻe foʻi tō taha pē ia. Ko ia. Pea ʻauti ai pē mei he teau. Masiʻi Haʻapai ʻe taha. Foʻi tō taha pē. Ko ia. ʻIo. ʻAi ʻoku ou tui ko e fainolo, tau tui ko e fainolo pehē, ē? Foʻi tuʻo taha pē. ʻAi ke, kei toe pē kau tama ʻi loto ena. Hola ena mei ʻAtele, Lolesio ena mei ʻApifoʻou. Naniseni ena mei Moʻunga ʻŌlive, nau tuku mai he taimi ni. Manga mai ki loto taimi ni. Lolesio ena kuo ʻosi ʻasi mai ki muʻa. Naniseni ena tafaʻaki. Lolesio ʻi muʻa, Naniseni tafaʻaki. Aʻu mai ko ē ki he toe ki he tepi he taimi ni. Lolesio, Naniseni. ʻUluaki ua ia. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Rodney Naniseni mei Moʻunga ʻŌlive. Toki fakafekiki hake he tolu, Alexander Hola, pea mo Timote. ʻAi, ka ko e foʻi lele ko ia. Mahino pē heʻenau haʻu ko ia, ʻa e lele ko ia ʻa e kau tangata ni. Aʻu mai ki he tepi, Lolesio Sailosi, Naniseni, ka toki ʻohofi mai ʻe Alexander Hola ia mo Samuela Veikoso ko ena mei Lavengamālie, ʻa e tolu. Ka kuo mahino ai pē ʻa e tūkunga ia, foʻi koula ʻe taha kuo toe tānaki atu ʻe ʻApifoʻou. Toe tānaki pē kia Lolesio Sailosi. ʻEne fuʻu kato koula ko ē ʻoku ne lolotonga ʻi ai he taimi ni. Mita 100 e sinia. ʻIo. Lēkooti ʻoku kei pukepuke mai ai ko Siueni Filimone mei Toloa, taʻu 2013. Sekone 10.79. 2011, ē? 2013. ʻAsi eni ko e 2011. Ko e taʻu fakaʻosi ko ia ʻa Siueni Filimone ko e sinia ko e 2013. Kei ʻinita Siueni ia 2011. Ko ia. Ka ke, ko e lēkooti ko e 10.79. ʻOku ou vakai hifo ki he ʻOku kiʻi oma ange lele ko eni. Ko ia, ʻoku ou vakai hifo ki he kau lele hiti ko eni kuo ʻamanaki ke nau fainolo ko eni, teʻeki ke 10 ha taha. Teʻeki ke ofi ha taha ia. Ko ia, teʻeki ke 10 ha taha. ʻA ia ʻoku lele mai ai pē heni ʻa Sailosi Vea mei Toloa. Ko Maka Maile Fakahokotau mei Liahona. Titali Kolomalu mei Toloa. Ko Latavao, Lātū Latavao mei Liahona. Tuʻamelie Napaʻa mei Takuilau. James Fifita mei Vavaʻu. Ulafala Sonasi mei ʻAtele. Pea mo Joseph Poʻoi mei Vavaʻu. Ei, ʻinita eni ʻoku toe lele ko eni. ʻOku toe lele pē he ʻinita. Ko ia, ko eni ʻoku ou toe vakai pē ki ai ē Falemaka, ko e ʻinita eni ʻoku nau toe lele pē ko eni. Ko e hā e foʻi. Tokanga pē ha ngaahi meʻa fakatekinikale pe ko ha ngaahi. ʻA ia naʻa tau kiʻi fuoloa ʻanenai. Ko ia. Ko hono feinga ko ē ke veteki. Toe foki mai ʻinita ʻo toe fainolo. Mālie. ʻA ia, ʻoku nau toe ʻi heʻenau leini tatau pē. ʻIo, ʻoku ou vakai ki ai, ʻoku nau kei leini tatau pē. Leini tatau pē, ē? Ko ena, nau toe tuku mai pē nautolu ko ena. Roman Tiesa mei ʻAtele, ko e ongo tama, Paea. Paea Mafi ena pea ko ʻi loto pē ko Toloa, ʻAisake Vailea mei Toloa. Pea ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku nau, ʻai, kiʻi falaka kia Vailea ia. Vaka Toloa. Mei Toloa. Toloa, Liahona, Toloa, ʻAtele. Liahona, Toloa, ʻa ia ko ʻAisake, Tauheluhelu, pea toki Mausia. Ko e kiʻi kehe foʻi ola ko eni, ko ʻanenai foki ko e ongo tama Liahona. ʻIo. Naʻa na fiu ko hono tala e faikehekehe. Ka ko eni ia, kiʻi mahino hono tala ia ʻe Toloa. Masiʻi ko ena ko ʻAisake Vailea mei Toloa. ʻUluaki mai ia. Tauheluhelu. Kiʻi punou fakataha pē mo Roman Tiesa. ʻIo. ʻEke. Toki vete pē. Ka kuo mahino ai ʻa e koula ia. Kapau ko hono toe leleʻi eni ko e koula moʻoni ia. Ko ia. ʻAisake Vailea mei Toloa. Ka tau ʻunu ai leva tautolu ke fai mo tātuku ai leva ʻa ʻetau lele mita 100, ʻa ʻetau fānau tangata lalahi, ʻa e Senior. Senior. Hangē pē ko ena fakahoko atu ʻanenai, kei pukepuke lēkooti ko eni ʻe Siueni Filimone mei he taʻu 2011 mei Toloa. Sikone 10.79. Leini ʻuluaki, Sailosi Vea mei Toloa, leini ua, Makamai Fakahokotau mei Liahona, leini tolu ko Titali Kolomalu mei Toloa. Leini fā ko Lātū Latavao mei Liahona, leini nima ko Tuʻamelie Napaʻa mei Takuilau, leini ono ko James Fifita mei Vavaʻu, leini fitu ko ʻUlafala Sonasi mei ʻAtele, pea ko Joseph Poʻoi leva mei Vavaʻu ʻi he leini valu. ʻIkai ke toe tui e Sioʻata mo e siʻi Vavaʻu heni. ʻE Poʻoi ke toʻo hono Sioʻata. He ko e ongo tama ʻena ʻoku lele. Ko ia. Naʻe maʻu foki ʻe Poʻoi ʻenau hiti ko ē ʻanenai. Ko ia. Lau, ē? Maʻu pē Poʻoi ʻenau hiti. Ko e taimi lelei taha ko ē mei hiti, ko Titali Kolomalu mei Toloa, sekoni 11.02. Ko ia. Pea toki hoko atu ki ai ʻa Lātū Latavao mei Liahona, sekoni 11.28. Kolomalu, Latavao. Na tuʻu tafaʻaki pē ongo tama. Kuo na uma ki he uma pē. Ē. Kolomalu he leini tolu, Latavao he leini fā. Lātū Latavao. Tuʻu he taimi ni ko e fakakaukau mo e tokanga. Tuku kotoa pē ki he foʻi laine hinehina ko ena ʻoku ʻi hangatonu ko ia ʻi muʻa ʻia naua. Mautolu ko ena ʻoku ʻai peti, peti leva he taimi ni, ʻai ho fili ke pau leva he taimi ni. Ko ia. ʻOua te ke toe veiveiua. ʻOua te ke toe veiveiua. Fai mo ke taaʻi hoʻo peti. Fakapapauʻi he makatuʻunga mei hoʻo peti ko eni pe ʻe tuli koe ki hala ʻa e efiafi pe ʻikai. Pe ko e hā pē ʻenau peti ʻanautolu ia. Ko ʻene aʻu ko ē ki he tepi, ko taua ia te ta maʻu e peti, koeʻuhi ko taua te ta tala ko e foʻi ola. ʻIo. Ko ta pehē atu pe ko Kolomalu, pe ko Latavao. ʻAi ko taua ia te ta maʻu. Tonu ke tānaki kotoa mai ngaahi peti heni. Tuku mai. Manga mai taimi ni ʻa Kolomalu. Kolomalu ena mo Latavao. Kolomalu mei Toloa. Latavao mei Liahona. Na taufetuli mai taimi ni kei taki mai ʻa Kolomalu. Kolomalu mo Latavao. Kolomalu, Latavao. ʻIo. Kolomalu. Titali Kolomalu. Mei Toloa. Titali Kolomalu mei Toloa. Mētali koula ia. Lātū Latavao mei Liahona, mētali siliva. Toe polonisi atu pē ʻa Sailosi Vea mei Toloa ai pē mo ia. Meʻa naʻa ku talanoa ki ai, ko e kuo aʻu e tēniti ʻa Toloa ki he kai vevela moʻoni ē. Ē, hiki nima mai ai pē mo e kau GPS ʻa Malapo ia ko ena funga fale ko ena ʻi mui. ʻOia, ʻoe. ʻIo. Se ko e laumālie ia. Lau tohi puleʻanga ʻa Malapo mei funga fale. Laumālie ia sipoti he kau tangata ʻi loto malaʻe. ʻIo. ʻOsi veteki ai pē ʻa e veiveiua mei ʻaneafi lau. Ko e ʻata ko eni ʻa tautolu ko eni he taimi ni. Ka ko e laumālie totonu ia e sipoti. Mou meʻa mai ki he kau, ko e kau tama ʻEua ko ena mei he kau tama Haʻapai ko ena ko e funga fale ko ena ʻe vete. Te ne anga fēfē ʻenau kaunga mai ki he lele. ʻIo. Hili e feʻauhi, kei hili ʻo pē feʻofoʻofani ʻetau fānau. Ko ia. Feʻofoʻofani ʻetau fānau ʻa tautolu ia ʻi he lele, tonu pē ke pehē pē mo e kau poupou. Ko ia. Pe ko ʻenau ko e fakaʻamu ia ke tā sīpinga e kau poupou mei heʻetau fānau sipoti. Ko ia. Ko e kau tangata eni kuo nau ʻi fakatahataha pē ʻenau lue mai. Ongo tama Liahona ena, Lātū Latavao pea mo Makamaile Fakahokotau. Ko Titali Kolomalu ena pea mo Sailosi Vea. Nautolu pē ena ia. Ko nautolu pē ena nau fakaʻapaʻapa he taimi ni ki Toloa, ki Liahona kātaki. Tau fakaʻapaʻapa ena ki Liahona. Pea ko ia pea toki hoko atu ai pē ongo tama Toloa ia ke na foki ki honau palepale ki Toloa. Ka kuo ʻosi. ʻIo. Vaeua mai palepale ia Toloa. Toe ena foʻi taha. Kapau naʻa ko ha palepale louniu ena, kuo fuoloa ʻene movete mai. ʻAuha pē ʻa Neafi. Movete mai loto malaʻe. Movete pē ʻa Neafi. Ka ko e movete fakakū ko ē. Kei māʻopoʻopo lelei pē. Māʻopoʻopo lelei. Kae kehe ko e ongo Titali Kolomalu. ʻUluaki pea mo e koula. Toe polonisi hake pē ai ʻa Sailosi Vea. Siliva hake ʻa Lātū Latavao mei Liahona. Polonise ko Sailosi Vea mei Toloa ai pē. 100 ia e sinia. ʻO ne lava kakato ia ʻetau sinia, toe pē ʻetau sinia lele mei ai ki he midget, toe pē ʻa ʻetau lele fuka. Talitali lelei fiefia e fānau ako Toloa. Ongo helo ko eni ko Vea, pea pehē foki kia Kolomalu. Nau meʻa mai pē ki ai he ngaahi ʻata. Kae kehe, taimi ni te tau ʻunu ke tau foaki mētali he taimi ni, pea te tau toki hoko atu mei ai. Foaki mētali, pea tau toki lele fuka leva. ʻI heʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni, fakatokangaʻi pē kuo meʻa heni ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ʻo e sipoti hono 98. Ka ko e fiefia ko ē ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻoku kei tumutumu ʻene māfana he taimi ni. Tomasi ē Falemaka, Siueni Filimone ena. ʻIo. Kau he kau faiako pē ko ena. Ko e faiako ena Kolomalu. Ko e faiako pē ena Kolomalu ena. Siueni Filimone. Pea mo e fiefia ko ia e lolotonga ni. Melilau, kapau ʻe foki hoʻo manatu ki ʻanenai ki he 400. Naʻe kiʻi holo taʻeʻamanekina e fuʻu holo pehē ʻa Kolomalu. Kolomalu, ko ia. Naʻe hangē ne kamata toʻo e ʻamanaki e kakai tokolahi meia Kolomalu ke tau hanga mai ko ē ki he 100. Ko ia. Ka naʻe fakaʻohovaleʻi. Kiʻi fakafehalaaki ʻe Kolomalu ʻetau maʻu. Ka ko ʻetau foaki mētali, te tau hoko atu ki ai ʻi he taimi ni. Mālō, kei fakamālōʻia pē foki ʻetau ngaahi kau sponsors, ʻetau kei kau fakataha ʻi hono fakaaʻuaʻu ʻo ʻetau fakamafola ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e sipoti hono 98, ʻa eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Fakamālō ai pē foki heni ki he kau sponsors mētali koula, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA, ko John Paul Chapman pea mo e Pacific Timber and Hardware, Semisi Sika mo e Five Stars Group of Companies and Finances, ko e ʻŌfisi ʻo e ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga. Pea fakamālō ai pē ki he tēpile houʻeiki nōpele ʻo Tongatapu, ki he Fale Alea ʻo Tonga. Pehē foki ki he Poate Taulanga, pea mo e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance. Mālō ʻa e poupou, mālō e tokoni. Fakamālō ki heʻetau sponsors mētali siliva, ko e kautaha ʻa e Tonga Cable Limited, ko e kautaha SPBD Tonga, ko e ʻŌfisi ʻo e Fale Alea Tongatapu 9. Mālō e poupou. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsors ʻo e mētali polonise, ko e Tongatapu, ʻŌfisi Fale Alea Tongatapu 2, ko e kautaha Tonga Moʻui Lelei, Tonga Health, Tongatapu 7, Kolope Connections, Tongatapu 8, ko e kau star lele ʻa e Kolisi Kuini Sālote, 1980 ki he 1987, ʻŌfisi Fakafonua ʻo e Fale Alea Tongatapu, ʻŌfisi Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10, pea pehē foki ki he Weta Coffee. Weta Coffee, ʻA ena pē ko ena ʻi Hala Sālote. Fakamālō atu ʻi he poupou mai ʻi heʻetau fakamafola ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Mo e ʻalu atu heʻetau peesi Facebook, ʻalu atu ai pē ʻi heʻetau letiō, ʻa e 87.5, ke tau ʻinasi ai pea mo kimoutolu. ʻIo, ko ʻetau kau sponsors ia ʻi he taimi ni, ka ko e faingamālie ia ki heʻetau foaki ʻo e mētali. Foaki mētali ʻo e ikuna he taimi ni, te tau ʻunu atu ki ai. ʻA ia ʻoku kei uiui mai ʻetau kau maʻu pale. Kei uiui mai ʻetau maʻu pale ʻi he konga ʻo e polokalama ʻi he taimi ni, ko ʻetau foaki mētali. Foaki ngaahi mētali, faingamālie ko eni. Ka tau toki hoko atu ai ki heʻetau ʻiveni fakaʻosi. Laka ʻetau tokanga ki he puha e kau ikuna. Tonga ko ia ʻoku kei ui ʻa kinautolu ko ia e kau maʻu mētali, ʻenau lava mai. Fai hono foaki. Mahalo ko e foʻi mita 100 ko eni, pea mo e foʻi lele fuka. Ko e foʻi ongo foʻi ʻiveni mahino eni ʻa e tuʻunga ko eni he taimi ni. ʻIo. ʻA e mita 100. Tautautefito ki he ongo hingoa pē ko eni ʻe Falemaka, ʻoku tau muimui mai ai. Pea ko e ongo hingoa pē ia kuo ne hanga ʻo tataki e tokanga. ʻIo. ʻA e kau manako sipoti mei he ngaahi tafaʻaki kotoa pē. Pe ko Liahona, pe ko Toloa, pe ko ha toe akoʻanga pē, pe ko ha kau manako sipoti pē. Tau pehē pē Tonga kotoa. Tonga kotoa. Hanga he hingoa e ongo tangata ni ʻo tataki e tokanga e Tonga kotoa. Toe ʻomi he ongo tangata ni e manakoa makehe ke tau feʻauhi ko e taʻu ni. Ko ia. Pea ʻoku siofi ia. ʻA ia ko e mita 100 eni. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau kei hanga pē ki he lele fuka. Pe ko e hā e toe ola e lele fuka, ʻoku mahino ia. ʻIo. He ko e lele fakatimi ia, he anga e tuʻu ko ia, ʻa ia ʻoku vakai. Lele fakatimi, ka ko e foʻi lele ko eni, ko ʻena taha ki he taha ia. Mahalo ko e foʻi lele te tau pehē, ko e foʻi toho maʻa eni, naʻa tau toki sītuʻa mei ai. Ko e lele fuka ia, ko e lele fakatimi ia. Mahino fakatimi, neongo naʻa kau pē ki ai. Ka ko e foʻi ʻiveni fakatimi ia, ko e foʻi timi ia. ʻA ia ʻoku fengāueʻaki fakataha ʻa e timi ia. Ko e foʻi lele ko eni naʻe toki ʻosi, te u pehē pē. Ko naua pē. Ko e foʻi lele ia. Te u pehē pē ko e foʻi lele naʻe toki ʻosi. Kei fakakakato pē hono ui ʻo e kau maʻu pale. Kau maʻu mētali. Naʻa ta pehē fakaʻanenai ʻe toki toe vete, ʻe toki vete pē mei heʻetau fanongo ki he foaki mētali e foʻi lele 100 ko ē intermediate. Ko ia. Tā ko ē ʻe toe lele pē ia ʻo maʻu ia he tama, toe lele pē ia ʻo maʻu ia he tama kehe. ʻO mahino pē foʻi lele ia. Toe lele ia ʻo mahino foʻi lele ia. Ka maʻu ia he tama kehe. Mālie, mālie e ngaahi ola ia ʻoku fakaʻohovale ʻetau ʻi heni he sipoti hono 98. Ko e kuo tuku hifo ai pē palepale ia Toloa. ʻIo. ʻEfe palepale ia. Pelu ai leva ia ʻo fakamāpopo mai ki he tafaʻaki ki he ʻataʻatā ē. ʻAtaʻatā hono pasi e lele fuka. Kei ui pē e kau ikuna ki he konga ko eni ʻo e foaki pale te tau hoko atu ki ai. Mei he ngaahi lele ʻi he tuleki, ki he ngaahi tolo mo e puna ʻi loto malaʻe. ʻOku ʻikai ke hala ha foʻi foaki mētali ia ʻe Falemaka ʻe taʻe ʻasi ai ʻa e lēkooti kuo lakasi. Ko ia. Teuteu lahi ʻaupito e fānau. Makehe ʻaupito ʻenau talēniti. ʻIlonga ʻaupito e fakalakalaka ange ʻalu ʻa e taimi mo e kuonga. ʻAlu mo e fakalakalaka ʻo e meʻangāue mo e anga hono akoʻi ʻo ʻetau fānau ʻi he sipoti. Heʻene tuʻu ko eni neongo kuo ʻosi e 100, teʻeki ai pē ke ngaʻunu ha taha ia. Ko e lele fuka ʻoku nau toe kiʻi fakanaʻunaʻu kinautolu ki ai ʻi he lele fuka. Ka ko ʻene toe hoko atu pē ko eni, ko e foaki mētali. ʻI he ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Te tau kamata ʻaki ʻa e foaki ʻo e mētali ki he lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Kole fakamolemole atu, naʻe kiʻi fakatonutonu ki he foaki ʻo e mētali ko eni, naʻe foaki ʻanepongipongi, ko e fakatonutonu eni, ʻe toe foaki ko eni. Ko e lele mita ʻe 200, fānau tangata lalahi ʻaupito, ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Sailosi Lolesio ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Rodney Naniseni, Kolisi Moʻunga ʻOlive, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Timote Kaufana ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. 200 meter sprints, open boys. First with the gold medal, Sailosi Lolesio of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Rodney Naniseni of Moʻunga ʻOlive College. And third with the bronze medal, Timote Kaufana of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 400, fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, pea ko e tolu, pea mo e polonise, ko e Kolisi ʻApifoʻou. Senior girls, 4 by 400 meters relay. First with the gold medals, Liahona High School. Second with the silver medals, Queen Sālote College. And third with the bronze medal, ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 400, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka Ko e ua pea mo e mētali, ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko e timi lele fuka ʻa Vavaʻu. Open girls, hiki, 4 by 400 meters relay. First with the gold medals goes to Tupou High School. Second with the silver medals, Queen Sālote College, and third with the bronze medals, Vavaʻu Secondary School. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 400, ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, timi lele fuka Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko e Kolisi Kuini Sālote. 4 by 400 meters relay, intermediate girls. First with the gold medals, relay team from Liahona High School. Second with the silver medals, Tonga High School. And third with the bronze medals, Queen Sālote College relay team. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 400, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku nau fokotuʻu ai ha lekooti foʻou, ko e lekooti motuʻa, ko e miniti ʻe 3, sekoni ʻe 35.76. Ko e lekooti foʻou, ko e miniti ʻe 3, sekoni ʻe 34.12. Ko e timi lele fuka ia ʻa e Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate boys, 4 by 400 meters relay. First with the gold medals, and it's a new records, goes to Tonga College. Second with the silver medals, Tupou College, and third with the bronze medals, Liahona High School. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 400, ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou, ko e lekooti motuʻa, ko e miniti ʻe 3, sekoni ʻe 28.15. Ko e lekooti foʻou, ko e miniti ʻe 3, sekoni ʻe 25.97. Kuo fokotuʻu ia ʻe he timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi Tonga. 4 by 400 meters relay, senior boys. First with the gold medals, and it's a new record, goes to Tupou College relay team. Second with the silver medals, Liahona High School, and third with the bronze medal, Tonga College. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 400, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi Tonga, pea ko e tolu pea mo e polonise, Kolisi ko Tupou. 4 by 400 meters relay, open boys. First with the gold medals, ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Tonga College. and third with the bronze medals, Tupou College. Mālō Punou. Ko e hētolo mita ʻe 100, fānau fefine iiki. Iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Talafaiva Feleti, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e mētali siliva, Pilini ʻAisea, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻIva Halapua ʻo e Tonga Side School. 100 meters hurdles, midget girls. First with the gold medals, Talafaiva Feleti of Lavengamālie Christian College. Second with the silver medal, Pilini ʻAisea of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, ʻIva Halapua of Tonga Side School. Mālō Punou. Ko e hētolo mita ʻe 100, ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e junior girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu, ko e sekoni ʻe 17.80. Ikuna ia ʻe Loloahi Hafoka ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Malia Litiane Takau ʻo Vavaʻu. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tilaila Tuiʻone ʻo ʻEua. Junior girls, 100 meters hurdles. First with the gold medals, and it's a new records, goes to Loloahi Hafoka, Queen Sālote College. Second with the silver medal, Malia Litiane Takau of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze medals, Delilah Tuiʻone of ʻEua Secondary Schools. Mālō Punou. Hētolo mita ʻe 100, fānau tangata, iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Kula, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e siliva, mālō Punou. Hētolo mita ʻe 100, fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Langakali Fahaivalu, Kolisi Takuilau. Ua mo e mētali siliva, Tali Fatafehi, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu, ʻoku māhanga ai ʻa Siao Vailea, Kolisi ko Tupou, pea mo ʻIlaisa Matric Mick Sesoni ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Junior boys, 100 meters hurdles. First with the gold medals, Langakali Fahaivalu of Takuilau College. Second with the silver, Tali Fatafehi of Liahona High School. And third with the bronze medal, it's a tie between Siao Vailea of Tupou College and Elaisa Matric Mick Sesoni of Vavaʻu Secondary Schools. Mālō Punou. Hētolo mita ʻe 110, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali Susana Kaufusi, Kolisi Tailulu. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOrinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Angel Malia Mailangi ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. 110 meters hurdles, intermediate girls. First with the gold medals, Susana Kaufusi of Tailulu College. Second with the silver medal, ʻOrinei Liutai of Liahona High School. And third with the bronze medal, Angel Malia Mailangi of Vavaʻu Secondary Schools. Mālō Punou. Hētolo mita ʻe 110, fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku maumauʻi ai ʻa e lekooti motuʻa, fokotuʻu ʻa e lekooti foʻou, ko e sekoni ʻe 16.09, fokotuʻu ia ʻe Manatu Hafoka ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfa Tuifua, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻIsapela ʻAkolo, Ako Māʻolunga Liahona. 110 meters hurdles, senior girls. First with the gold medals, and it's a new records, Manatu Hafoka of Queen Sālote College. Second with the silver, ʻOfa Tuifua of Liahona High School. And third with the bronze medal, Isabella ʻAkolo of Liahona High School. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 110, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni, ko e sekoni ʻe 16.11. Fokotuʻu ia ʻe Niulini Moli ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Mafi Fangatua, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Lesieli Tai ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. 110 meters hurdles, open girls. First with the gold medals, and it's a new records, Niulini Moli of Liahona High School. Second with the silver, Mafi Fangatua, again of Liahona High School. And third with the bronze medal, Lesieli Tai of Tupou High School. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 110, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea mo e lekooti foʻou, kuo maumauʻi he taʻu ni ʻe he tokotaha tatau pē. Lomani Tiesa Mausia, lekooti foʻou ne fokotuʻu he taʻu ni, ko e sekoni ʻe 14.58. Ko e ua mo e mētali siliva, Sione Tupou ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Paea Mafi, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Intermediate boys, first with the gold medals, and it's a new records, Lomani Tiesa Mausia of Tonga College. Second with the silver medals, Sione Tupou of Tupou College, and third with the bronze medal, Paea Mafi of Liahona High School. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 110, fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Joseph Holo Poʻoi ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Sailosi Vea, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Joe Liku ʻo e Kolisi ko Tupou. Senior boys, 110 meters hurdles. First with the gold medal, Joseph Holo Poʻoi, Vavaʻu Secondary Schools. Second with the silver, Sailosi Vea of Tupou College. And third with the bronze medal, Joe Liku, again of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 110, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Seti Taufa ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua pea mo e siliva, Siuta Helu, Ako Māʻolunga ʻo Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Nathan Lavemai ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Open boys, 110 meters hurdles. First with the gold medal, Seti Taufa of Tonga College. Second with the silver medal, Siuta Helu of Tupou High School. And third with the bronze medal, Nathan Lavemai of Vavaʻu Secondary Schools. Mālō, Punou. Te tau hoko atu ki he lele mita ʻe 400. Lele mita 400, fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻIva Halapua ʻo e Tonga Side School. Ko e ua mo e mētali siliva, Mary Jane ʻAhotapu Feʻao ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e ua pea mo e mētali polonise, Uinita Tokai ʻo e Kolisi Lavengamālie. Midget girls, 400 meters sprints. First with the gold medals, ʻIva Halapua of Tonga Side School. Second with the silver medal, Mary Jane ʻAhotapu Feʻao, ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze medal, Uinita Tokai of Lavengamālie Christian College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 400, fānau fefine iiki. ʻUluaki mo e mētali koula, Jessica Vainikolo, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Tiulipe Tali, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu mo e polonise, ʻOfa Sikuea, Ako Māʻolunga Tonga. Junior girls, 400 meter sprints. First with the gold medals, Jessica Vainikolo of Liahona High School. Second with the silver, Tiulipe Tali of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, ʻOfa Sikuea of Tonga High School. Kātaki ʻo marshalling he taimi ni mei he lele fuka 100. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOlinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu pea mo e polonise, Uailea Lolohea, Kolisi ko Kuini Sālote. Intermediate girls, 400 meter sprints. First with the gold medals, Manusiu Vea of Liahona High School. Second with the silver medal, ʻOlinei Liutai, again of Liahona High School. And third with the bronze medal, Wailea Lolohea of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 400, fānau fefine lalahi. ʻUluaki mo e mētali koula, Meliame Pangai, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfa Tuifua, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e polonise, ʻOfa Napaʻa, Kolisi ko Kuini Sālote. Senior girls, 400 meters sprints. First with the gold medal, Meliame Pangai of Liahona High School. Second with the silver, ʻOfa Tuifua of Liahona High School. And third with the bronze medal, ʻOfa Napaʻa of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 400, fānau fefine lalahi ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Niulini Moli, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Malia Hehea Soakai, Kolisi Takuilau. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sela Pese, Kolisi Kuini Sālote. Open girls, 400 meters sprints. First with the gold medals, Niulini Moli of Liahona High School. Second with the silver medals, Malia Hehea Soakai of Takuilau College. And third with the bronze medal, Sela Pese of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 400, fānau tangata iiki, iiki ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Charlie Leao, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Sione Kula, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, Viliami Langi, ʻo e Tonga Side School. Midget boys, 400 meter sprints. First with the gold medal, Charlie Leao of Liahona High School. Second with the silver medals, Sione Kula, again of Liahona High School. And third with the bronze medals, Viliami Langi of Tonga Side School. Mālō Punou. Lele mita ʻe 400, fānau tangata iiki. ʻUluaki mo e mētali koula, David Vakauta Kakala, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Mamaloa Vailea, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, William Longopoa, Kolisi Tonga. Junior boys, 400 meter sprints. First with the gold medals, David Vakauta Kakala of Liahona High School. Second with the silver, Mamaloa Vailea of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, William Longopoa of Tonga College. Mālō Punou. Lele mita ʻe 400, fānau tangata lotoloto. ʻUluaki mo e mētali koula, Lomanitiesa Mausia ʻo e Kolisi Tonga. Ua mo e mētali siliva, Sepeti Lātū ʻo e Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sila Pangai, Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate boys, 400 meter sprints. First with the gold medal, Lomanitiesa Mausia of Tonga College. Second with the silver, Sepeti Lātū, again of Tonga College. And third with the bronze medal, Sila Pangai of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 400, fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lātū Latavao, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Paea Tonga, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Samisoni Lataipangai, Kolisi Tailulu. 400 meter sprints, senior boys. First with the gold medals, Lātū Latavao of Liahona High School. Second with the silver, Paea Tonga of Tupou College. And third with the bronze medal, Samisoni Lataipangai of Tailulu College. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 400, fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Sailosi Lolesio, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Alexander Hola, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu pea mo e polonise, Taufa Penisimani Kavafolau ʻo e Kolisi Tonga. 400 meter sprints, open boys. First with the gold medal, Sailosi Lolesio of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Alexander Hola of Tonga College. And third with the bronze medal, Taufa Penisimani Kavafolau, again of Tonga College. Mālō Punou. Ko e tolo meʻa mamafa, fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku ne fokotuʻu ai ʻa e lekooti foʻou, ko e lekooti motuʻa, ko e mita ʻe 11.28. Lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni, ko e mita ʻe 11.16. Fokotuʻu ia ʻe Kaloni Moala ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAnau Paea ʻi Tuangalu Pani ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻEniketi Manu ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Senior girls shot put. First with the gold medals, and it's a new records, Kaloni Moala of Queen Sālote College. Second with the silver, ʻAnau Paea ʻi Tuangalu Pani of ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze medals, ʻEniketi Manu of ʻApifoʻou College. Mālō Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni, ko e mita ʻe 10.09, ko e lekooti motuʻa ko e mita ʻe 10.34. Lekooti foʻou ia kuo fokotuʻu ʻe Mateaki Fīnau ʻo e Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e mētali siliva, Paula Fifita ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sālesi Sole ʻo e Kolisi Takuilau. Midget boys, shot put. First with the gold medals, and it's a new records, goes to Mateaki Finau of Lavengamālie Christian College. Second with the silver medals, Paula Fifita of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze medal, Salesi Tutoe of Takuilau College. Mālō, Punou. Ko e tolo sika ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko e lekooti foʻou, ko e lekooti motuʻa, ko e mita ʻe 49.85. Ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he ʻaho ni, ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 53.12, fokotuʻu ia ʻe Sione Vakatā ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko Kelekolio Kaloni ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Penisimani Taʻeʻiloa ʻo e Kolisi ko Tupou. Senior boys, javelin. First with the gold medals, and it's a new records, Sione Vakatā of Tupou College. Second with the silver, Kelekolio Kaloni of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze medal, Penisimani Taʻeʻiloa of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni. Ko e lekooti motuʻa, ko e māʻolunga, ko e mita ʻe 1.45. Ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni, ʻoku maʻu ia ʻe Monika Mafi ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ua pea mo e mētali siliva, Malina Maʻafu, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Veilose Ramsey ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Intermediate girls, high jump. First with the gold medal, and it's a new records, Monica Mafi of Liahona High School. Second with the silver, Malina Maʻafu of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Veilose Ramsey of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa, fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku ne maumauʻi ai ʻa e lekooti motuʻa, ne fokotuʻu ʻa e lekooti foʻou ko e mita ʻe 4.73. Fokotuʻu ia ʻe ʻIsapela ʻAkolo ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Tiueti Lauhingoa ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona, pea ko e tolu mo e polonise, Petilisa Lātū ʻo e Kolisi Tailulu. Senior girls, long jump. First with the gold medals, and it's a new records, Isabella Akolo of Liahona High School. Second with the silver, Tiueti Lauhingoa, again of Liahona High School. And third with the bronze medal, Petilisa Lātū of Tailulu College. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Paea Mafi, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Lātū ʻAuka, Kolisi ko Tupou, ka ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sosaia Fale ʻo e Kolisi ko Tupou. Intermediate boys, long jump. First with the gold medals, Paea Mafi of Liahona High School. Second with the silver medal, Lātū ʻAuka of Tupou College. And third with the bronze medal, Sosaia Fale, again of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻoku ne maumauʻi ai ʻa e lekooti motuʻa, lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni, ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 10.48, kuo fokotuʻu ia ʻe Manusiuvea ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Meleseini Tuifua, Kolisi ʻAnasitasisi, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Angel Malia Mailangi ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Intermediate girls, triple jump. First with the gold medals, and it's a new records, Manusiuvea of Liahona High School. Second with the silver, Meleseini Tuifua, Anastasis College, and third with the bronze medal, Angel Malia Mailangi of Vavaʻu Secondary Schools. Mālō Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki he taimi ni, ko e feʻauhi punaʻakau ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lui Sailosi, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e mētali siliva, Sefo Filimone ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Alfonso Fahamokioa ʻo e Kolisi Tonga. Senior boys pole vault, first with the gold medals, Lui Sailosi of Lavengamalie Christian College. Second with the silver medal, Sefo Filimone of Tupou College. And third with the bronze medal, Alfonso Fahamokioa of Tonga College. Mālō Punou. Tama Pilinisi, ko e lava ia ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Tokoni Sekelitali, ʻŌfisa Pule Ngāue ʻo e Potungāue Ako, mo e kau puleako, mo e kau talēkita, lava fakakakato ʻa e fatongia ko ia. Kae hoko atu leva ʻetau polokalama. Fakamālō atu ki he Sea, Langakali ʻo Vaikopuna, naʻe kau mo ia mo e ngaahi tokoni ko ia ki heʻetau ako. Seini Kaufusi. Sea ia e Langakali ʻo Vaikopuna. Ngaahi. Kae ko e tuʻu ia he taimi ni ʻetau polokalama. Kakato atu e foaki mētali ʻo e houa ko eni. Pau pē naʻa mou tohitohi pē hoʻomou ngaahi tēpile mētali. ʻIkai naʻa mou fakafekiki hoʻomou ngaahi tēpile mētali. Mou tohitohi māmālie pē he ko e foʻi meʻa pē taha ʻoku fakamafola atu ko eni. Ko e foʻi fakamafola pē ia. Mou tohitohi ā homou tēpile mētali ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe fakamafola mei ha toe tuliki, mei ha palanite kehe, ko tautolu pē heni. Kae kehe, ka ko e anga pē kiʻi fakahua pē. Ka tau ʻunu kitautolu he taimi ni, tau teuteu ai pē tautolu heni ki heʻetau lele fuka. Ko e foʻi ʻiveni pē ʻe taha ʻoku toe ke fakakakato e lele, ko ʻetau lele fuka. Fakahili ia pea toki lele leva e polokalama tāpuni ia. Kātoanga tāpuni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻetau laka tāpuni, laka e ngaahi kolisi. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku fokotuʻutuʻu ki ai, pea mo e kātoanga tāpuni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa hono tāpuni ko ia ʻo e sipoti hono 98. Fakalangilangi ʻo e sipoti hono 98 ʻo e Tama Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ke fakakakato ʻaki ia ʻa e kātoanga sipoti hono 98 kuo tau fononga mai ai ʻi he taimi ni. Ko ia, Toe ʻetau lele fuka. Kei toe pē mālie mei Teufaiva. ʻA ia pehē foki ki hono toe fakakakato atu. Pea mo e ngaahi fakalāngilangi, ʻa ia ko e ngaahi lekooti, pea pehē mo e ngaahi fakalāngilangi. Kau tuʻukimuʻa, te tau toki aofangatuku ia he kātoanga tāpuni, ʻa ia tau pehē pē ko e tumutumu ia ʻo e ola ʻo e feʻauhi ko eni ʻetau fānau. ʻAve ia ki he ngaahi pale fakalāngilangi ʻe toki foaki ia ʻamui ʻi he lolotonga e kātoanga tāpuni ko ia ʻoku tau hanga atu ki ai. Ka ʻoku kei māfana pē, kei māʻopoʻopo lelei pē ʻa e matanga ʻi heni ʻi Teufaiva, ʻi he lolotonga ni, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ngaʻunu. ʻOsi kakato kotoa e ngaahi event ko ē ʻi loto malaʻe. Toe pē ʻetau lele fuka taha. Ko ia. Ko e tuʻu ko ia, ko e toe pē ʻetau lele fuka. Toe pē ʻetau ngaahi timi lele fuka ke nau fai mo fakaʻapaʻapa ka nau ō mai ā. ʻIo. Ke tali ui. Ko eni tau ʻunuʻunu. Fai pē tau kiʻi haihai ʻa neo mei hoko e fā, ē? Ē. Te tau toe haihai ʻana tuʻu pē ki he nima. Fai pē tau kiʻi haihai ʻa neo mei hoko e fā. Ē. Ē, hangē ko e lave, ko e taimi ʻa e sipoti ʻa Tonga. ʻIo. Kuo fai tuʻutuʻuni e Kolisi ko Tupou ke toʻo ʻa e tēniti ia. Eke ko e hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻi he meʻa pehē ni ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae pehē foki e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala, ʻe fakakakato ʻa e kātoanga ʻo e sipoti hono 98. Fakaʻefiʻefi ʻaupito e tēniti ia ki he anga ʻo e poupou ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e toe ongo laʻā ia. ʻI hokohoko e koula. Kei mālohi pē mo māfana e fakakaekae ia mei he ngaahi tuliki kotoa. Hangē ka ʻe toe hoko atu e foaki mētali heni. ʻIo. ʻAi, ʻe toe hoko atu e foaki mētali heni. Ngali kuo maau mai mo ʻetau teau ʻatautolu mo e. ʻIo, ʻai, mahalo ko e ngaahi ʻiveni eni ko ē naʻe toki fakamuimui atu ko eni. Ko ia. ʻAi, kapau kuo kakato mai ʻe toe pē lele fuka. Foaki kātoa ai pē ia heni. Ka toki fakaʻosi ʻaki pē lele fuka nai, ʻe taimi ʻosi ko ē laka. Taimi tatau pē foki hangē ko ia kuo tau fononga mai mo ia. Kuo ʻosi fakatahataha e ngaahi timi lele fuka ia. Timi lele fuka ni ʻa Lavengamālie kuo nau. Lavenga nai kuo nau ʻosi. Fononga hifo nautolu ko eni he fofonga ʻo e grandstand ni. ʻEnau fakaʻapaʻapa. Fakaʻapaʻapa ʻa e kau timi lele fuka ko ia ʻa e Kolisi Lavengamālie. Lavengamālie Christian College. Fakaʻapaʻapa nautolu ia. Timi lele fuka ni ʻa e Lolo kuo ʻosi fakaʻapaʻapa mo nautolu ia. Teuteu ke nau tuku mai. Nau tuku atu nautolu ke faʻahi ko ē. ʻAlu eni ia vilo takaitaha ia ʻa e Lolo. Ko ia. Mālō mo hono fai mo ui. ʻIo. Ke fai mo fai leva e fakaʻapaʻapa he taimi ni. Meʻa ʻa e toloa. Haʻu leva. Fai mo vilo hake ʻo haʻu. Tuku ē hangē pē mo nautolu ko ē nau maʻu mētali ko eni ko ē te fuaki. Toe ngā ko Salake ia. Ke hanga ko ē ʻeta talanoa ki Vavaʻu ʻe Falemaka. ʻIo. Ko e fuʻu timi lele fuka ʻa Vavaʻu nau lele pē mei lalo, mei ʻalu pē mei he iiki ke lalahi ʻaupito. ʻOi. Nau kakato kotoa pē nautolu he ʻū timi lele fuka. Mālie. ʻO ia foki Vavaʻu. ʻAi ke ngali naʻa toki ʻosi ʻetau fuʻu kalapu toho fakatefisi ʻanepō ʻi Fofoʻanga. ʻAue, tā ko e haʻu pē ʻa Toloa ē, ka ko e kiʻi faofao pē ʻa Toloa ē. ʻE haʻu pē ka te takai atu e fai ko ē. ʻAlu e fakapāpā. Ko e kau, ʻoku ou tui pē ko ʻetau 100 eni, ʻoku ou fakatokangaʻi foki ko e kau lele 100 eni ʻoku nau. Lele 100 eni ko ē ʻanenai. Nau haʻu he taimi ni ko ē ki he foaki mētali. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi mahalo ʻoku ʻi ai pē mo e kau tolo ai, ʻa ia ko e ngaahi ʻiveni ena ʻe toki fakaʻosiʻosi fakamuimui taha mai ko eni. Meʻa ʻi fekilalo e kau puleako. Fakahoko hono foaki e ngaahi mētali. Ko e tuʻunga ko eni mahino ʻaupito pē ko e tuʻu he taimi ni ko e kau lele mita 100 foaki pale ia. ʻOku nau kau nautolu he ngaahi timi lele fuka he taimi ni. ʻA ia ko e ui ia, ha fakafofonga pē mei he akoʻanga. Ha taha pē mei he akoʻanga ke haʻu ke fakafofonga. ʻOku fai mo foaki ia. Fai mo foaki. Koeʻuhi ka tau ʻunu kitautolu ia. ʻOku ʻi ai pē niʻihi totonu pē ia, ʻoku nau lele, ʻoku nau ʻi heni. Nau kiʻi mapaki mai pē mei he timi lele fuka ki heni ke foaki. Pea nau toe foki atu kae toe vilo foʻou e fakaʻapaʻapa. Foaki mētali kuo ikuna he kau feʻauhi ʻi he ngaahi ʻiveni naʻe fakahoko ia he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Mary Jane ʻAhotapu Feʻao, ʻEua Secondary Schools. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIva Halapua ʻo e Tonga Side School. Ko e tolu mo e mētali polonise, Veisinia Sili ʻo e Kolisi Takuilau. Midget Girls, 100 meters sprints. First with the gold medal, Mary Jane ʻAhotapu Feʻao of ʻEua Secondary Schools. Second with the silver medal, ʻIva Halapua of Tonga Side School. And third with the bronze medal, Veisinia Sili of Takuilau College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 100, fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Loloahi Hafoka, Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Langakali Peni ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, Hepisipa Moala, Ako Māʻolunga Liahona. Junior Girls, 100 meters sprints. First with the gold medals, Loloahi Hafoka of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Langakali Peni, again of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Hepisipa Moala of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻUluaki mo e mētali koula, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOlinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu pea mo e polonise, ko ʻUngatea Foliaki, Kolisi Tailulu. Intermediate Girls, 100 meter sprints, first with the gold medals, Manusiu Vea of Liahona High School, second with the silver medal, ʻOlinei Liutai of Liahona High School, and third with the bronze medal, ʻUngatea Foliaki of Tailulu College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100, fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ʻoku ne maumauʻi ʻa e lēkooti motuʻa, ko e sekoni ʻe 12.89. Fokotuʻu ha lēkooti foʻou ʻi he taʻu ni, ko e sekoni ʻe 12.67. Fokotuʻu ia ʻe Tiueti Lauhingoa ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Meliame Pangai ʻo e Ako Māʻolunga ai pē ʻo Liahona. Pea ko ʻene taimi ʻoku ne maumauʻi ai pē ʻa e lekooti motuʻa. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Manatu Hafoka, Kolisi Kuini Sālote. 100 meters sprint, senior girls. First with the gold medals, and it's a new records, Tiueti Lauhingoa of Liahona High School. Second with the silver medals, Meliame Pangai of Liahona High School. And third with the bronze medal, Manatu Hafoka of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tupou Hikila, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga Tupou. Pea ko e tolu mo e polonise, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Open girls, 100 meter sprints, first with the gold medals, Tupou Hikila of Tupou High School. Second with the silver medals, Lesieli Tai, again of Tupou High School. And third with the bronze medal, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100, ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku ne fokotuʻu ai ha lekooti foʻou, ko e sekoni ʻe 12.89. Fokotuʻu ia ʻe Viliami Langi ʻo e Tonga Side School. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Sione Kula ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona, pea ko ʻene taimi naʻa ne maumauʻi ai pē ʻa e lekooti motuʻa. Ko e ua pea mo e mētali polonise, ko Samiuela Manu ʻo e Kolisi ko Tupou. Midget boys, 100 meter sprints, first with the gold medals, and then the new records, Viliami Langi of Tonga Side School. Second with the silver medal, Sione Kula of Liahona High School. And third with the bronze medal, Samiuela Manu of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100, ʻa e fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻoku ne maumauʻi ai ʻa e lekooti motuʻa, ne fokotuʻu ai ha lekooti foʻou, ko e sekoni ʻe 11.68. Fokotuʻu ia ʻe David Vakauta Kakala ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIlaisa Matric Mikisesoni ʻo e Vavaʻu High School. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Samisoni Mālua ʻo e Kolisi ko Tupou. Junior boys, 100 meter sprints, first with the gold medals and some new records, David Vakauta Kakala of Liahona High School. Second with the silver medal, Elaisa Matric Mikisesoni of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze medal, Samisoni Mālua of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100, ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAisake Vailea ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Tēvita Tauheluhelu, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Lomanitiesa Mausia ʻo e Kolisi Tonga. Intermediate boys, 100 meter sprints. First with the gold medals, ʻAisake Vailea of Tupou College. Second with the silver, Tevita Tauheluhelu of Liahona High School. And third with the bronze medal, Lomanitiesa Mausia of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100, ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Titali Kolomalu ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Lātū Latavao, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sailosi Vea ʻo e Kolisi ko Tupou. Senior boys, 100 meter sprints. First with the gold medal, Titali Kolomalu of Tupou College. Second with the silver, Lātū Latavao of Liahona High School. And third with the bronze medal, Sailosi Vea of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 100, ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sailosi Lolesio, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Rodney Naniseni, Kolisi Moʻunga ʻOlive. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Alexander Hola ʻo e Kolisi Tonga, pea ʻoku māhanga ia pea mo Timote Kaufana ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Open Boys, 100 meter sprints. First with the gold medal, Sailosi Lolesio of ʻApifoʻou College. Second with the silver, Rodney Naniseni of Moʻunga ʻOlive College. And third with the bronze medal is a tie between Alexander Hola of Tonga College and Timote Kaufana of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e tolo discus ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula. Pea ko e lēkooti foʻou kuo fokotuʻu, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 28.16. Kuo fokotuʻu ia ʻe Tineheti Tongamana, pea mei he Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ko Uinita Pōmana ʻo e Tonga Side School, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻIvana Vea ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Midget girls, discus throw, first with the gold medals, Tineheti Tongamana, and it's a new records. Second with the silver, Uinita Pōmana of Tonga Side School, and third with the bronze medal, Ivana Vea of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e tolo discus ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Talaifina Tupuivaha ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Milika Ketuʻu, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻIunisi Kivalu, Kolisi Kuini Sālote. Open girls, discus throw. First with the gold medals, Talaifina Tupuivaha, Tupou High School. Second with the silver medal, Milika Ketuʻu of Liahona High School. And third with the bronze medal, ʻIunisi Kivalu of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e tolo discus ʻa e intermediate boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Charles Havili Kiole ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ʻAisea Filimoemaka, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu mo e mētali polonise, Halafihi Fisihoi ʻo e Kolisi ko Tupou. Intermediate boys, discus throw, first with the gold medals, Charles Havili Kiole of Liahona High School. Second with the silver medal, Isaiah Filimoemaka of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Halafihi Fisihoi of Tupou College. ʻApifoʻou. Mālō, puleako pē. Mālō, puleako. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e intermediate girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Manusiu Tupou, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Fuatapu Fekau, Kolisi ʻAnasitasisi, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Neomai Fakahua, Kolisi Kuini Sālote. Intermediate girls, javelin. First with the gold medals, Manusiu Tupou of Liahona High School. Second with the silver, Fuatapu Fekau, Anastasis College. And third with the bronze medal, Neomai Fakahua of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki he taimi ni, ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Taukave Lauti, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Sēkope Mausia, Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Nathan Lavemai, ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Kolisi Tonga. Open boys, high jump. First with the gold medals, Taukave Lauti of Liahona High School. Second with the silver medal, Sekope Mausia of Tonga College, and third with the bronze medal, Nathan Lavemai of Vavaʻu Secondary Schools. Tuʻu ai pē mui ai ʻo. Mālō, Punou. Kātaki Vavaʻu, fakafoki atu e mētali Kolisi Tonga. ʻAlu ai pē ia mo koe Vavaʻu. Tama Pilinisi. Mālō. Ko e lava ia e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻi he taimi ni. Toenga ngaahi mētali ʻe toki foaki ia ʻanai ange. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō Taisia. Hiki mai tau puha ʻatā e malaʻe. Toenga ʻo e ngaahi mētali ʻe toki foaki ia ʻanai. ʻE fakakakato ʻa ʻetau kātoanga tāpuni ʻi he sipoti hono 98. Ka ko e taimi ni, ko ʻetau lele fuka ena kuo ʻosi fokotuʻutuʻu ia ki malaʻe Falemaka. Ke tau tātuku ʻaki ai pē ʻa e ʻosi kamata ai pē mo hono vahe ʻetau fānau ki he ngaahi poini fetongi. ʻO ia. Vakai hifo pē ki lalo ko e mitiati eni. ʻOsi ʻave kau fetongi ki hono ngaahi tuliki. Ka tau tātuku ʻe tautolu ia event fakaʻosi ia ʻo e ʻaho fainolo. Ko e kau tama lele fuka ena ʻa Toloa eni. Nau ʻunu atu mo nautolu ki he taliui. ʻAi ke, ko e anga ia ʻetau ʻunuʻunu mai pē ki he fakakakato ʻo e ngaahi fainolo fakaʻosi eni. Ko e fakaʻosi eni ʻetau ʻi ai. Vakai ki he lēkooti ko ia ʻo e lele fuka ko eni ʻa e mitiati fānau fefine, ko e timi lele fuka ʻa Liahona mei he taʻu 2010. ʻA ia ʻa e star ko ena ko ʻAnita Fasi. ʻO ia. ʻA ia ʻi he timi lele fuka ko ia. Ko e ongo fukofuka ʻe ua. Pea mo e ʻAisake. 55.18. Ko e lēkooti lolotonga ia. Ko e tuʻu ko ē ʻetau ngaahi leini. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Liahona. Leini nima ʻa Tonga Side School. Leini ono ʻa e ako lotoloto ʻa e Puleʻanga. Fitu ʻa Haʻapai, leini valu leva ʻa Kuini Sālote. Taimi lelei taha mei he hiti, Tonga High. ʻOku hala ʻeku sio lau pē tonu pē. Ko ia, tonu ʻaupito pē ia. Tonga High pea Liahona. Ue ko Side School kātaki. Side School, io. Tako Side School. Mālie. Kātaki. Hala, ʻiku kamata ke nenefu e sio, ʻa e singa fuoloa pē ʻetau tali ka ko e. ʻO ia, pau pē ke pehē ʻa e fainolo ia. Ngalo ange ia, ʻoku toki sipoti ʻa Tonga High ia he senituli. Taʻu kahaʻu, taʻu kahaʻu, taʻu hoko mai. ʻO ia. Tako Side School. Taimi lelei taha Side School. ʻA ia ko e sekoni 57.28. Fika ua atu pē ki ai ʻa Liahona. ʻA ia ko naua pē naʻe 57 mei he hiti. Lele mālie eni. ʻA ia foki ʻa ʻIva Halapua mei Side School. ʻO ia ne tepi mai ko eni. ʻA ia ko e lēkooti lolotonga heni. Kei pukepuke pē Liahona mei he 2010. ʻAnita Fasi, Pā ʻAisake, Fā Fukofuka, Kā Fukofuka. Tonga Side School. Fainolo, lele fuka motumotu. Nau maau e kau sitātā, nau taha puloka. Vavaʻu, Lavenga, ʻEua, Liahona, Tonga High, Side School, JMS, Haʻapai, Kuini Sālote. Pau ke fakapapauʻi e ngaahi tuliki kotoa ʻoku. Ko ia. ʻAi faiʻanga fetongi. Faingamālie. Mahino ʻi he leini totonu e taha kotoa. Maʻu pē foki ke toe ʻatā ʻaupito, ʻikai toe ʻi ai ha fakafeʻātungia. Ko e ngā kotoa e ngaahi leini ʻe ngāueʻaki. ʻA ko e foʻi valu ia. Fainolo ko ia Mitisieti he Lele Fuka. Vavaʻu, Lavenga. ʻE ua pā e fana ʻo atu. Taki atu ko ia e Vavaʻu. ʻAlu pē hokohoko, kamata fakalaka ki he taimi ni ʻa e fakafofonga ko ia mei Haʻapai. Laini ko ia ʻi tuʻa. Ofi mai heni ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻa Haʻapai he taimi ni, fetongi atu mo Kuini Sālote, fetongi atu pea mo Saitipulu, ʻalu hake muli ʻaho nai fika 4, fika 5 hake ki ai. ʻAtā ki GMS ʻana fika 2. Saitipulu eni fika 5. Aʻu mai eni ki he fetongi hoko, fetongi ʻa Haʻapai he taimi ni. Fetongi mai mo Liahona, ngali ʻova GMS, fetongi mai mo Saitipulu. Nau piko mai eni maʻu hangatonu ko ia ki he fetongi fakaʻosi. Taki mai pē ʻa Liahona he taimi ni. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Liahona, Saitipulu. Haka lotoloto ko ia e puleʻanga, ka ko Liahona eni ʻoku taki mai kau lele he taimi ni. Tuli hake Saitipulu, tuli hake mo ʻEua. Liahona taki mai he taimi ni, tuli māmālie hake pē ʻa Saitipulu, he fika 2. Saitipulu, tuli hake mei he fika 2. Saitipulu, aʻu atu ki he tepi, Saitipulu Liahona. Pea mo e ako lotoloto e puleʻanga. Mālie lā. ʻO leva hiki nima, kae ʻuluaki ʻai e fakalaka. Ko ia. Mālie, mālie ʻaupito e tulituli mai. ʻIva Halapua. ʻIva Halapua ia. Siʻi fakaʻamua mai Tonga High ki siʻi hū ange he taʻu foʻou. Ka ko ʻenau foʻi lele mai ko eni. Ko ia. Foʻi tuli mālie Halapua. ʻI haʻu fakataha pē Liahona, ako lotoloto, Saitipulu ena. Saitipulu ena ʻoku ʻunu mai ki muʻa. Ko ia. Muʻomuʻa pē Muʻomuʻa pē Saitipulu. Saitipulu Liahona. Ka ko e fatongia ʻe tulau ko e fetongi ko ia ʻa e ako lotoloto, hangē te au naʻe ʻova. Naʻe ʻova ia. Ko ia. Kapau leva ʻe ʻova ia, ʻe ʻave leva ia ki hoko ʻa e ko e tolu leva ʻe ua ia. ʻE ua. Ko ia. Ko ia. Mālie. Ka ko e tuʻu ia ko ia ʻetau lele fuka. Lele fuka ia e fānau fefine iiki. Midget. Te u atu eni ki he. ʻApifoʻou, Liahona, Kuini Sālote. Kuini Sālote, ko Tonga High, pea mo Ko ia mo Tailulu ki tuʻa, ē? Tailulu ki tuʻa, ē? Ko ia. Tā ko ia. Leini pē fitu ena ʻoku lele. Fitu. ʻIo. ʻE toko fitu pē ʻetau fainolo. Tonu e fetongi, tonu mo e taimi, pea toe vave. Toki tuku ange ki he tokotaha he tepi. Ke ne toki fai toki fakaaʻu ʻe ia ha tōnounou. Tolu ʻApifoʻou, fā Liahona, nima Kuini Sālote, ono Tonga High School, fitu Tailulu, valu Haʻapai. Mahino pē ʻoku ui mai he lisi foki ʻoku ʻi ai e Haʻapai. ʻA ia ko e Haʻapai ʻoku ʻikai ke ʻasi, ē? ʻA ia naʻa ku kiʻi ʻunu Haʻapai ia ʻo tokanga ki heʻenau kiʻi palupalu he pō ni. Ngali palu Haʻapai ia he pō ni kuo nau fakavavevave ai. ʻA ia tau kiʻi palu Haʻapai hoʻo makelikao pē. ʻI he nau kemi pē foki he Siasi Uēsiliana ko ena hoʻo makelikao. ʻA ia ko e vakai atu ko e leini valu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai, ē? Ko ia, Haʻapai naʻe tonu ke ʻi ai. So Haʻapai ia, palu he efiafi ni he Siasi Uēsiliana hoʻo makelikao, toe Radio Four ʻapongipongi. Kaumeʻa. Haʻapai ia. Sai fakavavaʻu ia kuo ʻosi maau e lolo. Tali heka pē lolo ia. Tali heka pē ke vaka. Maʻu e starter. Hinehina mai e fuka, ako lotoloto e puleʻanga, ʻEua, ʻApifoʻou, Liahona, Queen Sālote, Tonga Hai mo Tailulu. Toko fitu pē. ʻIkai ke ʻasi ʻa Haʻapai. Fānau fefine iiki. Tukuange atu, ʻalu atu kau fainolo eni e fānau fefine iiki Junior Girls. ʻAlu pē he hokohoko, teʻeki ai pē ke fuaha ʻo faikehekehe fēfē. Ka kuo vave ʻasi ʻa Queen Sālote ko ia ʻi loto. Tuli hake mo Liahona. Ka ʻoku fetongi ʻuluaki, fetongi pē ʻa Queen Sālote, hoko mai Liahona. Take pē ʻe Tailulu, ka vave ʻaupito fakalaka ko ia ʻa Queen Sālote taimi ni ʻo taki. Fika ua atu ʻa Tailulu. Fika tolu atu ai ʻa Tonga Hai. Hoko mai ʻa Liahona. ʻUluaki fetongi pē ʻa Kolisi. Fetongi mo Liahona. Vave ke tuli hake Liahona ʻi loto. ʻAlu hake mo Tonga Hai e fika tolu. Fika fā ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu ʻi tuʻa ia. Ka ko Queen Sālote eni. Aʻu mai e fetongi he taimi ni. ʻUluaki fetongi pē ʻa Kolisi. Fetongi he taimi ni mo Liahona. Naʻa haʻu he taimi ni. Liahona mo Queen Sālote. Liahona mo Queen Sālote. Liahona mo Queen Sālote. Feinga hake Liahona ke fakalaka. ʻIkai pē. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa. Queen Sālote Liahona. ʻIo. Queen Sālote mo Liahona. Mahino ē ko e ʻuluaki ua ia. ʻIo. ʻApifoʻou he tolu. Tolu naʻe mahino pē ʻApifoʻou naʻe kiʻi mavahe mai pē mo ʻApifoʻou. Ko ia, ē? Queen Sālote, Liahona, ʻApifoʻou. Ua. Pea toki Tonga Hai leva he fā. Mālie. Kapau ko e ngaahi toki ʻasi pē Tonga Hai kapau te ta hanga fakalau ʻo aʻu ki mui he tuʻa ko e tolu. Kapau ko e tau lau pē tautolu ngata he tolu. He pē te ta toe lave ia ha hingoa Tonga Hai. ʻIkai ke nau loto nautolu ke nau kau. Teuteu atu eni ki he fainolo ko ia e fānau fefine lotoloto, intermediate. Lēkooti ko eni ʻoku kei tuʻu ʻi he toʻu ko eni ko Tonga Hai. Timi lele fuka ko ia Tonga Hai ʻi he 2011. ʻOku ʻi ai ʻa A Katiloka, T ʻOfahulu, T Filimoehala, mo B Talakai. 2011 ia, timi lele fuka ia Tonga Hai ʻoku nau kei pukepuke lēkooti ko eni. Ko e sekoni 51.14. Kae kehe, ko ʻetau fainolo ko eni, 2025, Anastasisi College ʻi he leini ʻuluaki, leini ua ko ia Tonga Hai, leini tolu ko ia Vavaʻu, leini fā ko ia Tailulu, leini nima ko ia Queen Sālote, leini ono ko Liahona, leini fitu ʻa ʻEua, leini valu ko ia ʻApifoʻou. Ko e taimi lelei taha ko ia ʻi he kau lele ko eni, ko Liahona. Mei he hiti ko Liahona, ʻa ia ʻoku 51.80 Liahona. Kiʻi mavahe ʻaupito e taimi ʻa Liahona. Pea ko e toenga leva ko ē, ʻa ia ʻoku 51 Liahona, toenga leva ko ē 53, pea mo 56. 53, 55, 56. ʻE vakai ange ki he fuʻu vā mamaʻo ko ia, ʻe Melialau. Mahino ia. Mahino e vā mamaʻo ia ʻo e. Tuku kehe ange ka toki tō e fuka Liahona. Ka ʻoku ou tui ko e anga pē naʻe tuʻu ko ē hokohoko he taimi. ʻOsi ofi ʻa Liahona he lēkooti. ʻIo. Tau foʻi tuʻu ko ena. 51, ʻoku 51, 14 lēkooti, 51.80 ʻa Liahona. Mei he hiti. Lēkooti ko ia, ko A Katiloka, T ʻOfahulu, T Filimoehala, pea mo P Talakai. Tonga Hai ia, 2011. Anastasisi he leini ʻuluaki, Tonga Hai, Vavaʻu, Tailulu, Queen Sālote, Liahona, ʻEua mo ʻApifoʻou. Fainolo ko ia e fānau fefine lotoloto. Mahino pē foki heni e Falemaka ko e ongo star ko ē ʻa Liahona ʻoku nau ʻi heni naua. ʻIo. ʻA Liutai pea mo e Vea. Fanau atu ange atu, ʻalu atu ʻa e fainolo ko ia ʻa e fānau fefine lotoloto. Vilo mai heni ki he fetongi ʻuluaki. Maʻu mai hangatonu ko ia he fetongi. ʻUluaki fetongi pē ʻa Liahona ia. Fetongi mo ʻApifoʻou. Vave ʻaupito ʻa e laka Liahona ia he leini ko ia ʻi loto. Falaka Liahona ʻo taki. Hoko mai kia ʻApifoʻou, hoko mai ʻa ʻEua. Fā atu Queen Sālote. Fetongi hono ua eni. ʻUluaki fetongi pē ʻa Liahona. Kiʻi fakatuʻutāmaki foʻi ʻuluaki fetongi ko eni fuʻu mamaʻo ʻaupito. Ko ia. Liahona, ʻApifoʻou. Hoko mai ki ai ʻa Vavaʻu pea foki Queen Sālote. Liahona fakaofiofi mai ki he ʻuluaki fetongi fakaʻosi, tepi eni. Liutai eni tepi mai. Liutai eni tepi mai. Ko Liutai. Liahona. Mavahe ʻaupito mai mei he toenga, hoko mai kia Tailulu, hoko mai ʻa Tailulu. Vavaʻu. Ka ko Liahona. Kolosi e tepi. Mālie. ʻIo. ʻOli lelei Liutai e tepi mai. Hangē pē ko ena ta talanoa ki ai, tuku kehe ange ka tō e fuka Liahona. Ka meimei ko e meʻa pē eni ia naʻa tau ʻosi ʻamanaki ki ai, Lau. ʻI he vakai hifo ki he fuʻu faikehekehe ko ē heʻenau taimi, pea mo e toenga. Ko e fatongia e falemaka naʻe ngāueʻaki, ʻoku ngāueʻaki Liahona ia, ʻa e foʻi sitaila lele fuka ko ē naʻa ta talanoa ki ai kimuʻa. Ko e veʻe vave ʻoku ʻi he fika ua, ko Mani Siuvea ena ʻi he fika ua. Ko ia. Ko ena ne hanga ko ē ʻo taki ia ko mavahe ʻaupito ko ē he fika ua. Ko e fatongia e foʻi fetongi fika ua. Ko ia. Naʻe ʻuluaki fetongi ʻa Liahona, teʻeki ke vave ʻa ofi atu e toenga ia ki he fetongi, ē? ʻA ia ko e foʻi ʻuluaki fetongi ia he lele fika ua. Ko ia. Ko ia. Ko e finemui ia ko ia, ko Mani Siuvea. Sio ange hono haʻu ena ko ē ki he tepi fuʻu. Ko ia. Faingofua ange ngāue. Ki kua ʻEua, leini fika ua kua Lavengamālie, leini fika tolu kua Kuini Sālote, leini fika fā kua Tailulu, leini fika nima kua Liahona, leini fika ono kua Foʻou, leini fika fitu kua Vavaʻu, pea ko e leini fika valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High. Sio he kata mo haʻu ange. ʻAlu atu pē ʻa lala. ʻAlu atu pē ʻa lala. Senior girls. ʻAtu he mata sioʻata ʻa lala. ʻIo. Lala, ʻoua te ke toe fakahele keu. Leini fika ʻuluaki. Ko e meʻa ko e fetongi ko ē he Lavengamālie, 200. Kuini Sālote, Tailulu, Liahona, ʻa Foʻou, Vavaʻu, pea mo Tonga High. Ngali ʻoku ʻikai ke lava mai timi lele fuka ʻEua. Ē? ʻIkai ke ʻasi, ē? Lavengamālie, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke lava mai e timi lele fuka ko ʻEua. Lavengamālie, Kuini Sālote, Tailulu, Liahona, ʻa Foʻou, Vavaʻu, pea mo Tonga High. Senior girls. On your mark, set, taimi ni. Pae fana. Pae fana taimi ni, nau mavahe fakataha atu pē. Taki atu pē fakafofonga ko ē mei Tonga High, Tonga High, Vavaʻu pē foki Liahona, ʻomai pē tasi ʻa Liahona, pea mo taimi ni pē foki ʻa Foʻou. Haʻu ke fetongi ko ia, fetongi kau he taimi ni. Fetongi atu ʻa Liahona, ʻomai pē fetongi ʻa Liahona, fetongi atu mo Vavaʻu, pea pē foki Tonga High. Fakatamā Liahona ia. Liahona pea mo Vavaʻu. Liahona. ʻOmai pē fetongi ko ia Liahona. ʻAlu hake eni e tafaʻaki pāke taimi ni, fetongi ko ē 200 he taimi ni. Fetongi atu ʻa Liahona ia, fetongi atu ʻa Liahona, fetongi atu mo Vavaʻu. Pē foki ki fakafofonga pea mo Kuini Sālote. Mavahe mai Liahona, Liahona pea mo Kuini Sālote. ʻOmai pē te tuli ʻa Kuini Sālote. He tuʻu ʻa Liahona he taimi ni, haʻu mai ki he mita ko ē 120. Haʻu mai ke fetongi ko ia he 100 he taimi ni. Fetongi mai Liahona, fetongi mai ʻa Kuini Sālote, fetongi mai mo Foʻou. Hiki mai Liahona, mavahe mai Liahona, haʻu fakataha mai Liahona mo Kuini Sālote. Liahona, Kuini Sālote, Liahona, Kuini Sālote, ko Hona Pokelote. Hiki mai Liahona, haʻu e Supa Hona. Mai pē ke toe maʻu ʻa Supa Hona, Supa Hona, Supa Hona, ʻuluaki mai Liahona, pea mo e koula, ua mai Kuini Sālote, tolu mai leva ʻa Foʻou. Ka ne ʻikai pē ke toe ofi ʻa Kuini Sālote ki Hona. Maʻa mālahi ʻaupito, ʻaupito, hū ʻa Liahona ki he kia 20, 12:20, pea ne toe Supa Hona. Ngalo ia ʻi he lote, ko e meʻalele ʻa Hona ʻoku kia 20 ia. Ko e senior girls. Tau ʻalu eni ki he midget boys. Midget boys. Tau teuteu eni, tau ofiofi pē eni ki he main event, ko e tau kamata mei he midget boys. Midget boys. Ko e leini fika ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Maamaloa Middle School. Leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻAngafoʻou College, leini fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High School, ʻikai ke toe ʻai mai hingoa ia. Moʻoni pē. Leini fika fā ʻoku ʻi ai ʻa e Government Middle School, leini fika nima ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, leini fika ono ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, leini fika fitu ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, Ko e lane fika valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai Secondary School. Maamaloa, ʻAhofoʻou, Tonga High School, Government Middle School, Vavaʻu, Liahona, ʻEua, pea mo Haʻapai. Ko e Midget Boys eni. Tau fānau iiki ʻaupito eni. Maamaloa, Maamaloa, Vavaʻu, Maamaloa, ʻAhofoʻou, Tonga High School, Government Middle School, Vavaʻu, Liahona, ʻEua, pea mo Haʻapai. ʻE tau taimi pē ko ē ke seti e kiʻi pēpē mei Haʻapai, manatuʻi e koniseti ko Haʻapai ʻanai ʻi he Saʻu Tātā Hall, ʻi he Homakelikau. Homakelikau, ē? Saʻu Tātā Hall. Pe ko e holo ko ia ʻa e Uēsiliana. Tau sio ange. Teʻeki ai maau e meʻa tuʻu e Paimasani. Haʻapai, hanga ki muʻa, ʻoku ʻikai ke lele mai ki heni. Kai kuni ave, matu pake kuip mai mei mui. Ko ia. On the mark he taimi ni. Maamaloa, ʻAhofoʻou, Tonga High School, Government Middle School, Vavaʻu, Liahona, ʻEua pea mo Haʻapai. Lele fuka motumotu. Lele fuka mita 100 eni. Pā fana taimi ni, mavahe fakataha atu pē, taki atu pē Haʻapai. Haʻapai, ʻEua, Liahona, Vavaʻu, Government Middle School. ʻI ai foki mo e fakafofonga ko ia, pea mei Tonga High, homo fuka ia Maamaloa he kamata pē. Kae kehe, fetongi atu ʻa Liahona, fetongi atu pea mo e, mavahe ʻa Liahona ʻEua, ia. Liahona pea mo ʻEua, fetongi atu ʻa Liahona mo ʻEua, Haʻapai, ʻalu atu ai pea mo e Government Middle School. ʻI he taimi ni, ʻalu atu pea mo Vavaʻu, ʻalu atu ʻa Liahona, lolotonga taki mai ʻa Liahona he taimi ni, fetongi mai he 200, fetongi ʻa Liahona, Government Middle School, fetongi atu pea mo ʻEua, ʻoma pita sake ko Government Middle School, tamasiʻi ko Matavai Moʻui, Vai Taufalele, hiki mai Vai Taufalele, Liahona, Vai Taufalele, fetongi mai he fetongi fakaʻosi ko ia he 100 he taimi ni, fetongi mai Liahona, fetongi mai pea mo Government Middle School, fetongi mai pea mo Tonga High School he taimi ni, Liahona Government Middle School, Liahona Government Middle School pea mo Tonga High, Liahona Government Middle School pea mo Tonga High School, Liahona, pē, pē, Liahona Sonekula, pē, pē, Liahona Sonekula, pē, pē, Liahona, pē, pē, Liahona Sonekula, pē, pē, Liahona Sonekula ia. Sonekula ia. Sonekula. Sonekula ia. Pē, pē ia Liahona. Pē, pē Liahona, ʻoku ʻikai pē ke toe. Pē, pē ke toe ia e ʻofa ia. Sonekula. Sio ke ne kove e fetongi ʻa Liahona he fetongi fika tolu. Hangē pē Sonekula. Sonekula. Fusiʻi mai pē. Pē, pē ʻa Liahona. Mālō ke hoko. Teuteu atu ki he Junior Boys, ʻoatu ai pē muʻa pea mo e fakamālō lahi. Ko ena, ko e taimi lelei taha ena, ko Niveni Longopoa pea mo ʻene timi he 2013 mei he Kolisi Tonga, sekoni ʻe 46.06. Leini ʻuluaki, Kolisi ʻAnasitasisi, leini ua Haʻapai, leini tolu ʻApifoʻou, leini fā Toloa, taimi lelei taha ko Liahona, sekoni ʻe 47.94. Leini ono ko Vavaʻu, leini fitu ʻAtele, leini valu ko Tonga High. ʻOatu ai pē mo e fakamālō lahi ki he kautaha fakasanisani ko ia, HTH Joinery Supplies, ʻi he Small Industry, pehē foki MGR Group of Companies Limited, ko e kautaha Vaitohi Enterprises, pehē foki ki he Luna Eva Enterprises ʻi Malapō, Frank Enterprises, kae ʻumaʻā foki e meʻaʻofa Poulu ʻAisikilimi ki he timi fakahū fatongia, pea mo e uike kahaʻu, mālō ʻaupito Frank. Mo e kautaha ko ia Frank Enterprises, pehē foki ki he Siola Bar, mālō e fepoupouaki, mo e meʻaʻofa mai hulahula taʻetotongi maʻa e Komisoni Fakamafola Lea ʻa Tonga, ʻi he ngaahi māhina ko ia ka hoko mai, ʻamusia moutolu, pea pehē foki ʻa e fakamālō ki he kautaha Ahi Mobile ʻi Vainī, mo e meʻaʻofa mai e telefoni maʻaku, mālō ʻaupito. Ko e Sino Union Economic Trading Limited ʻi he Small Industry, kae ʻumaʻā e Tonga Rugby Union, mo e meʻaʻofa mai ko eni ke ngāueʻaki ʻa e meʻangāue fakatekinolosia, pehē ki he Tonga Gas Limited, fiemaʻu ange ʻEsi Nakasa, maʻu atu mei Touliki. ʻI he taimi ngāue, taimi ni, kuo tāpuni e tele ʻa e lēkooti ko ē ki ai, mei he 2013. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Nā Longopoa, Savea, Lākaufusi, Kavea. 2013, sekone 46.06. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnasitasisi, ua ko Haʻapai, leini tolu ko ʻApifoʻou, leini fā ko Toloa, leini nima ko Liahona, leini ono ko Vavaʻu, leini fitu ko ʻAtele, leini valu ʻa Tonga High. Taimi lelei taha mei he hiti, ko Liahona. Ko ia. Tuku atu. ʻIo. Tuku atu ʻa e kau lele fukaha he taimi ni, taki atu pē ia he fakafofonga ko ia mei Tonga High. Hoko mai ʻa ʻAtele, ʻalu hake mei loto, ʻa e fakafofonga ko ia mei Vavaʻu, nau aʻu ki he fetongi ʻuluaki. ʻUluaki fetongi pē ʻa Tonga High, ka kuo vave fakalaka ko ia ʻa ʻAtele, fika tolu hake ʻa Vavaʻu, ʻalu hake mo Liahona ʻi loto. Fetongi ʻa ʻAtele he taimi ni, fetongi hake mo Liahona, vave ʻalu hake ko ia ʻa Liahona ʻi loto mo Vavaʻu. Sēsoni ena ko ē mei Vavaʻu, taki mai fakalaka hake taimi ni. Fika ua hake ʻAtele, fika tolu pē ʻa Liahona, nau aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi eni. ʻUluaki fetongi ʻa Vavaʻu. Haʻu ʻa Vavaʻu, hoko mai ʻa Liahona, hoko mai ʻa Toloa. Vavaʻu, ka kuo ʻosi fakalaka he taimi ni ʻa Liahona, fakalaka Liahona, hoko mai ʻa Toloa, hoko mai ʻa Vavaʻu. Liahona. Aʻu atu ki he tepi, Liahona, Toloa, ʻAtele. Liahona, Toloa, ʻAtele, ko e ʻuluaki ua tolu ia. ʻUluaki ua tolu. Liahona, Toloa, ʻAtele. Ko e toe koula ʻoku tānaki atu ki Liahona he lele fuka, mei heʻetau fānau tangata. Masiʻi ko Sēsoni mei Vavaʻu. Vavaʻu, ē? Ko ia naʻa ne tukuʻi mai Vavaʻu ʻo nau fika ua mai ko ē ki he fetongi fakaʻosi. Ko ia. Kapau pē naʻe haʻu pē ʻa Sēsoni ʻa tepi, ē? ʻOku tui pē ʻa hano kiʻi faingamālie. Kiʻi faingamālie ngā tuli ʻa Sēsoni mei he tepi. Ē. Ka ko ʻene tuʻu ia. Lava atu ia, fānau tangata iiki. Liahona, toe tānaki atu mo e mētali koula ʻe taha ki he 2025. Fānau tangata lotoloto eni, pe ko e intermediate. Timi lele fuka ʻoku ne kei pukepuke ʻa e lēkooti mei he 2017, ko e Kolisi Tonga. Kolisi Tonga mei he 2017, Tā Tufunga, Lauasi, Sakaufusi, Tā Paea. Leini ʻuluaki ʻAnasitasisi, leini ua ko Lavenga, leini tolu ko ʻAtele, leini fā ko Liahona, leini nima ko Toloa, leini ono ko Vavaʻu, leini fitu ko Haʻapai, leini valu ʻa Tailulu. Taimi lelei taha mei he hiti, ko e Kolisi Tonga. Kātaki, taimi lelei taha ko Toloa, hoko ki ai e Kolisi Tonga. Ko ia. Ko e ke na fuʻu mamaʻo na ʻo ia. Taimi lelei taha ko e Kolisi ko Tupou, 4471, 4484 ʻAtele. Kau na kiʻi ofiofi ake pē ki he lēkooti, ko e 4412 lēkooti. Ko ia. Ofi pē. ʻAnasitasisi, Lavenga, ʻAtele, Liahona, Toloa, Vavaʻu, Haʻapai, Tailulu. Fānau tangata lotoloto, intermediate boys, lele fuka motumotu. Tau ʻunu ki ai he taimi ni, pea mo e toetoe pē. ʻA ia ko e intermediate pē eni, open, pea senior, pea ko e fakakakato ia ʻa ʻetau ngaahi lele kotoa pē ʻo e sipoti ko eni hono 98 mei Teufaiva. Maʻu e sitātā. ʻAnasitasisi, Lavenga, ʻAtele, Liahona. Toloa pā fana he taimi ni, ʻalu atu. Taki atu pē Tailulu, Haʻapai. Feinga fakalaka hake taimi ni Haʻapai ia. Nau afe mai eni ki he ʻuluaki fetongi, ʻuluaki fetongi pē ʻa Toloa, fetongi mo Liahona. Fetongi mo ʻAtele, ʻi muʻa pē ʻa Haʻapai. Haʻapai, Toloa, Tailulu, hake mo Liahona ʻi loto. Vave ʻaupito e fetongi. Fetongi, fetongi. Fetongi Haʻapai, fetongi mo Liahona. ʻAlu hake mo ʻAtele ʻi loto. Ka ko Liahona eni mo Toloa, na fetaʻutaʻu mai he ʻuluaki he taimi ni, nau ʻalu ko ia ki he fetongi fakaʻosi. Afeafe mai he taimi ni. Fetongi Liahona, fetongi mo Toloa, fetongi mo ʻAtele, nau ō mai he taimi ni. Liahona, Toloa, ʻAtele. Liahona, Toloa, ʻAtele. Liahona, Toloa, ʻAtele. Ko ena. Tānaki atu pē mo e inter. Ko ia, ē? ʻI he mētali koula ʻa Liahona. 2025. Liahona ia mo ʻetau toe koula ʻe taha ia. Liahona, Toloa, ʻAtele. ʻIo, taimi foki ena, ko e meʻa foki naʻa ta lau ki ai, Melia Lau. Ko e fainolo, malava pē ke kehe hono ola ʻo naʻe fakatatau ki he hiti. ʻA e fakafalala ia pea mei he tonu ʻa e fetongi mo hono taimi. Liahona pea mo e koula ʻi he lele fuka ko ia ʻa e Inter. Siliva Toloa, polonisi atu ʻa e Kolisi Tonga. Senior, ka ni tau ʻalu ki he Open lau. Ko ia, ē? ʻIo, ko e Open eni. Ko e lele fuka ko ia Open ʻoku kei pukepuke e lēkooti ko ia ʻe Tonga High. Kātaki. Open Tonga High, ko ia. ʻA ia ko ia ʻa Lelenga, Mokofisi, Tūkia mo Mosaʻati. Mei he 2017 ia. Taimi ena ʻe kei Tonga High pē ʻa Larsen mo Mosaʻati. ʻA ena, ko e taimi ko eni naʻe foki atu ai ʻa Mosaʻati mei ʻAtele. Mei ʻAtele, ē? Naʻe Tonga High pē foki, pea ʻalu ki ʻAtele, pea toe foki pē ki Tonga High. ʻA ko ia, ko e lēkooti ia he taimi ni. Vavaʻu, Liahona, ʻAtele, Toloa, ʻApifoʻou, Tupou High, ʻEua, Lavengamālie. Vavaʻu ko ʻAhofono, Lavemai, Tupou, mo Tupou. Liahona ko ʻĀnau, Kaufana, Motuliki, mo Vimahi. ʻAtele ko Hola, Kaufusi, Kavafolau, mo Taufa. Toloa ko Lavakeiʻaho, Kalonihea, Fukofuka, mo ʻOhuafi. ʻApifoʻou ko Lēmeki, Tolu, Mailangi, mo Lolesio. Tupou High ko Helu, Piukana, Hoagland, mo Helu. ʻEua ko Vailea, Lātū, Telefoni, mo Lama. Ka ko Lavengamālie ko ʻAlofi, Veikoso, Pale, mo Tuʻipulotu. Tokaʻi foki naʻe ʻikai ke hiti ʻa e Open ia. Ko ʻenau toki tā pepa pē eni he fainolo. ʻE toe mālie ange ʻenau toe foʻi lī ʻanautolu ko eni. ʻE hangē ko e lau naʻe teʻeki ke nau hiti, ka ko e fainolo pē. Tali faiva lahi pē Open ia. Timi ʻa Lavengamālie masiʻi ko eni fika valu heni. Matamataʻi lele oma mai pē masiʻi. Lavengamālie ia ʻi he leini valu. Timi ko ia ʻa Lavengamālie ia, ʻoku nau fika valu. Nau tole fika valu, ē? ʻIo. ʻAlofi, Veikoso, Pale, Tuʻipulotu. Ko ia. Tuʻipulotu ko ena masiʻi ko e matamataʻi lele vave fakaʻuliʻulia moʻoni. Koloa pē sitātā ke mahino kuo foaki ki he fetongi ʻuluaki. ʻE aʻu pē ki he fetongi ʻuluaki ʻo fetongi. ʻOku kiʻi kaka mai kau polisi ki ʻolunga ki heni ki he grandstand ni, ki he kau poupou ko eni. ʻIo. ʻOku vakai ko ē ki he kau poupou ko eni grandstand ni, ʻa eni ʻoku nau ʻi heni, ko e Liahona pē mo e Toloa. Ka ko e finemātuʻa. Ko ia. Liahona pē Toloa. Mo toe kiʻi tokangaʻi pē foki e tafaʻaki ko ē ki he tepi. Fiemaʻu ia ke ʻataʻatā ʻaupito e tepi. ʻOua naʻa toe kolosi ha taha. Ko e foki e ʻuhinga ko ia e ʻā ko eni ko ē muʻa grandstand ni. Ka ke he maʻu e sitātā ia. Pā e fana ifi, ʻa e meʻa ifi, ko ai e false starter, nau toe foki mai. Liahona, ē? Ko Liahona naʻe false starter ko eni. Pea mo e fakatokanga fakaʻosi ai pē ia, ē? Pehē ko e lele fuka lau pē ka. Ko e fakatokanga fakaʻosi, ē? Pea naʻa tau lele mai foʻi ʻanenai ko e foʻi ʻuluaki pē. Naʻa ta sio atu ʻanenai ko e foʻi ʻuluaki fakatokanga pē pea ʻosi. Ko ia. Ka ko eni foki ia ko e fainolo ka naʻe ʻikai ke nau hiti. Mahalo ʻoku kaunga pē ki ai, ē? Ko e fainolo ka naʻe ʻikai ke nau hiti. Pē naʻe ʻikai ke ʻi ai hamou hiti. Kiʻi meesi pē. Toe pē foʻi false starter pē he tolu. Te u falemaka ko e masiʻi pē naʻe fakataʻeʻaongaʻi ko ē ʻanenai he 100, ko ena ʻoku starter ko ena, ko ena naʻe kiʻi puna ko ena mei Liahona. ʻA ia ko ena fakataʻeʻaongaʻi ʻanenai. Ko ia, ʻi he 100 ia, ē? Ko e masiʻi pē ena. Tātā kuo maau. Faifana, ʻalu atu. ʻAlu atu ʻa e fainolo ko ia ʻa e Open. Taki atu pē Lavenga, vave fakalaka ko ia ʻa Siuta mei loto ʻi Pouhai. Nau ʻuluaki fetongi pē ʻa Pouhai, fetongi mo Lavenga, fetongi mo ʻApifoʻou, ʻApifoʻou ʻalu hake taimi ni. ʻAlu hake pea mo ʻAtele ʻi he fika 4. Kuo vave ʻaupito hono taki atu ia ʻa e ʻApifoʻou ʻa e kau lele, aʻu atu ki he fetongi hono ua. Fetongi ʻApifoʻou, hoko mai ki ai ʻAtele, hoko mai ki ai ʻa Tupou Hai. Nau tuku tataʻo mai eni ki he fetongi fakaʻosi. Taki mai ʻAtele fetongi. ʻUluaki fetongi ʻa ʻAtele. Haʻu ʻa ʻAtele taimi ni. ʻApifoʻou ena ia. Masiʻi ena ko Lolesio. Tuli mai mo ʻApifoʻou. ʻAtele, tuli mai mo ʻApifoʻou. Lolesio. ʻAtele. Fakapō atu pē. Tuli mai Lolesio. Fakalaka Lolesio. Aʻu atu ki he tepi. Laka Lolesio. Fika ua atu ʻAtele. Toe kiʻi hanga mai ʻa Lolesio. Ko ia. Hangē ko e lau. Ko e timi ko ē ʻApifoʻou. Koloa pē ke aʻu mai. ʻIo. ʻOua ʻe naʻa tō ʻa e vaʻakau. Koloa pē ke aʻu mai. Pea ko ʻenau fetongi ʻuluaki naʻe mahino ʻaupito pē fetongi ʻuluaki ʻene kiʻi kohiʻi hake vave ʻaupito ʻene ʻalu hake. Naʻe toki ake mai pē ʻAtele ia he naʻa aʻu mai ko ē ki he fetongi hono ua. Ko ia. Ka ko e potupotu tatau naʻe maʻu ia ʻe ʻApifoʻou. Pea toki tōmui mai pē kia Lolesio kae tuli pē ʻe Lolesio ia maʻu. Tau aʻu mai eni ki he konga ko ē naʻe fiu tatali ki ai ʻa e mātanga. Ko ia. Ko e konga eni, ko e foʻi faiva lahi eni. Ko e faiva lahi eni. Ko e sekoni 43. Leini ʻuluaki Lavengamālie, leini ua Takuilau, leini tolu Vavaʻu, leini fā Kolisi Tonga, leini nima ko e Kolisi ko Tupou, mo e sekoni 44 ko e lekooti ia. Ko e taimi lei 1 ia. Leini ono ko Liahona, leini fitu ko ʻApifoʻou, leini valu ko Tailulu. Ko e lele eni mālie. ʻIo. ʻE tuʻu hokohoko foʻi fā. Ko ia, kiʻi mālie ʻaupito, ʻaupito. Toki vete pē he tepi. Ko ia. ʻE u kiʻi vakai atu ange ki he kau tepi. Pea ke u fakatokangaʻi. ʻIo, ko e ongo star ena ʻo e Paʻake Teufaiva ki he 2025, Titali Kolomalu mo Lātū Latavao. Fai foki e talanoa ki he ongo ua ko ia. ʻIo, ʻe toki fakakakato mai he ongo tama ko ē. Ka ko e kau tama ko ē ki he kamata, ke tonu ʻenau fetongi mo e taimi. Lilo pē ʻa ʻApifoʻou ia mo. Ko ia. Tatau pē mo Lavengamālie. Faifai pea mole ki Vavaʻu. Ko ia. Ē. Ka fēfē ʻa ʻEua? ʻOku tuʻu lahoka pē tau kalapu ʻanai. ʻOku kei tuʻu lahoka pē kalapu ʻa ʻEua. ʻE naʻa ku Lavinia Tuʻu ia ke tau foʻou. Ke tau toki foki mai tau foʻou. Sai pē toloi sipoti e tau foʻou kae lele kalapu. ʻIo, ʻio, toloi mo e sipoti e tau foʻou kae lele kalapu, ē. Mālie e MV ʻOnemato. ʻIo, ʻoatu pē mo e fainolo ko eni maʻa kimoutolu kotokotoa pē, naʻa tau feʻao mai mei he kamataʻanga ʻo e sipoti 98, Tūsite, Pulelulu, Tuʻapulelulu ko e Falaite eni, tā tuku eni ngaahi feʻauhi loto malaʻe, pehē ki he track events, ko e lele fuka nounou ʻa e Senior Boys, ko e talamonū kiate kimoutolu mo e kole fakamolemole naʻe ngaahi lea tō ki tuʻa. Tuku pē muʻa ke fakakakato homau fatongia, pea mei he feʻauhi fakaʻosi ko eni, tatau atu ai pē mei a kātoa ki Teufaiva. Pea pehē foki ki he timi Teufaiva, mou kātaki ʻo meʻa ki lalo kae fakakakato ʻetau feʻauhi, ʻio, tā ko eni, tā ko eni. Maʻu lelei pē. Naʻa ua e haʻana e foʻi kata fakaʻosi ki he 2025. Pā e fana ʻalu atu, Tailulu, ʻoku ifi, ifi, ʻalu ai pē ʻa Tailulu ia. ʻIo, hao pē ko e ka ne ʻikai ko e ʻalu ai pē masiʻi Tailulu. Hangē te u kiʻi longoaʻa mai ʻa ko ifi mei he tuʻa grandstand. Mahalo naʻa ko e kau ako ifi ko eni mui tuʻa grandstand. Ko e ke lava e kau tama fanongo ki he meʻa ifi ko e false starter. Nau toe foki mai. Naʻe kolisi ʻe valu. Fangataha mai ki ai ʻa Tonga ni he fainolo ʻa e sinia. Lele fuka motumotu. Lavenga ʻi he leini ʻuluaki, Takuilau ʻi he leini ua, Vavaʻu ʻi he leini tolu, ʻAtele ʻi he fā, nima ko Toloa, ono ko Liahona, fitu ʻApifoʻou, Tailulu ʻi he valu. Ngaahi leini ia, mo e kau helo te nau lele mei ai. ʻI he ʻiveni fakaʻosi ko ia ʻo e 2025. Taimi lelei taha, Kolisi ko Tupou mei Hiti, sekone 44. Hoko mai ki ai ʻa Liahona, ko e sekone 45. Hoko mai ki ai ko Vavaʻu ko e 45.72. Tolu tukimuʻa ia mei he tau hiti. Fainolo sinia. Lele fuka ʻa e sinia. ʻAi, ko e teuteu pē, ko e fakaʻosi eni. ʻIo. Ko e tā tuku eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fiemaʻu ke fakatātā e malaʻe. ʻA e meʻa ʻoku hoko mei he tuliki ko ē. Pau pē ke ʻasi pē kau taʻefiemālie ia ʻo fai ha ngaahi fuʻu tōʻonga ʻoku fakavalevale ʻaupito ia, kapau ko e tuʻunga ko ia. Tau kei ʻunu atu ai pē ke fakakakato e ʻaho. Fakakakato e ʻaho, fakakakato e kātoanga. Tau kamata fononga mai mo ia, he ko eni te tau ikuna ai pē ʻi he fakaʻosiʻosi ko eni ʻo e kātoanga ʻo e 2025. Sake. Kiʻi taimi ko eni kae fakakakato mai ngaahi tuliki kotoa. Taimi ko eni ke fakakakato e ngaahi tuliki. Tau toloi ko eni. Ko ia. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻoku kiʻi fakatatali holo ai e meʻa ni. Pea pehē ke tau hanga ʻo laveʻi atu mei heni e anga e toe kiʻi tatali ko eni ʻoku tau fononga mo ia he taimi ni. E foʻi lele ko eni ʻoku fiemaʻu ke ʻatā ʻaupito. Ko ʻetau foʻi lele fakaʻosi pē eni. Naʻe tali pē mahalo ke fakakakato atu ʻetau lisi. Ke fakapapauʻi moʻoni pē. Ia. Ko ia, ko e kiʻi tatali pē he taimi ni, toetoe siʻi pē. Ko e foʻi lele fakaʻosi eni ia. Hangē kiate au naʻe kiʻi taimi ka kiʻi tukuange kiʻi tuliki ko ē he tafaʻaki faka-, ke kiʻi tukuange ke kiʻi nofoʻi mai he kakai kuo fuʻu tokolahi faufau e kau tuʻu holo ia ʻi he tafaʻaki ko ia. Kiʻi tukuange pē ke nau kiʻi tāʻutu mai ki lalo. Ka ʻoua naʻa nau toe tuʻu he taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ai e fakaʻosi ka nau puna hake ki loto. Nau lele mai ki loto ʻo fepaki mo ha leka sipoti. Toki ʻā hake ʻapongipongi. Ko e ʻalu atu e foʻi vave ko ia. Ko ia. Ka ko e toetoe siʻi pē. So ko ʻetau teletele hake eni he nima ʻetau taimi. Ko ʻetau ʻiveni fakamuimui he fiha ia lau. Tau pehē ko e tolu, ʻikai? Ko ia. Kimuʻa ia. Kimuʻa pē he tolu, ē? Ko ʻetau ʻiveni fakamuimui ko ʻetau teau naʻe fai pē kimuʻa he tolu. Ko eni ko e nima, ē? Toe valu eni ki he nima. Ka ko ʻetau kei fakatatali ai pē ki he maau mālie mai ʻetau fokotuʻutuʻu ka tau hoko atu. Kei fakakakato pē ngaahi tafaʻaki, ikiiki pē ka ʻoku mahuʻinga pē ke maau ʻa hono tokangaʻi. ʻIloa haʻu kiʻi longonoa e ngaahi tuliki ko e fakaongoongo pē. Kiʻi longonoa ko e ngaahi tuliki ko e fakaongoongo pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ʻe tuku ki ai e tokanga, ko e foʻi lele pē ko eni ʻoku tuku ki ai e tokanga. Ko e kiʻi, ko e tuʻu he taimi ni ʻoku toe kiʻi holo ʻaki e tikilī ʻe ua mahalo he taimi ni mei he foʻi mafana ko ē naʻe maʻu he kau lele. Naʻe fakaʻamu mai kapau naʻa tau ʻilo e ʻuhinga e foʻi toloi ko eni. Ko ia. Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi meʻa fakatekinikale ke fakapapau. Senior. Ngali kuo nau maau, ē? Ko ia, ngali kuo maau. Senior, Lavenga, Takuilau, Vavaʻu, ʻAtele, Toloa, Liahona, ʻApifoʻou, pea mo Tailulo. Naʻa tau kiʻi false start ʻanenai, kuo tau toki kamata fakamoʻoni eni. Hangē ko ʻene fakahoko atu, taimi lelei taha, Toloa, mei Hiti, sekone 44. Toenga leva 45, mo e 46 aʻu ki he 47. Naʻe fana, naʻa ʻalu atu, fainolo fakaʻosi ʻo e 2025, lele fuka ko ia ʻa e sinia. ʻUluaki fetongi, ʻuluaki fetongi pē ʻa Foʻou, fetongi mo Liahona, fetongi atu mo Toloa, ʻalu atu mo ʻAtele, hui ʻaupito pē ʻa Vavaʻu, ʻa Foʻou, Liahona, Toloa, pea mo ʻAtele. ʻUluaki fetongi pē ʻa Liahona, taki atu Liahona, fika ua atu pē ki ai ʻa Foʻou, hoko mai ki ai ʻa Toloa. Pea mo ʻAtele, Liahona, taki mai eni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi, ko e tepi eni. Fetongi, haʻu he taimi ni. Kolomalu mo Latavao. Kolomalu mo Latavao. Kolomalu mo Latavao. Toloa mo Liahona. Toloa mo Liahona. Toloa, Liahona, ʻAtele. Kolomalu mo e foʻi kata fakaʻosi ʻo e sipoti 2025. Mo vete mai e Kolisi ko Tupou mo honau nofoʻanga. Ko ʻene, ko ia, ko e falemahaki ʻoku tau lave ai he taimi ni. Mahalo ʻoku kiʻi mahino ange ki he kau tala ʻa e foʻi meʻa ko eni. He naʻe toki tuliʻi mai ia, naʻe ʻuluaki fetongi ʻa Liahona ia. Ko ia, ʻuluaki fetongi ʻa Liahona. Tuliʻi mai Kolomalu ʻo toki fakalaka. Ko ia. ʻA ia naʻe pehē ko e anga ʻetau fakakaukau, ko e ʻuluaki fetongi ko ē ʻa Liahona, ko ʻene ʻalu ai pē ia. ʻIo. Ka ko ena naʻe toki tuliʻi mai pē ia ʻe Kolomalu ʻo toe maʻu mai pē ʻo fakalaka. ʻIkai ke toe ha taimi ʻe toe tukuange, hū mai pē kau ifi ki loto, ʻalu ai pē mo e laka, fai mo tuku e tafaʻaki e meʻa ko ia. Toki fai fakafiefia ia ki ʻapongipongi. ʻAi e polokalama ke fai mo kakato ia heni. Ko ʻene ngali fainolo moʻoni ia Lau. Ko ia. Pea ne hanga leva vetevete ʻa e ngaahi fihi kotoa pē mei he ngaahi tālanga ne fakahoko ko e ngaahi veiveiua mo foki e ngaahi fetukuaki. Ka ko e ongo hingoa ia ʻo e sipoti 2025. Hītali Kolomalu mei Toloa, Lātū Latavao mei Liahona. Naʻe tonu pē fakafuofua ʻa Toloa ke fai mo toʻo honau tēniti ʻanautolu ke mavahe ia. He kuo pau ke fai e vavā ia mo e. Ko ia. Toʻo e tēniti ia mo e fakaefiafi. ʻUhinga ke toʻo heʻene kei sai, naʻa taʻeʻaonga. Toʻo fakalelei pē ia, pelupelu fakalelei. Ko ia. He kapau naʻe kei tuku, ko e ʻosi mahaehae, mahaluhalu. Puipui ange he mo houʻeiki. Naʻa ta vakai ko eni ki he ongo toʻa ko eni he sinia, fakatatau ki he ngaahi ʻiveni kuo na maʻu, ʻoku hā ʻo hanga ʻo fakafuofua. Masiʻi Toloa ko ena ʻi lunga he palepale. Masiʻi. Masiʻi Toloa ʻoku skate holo, ongo tama Toloa ʻe ua ko ē. Na skate holo naua ia ʻi he funga palepale he taimi ni. Funga tēniti. Funga tēniti eni ʻa Kolisi Fefine. ʻI fatongia e ongo tama ko e funga tēniti eni ʻa Kolisi Fefine. Na swing holo naua ia ai. Ka ko e Ko ena naʻa mou meʻa mai pē ki he lele fuka. Ka ko e Kaito Veiveiua ko e ongo hingoa eni naʻa na hanga ʻo ʻai ʻetau sipoti hono 98 ke toe manakoa mo toe mamataʻi lahi ange ʻi he taʻu ni. Ko ia. Hītali Kolomalu mei Toloa, Lātū Latavao mei Liahona. Ka mahino pē ngaahi, ʻoku ʻi ai pē mahino pē ngaahi hingoa kehe ʻi he ngaahi kalasi ko ē ki lalo. Ka ko e sinia ko e tumutumu ia ʻo e sipoti. Ka meimei ko e kalasi ia ʻoku tau siofi kotoa ʻi he sipoti. ʻOkei, ko ʻene lava ia ngaahi feʻauhi. Tau hoko atu tautolu ia ki he laka fakaʻosi ʻa e ngaahi kolisi. Fokotuʻutuʻu mai pē laka. ʻIo. Ka tau fakakakato e polokalama, telia naʻa tō e laʻā. ʻIo. ʻAi ke ko e mahino pē ʻa e foʻi lele ia. ʻI heʻene tuʻu, naʻa na meimei tatau mai pē lele ia. Meimei tatau mai pē ʻena lele. Hangē ko eni replay ko eni. Mai naʻe ʻuluaki fetongi, sai ʻaupito pē ʻa e fetongi ko ē ʻa Liahona. Ko ia. Ko ʻene haʻu eni ke fetongi fakaʻosi eni. Kei muʻa mai pē ʻa Liahona. Kei muʻa mai pē ʻa Liahona, ko ia, fetongi ʻa Liahona. Fetongi mai pē mo Toloa. ʻIo. Naʻe haʻu ko ē ki ʻi muʻa mai ʻa Latavao. Ko ia. Kae toki tuli mai ʻa Kolomalu. Tuli mai pē ʻa Kolomalu ʻo fakalaka. Pea ko e fakalaka, ko e kiʻi fakalaka mahino naʻe kiʻi tō mai ʻa Kolomalu ki muʻa. Kapau naʻe tau ʻa Kolomalu ʻi ha taha he kau lele, ko e kau lele mai ʻena ʻoku talanoa atu ʻanenai lau. Ko ia. Ko e kau tama ē ko ē te nau lele mai ko ē. Ko e foʻi vave ko ia, ko e foʻi paoa lahi ia ka ne lave ha kiʻi leka ko eni toki ʻā hake ʻana uike kahaʻu. Ko e siʻi mei lavea ai pē ha taha ia he kau lele. Ko ia. ʻI heʻenau ʻalu hake ko ē ʻi muʻa. Ka kehe kuo lava e feʻauhi sipoti. Lava ia. ʻUnu tautolu ia kia Taniela Manu pea mo ʻene kau ifi. Kau ifi ko ia Vahekolo. ʻE anga ia ʻetau kau fakataha ʻi he houa ko eni. ʻE tataki ʻaki he ifi, pea fokotuʻutuʻu mai mo e ngaahi laka, pea te tau laka, pea ʻi he taimi tatau pē, ko e fakamāʻopoʻopo ai pē mei he kātoanga tuku. ʻOku meʻa pē foki heni ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga sipoti hono 98, ʻa e tama ko Pilinisi Kalauni ʻo Tonga. Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻe foki ʻa Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala, pea mo hona fale, ʻoku ʻi heni foki, maʻimoa foki ʻa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, ʻe foki he maʻimoa ʻa e Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, pea mo e fale ʻo Maʻafu, ʻe maʻimoa mei ai ʻa ʻEiki Tēvita ʻUnga, pea foki kia ʻEiki Lavinia Fangaki. Pea mo e Zumba naʻe maʻimoa mei ai ʻa ʻEiki ʻAnau Kihesina Maʻafu ia mei ai. Ka kuo tau houʻeikisia ai pē. ʻI heni pē ʻikai ke tau lava foki ʻo toe kei fakamālōʻia ʻa e fangu malingi mei Falelahi, ʻa e taʻahine pilinisesi, ʻa Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, pea mo ʻene ngaahi tokoni kuo fakaaʻu mai ki he poupou ki he sipoti ko eni hono 98 ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga. Teuteu ai ʻetau laka. Laka e ngaahi ako, hangē pē foki naʻa tau kamata mai mei muʻa. ʻA e laka ʻe muʻomuʻa pē foki ʻa e ako lotoloto Uēsiliana. ʻA ia ʻoku maʻimoa ai ʻa Princess Halaevalu Mataʻaho. Pea hoko mai Kolisi ko Tupou. Maʻimoa ai ʻa Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Pea ʻoku poupou ai pē foki ai he timi sipoti ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea mo ʻEiki Tēvita ʻUnga. Ka ko e fokotuʻutuʻu ia ko ē he taimi ni pea toki hokohoko mai ai pē ʻa e ngaahi timi sipoti. Hangē ko ia ko e anga ko ē ʻetau fokotuʻutuʻu ko e timi sipoti foki ʻa Kuini Sālote. ʻA ia ko ia ʻoku maʻimoa mei ai ʻa ʻEiki Lavinia Fangake Maʻafu. Pea mo ʻE anga ko ē ʻetau kau fakataha atu ʻi heʻetau ngaahi ako, ʻe Kuini Sālote foki, hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻa Lavinia Fangake Maʻafu, pea mo Haisipe ʻo Haʻatakalaua Vaea, mei he timi ko ia ʻa Kuini Sālote. ʻOku kei meʻa pē heni ʻEiki Palēmia Tonga, ʻa Honourable ʻAisake Valueke, ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, Toketā ʻUhilameilagi Fasi, ʻEiki Minisitā Polisi, Honourable Paula Piveni Piukala. Mo kinautolu ko ia, ʻa e puleʻanga ʻoku kei meʻa pē ʻi heni ke fakakakato e kātoanga hono 98. Ko ia ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia pea ʻoku mau kau fakataha atu ai pē he fakamālōʻia ʻa ʻetau aʻusia ʻa e faingamālie ko ia ʻoku tau lolotonga fononga mo ia he houa ko eni. Pea fakamālō makehe foki ko ʻetau ngaahi hoa ngāue kuo nau tuʻu tafaʻaki ki hono fakaaʻuaʻu atu ʻa e fakamafola ki he ngaahi tafaʻaki kotoa pē kuo tau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. Fakamafola ia e houa ni. Pea tau fakamālōʻia ai pē ʻa ʻetau fononga pea mo ʻetau kau fakataha atu ʻi he houa ni. Fakamālōʻia ʻetau kau sponsors. ʻI ai e fakamālō makehe ai pē foki ki heʻetau kau sponsors mētali koula. Tau sponsors mētali koula, ʻoku ʻi ai e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Fakamālō kia John Paul Chapman pea mo e Pacific Timber and Hardware. Mālō e tokoni. Fakamālō kia Semisi Sika pea mo e Five Stars Group of Companies mo e Finance. Mālō e tokoni. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻAmipasitoa ʻo Siaina ʻi Tonga. ʻI ai e fakamālō lahi. Ngalingali pē. ʻIkai ke toe fai ha laka takai. ʻIkai ke toe fai ha laka takai. Hangatonu mai pē ki loto fokotuʻutuʻu ai. Ko ʻenau takitaha feinga mai pē ki loto malaʻe. Ko Vilai ena ʻoku ʻi lalo ko ē. Ko ia. Ko e tataki ʻa Vilai. Pē Vilai. Mahalo ʻoku sai ke u ʻalu hifo ā ki lalo ki hē. Ka tau nounou. Fuʻu longoaʻa e ui mai ka. ʻIo, fuʻu longoaʻa e ui mai ka, ʻoku tuʻu lahi e kau DJ, pea ʻoku kei longoaʻa e kau leka. Ka ke u hifo ā ki lalo ki hē ʻo taki mai e tau laka ka fai mo tau fokotuʻutuʻu ka tau tuku. Fiu, ko e ui mai ka e fiu ia hono ui. ʻIo. Pehē ni ia, ʻoku kei lele pē fakaʻekaʻe ia. Ko ia. Ka ko ena ko e ngaahi. Fai mo takiʻi mai ke nau ō mai ki loto. Ko e ngaahi timi ena, ko e timi ena e Kolisi ko Tupou, ʻo e tamasiʻi Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo eni ʻoku maʻimoa mai ʻi ai. ʻIo eni ʻoku nau ʻi heni he taimi ni, ʻi he fofonga ʻo e grandstand. Taimi lelei e taimi ni Falemaʻu ʻoku ke vakai, ʻoku maʻu he foʻi malumalu ko ē e grandstand ʻa e nofoʻanga ko eni, ʻe nofo mai ai e fānau mei loto malaʻe. Hangē ko ia ko ʻetau ʻi ai he lolotonga. Tahaʻi mai ʻū saini ko ena Tonga he ofi ki muʻa ka nau ʻunu kotoa mai. Tahaʻi mai pē ki he tuleki ke nau ʻunu mai pē ki he tuleki. Tonu ke tahaʻi mai e ngaahi foʻi fakaʻilonga ē ki he tuleki. Kae ʻunu mai nofo ia ki ai. Ko e timi eni ʻa e ako lotoloto Uēsiliana. Nau aʻu mai mo nautolu. Ko e timi ʻoku ne taki ko e sipoti ʻo e 2025, hono 98. Maʻimoa ai e Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. Ko eni ia ʻoku ʻi he fofonga ʻo e grandstand ʻi he taimi ni. Pea toki haʻu ai pē mo e toenga ia. Fakakakato mai ai pē. Ko e ngaahi timi sipoti ʻe 20 ko ē Falemaʻu ka naʻa ta laulau atu ko ē heʻetau fononga, ē. Timi sipoti ʻe 20, ngaahi timi sipoti kehekehe ia ʻe 20, kakato ai ai pea mo ʻetau ngaahi timi ko ē mei he Tautahi. Mei ʻEua mo Haʻapai mo Vavaʻu. ʻI heni, ʻi Teufaiva. Hangē ko ia ko ʻetau fononga mai ai ʻi he lolotonga ni. Mālie ʻaupito e fakaʻosiʻosi mai ko eni e sipoti, ʻo ʻetau kei kau fakataha pē ʻi he poupou ʻi heʻetau fānau. ʻA ia ko e ngaahi timi sipoti ia ko eni ʻi he fofonga grandstand ni, fakahangatonu mai ki he fakalāngilangi, timi sipoti ko eni ʻa e ako lotoloto ʻa e Uēsiliana, Mai muʻa ia Princess Halaevalu Mataʻaho, ka ko eni ko e timi eni ʻa e Queen Sālote eni. ʻEiki Lavinia Fangake, Maʻafu. Ko e kapiteni mai ia he timi ko eni ʻa e Kolisi Queen Sālote. ʻE foki kia Haisipe ʻo Haʻatakalaua Vaea. Pea mo e kau star ʻa Queen Sālote. Hangē ko ia kuo tau lave ki ai ʻi he lele mai ko ē ʻetau feʻauhi. Neongo pē ʻetau vakai ki he loto ki he lele. ʻE ʻi ai ʻa e kau lele mālie ʻa Queen Sālote, ka ʻoku ou vakai ki he kiʻi finemui ko Kaloni Moala. Mei he timi ko ē ʻa Queen Sālote he sīnia. Toutou tuʻu ia he puha ikuna. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni ʻi loto, ē? Ko ia. ʻA e feʻauhi ko ē ʻi loto naʻa ne meimei paepae mai ia ʻe Moala, Kaloni Moala. Kehe pē ʻa Manatu Hafoka ia he lele ʻi loto. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Timi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Mai muʻa ai e Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Pea mo ʻene star ko ia, ko Titali Kolomalu. Pehē foki ki he star ko ia ko ʻEpenisa. Ka ko Taʻiloa, Penisimani Taʻiloa. Mei he Tolo. Poupou mai pē foki kia Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, ʻa ʻEiki Tēvita ʻUnga Maʻafu. ʻI he falemaka ʻi he poupou ko ē ki he fānau ʻa houʻeiki. Ngalingali ʻe poaki ʻa Poli Faleafā ʻapō he polokalama fakalaumālie ʻapō he ʻoku ou tui pē kuo aʻu ki he ongoongosia he poupou mai he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ʻi ai haʻane poaki he polokalama fakalaumālie ʻapō, ko ia pē. ʻEi, fiti pē ʻa Poli ko e talu e kamata mai e sipoti mo ʻene teu faiva ni, kei lava pē mo e polokalama ko ia ʻi he poʻuli ʻo lele ki heni. ʻIkai ke, ko ʻetau ngaahi timi eni ʻoku nau lau. Kiʻi hila atu ʻAlu ʻa Vavaʻu ia ki he mati sioʻata. ʻAlu ʻa Vavaʻu ia ki he mati sioʻata kotoa. ʻOua, mālie Vavaʻu. Timi sipoti ko eni ʻa Vavaʻu. Kehe ʻaupito. ʻOku nau timi, ʻoku nau mata sioʻata laʻā kotoa. Only in Vavaʻu pē ia. ʻIo. ʻOsi pē ko ena tuku fakalelei ʻetau mati sioʻata ke tui he vaka ʻapongipongi ʻetau foki pē ʻau. ʻA fafai ko motu e kalapu. ʻO te faha nofo ena, faha toe radio phone. Nofo ena toe fai ha feinga paʻanga letiō mo ha toe kalapu. Mālie, mālie Vavaʻu. ʻOku fai ʻe Vavaʻu ia ha faʻahinga meʻa ʻoku kehe atu pē ia. Kehe atu e lolo ia. ʻO ia ka ʻaisi, Sāteki Taliaʻuli mo e kau faiako ko ia. ʻO toe fai ha palupalu mo e meʻa he pō ni ko e taimi fakamāʻopoʻopo ka toleta. ʻO lava meʻa naʻa tau haʻu ai. Ko ia, ko Vavaʻu ia. Hoko atu ʻetau polokalama, tau ʻunu heni ki heʻetau ongo MC, fai mei ai e tataki mo e fakataukei. Konga ʻuluaki ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni. Kātaki, ngaahi timi sipoti, kātaki, mou tangutu hifo ki lalo. Kātaki. Kole atu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho, Houʻeiki pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā. Kole atu ke tau fakakakato ʻa e konga ʻuluaki ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e konga ʻuluaki, ko ʻetau foaki ʻa e ngaahi lekooti, ko e lekooti fakalāngilangi, pea ʻoku ʻi ai e kole atu heni, Tama Pilinisi, ke ne angalelei muʻa kae foaki ange ʻa e lekooti fakalāngilangi ko eni. Ko e ʻuluaki lekooti, ko e tohi fakamoʻoni ki he lekooti kuo fokotuʻu ʻi he tolo discus ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Pea ko e lekooti kuo fokotuʻu, ko e mita ʻe 6.15 ʻe FWC Middle Schools, ko e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Kole atu ki he Taʻahine Pilinisesi ke ne meʻa mai muʻa ke foaki atu ʻa e setifikeiti ko eni. Ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he tolo discus ʻa e Midget Girls, ko e mita ʻe 6.15, ko e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. ʻOku toe foaki pē ki ai ʻa e lekooti foʻou, ko e tohi fakamoʻoni, ko e lekooti kuo fokotuʻu ʻi he tolo meʻa mamafa ʻa e Midget Girls, ko e mita ʻe 3.93. Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Tau pasipasi mai ki ai, fakafetaʻi. Ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu, pea ko ia pea mo e tohi fakamoʻoni ki ai. Ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he tolo discus ʻa e fānau tangata iiki. Ko e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia ko e mita 15.58. Kuo ne maumauʻi pē ʻa e lekooti ʻo e taʻu kuo ʻosi, ʻo ne fokotuʻu ai ha lekooti foʻou ʻi he taʻu ni ko e mita ʻe 21.11. Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho, pea mei he Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi ai pea mo ʻene lekooti, ko e taʻu kuo hili, ko e tolo meʻa mamafa ʻi he fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e shot put ʻa e Midget Boys. Naʻa ne fokotuʻu ai ʻa e lekooti ko e mita ʻe 5.31. Ko e lekooti foʻou kuo ne fokotuʻu ʻi he taʻu ni ko e mita ʻe 6.44. Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho, pea mei he Kolisi ko Tupou. Mou kātaki, tau toe pasipasi mai. Maʻimoa, Fale ʻAlo pea mei Falelahi, pea mo e ngaahi lekooti foʻou kuo fokotuʻu. Fakamālō atu Tama Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala ʻi he lava ʻa e foaki ʻo e ngaahi lekooti ko ia. Kole atu ki he sea ʻo e kau kōmiti sipoti ke hoko atu ai ʻetau polokalama. Fakamālō atu Tama Pilinisi. Kātaki, te tau hoko atu ke fakakakato ʻa e ngaahi mētali foaki ʻi he ngaahi feʻauhi naʻe toki lava ia ʻi he houa efiafi ʻo e ʻaho ni. Kātaki lava mai ha niʻihi kiʻi hikiʻi hake pē puha mētali. Kapau ʻe kiʻi taha mai pē ki muʻa, taha ki he tafaʻaki ko eni Saʻanitelu. Sai, taha mai ai ki muʻa. Kiʻi taha mai ki muʻa. Sai, tuku ai. Mālō. Kole atu ki he kau puleako, kātaki ka mou lava atu muʻa ki lalo, tau fakakakato ange ʻa e foaki e ngaahi mētali ko eni, pea tau toki hoko atu ki he ngaahi lekooti foʻou. Tau foaki ʻa e ngaahi mētali, ko e ngaahi fakatonutonu eni ki he ngaahi mētali naʻe foaki. He tolo mita ʻe 100, ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Mali Loumoli, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Pilini ʻAisea, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻIva Halapua ʻo e Tonga Side School. 100 meters hurdles, midget girls. First with the gold medals, Mali Loumoli, Lavengamālie Christian College. Second with the silver, Pilini ʻAisea, Queen Sālote College. And third with the bronze medal, ʻIva Halapua of Tonga Side School. Mālō Punou. Ko e hētolo mita ʻe 100, fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko William Longopoa ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻoku māhanga ai ʻa Siao Vailea ʻo e Kolisi ko Tupou, pea mo ʻIlaisa Sesoni ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Tali Fatafehi ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. 100 meters hurdles, junior boys. First with the gold medal, William Longopoa of Tonga College. Second with the silver, it's a tie between Siao Vailea of Tupou College and Elaisa Sesoni of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze, Tali Fatafehi of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e junior girls, fānau fefine iiki. ʻUluaki mo e mētali koula, Langakali Peni, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Loloahi Hafoka, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e polonise, Hepisipa Moala, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. 100 meters sprints, junior girls. First with the gold medal, Langakali Peni of Queen Sālote College. Second with the silver, Loloahi Hafoka of Queen Sālote College. And third with the bronze medal, Hepisipa Moala of Liahona High School. Mālō Punou. Lele mita ʻe 100, intermediate boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Lomanitiesa Mausia ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Tēvita Tauheluhelu, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e polonise, ʻAisake Vailea, Kolisi ko Tupou. 100 meters sprints, intermediate boys. First with the gold medal, Lomanitiesa Mausia of Tonga College. Second with the silver, Tevita Tauheluhelu of Liahona High School. And third with the bronze, ʻAisake Vailea of Tupou College. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga, ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Taukave Lauti, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Viliami ʻAhofono, Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, pea ko e tolu mo e polonise, ko Nathan Lavemai ʻo e Ngaahi Ako ai pē ʻa Vavaʻu. High jump, open boys. First with a gold medal, Taukave Lauti of Liahona High School. Second with the silver, Viliami ʻAhofono of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze medal, Nathan Lavemai of Vavaʻu Secondary Schools. Mālō, Punou. Te tau hoko atu ai ki he foaki ngaahi mētali lele fuka mita ʻe 100. Fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e Tonga Side School. Ko e ua mo e mētali siliva, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, Government Middle Schools. 4 by 100 meters relay, midget girls. First with the gold medals, Tonga Side School. Second with the silver, Liahona High School. And third with the bronze, Government Middle Schools relay team. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100, fānau fefine iiki. ʻUluaki, pea mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ia ʻe he timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e timi lele fuka ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. 4 by 100 meters relay, junior girls. First with the gold medals, and it's a new records, Queen Sālote College relay team. Second with the silver, Liahona High School. And third with the bronze medal, ʻApifoʻou College relay team. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100, fānau fefine lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka Kolisi Tailulu. Ko e tolu mo e polonise, ko e timi lele fuka Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Intermediate girls, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Liahona High School relay team. Second with the silver medals, Tailulu College. And third with the bronze medals, Vavaʻu Secondary Schools. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100, fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, timi lele fuka Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko e timi lele fuka Kolisi ʻApifoʻou. Senior girls, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Liahona High School. Second with the silver, Queen Sālote College. And third with the bronze medal, ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, timi lele fuka Ako Māʻolunga Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi Takuilau. Ko e tolu pea mo e polonise, Kolisi Kuini Sālote. Open girls, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Tupou High School. Second with the silver, Takuilau College. And third with the bronze medal, Queen Sālote College. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100, fānau tangata iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, timi lele fuka Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko e timi lele fuka ʻa e Government Middle Schools. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Tonga Side School. Midget boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Liahona High School. Second with the silver, Government Middle Schools. Third with the bronze, Tonga Side School. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100, fānau tangata iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, timi lele fuka Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, timi lele fuka Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e polonise, ko e Kolisi Tonga. Junior boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Liahona High School. Second with the silver, Tupou College. And third with the bronze medal, Tonga College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he lele fuka mita ʻe 100, fānau tangata lotoloto. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, timi Lelefuka, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi Lelefuka, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e polonise, ko e Kolisi Tonga. Intermediate boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Liahona High School. Second with the silver, Tupou College, and third with the bronze medal, Tonga College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he Lelefuka mita 100, fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko e timi Lelefuka ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi Lelefuka Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e polonise, ko e timi Lelefuka ʻa e Kolisi Tonga. Senior boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold medals, Tupou College relay team. Second with the silver, Liahona High School. And third with the bronze medal, Tonga College. Mālō, Punou. Lelefuka mita ʻe 100, fānau tangata lalahi ʻaupito. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko e timi Lelefuka Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, ko e timi ʻa e Kolisi Tonga. Ko e tolu mo e mētali polonise, Ako Māʻolunga Liahona. Open boys, 4 by 100 meters relay. First with the gold, ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Tonga College. And third with the bronze medal, Liahona High School. Mālō, Punou. Kole atu ai pē ʻi he taimi ko eni ke tau foaki ange ʻa e ngaahi mētali, pe ko e ki he ngaahi lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni. Kole atu ki he sea ʻo e kōmiti sipoti, ne fakakakato atu ʻa e fatongia. Mālō. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Feituʻu na, Tama Pilinisi, ko e Pilinisi Kalauni ʻo Tonga. Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Tapu Māhanga kae ʻumaʻā Fanua Felevai, ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻo muʻa e kiʻi faingamālie ko eni, ke u fakafofonga atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻa ʻo e kōmiti sipoti. Ki he Feituʻu na, Tama Pilinisi. Houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni, kau puleako, houʻeiki ʻo e fonua, siʻi mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā e kau kapiteni, kae ʻumaʻā e fānau sipoti. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e kōmiti sipoti, fakafofonga atu e kōmiti ʻa e kau puleako, ʻi he kole fakamolemole kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko e tūkunga ʻo e ʻaho, ongoongoa e ngaahi fatongia. ʻOku toe ʻānoa e ngaahi mētali ke fakakakato hono foaki. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi lēkooti kuo fokotuʻu. Tama Pilinisi naʻe maumauʻi e lēkooti ʻe 43 ʻi he feʻauhi sipoti hono 98 ʻa e ngaahi ako, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tuku muʻa ke u toki lele atu, muimui he sea kau puleako, kau mai kau puleako pea mo e kōmiti sipoti. ʻO lele muimui atu, ʻo fakakakato e fatongia ko eni ʻi he ngaahi mītia fakasōsiale. Ke fakaaʻu ʻa hono foaki ʻa e ngaahi pale, mo hono foaki ʻo e ngaahi lēkooti ki he kau ikuna ʻo e feʻauhi sipoti hono 98. ʻOku ou talamonū atu ki he feituʻu na, kau mai kau kapiteni, kau mai ngaahi kōmiti sipoti kotoa pē, pea mo siʻetau fānau sipoti. Leveleva e fakahohaʻa. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fie fai ʻa e kiʻi fakahohaʻa tuʻa ko eni ki he feituʻu na fakamolemole. ʻEiki fakalāngilangi kau mai Tama Pilinisi Kalauni, tō ange muʻa ha koloa ʻo kakai. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻAfio ʻi hotau lotolotonga, tapu ki Heʻene ʻAfio, Tupou Ono, tapu ki he Taʻahine Kuini, Mafi Toki Falemaʻama mo haʻa matāpule. Tuku muʻa ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo kakato ʻi he fonua mo e lotu, ʻa eni kamata ʻaki e kātoanga ni. Kae fakakakato atu hoku fatongia. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē, kuo tau ikunaʻi ʻetau aʻusia e fakaʻosinga e feʻauhi sipoti fakaako hono 98 he efiafi ni. Tangataʻeiki Minisitā Ako, kau taki ako, pea mo e fānau ako, mo e kau sipoti. ʻOku ou fiefia lahi ke u kau fakataha mo kimoutolu, pea mo fakamahino ʻa ʻemau poupou maʻu pē ki he talēniti ʻo e fānau tupu hotau fonua. Ko homau fatongia ke fakahoko, he ko ʻetau mataʻikoloa tupuʻa pē ia. Ko e kakai hotau fonua, mo honau ngaahi talēniti, pehē ki he poto mo e ʻilo kuo fakaʻinasi ʻaki kinautolu. Ko ʻemau fakaʻamu ki he fānau, ke fakahoko homou lelei taha, ʻo fakaʻaongaʻi e ngaahi talēniti kuo fakaʻinasi ʻaki kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ke fiefia ai homou ngaahi mātuʻa, fiefia homou ngaahi akoʻanga, fiefia ai homou ngaahi kaungā fononga, pea fiefia ai mo e fonua kotoa. Pea ke lāngilangiʻia ai pē ʻa e ʻOtua. Pe naʻa ke ikuna ha mētali he uike ni pe ʻikai, kuo ke ʻosi kau he lau. ʻOku mau fiefia ʻi hoʻomou kau mai, pea mau fiefia he talēniti naʻa ke fakaaliali. He naʻa ke teuteu lahi ki ai. Pea ne tuku ki ai ho ivi, tokanga, kātaki, pea mo ho lelei taha. Ko hoʻomou fiefia, ko ʻetau fiefia kotoa ai pē. He ʻoku ʻikai ko e vave pē, ka ʻoku kau ai mo e kātaki, mo e kītaki. Pea hangē ko e kananga ʻo e ʻaho ni, ne kau ai mo e kītangi. Ke aʻusia e taumuʻa, fānau, ko e fakalotolahi ʻo e ʻaho ni. Ko e tuʻukimuʻa, ʻo fatuʻaki ʻa e nofo maʻu ki he taumuʻa. Mo funga, pea matatali ha pole. ʻO ʻikai lau fakatangata. Ko e kau sēmpioni kotoa, ne ʻikai maʻu ha foʻi feinga pē taha. Ka naʻe toki maʻu hili ha toutou feinga, ʻa e toutou humu, pea tuʻu ʻa e liʻaki moʻui mo e fai mateaki. ʻIo, pea lalanga fakataha ia ʻaki ʻetau faaʻi kavei koula, ʻa e mamahiʻi meʻa, ʻo totō, tauhi vahaʻa, pea mo e fakaʻapaʻapa. ʻOku tau fiemaʻu ha kau ikuna pehē maʻa Tonga. ʻOku ʻikai ke sipoti pē, ka ʻi he talēniti pē ʻoku ke malava. Loki ako pe ko ʻuta, mo tahi. ʻI ngāueʻanga. Pea feituʻu pē, ʻi Tonga ni pe ʻi tuʻapuleʻanga. ʻI he ʻaho ni, mo ʻapongipongi. ʻE malava kotoa pē ia, ʻi hoʻo fakahoko tatau pē heni, pe ʻi he sipoti ni. Pea kau fakataha ia, mo e tokoni ʻa hotau ʻEiki Huhuʻi. ʻA eni, ʻoku tau ʻamanaki fakamanatua ʻene ʻaho naʻe hifo mai ai ʻo kakano, koeʻuhi ka tau moʻui ai. ʻOku ou talamonū atu mo e fakatauange ke tau ʻinasi kotoa ha ngaahi sipoti fiefia, melino, pea mo ikuna foki. ʻOfa lahi atu. Fakafetaʻi ʻemau koloa Tama Pilinisi. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ka ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e feʻauhi sipoti ʻatelita hono 98 ʻa e ngaahi kolisi. Tapu atu Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala. Pehē ki he Taʻahine ko Pilinisesi Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho. Mo e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Tapu ki he houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu Fonuafanevai mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea mo e kau fakafofonga houʻeiki, pea mo e kakai. Tapu foki ki he tangataʻeiki Palēmia, pea mo e kau minisitā ʻo e Kalauni. Tapu atu ki Haʻa Lotu, pea pehē ki he kau talēkita ako, kau puleako, kōmiti sipoti ʻo e ngaahi ako, fānau ako mo siʻi kau tauhi fānau. Tapu atu ki he kakai kotoa pē ʻo e fonua, mo kinautolu ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope. Pea ʻoku ou kole ke aofangatuku ʻa e fakatapu ni, kau fakamalumalu atu he ngaahi tala aofaki ʻo e ngaahi polokalama ʻo e sipoti talu mei he ʻuluaki ʻaho. Haʻapai Veu tala ki Vavaʻu. Funga fonua kau ai ʻa Tongatapu. Taʻofi e laʻā pea tauhi ke malu, he kuo tau haka ʻi he langi kuo tau. Tama Pilinisi Kalauni, kuo mau haka he langi kuo tau. Hoʻo laumālie lelei, ka ke meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e sipoti hono 98 ʻa e fānau ako ʻo e ʻOtu Tonga. Fiefia ʻa e tamasiʻi ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo mo e hako tupu ʻo e fonua, he kuo tau hotau langi, hoʻo meʻa mai mo ho fale ke meʻa ki he faiva ʻa e fānau ʻo e fonua ʻi Teufaiva ni. Fakamālō ki he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, hoʻo ʻāfeitaulalo ka ke meʻa mai ʻo ʻomai ʻa e fakamokomoko ʻo e fānau kotoa ʻo e ngaahi kolisi ʻo e ʻOtu Tonga. Heʻikai ngalo ʻa e ʻaho ni heʻenau moʻui. Hoʻo vahevahe mai hoʻo ʻofa mo hoʻo loto tō ke ʻinasi ai ʻa e fānau toʻutupu ʻo e fonua. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki Palēmia ʻo Tonga mo hono puleʻanga, mo e poupou ki he talēniti ʻo e hako tupu ʻo e fonua. Fakamālō atu ki he kau minisitā mo e kau fakafofonga Fale Alea, he lolo homou ngaahi fatongia, ka mou meʻa mai ʻo poupou ki siʻetau mataʻikoloa pē taha, ko ʻetau fānau. Fakamālō ki he kau taki lotu mo Haʻa Lotu, he lotu lelei ʻo faingamālie ai hotau ʻaho. Fakamālō heni ki he sea ʻo e kau puleako mo siʻi kau puleako, kau faiako mo e kau faiako sipoti, he teuteuʻi ʻetau fānau ʻo hāsino mai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mou mateakiʻi, mo e ngaahi pou maama ʻo e ngaahi akoʻanga. Mālō e teu tangata. Ki he kau tuʻukimuʻa mo e fānau sipoti ʻo e sipoti hono 98, mālō e mateaki kolisi. ʻOku hāsino mai ia he fiefia hoʻomou ngaahi mātuʻa, kaungāmeʻa, ʻapiako, siasi, kolo, vahefonua, pea mo e Tonga kotoa. Fakamālō atu ki siʻi ngaahi mātuʻa he poupou ki heʻetau fānau. Ko e hakau ʻo e ʻaho ni, ka ko e fonua ʻapongipongi. Ko e fiefia ʻoku ʻikai fakatau ʻaki ha meʻa, ka ko e ʻosiki ʻavelenga, mamahiʻi meʻa, tauhi vā, mo e mateakiʻi kolisi, mo e ʻofa fonua. Mālō e feʻauhi. ʻOku kei tuʻu pē ʻa Tafahi mo Mokotu, Moʻungatalau, Kao mo Tofua, Siokoveiongo, pea mo e Funga Fonua. Ka ko e ʻaho ni, kuo vete hotau hua, ka te tau toe feʻiloaki mai ki he malaʻe ni ʻi he taʻu kahaʻu na. Fakatauange pē ne maʻu ʻe he tokotaha kotoa ha laumālie feohi feʻofoʻofani mo melino foki ʻi he ʻEiki. Pea fakatauange ke mou maʻu ha fakaʻosinga uike lelei mo mohu tāpuekina foki. Tatau atu ʻa e fakahohaʻa ni mo e ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Ka kātaki e kau ifi ʻo fai mai e veesi ʻe taha ʻi he 391, fai ka tau lotu. ʻOtua ko homau tāpuaki ē mo homau monūʻia ʻi he kuohili. Ka ke toe tāpuaki foʻou muʻa homau fonua mo Tonga, ʻa ʻEna ʻAfifio, Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā Pilinisesi Naitakala mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Tāpuaki mai ʻemau fānau, tāpuaki mai e ngaahi akoʻanga, ngaahi mātuʻa, fatongia kotoa pē kuo fakakakato he kōmiti sipoti ʻa e ngaahi akoʻanga. ʻE ke tāpuaki mai fakataha mo ʻemau fiefia, mo ʻemau ikuna. Pea tauange ke fakafononga atu kimautolu ki he kahaʻu, ʻoku toe fonu ange he ngaahi monūʻia pea mo e ngaahi tāpuaki. Fakamolemole ha tōʻonga ʻoku ʻikai hoa mo ho finangalo. Kae lau ʻemau fakafetaʻi, ke lāngilangiʻia ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia kuo tau ikuna kitautolu ʻa e sipoti hono 98. Sipoti hono 98. Mei he malaʻe ko Teufaiva. Meʻa atu e Tama Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Tupoutoʻa ʻUlukalala, pehē foki e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Pea mo hona fale, pea ko hono fakakakato ia e fakaʻilongaʻi e kakato ʻo e kātoanga tuku e sipoti hono 98 mei he malaʻe ko Teufaiva, pea mau toki fakalei atu ai pē ʻo mātuku atu ʻi homau ngaahi tuliki ʻo fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē kuo tau kau fakataha mai ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni. ʻI heni pea mo e tau fakamafola, ʻa e Letiō 87.5 FM, Broadcom Broadcasting, 87.5 FM, ko ʻetau peesi Facebook, neongo naʻe kiʻi tō mo hopo holo pē, ko ʻetau feinga holo foki koeʻuhi ko e ngaahi totonu ko ia e ngaahi hiva fakapālangi kuo tā atu mei heni. Pea tau kiʻi feinga holo pē ʻetau hopohopo holo ʻo lava pē ʻo tau ikuna mai ʻa e ngataʻanga ʻo e kātoanga ʻo e sipoti ʻi he taʻu ni. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi. ʻOatu e fakamālō lahi foki ki heʻetau kau sponsors. Muʻomuʻa pē ia ʻetau fakamālō ia ko ʻetau kau sponsors. Mālō e poupou pea mālō e tokoni mai ʻi heʻetau fakamafola ko ia kuo tau ʻinasi ai ʻi he sipoti hono 98. ʻOatu e fakamālō eni ki heʻetau kau sponsors, e Mētali Koula, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA, John Paul Chapman mo e Pacific Timber and Hardware, Semisi Sika mo e Five Stars Group of Companies, ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, Tēpile Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ki he Fale Alea ʻo Tonga, ko e Poate Taulanga, ko e Kautaha Maluʻi Capital Insurance. Fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau sponsors siliva, Kautaha Tonga Cable, ko e SPBD Tonga, Tongatapu 9. Fakamālō ki heʻetau ngaahi sponsors e Mētali Polonise, Tongatapu 2, ko e Kautaha Moʻui Lelei ʻa Tonga, ko e Kautaha Tonga Moʻui Lelei, ko e Tonga Health, Tongatapu 7, Kolope Connections, ko e Tongatapu 8, ko e kau Star Lele, Kuini Sālote, 1980 ki he 87, ko e ʻŌfisi e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10, mo e Weta Coffee. Fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau kau poupou, ʻa e Poate Tama, Tonga Asset Managers and Associates, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, Poate Māketi, Poate Tolutaʻu mo ʻetau kau poupou mei Nuʻusila. Fakalūkufua ia ʻetau fakamālō. Tau fakamālō atu kiate kimoutolu e kakai e fonua ko ē ʻoku mou kei ʻafea mai e fai fatongia Broadcom ke tau kau fakataha ʻi he ngaahi fakamafola kotoa pē kuo tau ʻinasi ai. Ka ko e kātoanga 98 ko eni ʻo Teufaiva. Tatau atu mei Teufaiva. Toki fakamāʻopoʻopo atu ʻetau ngaahi ola hono kotoa hangē ko e lave e palesiteni ʻo e kautaha sipoti e ngaahi kolisi, Faifekau Hingano Halaufia. ʻE toki fakakakato atu ʻa e toenga ʻetau ngaahi ola ko ia ʻo e sipoti, hangē ko ʻetau tēpile mētali, ko e kau tuʻukimuʻa, ko e ngaahi tuliki kotoa ko ia ʻe toki fakakakato atu ia ʻi heʻetau okooko, heʻetau ongoongo sipoti. Ka ko e kakato ia e fatongia mei Teufaiva, ʻaho eni ʻe fā kuo tau ikuna ʻi he sipoti hono 98. Fai fatongia atu ai pē ʻi heni, mei Teufaiva, ʻAlipate Kisina, pau naʻe kiʻi faʻa tete aʻu ki he tepi, ko ʻAlipate Kisina Junior ia. ʻO ʻetau faitā fakalūkufua ʻi he ngaahi tafaʻaki ko ia e malaʻe mei ʻolunga ni, pau pē naʻe faʻa motuhia atu, ko Filia Paea ia mei ai. Ko ʻetau ngaahi ʻata mei loto malaʻe, naʻe takai holo ai ʻa Uepi Lea Junior pea mo Alexander Takafua, pau naʻe hangē ʻoku kiʻi malele ʻatā pea mo kiʻi sēsē lue, ko e ongo tama ia. Naʻa na ʻi ai. Pea mo e fakakakato atu pē mei heni, mei heʻetau mix ko ia ʻetau ngaahi ʻata. Pau naʻe ʻi ai ha foʻi ʻata naʻa ke fie sio kae teʻeki ʻasi atu, ko Fuata Levu Tuʻifua ia. Pea kapau naʻe ʻikai ke ongo atu ha lea ʻe Maika, ka ʻoku naʻa ke fie fanongo mai, ko Mesake Fahamokioa ia. ʻAi kehe, Falemaka Fihaki heni, hoku tafaʻaki, naʻa tau kau fakataha atu ʻi he kātoanga ʻo e sipoti hono 98, ko au Melielau Manu. Mou meʻa ā. Liahona's the champion. Liahona kātoa ki ʻolunga, ko e ʻaho eni ia ʻo e fiefia. Mei Fungataua ki Teufaiva, tau manga toko fai hotau anga. Ko e tahi eni ia ʻo e ʻIkale Lahi, fiemaʻu ia ke ke loto lahi. DJ tā mai e fasi lahi, fakaʻaliʻali ʻa e fika ʻuluaki. Let's go. Oh, Liahona. Liahona is here to take over. Oh, Liahona. Liahona ʻena mo e koula. Oh, Liahona. Liahona is here to take over. Oh, Liahona. Liahona ʻena mo e koula. Liahona, nanu, mata, hine, hina. Everybody knows Liahona's the champion. Liahona, nanu, mata, hine, hina. Everybody knows Liahona's the champion. Liahona, nanu, mata, hine, hina. Everybody knows Liahona's the champion. Fakatapu atu ki Teufaiva mo hono kau helo ʻoku teu ke vikia. Loka atu heni ko e fai fatongia, Fungataua naʻa toe fehuʻia. ʻI he kau mamata kuʻu teki ʻo papaka, fakatulou atu kae fai hoku anga. Lanu hine hina mo e lanu mata, teu ke fai hono anga. Oh, Liahona. Liahona is here to take over. Oh, Liahona. Liahona ʻena mo e koula. Oh, Liahona. Liahona is here to take over. Oh, Liahona. Liahona ʻena mo e koula. Liahona, nanu, mata, hine, hina. Everybody knows Liahona's the champion. Liahona, nanu, mata, hine, hina. Everybody knows Liahona's the champion. Liahona, nanu, mata, hine, hina. Everybody knows Liahona's the champion. Liahona's here to take over. Liahona ʻena mo e koula. Liahona's here to take over. Liahona ʻena mo e koula. Liahona, nanu, mata, hine, hina. Everybody knows Liahona's the champion. Liahona, nanu, mata, hine, hina. Everybody knows Liahona's the champion. Liahona, nanu, mata, hine, hina. Everybody knows Liahona's the champion. Oh, Liahona. Liahona's Aum, aum.